Já, komið sæl og blessuð og velkomin í úrval, svona brot af bitastæðasta efninu okkar við rauða borðið á samstöðinni í þessari viku. Kannski ætti ég að kalla það úrvæl. Ég heyrði viðmælanda hér lýsa því að við varum alltaf að væla á samstöðinni. En þeir eru nú fleiri sem eru ánægðir með efni okkar, heldur en þeir sem segja að hér sé tómt væl. Nú, við hefum leik með því að heyra Gunnar Smára ræða við Kristinn Má Ársælsson, prófessor við Háskóla í Kína, málmálana eins og við höfum fjallað hér síðustu vikur, hnignun lýðræðis í heiminum. Gjörið svo vel. Já, við ætlum núna að ræða aðeins lýðræði. Við erum svo heppin að Kristinn Már Ársælsson er á landinu. Ertu ekki doktor í lýðræði eða? Er ekki ritgerðin lýðræði? Jú, hún er hvað er að lýðræðinu og hvernig meginlega það. En nú ertu starfaður við Duke háskóla eða útibú hans í Kína. Já, Duke Honshan háskóla sem er samstarfsverkefni sem Duke í Bandaríkjunum og Wuhan háskóla í Kína. Já. Wuhan sem við þekkjum öll. Sem allir þekkja núna, við séum enginn að fyrir COVID, alltaf það sem að COVID kom, þeirri borg. Og þetta er semst, já, samstarfsverkefni þessar tveggja háskóla og er með grunnnám, þetta er svona liberal arts skóli, fyrst og fremst. Þú varst hérna eftir hrun virkur í umræðu og meðal annars einn af þeim sem að stofnuðu hérna Öldu, lýðræðissamtök, sem að voru með svona vangaveltur hvernig mætti þróa lýðræðið. Síðan hefur, ég vil segja bara mikið vatn runnið sjávar og kannski svona áskoranir lýðræðisins núna eru með öðrum hætti en voru þá og þá kannski fyrst og fremst er þetta að horfa til Trump sem að virðist vera svona kerfisbundið að reyna að brjóta niður svona valdrift lýðræði eins og við töldum að Vesturlönd hefðu kosið sér þar sem eru sjálfstæðir háskólar, sjálfstæð pressa, sjálfstæðir stofnanir sterkar en dragar allt völdin að svona miðstýru forsetavaldi. Svipað og við séð í Tyrklandi, á tímum lög og réttar í Pólandi, í Ungverjalandi og víðar. Þetta er náttúrulega, kannski leiðilegt að segja það, þetta eru spennandi tímar í þinni fræðigrein. Já, það er óvænt að segja það. En það er, þú segir sko að þetta séu öðruvísi áskorun og þá heldur sem kannski réttar að lýsa því þannig að við erum að sjá það sem að fólk var að fara að vara við á þeim tíma þegar við stofnuðum til þessu Öldu og jafnvel fyrir það. Ég held að fólk hefur búið að vara, þeir sem að rannsakalegir eru búin að vara við því talsveit lengi núna að það stemdi í óefni, sko. Innan lýðræðisríkja og bara almennt í heiminum. 2004 cirka þá ef við tökum bara löndin í heiminum og jafnvel íbúatölu að þá er þetta svona helmingaskipt milli lýðræðis og einræðis. Núna, þú veist, 20 árum síðar rúmlega, þá erum við með 75% allra á plánundinni sem að búa einræði. Þannig að, og í fyrsta skipti núna í meira en 20 ár, það sem að eru fleiri einræðisríki heldur en lýðræðisríki. Og við sjáum það eins og nefndir, sko, bara í heila öllum lýðræðisríkjunum og þá var það niður á við, frekar en upp á þau, sko. Og þessar skilgreiningar á lýðræði, það sem við erum að tala hérna, þetta er nú ekki sterkt lýðræði, sko, þetta er ekki mjög svona expansiv skilgreiningar á lýðræði sem eru notaði til þess að skilgreina ertu lýðræðisríkið ekki, sko. Þetta er ekki mjög djúpt lýðræði, þannig að við vitum það allir og eina af ástæðunum fyrir að fólk var að fara að vara við hnignun lýðræðis fyrir 30, jafnvel 40 árum var að við sáum að traust almennings á stofnunum lýðræðis var bara í frjálsu falli á Vesturlöndum og lýðræðis, þeir sem að rannsaka lýðræði vöru verulega við því að ef það héldi áfram eða yrði viðvarandi ástand þá gæti það farið illa og við erum svolítið að horfa upp á það í dag hvernig það lítur út. Ef við hérna horfum fyrst og fremst á hérna okkar heimshluta við förum ekki út í vangaveltur það þessi 75% hvort þessi munur á lýðræðinu þar að það líklega mismunur á því hvort almenningur hafi einhverja möguleika á að hafa áhrif á stjórn sinna svæða eða sinna vinnustæðar eða síns ríkis. En hérna, þú ert að lýsa að það verið langvarandi hérna hnignun lýðræðisins. Má vera að við séum þá á tímum þar sem að almenningur er búin að missa trú á stofnunum samfélagsins vegna þess að þær eru hættar að vinna í þágu almennings
og þar alveg sé viðbrögð almennings vantrúin, hún bara mentuð reynsla sem að segja það að kerfið ekki að þjóna mér og þar með hafi lýðræðiskerfið okkar fallið áður en við komum inn á þannig tíma sem við erum núna. Já, það ein skýringin svo að almenningur horfi til þess hvað það fær út úr kerfinu. Það ánægt með sína stöðu og hvernig fulltrúar þeirra sem þau kjósa sinna sínum málum og það bara nokkuð skýrt á öllum Vesturlöndum þá hrundi þetta fyrir svona 30 árum hefur ekkert farið mikið upp og síðan aftur eftir hrun í mörgum löndum aðeins farið upp sumstaðar, ekki allstaðar og þú ert með í mörgum löndum innan við 50% eru mjög ánægð með sem lýðræðið og núna sjáum við það í mörgum löndum og kannski svona svæsnast í Bandaríkjunum eru fleiri og fleiri sem segja að þeir geti bara alveg séð fyrir sér einræðisríki sko. Það getur ekki verið verra þetta sem er. Já, einmitt, þú veist, finnst þér í lagi að vera með leiðtoga sem að svona hundsar lög og reglur eða þing og svo framvegis og það fer fjölgandi þeim sem að segja já, það ennþá talsverður minnihluti sem segir það, en við erum að sjá fjölgun þar sem þegar aftur merki það að við búum við talsverður hættu á því að lýðræði geti bara lognast út af á mörgum stöðum, þar sem að hefur verið, ef þú telur til mis svona, mismöndi hvað mælikvarða og notar, en Varieties of Democracy er líklega sá sem er svona marktækastur í dag, að þau telja segast öll Vestur-Evrópuríki og Norður-Ameríkuríki sem lýðræði í dag. En aftur, hversu djúpt er þetta lýðræði raun og verið eins og þú nefnir? Þú ert búin með stofnanir í áratugi sem að almenningur horfir á og hugsa með sér, það er ekki verið að fara eftir mér og það er fullt af rannsóknum sem sýna fram á það og benda til þess að meiri hluti eða stór hluti þeirra ákvarðanir sem eru teknar af ríkisvaldinu eru meira í þágu þeirra sem eru efnameiri eða betur settir í samfélaginu heldur þeim sem eru efnaminni og standa á höllum fæti. Auðvaldið hafi tekið yfir ríkisvaldið. Já, það má náttúrulega líka alveg færa rök fyrir því að sko að í kapitalískum ríkjum hafi ríkisvaldið fylgt hagsmunum auðvaldsins miklu lengur heldur en bara síðastliðin 30 ár. En það má færa rök fyrir það og orðið ýmsar breytingar á lýðræðinu sem að valda meðal annars þessu vantrausti. Að það sé ekki endilega bara það að einhvern veginn að fulltrúar almennings fari ekki eftir þeirra vilja og sé að fara eftir vilja annara. Að því ég held að það sé ekkit endilega augljóst að ríkisstjórnir fyrri hluta 20. aldar hafi farið mikið meira eftir hagsmunum almenning, sko. Almenningur fekk nú ekki einu svona kjósa í mörgum löndum fyrir að koma inn á 20. aldur svo framvegis, sko. Ég held að eitt af því sem hafi talsveit breyst er að stjórnmálaflokkar hafa breyst mjög mikið frá því voru í byrjun 20. aldar og ég held að félagasamtök og samspil félagasamtaka stjórnmálaflokka og stjórnmál hafi breyst mjög mikið frá og með svona eftir seinna stríð og kannski sérstaklega frá og með svona uppgang nýfrjálsvíkina svona í kringum 1970-80 eitthvað svoleiðis. Þannig að þú varst með sko stjórnmálaflokkar sem voru fjöldasamtök. Það sem að voru mjög stór hluti þjóðfélagi í mörgum löndum voru bara skráðir í stjórnmálaflokk og jafnvel mættu á og þeir eru miklu virkari í samtali innan sína flokka og við almenning. Og svo ofan á það sem er kannski ennmikilvægur, þú varst með mjög sterk félagasamtök í flestum löndum sem voru tengdir inn í stjórnmálaflokka og eða miklu svona beinni þáttakendur í stjórnmálum stærsta hluta 20. Og ég held að þarna sé ein af skýringunum fyrir því af hverju vantraustið hefur aukist og af hverju það reynist mjög erfitt að einhvern veginn að mynda tengst milli almennings og stjórnmálda. Sem er þá breyting á eðli stjórnmálaflokka. Já. En að því að þú fer svona aftur og eðlilega vangavelta að segja maður séu 30 ár síðan að traust almennings á stofnunum samfélagsins byrjaði svona að fara niður á við. Þá þurfum við að spyrja okkur af því hvort að trausti hafi byggst á því að stofnanir samfélagsins hafi þjónað almenningi eða ekki eða hvort almenningur hafi bara vonað að þau myndi gera það. Og þá verður við kannski að fara svolítið aftur í söguna. Ég veit ekki hvort við þurfum að fara aftur heldur en bara að eftirstríðsárunum. Það sem að gerist eiginlega tvennt. Það er annars vegar að auðvaldið til dæmis í Evrópu missir mátt eftir stríðið, mætir til leiks veikt, en á sama tíma mæta almannasamtök, verkalýðshreyfingin og hinni sósíalísku flokkar mjög sterkir. Það staðið í
í andstöðu við Þriðja ríkið og fleira og vinna kosningasigra og taka við að reyna að breyta samfélaginu meira í takt við það sem almenningur hafði gert kröfur sem bara örugt húsnæði, almenn heilbrigðisþjónusta, almennt menntakerfi og þar fram eftir götunum. Á þessum árum og sú hugmynd smitar náttúrulega langt út fyrir sósíalíska flokka og er líka áberandi í Bandaríkjunum sem verður aldrei talið vera sósíalísk en ég hef stundu vitnað í það sem að Johnson sagði sem svona 64 held ég að eina ástæðan fyrir því að við hefðum formlegt samfélag á millum okkar væri til þess að reisa við hinn veika og styrkja hinn fátæka og þannig það var svona almenn hugmynd að þetta væri leið stjórnmálana. En hvað það sem að gerist að þessi hugmynd, þetta svona þjóðar sáttmáli að við værum á leið til aukins jafnaðar, að við værum á leið til aukins mannréttinda, að við værum á leið til þess að allir hefðu tækifæri og möguleika á því að taka þátt og það myndi gera okkur sterkari að sækja í stærri genapúli og þú kannast við öll þessu orð. Hvað veldur því að þessi draumur eiginlega kólnar og verður bara óspennandi og stór hluti almennings vill bara eitthvað allt annað? Sko, ein kenningin svo að þetta sé raunur sveiflur innan kapitalískra lýðræðisríkja á milli tímabila þar sem við erum með vinstri tímabil, þar sem eru mjög sterk félagasamtök og ríkisstjórnin stýrir efnahagslífinu með mikilli samvinnu við félagasamtök og verkalýðsfélög. Og kenningin þá svo að þessi tímabil líða sér undir lok með verðbólgu. Það að stýra atvinnulífinu og hagkerfinu með mikilli samvinnu við verkalýðsfélög á endanum, lengi hversu langan tíma það tekur, endar með verðbólgu að þeim tekst bara ekki að hafa stjórn á verðbólgunni. Og þá tökum við hægri tímabil, það sem ekki verið að stýra efnahagslífinu með mikilli samvinnu, það sem verið að láta markaðinn bara stýra verðlagi og launum og svo framvegis. Og þau tímabil endi svo með fjármálahrunni. Og ef þú skoðar, þetta ein kenningin og hún er svona einföldu mynd en hún passar hansi vel við ef þú horfir á 20. öldina en hún passar náttúrulega ekki alveg við og þegar að verður fjármálakrísa að þá getur hún annars vegar að fara yfir í vinstri eða þú hún endi með fasisma. Og við sáum það náttúrulega á þriðja áratugnum að þá fór það yfir í fasisma á mörgum stöðum og núna einmitt spurningin og margir náttúrulega vilja benda á það að eftir fjármálahrunið 2079 núna síðast að þá hefði það getið farið í sökkaráttuna og við sáum náttúrulega mikinn uppgang vinstri flokka, Syriza, Podemos og hér á Íslandi til dæmis Pírata og svo framvegis. En svo bylgja virðist hafa hérna og nú erum við með miklu svona stærri kosningasigra víðsvegar á flokkum sem eru svona lengra og öfgafullt til hægri og þá er spurningin, passar þetta inn í þá mynd Þannig að ein skýringin, þetta eru bara bylgjur, hagsveiflu bylgjur eftir mismunandi hagstjórnar tímabilum og svo fáum við bara upp á kassunum eftir í hvernig það gengur en síðan eru náttúrulega aðrar skýringar svo sem að má fara rauk fyrir. Ein er svo að einstaklingshyggja hafi bara farið áfram vaxandi að eftir því sem að einstaklingar verða ríkari og sjálfstæðari og efnameiri að þá þurfa þeir síður að sækja í félagskap eða félagsamtök og félagsamtök þarlendi veikjast. Þetta er ein af ástæðunum fyrir því að verkalýðsfélög er ekki eins mikil svona félagskapur fólks eins og það var, að fólk þarf bara ekki að sækja þangað eins mikið og þurftu og almennt í félagsamtök eru höfuð. Þú vill ekki samsama sig þeim sem eru með svipað stöðu og þú, heldur frekar góðsögninni að þú sért líkur Elon Musk eða hafi sameiginlega hagsmuni með honum? Eða svona hafi trú á því að þau geti gert staðið sjálfstæð og standi betur á vígi eða þá það þarf ekki einu svona vera að fólk hafa einhverju sérstaklega trú að allir séu einhvern veginn svona temporarily embarrassed millionaire eins og talaðum Bandaríkjunum, ekkert endilega það heldur bara að þegar þú ert orðin nógu sjálfstæður efnalega eins og það er náttúrulega þróun, ég meina, þú veist velmegun og hagvöxtur hefur verið nokkuð stöðu bara frá innbyltingu og efnalega staða fólks er að mörguleiti miklu betur átt að hafa ekkert allir hafa ekkert endilega gott að þá er efnahagslegt sjálfstæði flestra miklu meira heldur en það var og þegar þú ert með efnahagslegt sjálfstæði að þá þegar þú ferð í kjörklegan að þá horfur á kjörseðlun og hugsa þetta út frá þínum persónulega hagsmunum einum og sér. What's in it for me eins og þetta. Já, þú veist, og þú ert ekki að hugsa þetta býtum við, ég og mitt lið
þú veist, hvernig er staðan fyrir mig og mitt félag og minn félagskap, þú ert að hugsa bara, ok, býtum við, þetta kemur nú ekki vel út, þessi skattar hérna nú ekki fara að koma vel út fyrir mig og mína fjölskyldu og mína rekstrareiningu. Þannig að hversu gáfulegt sem að svo niðurstaða það getur vel verið að þessi skattar koma einmitt mjög vel fyrir þig og þína fjölskyldu og það sé stór hættulegt fyrir þig og þína fjölskyldu, þessi skattar verið feldir niður og þar með þessu þjónusta sem að þeir eru notað til þess að fjármagna? Algjörlega, en punkturinn þarna er sko að til þess að fólk kjósi til vinstri eða kjósi gegn svona eigin þröngu sérhagsmunum bara svona til skamstíma að þá þarftu félagsamtök og þannig félagskap þú ert að búa hann til. Fólk þarf að finna þessa samsömmun með og þú þarft að hafa fólk sem segir við erum saman í liði. Þetta er kannski, þú veist, einhver ákveðin áhætt að fara þessa leiði hinna, en við erum saman og ætlum að komast okkar. Á meðan það er ekki fyrir hendi, þá er ekkert skrítið að fólk fari inn í kjörklegan og horfi á, þú veist, bara budduna og bara, þú veist, hvernig kemur þetta út fyrir mig persónulega. Þetta getur verið persónulegt og það er meira svolítið kannanir sem sýna það eftir því sem að fólk er efnaðra, að því mælist minna samkenndin hjá því. Það er meiri samkennda meðal þeirra sem eru í erfiðleikum og það er líka reynsla þeirra sem hafa verið í erfiðleikum að þeir fá stuðning frá þeim sem eru efnaminni og það er líka verið gerðar rannsóknir á því að þín efnaminni gefa meira til góðgerðarmála hlutfallslega heldur en í ríku. Þannig að það er svona einkalegt. En svo lifum við í samfélagi og áherslan á svona hinn félagslega þátt, ég held að verða að segja að það hefur nú ekkert verið ýkja mikil svona undanfarið 30-40 ár í okkar samfélagi. Nei, ég meina það er það sem ég horfi til og vantar finnst mér stundum í umræðum populisma og skautun og fleira, er að menn skauta hjá þessum félagsamtökin, sko. Að það sé hugsanlega eitt stærsti þátturinn í því af hverju við erum með svona mikla skautun, af hverju það er svona mikil skortur og tengslu milli almennings, þá vantar hann að millilið. Það vantar félagsamtök sem að fólk tengir við og er síðan í samtali við stjórnvöld. Ég meina, hvar á almenningur í samtali við stjórnvöld í dag? En mannskepnan hefur mikið þörf fyrir að tilheyra félagskap og við getum séð að ég held að við getum séð það á Laugatum, keyrt það sem að við getum séð fólk flagga fánum enskra fótboltaliða. Sem að við veist vera merki bara óstjórnlega löngun til þess að tilheyra einhverjum hópi að vera hluti af Liverpool hópnum. Þannig að það fer ekkert frá mannskepnunni. En það beinist svona, eða kannski það bara verið peninga og markaðsvætt félagsþörfin. Já, ég meina fólk finnir sér bara þann farveg sem það hefur, skilju. Og mér að fólk hefur alltaf verið félagslegt. Mér að maðurinn er félagsvera. En þegar þú ert ekki með stjórnmál, ég held að sé ekki vegna þess að fólk vilji forðast að vera í stjórnmálum. Ef þú horfir á til dæmis tilraunir með að leyfa fólki að taka beinan þátt í stjórnmálum. Alltaf minnst að á Íslandi í hruninu þá voru hér borgarþing og það var slembivalið þing þar sem að fólk kom saman og það var bara nokkuð skýrt að allir sem fengu að taka þátt í voru mjög ánægðir, fannst það rosalega gaman og fannst það frábært að fá loksins að taka þátt í lýðræðinu og allstaðar í heiminu, þannig að slíkar tilraunir hafa verið gerðar út allan heim og niðurstaðan er alltaf svo sama. Fólki finnst gaman, því líður vel með þetta og rannsóknir á slíkum tilraunum í lýðræði, það sem er slembivalinn hópur, lítill eða stór frá svona kannski 20 upp í 100 manns sem koma saman og ræða málefni samfélagsins. Að niðurstöðunar er alltaf verið svo að fólki finnst þetta rosalega gaman, það er mjög þakklátt fyrir að fá að taka þátt, það er mjög sjaldgæft að sjá að fólk sem tekur þátt í þessu sem er bara eitthvað, þetta er ömurlegt og engan áhuga á þessu. Og ofan á það þá sjáum við það að í þessum tilraunum að fólk er tilbúið til að skipta skoðun, fólk á auðveldara með að setja sig í spor annar í samfélaginu, jafnvel þótt að standa ekki alveg við hliðina því. Það eru nýlega rannsóknir sem bendir til þess að fólk sem tekur þátt í slíkum slembivalda borgarþingum sé miklu meira skautað eftir það. Það er að segja að það drægi úr tilfinningalegri skautun í garð pólitískra andstæðinga og þetta er með svona stærstu breytingum sem ég hef séð að því að það er búið að reyna margt til þess að reyna að draga úr skautun meðal almennings og þetta er svona eina af þeim leiðum sem hefur hvað mest áhrif til þess að draga úr skautun. Það er bara að fá fólk til þess að setjast niður með öðrum samborgurum og ræða stjórnmál og svona setja sig í spor og þurfa að hlusta á sjóna með annara bara svona auglítið við borð eða í herbeggi. Ég veit ekki hvort ég hef sagt þið frá því áður en ég tók þátt í að stofna stjórnmálaflokk fyrir nokkrum árum og eitt af því sem ég gerði var að ég hringdi svona svo til random í fólk og ræddi við það pólitík
og það var bara til þess að fá eitthvað svona sans fyrir afstöðu almennings. Og það kom mér á óvart að það voru allir pólitískir, en svona 80+% tóku það fram að það var ekki flokkspólitísk. Og þegar samtali hélt áfram, þá áttaði ég mig á því að fólk var sko djúpt persónulega sært af svikum hinna formlegu stjórnmála við sig og sína fjölskyldu. Og mér kom á óvart hvað, þú veist, þetta var ekki svona eins og afstæð sem getur tekið til eitthvað svona sem ef við erum í mörgum lögum, sko, þetta enga og svo færist þetta svona utar. Þetta var ekki eins og, þú veist, að vera að tala um eitthvað sem mjög utarlega, heldur bara sem að raunverulega skipti fólk máli og það tók þessum svikum bara persónulega. Það kemur ekkert út. Bara með þetta djúpt vantraust á stjórnmál. Meina, Ísland og lýðræði á Íslandi og svo velmöðun sem við búum við gríðarleg. Og þegar ég bjó í Bandaríkjunum og allir vinir mínir sem voru frá Suður-Ameríku eða Asíu einhvers staðar, að þau voru öll sammála með ef þau gætu skipt á sínu stjórnmálakerfi og okkar, að það voru allir til í að skipta. En þegar þú spyrir Íslendinga, eru þið sátt ykkar lýðræði? Allir bara, nei, þetta er ekki virka. Við erum ekki sátt. Sko. Er þetta ekki bara hluti að mannskepnunni að vilja áfram og upp? Jú, hugsanlega, en það segir manni líka bara það að þau lýðræðiskerfi sem við búum við, jafnvel þótti skili mikil velmögun, að þau eru samt þess eðlis að fólk sér snögga bletti, fólk sér að það vantar upp á og fólk upplifir svik og vantraust. Og það náttúrulega var ein af ástæðunum fyrir að fólk hafði áhyggjur af lýðræðinu að hvað gerist þegar stjórnmálamenn upplifa vantraust. Og það sem að gerist, eða margir fræðimenn sem þú spáði með Bernhard Peter með var að þeir myndu draga sig inn í eigin skil, þeir myndu draga sig tilbaka. Þeir er svo erfitt að vera að fara út og mæta þessu vantrausti og mæta þessu vantrú og skilningsleysi og svo framvegis. Og ég held að hluta til hafa það gerst. Ég held að stjórnmálaflokkar hluta til eina af ástæðunum fyrir að þeir svona hættaður fjöldasamtök og draga sig í hlé bara að þetta var of erfitt fyrir að fara út, sko. Að búa til þessi tengsl og þetta vantraust. En síðan sjáum við í dag... Og ég skjóta inn einni því ég hitti þingmann VG á fyrri hluta kjörtímabilsins sem var mjög erfitt fyrir þann hluta VG sem vildi fara í stjórnarsamband við sáttaflokkin. Og hitta bara út á götu. Og svo ég að spurja hann eitthvað svona hvort að ég held að verið hvort að vildi koma í spjallið eitthvað þess. Og sagði, nei, ég fer eiginlega bara í sumabústað helgi. Og ég skynjaði akkurat þetta sem þú ert að segja, að það var bara erfitt fyrir þennan þingmann að fara á meðal fólks og verða fyrir öllum þessum svona, þú veist, pot í hvað eru þið að gera og þú ert svíkja og allt inni var hann búin að selja sig það að hann væri bara orðin svona enganlegur maður og þetta bara gott að vera í friði upp í sumabústað þótt að væri í stjórnmálum. Sko. Já, en þannig eftir, stjórnmálaflokkarnir þurfa að líta í eigin barm og hugsa, hvernig getum við búið til þessi tengsl? Hvernig getum við aftur búið til þetta samtal, bæði innan sinna flokka, að það sé svolítið dýpra heldur en var. Ég held að í mörgum stjórnmálaflokkum sé málefnavinnan full yfirborðskennd og ekki nægilega mikið og djúpt samtal bæði milli sinna félagsmanna og svo við sérfræðing og svo framvegis. Við búum í samfélögum það sem er mikil sérfræðiþekking. Og það eitt að margir kjósendur segja stundum að þeir myndu vilja bara sérfræðingar segja meira hlutina. En ég held að margir þeir sem að rannsækja lýðræði sjá það kannski ekki alveg sem einhverju laust, sko. Þú þarft að finna hvernig tvinnaru saman sérfræðiþekking og síðan vilja eða hagsmuni almennings. Það er best að almenningur hlustaði og sérfræðingan og tæki svo mat. Og það er náttúrulega þannig sem að þessi slembuvöldu borgarþing eru hönnuð. Þau eru hönnuð nákvæmlega þannig að þú fyrsti fasi að þú farið eitthvað svona pakka af upplýsingum frá sérfræðingum og svo farið tækifæri til að hitta sérfræðinga, farið tækifæri til að kalla til sérfræðinga og þú hlustar á sérfræðingana. En á endanum það almenningur, bara borgarar sem að setjast niður í hring og reyna að komast að niðurstöðu hvað nú best, þú veist, hvað átti best til að fara í þessu. Og þessir hópar er náttúrulega talsveit góðir í því að átta sig á því hvar þeirra hagsmunum er best borgið, skilu, og hvað leiðir best til þess að falla þeirra eigin hagsmunum. Þessi aðferð var notuð í stjórnmálaflokknum sem ég var að minnast á það. En varðandi vantraustið á kerfin, að við erum náttúrulega að koma út úr svona tímabili nýfrjálshyggjunnar, þar sem að var samfélagssáttmáli að til dæmis að draga úr áhrifum verkalýðshreyfingarinnar
og stjórnmálaflokkarnir sem áttu rætur í verkalýðshreyfingunni að þeir klufu á milli, ekkert síður heldur en að sko hægrið var að gagnrýna að verkalýðshreyfingin hefði áhrif sem ekki væri kosin til þess, það væri þjóðþing sem væri kosin til þess og þau átt að ráða. En það sem var meira að það voru margar ákvarðanir sem áður höfðu verið teknar saman í þjóðþingum og inn á pólitíska lýðræðislega vettvangi það hvert við vildum að samfélag okkar þróaðist, að það kom allt í einu rödd sem að sagði nei, það er ekki snjallt, það hefur bara leitt okkur í ógöngur. Það er miklu sniðugra að við látum markaðinum að finna lausnina því að reynslan sýnir okkur að krafturinn sem þar og tækniþróunin sem þar mun færa okkur sko framtíð sem miklu betri heldur en að við getum einhvern veginn sirkað út hér. Þannig að við skulum bara draga úr áhrifavaldi lýðræðisvettvangsins og leyfa markaðnum að færa okkur góða framtíð. Og ég veit að þrátt fyrir að þetta hafi farið illa að þá margt fólk sem ennþá trúir þessu. Og þetta sé leiðin, að það sé ekki snjallt fyrir samfélög manna að vera með svona pólitískt umræðu eða einhverja deiglu þar sem við erum að taka ákvarðanir. Heldur sé miklu sniður að hinni ríku færa okkur framtíð vegna þess að þau eru snjöllust, þessun eru þau rík. Já. Þetta samfélagssáttmáli nýfrjálshyggjarunnar. Það er náttúrulega ein pólitísk hugmyndafræði sem þú ert að lýsa þarna að markaðurinn og leyfa fákeppni. En ef þú skoðar samt hægri flokka í gegnum sögu 20. aldarinn og svo framvegis að þá eru mjög margir þeirra sem voru á móti einokun, þeir voru á móti fákeppni, vildu tryggja með ríkisvaldinu samkeppni og svo framvegis sko. Og svo varstu náttúrulega á 20. aldar með mjög stóra hreyfingu samvinnufélag og flokka sem studdu samvinnufélag. Þannig að á 20. aldar var það lifandi hugmynd í stjórnmálum að almenningur hefði meiri rödd í efnahagslífinu, beint, ekki endilega gegnum stjórnmál, heldur bara gegnum fyrirtæki. Það að almenningur myndi stýra fyrirtækjum, eiga fyrirtæki, eiga hlut í fyrirtækjum og svo framvegis. Og það er náttúrulega sögð sú saga stundum af því þegar nýfrjálshyggjan svona braust í gegn, að á þeim tíma á 8. áratugnum í Svíþjóð, þar sem að sko sósíalisminn var eiginlega hvað sterkastur í heiminum á þeim tíma, að þá var komið fram svo kvöldu mætnaráætlun sem gekk út á það að þá áttu öll fyrirtæki að gefa út ný hlutabréf árlega og þessi hlutabréf myndi renna inn í verkalýðsfélögin. Þannig að eftir x ár að þá yrðu öll fyrirtæki í eigu verkalýðsfélaga eða verkalýðsins. Og þessar hugmyndir einhvern veginn að auka ítök almennings í fyrirtækjum eða ákvarðanavald eða áhrif í efnahagskerfinu beint, þær eru eiginlega ekki til staðar. Við erum ennþá með samkeppnislög og reyna að draga úr áhrifamætti einstakra fyrirtækja, en það er nú samt þannig í flestu löndum það allavega almenningur upplifir heldur ekkit rosalega mikla samkeppni og það er nú annar geiri ef við tökum traust til stofnana, að þá er traust á stórfyrirtækjum eða hinnum ríku ekkit rosalega hátt á Vesturlöndum. Þannig að þeir hópar sem að njóta lítils traust eru stjórnmálamenn og hins vegar eins og fjármálastofnanir og þeir sem eru hvað valdamestir í efnahagskerfinu. Þannig að almenningur eins og ef þú lýsir þig áðan almenningur sér alveg í gegnum þessu hluti þótt að En samt fer samfélagi mjög hratt í það oft sem ég var að lýsa. Já, en það ef þú tekur bara Marx og svo frá þess, það er bara vegna þess að samfélag þróast í það átt það sem að valdið liggur. Ég meina, hver með völd í kapitalísku samfélagi? Það er sá sem að á fyrirtækinu, sem að á framleiðslutækinu, sem að á peningunum og svo framvegis. Hann er bara með einræði inn í sínum fyrirtækjum. Það er ekki bara einræði. En að því að fórst til 1980 þá var náttúrulega í Svíþjóð voru þessar vangaveltur hvert var í svona næsta skrefið. En það var víðar hugmyndur það að launafólk ætti sæti í stjórnum og það var verið að reyna svona lýðræðisvæða atvinnulífið. Ég meina þessar raddir eru svo fyrir löngu þagnaðar að ég vissum að margir svona yngri hlustendur okkar bara halda við séum að rifja upp bara eitthvað fairytale eitthvað ævintýri. En þetta var raunverulega í umræðunni þá að það væri ekki réttlæti því að hluthafinn ætti fyrirtæki og getur rekið það bara eins og einræðisríki, heldur þar sem að allt verkafólkið eða launafólkið legði til að þá ætti það rétt á því að stýra fyrirtækinu og taka ákvarðanir til lengri tíma út frá öðrum sjónarmiðum og það væri hættulegt ef það væri bara sjónarmið hluthafans sem að myndi ráða för.
og það getur við fundið bara rannsóknir sem sýna að það er hættulegt og það eru raddir innan úr businessnum sem segir að það er ekki klókt að reka fyrirtæki bara með því augnamiði að auka arðsemi en samt heyrum við í pólitísku umræðu að það er verið að meta styrk atvinnugreina bara út frá arðsemi sem er hugtak sem að næra utan þau hversu mikið eigandinn getur dregið upp úr rekstrinum og flutt í eigin vasa. En það, sko, þetta kemur nú bara fyrir í nafni samvinnurhreyfingarinnar. Hugmyndin var að fyrirtækjarekstur er samvinna. Þetta er ekki ein manneskja sem stýrir öllu og er með allar hugmyndin og gerir allt, skilu. Þetta er samvinna fullt margra einstaklinga til þess að láta hlutina ganga upp í fyrirtæki. Og ég held að það eru mjög fáir sem ég held að trúi því að eigandi fyrirtæki sé svo eina manneskja sem komið fram með allar þær hugmyndir og leysa öll þau vandamál sem það þarf að leysa til þess að fyrirtæki gangi vel. Og fyrir utan þú ert komið fyrirtæki sem sko 10, 20, 30.000 manns, það er bara fráleit hugmynd að gangi þannig fyrst. En að hugmyndinu samvinnurekstur var þessi og líka náttúrulega eins og þú segir til þess að auka áhrif almennings í ákvörðunartöku sem snýr að efnahagslífinu og bara hagkerfinu í heild. Á að flytja þetta fyrirtæki, hvernig, og það er líka bara rannsókn á samvinnufyrirtæki sína fram á það sem ást að nefna áðan, að þegar það kemur kreppa, að það hegða samvinnufyrirtæki sér talsvert öðruvísi. Þau segja upp fólki og svoleiðis, en þau gera það með mannúðlegri hætti heldur en kapítalísk fyrirtæki. Þau kannski segja, heyrðu, þú áttu forgang á að koma hérna aftur, við ætlum að gefa hérna biðlaun, við viljum lækka hjá sér ávöxtunarkröfuna strax og svo framvegis. Þannig að þau hegða sér náttúrulega talsvert öðruvísi. En eins og þú segir, þessi hugmynd og þessi hreyfing sem var talsveit stór í mörgum löndum á stórun hlutu 20. Þetta er bara nánast horfið og þetta sér maður eiginlega ekki í pólitískuru umræðu eða neinstæðar. En þetta er náttúrulega, þetta er að vissuleiki sko raunveruleiki sumstaðar að það eru talsveit mörg fyrirtæki sem eru annarkvort alvöru samvinnufyrirtæki eða eru það í praxis og þetta eru fyrirtæki til dæmis hámenntar, til dæmis verkfræðistofur. Sjálfstæði starfsmanna í mörgum fyrirtækjum er talsveit mikið. Þau ráða mikið hvað þau gera, hver sín verkefni eru, hvernig þau sinna sínu verkefnum. Þau eru ekkit endilega með yfirmann í einhverjum eiginlegum skilningi. Sko. Þetta getur náttúrulega verið soldið grimmar einingar eins og bandarískar lögfræðistofur, það sem eru kannski 4-5 svona owners sem eru síðan með her af lögfræðingu sem að þurfa að vinna sko 20 tíma sólarhring til þess að þóknast þeim í vonum að geta seinna orðið owner, kannski 20 ár sem að ungt fólk verð svona á barneigna aldrinum, þetta getur verið hryllilega reyningar. Sumt af þessu, já. En á mörgum stöðum, og þetta er eitt af það sem skiptir marga máli og er mælt sérstaklega, er hversu mikið sjálfstæði hefur í vinnunni. Og eftir þessum að tímilíður og eftir þessum að kemur hærra í menntunarsteganum, að þá eykst þessi tilfinning allavega fólks fyrir eigin sjálfstæði, sko. Þannig að í sumum tilfellum að þá í praxis allavega í vinnunni sem slíkri hjá fólki, að þá er það að taka persónulegar ákvarðanir eða í samstarfi við aðra samstarfsmenn, þótt að eigandinn sé einhver annar og ábatinn fari að meginstemd og þau taki ekki mikið af ákvörðunum á því leveli, varðandi framtíð fyrirtækis hvernig á að fjárfesta í framtíðinni er ekki að taka ákvörðunum þar en það hefur aukist að fólk hafi þetta sjálfstæði persónulega og ef við komum aftur að þessum að segja af hverju er fólk svona seinþreytt til vandræða fyrst að þetta er svona mikið vantraust og svo framvegis og það er náttúrulega eina ástæðan bara svo að fólk að mannskepna hefur engan sérstakann áhuga á því að líða illa lengi. Þannig að þegar að þú stendur frammi fyrir því að vera óánægð með eitthvað, að þá færur yfirleitt fókusun eitthvað annað. Og til dæmis rannsóknar af því við hverja þú berði saman við, og fólk ber sig yfirleitt ekki saman við fólk sem er mjög langt fyrir ofan það. Það ber sig saman við fólk sem er svona aðeins fyrir ofan það og aðeins fyrir neðan sig. Og það er bara til þess að ef þú ert að bera þig saman við eitthvað sem er langt fyrir ofan alltaf, ef þú ert alltaf að fókusur á eitthvað sem er óþægilegt, að þá líður þau bara illa. Þannig að mannskepnan er með innbyggðan varnarmekanisma gegn þessu að vera ekki að fókusur á eitthvað sem er óyfirstíganlegt og óþægilegt. Og það náttúrulega kemur aftur að þessu sem ég voru að segja áðan með félagasamtök og stjórnmálaflokka. Á meðan að fólk hefur ekki trú á því að félagasamtök og stjórnmálaflokka sé að fara að breyta stjórnmálum í þá átt sem að þau hafi trú á, að þá er fólk ekkit endilega til í að taka einhver stór skref eða skuldbinda sig í einhver verkefni sem það hefur ekkit sérstöku trú á. Og þetta er svolítið erfitt að leysa. Þannig að þarna ertu komin hnút eins og leystur á. Fólk er með djúpstætt vantraust
og bara, ef þú hugsa bara persónulega, ef þú djúpstætt treystir ekki einhverjum, þá þarf svolítið til. Það er ekki bara svona, nú erum við að fara að gera eitthvað. Það þarf talsverða vinnu, talsverðan tíma til þess að byggja upp það traust. Og einhver leiti hefur við mist það, að það er veiga minna núna í samfélaginu okkar, vilji til svona félagslegra þáttöku og þetta er allt mælanlegt sko, það hefur dregið úr því. Mörg félög sem að við voru áður kannski öflugur skeljar núna og kannski félög sem áður höfðu gildi þegar fólk var að flytja og sveiti í borg eins og kannski áttafélögin og Kívanis og þessi félög sem oft komu í staðin fyrir svona þorpið sem maður kom úr, að þau eru ekki, hafa ekki sama gildi, hafa elst út en kannski óljós hvað hefur komið í staðin og þannig að það mætti kannski rannsaka svona félagshildir. Nú er reynda fréttir af því að yngra fólk sé að leita í söfnuði og eitthvað fleira. Ég veit ekki hvað er að hefti því, hvort að það sé raunverulegt eða ekki. En þetta er náttúrulega annað þáttur sem hefur verið rannsakar og er mikið rannsakar og þetta er kallað félagslegt auðmagn í skilningi Pútnam og sem skrifaði Bowling Alone árið og það er þessi skilningur að ekki bara félagasamtök sem að svona horfa inn á stjórnmálasviði, heldur bara öll félagasamtök, öll svona félagsleg hreyfing fólks hafi minnkað og sérstaklega sem að hann hefur áhugaði félagasamtök sem að svona smyrja hjól lýðræðisins. Það er að segja að þú ert í samtali við annað fólk og þú lærir hvað er að gerast í samfélaginu, þótt að sé ekki endilega félagskapur sem að er með einhverja stefnu eða markmið. Að þá ert í félagskapur sem þú ert að tala við fólk og það minnir það á, það er nú að koma kosningar, ertu búin að spá í því, veistu hvað er átt að kjósa, ertu búin að pæla í þessu og svo framvegis, að þegar þessi samskipti minnka aftur, þá komið aftur að hvernig heldur að fólk fari þá inn í kjörklefann? En þá er þetta eiginlega bara spurning hvort það sé ekki bara hafi minnkað hugmyndi okkar að við getum haft áhrif á þróun samfélagsins. Já, ég meina vantraustið er að hluta til þar og fólk sér ekki stjórnmálaflokkana sem, en það koma tímabil þar sem að fólk svona er meira til og það er náttúrulega tímabil þar sem að fólk sér eins og í hruninu, þar að fólk sá bersýnilega og var mjög reitt og var með fókusin á stjórnmálasviðið og vantraustu og hversu illa gekk, að þá sáu þau náttúrulega Píratar mældist í könnunum með næstu upp undir 50%, 40% í einhverjum könnunum. Þeir fengu náttúrulega ekki upp úr hattinum í kosningunum það og það hefði mátt svo sem alveg spá fyrir en það meðal annars vegna þess að þeir voru ekki með þessi tengsl inn í samfélagið, ekki með flokk sem var með félagasamtök og þeir voru ekki með þessi samtöl í gangi í kosningabaráttunni meðan að henni hefðbundnu flokkar voru með það sterkara þótt að hafi veikst verulega í honum hefðbundnu flokkar. Þannig að það mátti alveg spá fyrir það að þegar flokkar sem eru nýir og ekki konum með sterk tengsl inn í samfélög, inn í félög fólks, að þá er mjög erfitt að ná út úr kosningum mjög miklum árangur. Það er ekki útilokað, en það er bara ólíklegt. Það sem gerist úr kosningar er að fólk talar við aðra og það heyrir og þess vegna skipta þessi félagasamtök og tengsl og stjórnmálaflokkar sem fjöldar enga máli. Það er að taka mark á því þegar að skip vantraust og óánægju lagðist upp að bryggju hjá Pírötum og þó svo að það þeir hafa ekki landað því öllu í kosningum að þá ég að taka mark á hversu stór hópur þetta var. Ég held að við svona slegið upp í 40% að það varðar í rúmt ár. Það var í rúmt ár, þannig að þetta var ekki eins og stundu gerist, það er svona ein gusa. Þetta var við í tíma. Herðu, má ég aðeins fara aftur. Við erum með eftirstríðsárin og svo erum við inn í frásögnina. Og núna erum við komin út úr henni og erum að sigla inn í, kannski inn í fasisma og annað slíkt. En það sem við höfum verið að ræða er svona niðurbrot lýðræðis með minni rétt fólks innan fyrirtækja, vaxandi svona vantraust fólks á stofnanir samfélagsins. Og maður myndi þá kannski telja að út úr slíku, ef þetta er pendull, að þá kæmi sterk hreyfing sem að vildi aukin völd fólks innan fyrirtækjana, aukin völd verkalýðshreyfingarinnar, uppbyggingu félagasamtaka eins og leigjendasamtaka, félag einstæðra foreldra eða innflytjenda, svo nefnir svona hópa sem að allar rannsóknir sýna að standa efnahagslega veikt út af stöðu sinni.
En það ekki að gerast og það sem við erum að horfa á kannski svona í grófustu mynd í Bandaríkjunum, það sem er forseti sem að raunverulega að brjóta niður svona lýðræði eins og við höfum kannski skilið það með því að það hluti af vestrænu lýðræði að háskólanir séu sjálfstæðir, hvað sem voru það eða ekki, að það var hugmyndin að það væru það, saman með fjölmiðlana, að við í Evrópu höfum trúað því að öflug verkalýðshreyfing sé bara grundvallaratriði í þroskuðu lýðræðis kerfi, að það séu bara viðurkennt þessi átök á milli launafólks og fyrirtækjaeigenda og það verður að vera í einhverjum formlegum samskiptum. En Trump og margir skoðanabræðar hans í Evrópu vilja bara eiginlega brjóta þetta allt saman niður. Þannig að þegar við horfum upp á veikleika lýðræðisins, það lógískt að sumir vilja bara ganga það bara lengra. Ég meina úr því þetta komið svona að þá bara göngum við lengra, sem svona Steve Bannonismi, hann oft svona að er ekki bara best að brjóta helvítis kerfi niður, það getur varla komið eitthvað verra út úr þessu. Það svona tónninn alltaf á baku því honum. En þú spyr sko, þú veist, ættu við ekki að sjá sem sagt uppgang þeirra sem að vilja eitthvað annað, vilja sér sterkari stjórnmál, það sem betri tengslu almenning og sem svona meira fólk myndi fyrir að flýta sér að stofna félög. En svarið við því náttúrulega tiltölulega augljóst. Ástæðan fyrir við erum komin á þennan stað vegna þess að sú hreyfing ekki stakk búin til þess að stjórna eða taka stjórn á aðstæðum. Og þess vegna svarið við þeirri spurningu nú verðum við að sjá, að því nú blasir við, eins og í Bandaríkjunum, að það komið í óefni. Það ekkit eitthvað svona á mörkunum, sko. Það bara blasir við að það komið í óefni og þá spurningin, sjáum við bara strax og hvaðan á það viðbragð koma, af því það tekur tíma að búa til þessi fjöldahreyfingar og þessi samtöng, það tekur tíma að búa til reynslu aðgerðir. Nú væri gott ef við hefðum ekki látið grotna niður og eðaleggjast. Já, algjörlega, en það punkturinn. Ástæðan fyrir við erum komin að þennan stað svo að þessi hreyfing, og sko, ef þú fylgjast með fréttum frá Bandaríkjunum, að þá nánast engar fréttir að því hvernig demókrataflokkurinn að verjast. Hann ætlar ekki að gera það, hann ætlar að bíða eftir því að repúblikanar sæki ósigur sinn í þingkosningunum í nóvember og passa sig að gera ekkert á leiðinni til að trufla það. En það alltaf mjög augljóst, sko, það er mjög einkennandi og lýsandi að sjá að sú stofnun, flokkurinn sem á móti, og demókrataflokkurinn keyrði mjög stíft á því sínu kosningabaráttu gegn Trump, að vara við því að þetta gæti leitt til þess að lýðræði myndi hnigna, mjögulega það var einn af stóru þáttunum í þeirra kosningabaráttu, og svo eftir kosningar eiginlega ekki neitt. Maður sér eiginlega ekkert svona resistance, eiginlega engar mótbárur, voðalega lítið og veikt, og það vegna þess að flokkurinn bara sem fjöldahreyfing og sem stofnun svo veik. Og það sama með félagasamtöku í Bandaríkjunum. Þau bara ekki nógu sterk og ekki nógu samhæfð, ekki nógu reynd til þess að takast á þetta. Þannig að spurningin ná þau í Bandaríkjunum og öðrum stöðum í heiminum að byggja þetta hratt upp og gerast á skömmun tíma, sjáum við til og með stúdenta fara í einhverja aðgerðir núna á næstu 1-2 árum, af því að það mikið herjað á háskóla og þeir eru svona hópur sem oft svona leiðandi og fljótur til þess að fara út á götur og svona vera með læti. Sjáum við það, við erum ekki búin að sjá það ennþá, það ekki mikið slíkar svona skipulegar mótmæli gegn stjórnvöldum ennþá í Bandaríkjunum. En það svona það sem við erum að leita, við erum að sjá, þú veist, hvar sjáum við þetta vera byggjast upp. Kannski byggjast ekki upp, og ef það byggjast ekki upp, þá vitum við alveg að þetta hættir ekki að fara í hináttina, sko. Ég meina, að þetta byrjaði að fara í það átt að draga úr stofnunum lýðræðisins, mannréttindum og svo framvegis, og þá heldur það væntanlega áfram þangað til einhver fyrir að ýta á móti, sko. Og það er náttúrulega augljóst að ef efnahagsaðstæður fara á verri veg, ef allir aðgerðir Trump í tollamálum ef þau leiða til verulegs atvinnuleysis eða stórfelldra vandræði í efnahagskerfinu, þá myndu sjá alveg leið, báðu megin, það er bæði verkafólk og eigendur fyrirtækja að koma báðir saman. Það held ég sé stefna demókrata. Að bíða eftir því. Já, bíða eftir að kapitalistani taki til í Bandaríkjunum. Fólk hafni Trump út af því að hann skaffi ekki efnahagslega velsæld. Já, en ef að það gerist ekki, ef það verður ekki þannig að það verði efnahagshrun eða talsverð svona vandræði fyrir fyrirtæki í Bandaríkjunum, að þá þarftu að treysta á það að það séu almenningur og félagsamtök og stjórnmálaflokkar sem gera eitthvað. Og þau eru augljóst ekki stakt búin fyrir það þar. Og ég ekki viss að þau séu endilega stakk búin fyrir það við annars staðar. Ég held að mörgum stöðum, og þess vegna alltaf með sem við horfum til Íslands, að það þekki allir Sólveig Önnu til þess á Íslandi. Af hverju það? Það vegna þess að hún sker sig úr.
sem verkalýðsleiðtogi. Hún er að gera eitthvað sem að verkalýðsleiðtogar í Íslandi höfðu ekki gert bara í mjög langan tíma. En var ekkit óalgengt hérna á síðustu öld og fyrirluta síðustu öldar og fram undir lok síðustu öldar var ekkit óalgengt og væri verkalýðsleiðtogar sem letu sér stjórnmál varða voru mikið í sviðsljósinu og voru að láta til sín taka í pólitískar ákvarðanatöku. Þannig að hún er svona dæmi eitthvað sem kemur út úr hruninu, hugsanlega, líklega. Það sem að við erum að sjá í þessa átt sem þú ert að tala að félagasamtök séu að láta til sín taka að reyna að byggja upp félagslegt vald, láta til sín taka á stjórnmálasviðinu, tengjast inn í stjórnmálaflokka og svo framvegis. En þetta er ekkit áberandi í mörgum löndum, sko. Það er svona, þú veist, þegar Efling fór á staðinu í Íslandi, þá horfðum maður til þess og hugsaði með sér að þetta væri talsveit merkilegt svona verkefni, af því að þetta er ekkit, maður sér þetta ekkit út allt. Maður sér hérna félaga Sólveig Önnu á fundum Trump, hérna verkalýðsforkólfa úr gömlu iðngreinunum sem að fagna hans tollahækkunum sem að reyndar svo verði ekki. En hann er augljóslega, ég meina það er ekki vonað að komi andstaða þaðan niðurbrot hans á lýðræðinu. Það er náttúrulega verkalýðshreyfingar meðal kennara og svona hér og þar í blettum í Bandaríkjunum sem að gætu risið upp. En verkalýðshreyfingin í Bandaríkjunum er náttúrulega ekki... Hún er bara svo veik, sko. Já, og hefur bara búið á kerfisbundin brotin niður. Hún er bara ekki til, sko. Hún er svo rosalega lítil, sko. Þannig að það er nú ekki, ég held að það sé nú ekki hægt að horfa til hennar í samanskilningi eins og hérna, eða það sem er með verulega sterk félög, langa reynslu og framvegis. En reynslan er samt aftur, þú veist, þetta eru félög sem hafa ekki staðið í svona slag mjög lengi. Þannig að það er ekki einhver reynsla inn í þessum félögum, hvernig hagar þínum aðgerðum þegar einhverju raunverulega að reyna að brjóta niður sko grunn, og við erum talað mjög basic þetta, ekki einu svona sko eitthvað svona maður sá þetta samt í sko kjarabaráttu og verkföllum kennara sem að breytu svona út við Bandaríkina á svona 3 ára tímabili fyrir svona 2 árum. Þá einmitt voru kröfu kennaranna náttúrulega hærri laun, en líka hérna betri stuðningur við skólana, sérstaklega í svona inner city, að sálfræðingar kæmu til starfa í skólanum, hérna bara betri námsgögn og eitthvað fleira, þannig að þar var verkalýðshreyfingin hérna berjast gegn niðurbroti svona grunnkerfa samfélagsins á tímun í frjálsíkjunar. Enda var það undantekning. Við sjáum þetta eitt rosalega. Ég meina hversu oft eru kennarasamband Íslands í einhverjum slag hérna við stjórnvöld opinberlega í marga mánuði að hóta því í kjarasamningum eða kjaraviðræðum, hóta því að skrifa ekki undir að því að það er ekki að gera einhverju breytingar á stjórnmálasviðinu. Það er ekki algengt. Til að Ísland þrátt fyrir þennan gríðarlega styrk í verkalýðshreyfingunni heldur sig tiltölulega fast við það að hlutverk stéttarfélaga, verkalýðsfélaga séu kjaramál og ekki stjórnmál eða önnur mál. Og það er bara talsvert breyting frá því sem að var á fyrirluta 20. aldar og var hugmyndin að mörguleiti með og meina margir á upphafsmönnum félagsvísinda, Forkólum, Durkheim og fleiri, töldu að þetta væri algjört lykilatriði, þessi samtök sérfræðinga og fagstétta, þau þyrftu að leika lykilhlutverk í stefnumótun. Hvert erum við að fara? Viðmið og gildi samfélagsins þyrftu að koma þaðan. Ég hef mikið talað við forystu kennarasambandsins og ég spyrði alltaf hérna hver á að móta menntastefnun á Íslandi aðrir en þið. Og hverju svaraði? Já, það er svona, ég gæti trúa því að sko baráttan væri að þróast í þáttina. Mér heyrist það og ég hef hérna einhvern veginn trúa því að það væri hægt að mynda sko samstöðu í verkalýðshreyfingarna sem að næði tiltölulega breytt hérna einhverjar hérna kröfur samfélagsbreytingar eins og bara húsnæðiskerfi sem hægt að lifa við sko. Þannig ég held að væri hægt að mynda sko svoleiðis kröfur sko. En þarna er lykilatriði sem við erum að spyrja okkur og stjórnmálaflokkar þurfa að spyrja sig og svara. Hvaða breytingar þurfum við að gera á þessum kerfum, lýðræðiskerfum, til þess að mynda aftur þetta traust? Hvernig breytum við? Það hafa fræðið með lagt fram tillögur því að félagasamtök eigi sko formlegan þátt í ákvörðunartöku og þá annarkvort þannig að þeir sem sagt alltaf þegar það er tekin einhvern ákvörðun, þá er bara átt samtal, sérstaklega við félagasamtök og þau er bara sæti við borðið, við ákvörðunartöku. Hvernig getum við komið almenningi betur að borðinu? Sanna Magdalena, forseti borgarstjórnar, eitt af því sem hún kom í gegn hérna samkomulags nýs meirihluta í borginni, var að það er samræðu vettvangur borgarinnar við verkalýðshreyfinguna í borginni.
En það Sem er sem er í af því sem þú ert að segja. anda þessari hugmyndum að félaga lýðræði, að félaga samtöku í beinan þátt í og beina aðild að ákvarðantöku og að því við getum alveg sagt sko verkalýðsfélögin og stéttarfélögin eiga sjálf einhvern veginn og þau að bara vera með læti fyrir utan okkar, en við getum líka bara sagt af hverju er þetta ekki bara eðlilegur hluti af kerfinu alltaf, af hverju þurfum við einhvern veginn að fara að berja potta á pönnur alltaf. Kristín, ég get sagt þér að sko auðvaldið á mjög greiðarlega inn. Það er meira og við vitum að hérna, samtök þeirra hafa sami mörg frumvörp sem hafa verið lögð fyrir þinginu. Já, ég meina verslunar stærðið sig að því hérna og eftir hrun að einhver hátt hlutfall þeirra tillagna urðu á lögum. En þau eru ekki bara við borðið, þau eiga borðið. Já, en það hefur alltaf verið í vestrænum lýðræðissamfélögum hafa félagasamtök haft mikil áhrif, en þessi balans hefur svolítið breyst. Herðu, en nú erum menn að velta fyrir sig svona hvernig lýðræðið deyr og stöldur umræða það. Og við horfum aftur á Trump og tökum hann sem dæmi. Að þá er hann náttúrulega að brjóta niður svona valdreift vestrænt lýðræði að ég meina hann er búin að eyðileggja sjálfstæði Hæstaréttar með því að setja þar inn fólk ekki út af hérna lagaþekkingu sinni og það að vera svona óumdeild hérna góðir lögfræðingar og lögspekingar. Heldur setur hann inn bara fólk sem er á bara tiltekni línu til þess að koma í gegn tilteknum breytingum og hann hefur bara meirihluta þar. Hann lokaði menntamálaráðuneytinu daginn af því að þjónaði honum ekki og hérna hann hefur eyðilagt svona einhverjar stofnanir í samfélaginu, hann hérna er að svínbeygja háskólana að þeir megi ekki vera með neitt á sinni svona neina rannsóknir sem að stríða gegn stefnu hans. Hann hefur hérna ítt undir það að fólk er handtekið þar fyrir að mótmæla á kampusum og bara flutt úr landi. Þannig og hann hefur hérna hætt að styðja það svo litli opinberi stuðningu sem var við fjölmiðla. Hann hefur stoppað það vegna þess að hann er ósáttur við fjölmiðlana og hann er eiginlega að brjóta niður og menn hafa bent á þetta. Þetta er náttúrulega við höfum séð þetta áður. Þetta er hérna, við séum þetta í Tyrklandi og hérna því vorum að tala efnaðslegan ávinning að á tímabili Erdogan framan af þá var svona efnahagslegt búmi í Tyrklandi að sömuleyti byggt á hérna fasteignabólu og öðru slíku sem að var ekki til mikils en á þeim tíma að þá sættu Tyrkir sig við eyðileggingu háskólana hérna yfirráða hans yfir fjölmiðlum og eiginlega niðurbrót hans á öllu lýðræði vegna þess að það var svona fjárhagslegur ávinningur að því og við sjáum að þetta hefur gerst og er að gerast. En maður velti samt, þá velti maður fyrir sér. Er þetta vestræna valdreiða lýðræðiskerfi með sterkri verkalýðshreyfingu, sjálfstæðum háskólum og einhverju svona frjálsri pressu og allt þetta? Á þetta sér eiginlega enga hérna, talsmenn. Ég minna, má það vera allt fyrir bál og brand. Já, má það vera að við komum svo langt í vantraustinu að þegar að úrslitastundinni kemur, þá er engi sem heldur með þessu liði. Það er náttúrulega bara eftir að koma í ljós. Það er bara, við erum náttúrulega... Hvenær kemur það í ljós? Er þetta hrunið eða? Sko, náttúrulega eitt með vestrænum lýðræðisríkin er að mörg þeirra eru með stjórnarskrár sem eru ekki auðvelt að breyta í einu vettfangi, sko. Þannig að það er ekki hlaupi að því fyrir Trump að breyta stjórnarskrár Bandaríkjanna þannig að hann bara stroki út allt, sko. Aðra leiðir að því að breyta lýðræðinu Bandaríkjanna, þú veist, eins og yfirtaka hersins eða eitthvað svoleiðis er kannski ekki alveg á borðinu að manni sjáist, þótt að maður heyrt einhverju sögursagnir að það sé verið að skipta út mönnum í yfirstjórn hersins skipulega, þá kannski sér maður það kannski ekki alveg á borðinu, allavega ekki svona í náinni framtíð. En sko, sumt af þessu er ekkert nýtt. Meina, pólitíska skipanir innan framkvæmdavalds, pólitíska skipanir innan dómsvalds, þetta er ekkert nýtt og ef eitthvað er þá er það nýrra að það sé einhver svona sérfræðinga hugsun á bak við það. Þetta voru bara skrifstofur og voru bara byllingar. Þetta var bara mitt fólk, ég skipa mitt fólk og helst sem lengst þegar ég kemst að. Við Íslendingar þekkjum það, ég held að sé til dæmis meiri út í Hæstarétti sem að mun alltaf verið að kvótakrið og hérna kvótagreifanna á kvótunum sínum. Þannig að sko, slík nálgun er ekkert nýtt. Það er, hitt er aðeins nýtt og öðruvísi, kannski ekki alveg vendi í öllum vestrænum lýðræðisríkjum, það sem er ráðast á háskólana og fjölmiðlana. En það er ekkert óheyrt, það hefur alveg gerst. En það... Erdogan gerir það? Já. Hvort ekki? En það veldur náttúrulega talsverðum áhyggjum.
og ef að háskólanir fara að veigra sig við því að gagnrýna eða koma fram með upplýsingar eða álit sem að ganga gegn stefnu stjórnvalda, að þá er það náttúrulega ekki gott. Og ef fjölmiðlar eru mjög einsleitir og ekki færir að veita gagnrýni og réttar upplýsingar og svo framvegis, að þá hefur það náttúrulega verulega áhrif, sko. Og það getur náttúrulega leitt til þess að þetta fari hnignandi niður við, sko. En frekar. En sko spurningin ef að menn taka stærri skref og næstu skref, mun almenningur styðja það. Og því ekkert hægt að svara einhlítandi í dag. Við vitum ekkert nákvæmlega hvernig það fer. Eins og ég sagði, það ennþá talsvert lítill minnihluti en þó stækkandi minnihluti sem segist vera til í einræðisherra frekar en lýðræði. Það þýðir ekkert endilega allir sem að segja að það muni kjósa þann veginn. Það þýðir heldur ekki allir sem segja hitt. Muni ekki kjósa með því ef það kemur að því. Og við megum náttúrulega ekki gleyma að það eru mjög stóri fólksflutningar í gangi. Eitt af því sem að veldur talsverðum titringi og svona og hræðslu meðal bandaríkjamanna að hvíti bandaríkjamenn verða í minnihluta eftir ekkert svo langan tíma. Það er bara nokkrir áratugir í það. Og allar rannsóknir því benda til þess að þegar að hvíti bandaríkjamenn eru svona myndir á það, þegar þeim er sagt, vissir þú að hvítir verða í minnihluta eftir x ár, að þær rannsóknir benda til þess að viðbrögð margar hvítra að verða íhaldssamari og svona stressaður. Og það eru miklu mannflutningar víða heim og það er mjög algengt að fólk bregðist svona við eins og þessi ógn. Og ég held að stjórnvöld þurfa náttúrulega að horfa til þess að þurfa að tala svolítið meira inn í hvernig er unnið með þessa fólksflutninga. Það er að segja að þýðir ekki bara að láta eins og það sé ekkert að gerast eða tala bara að þau séu að reyna að vera harðar eitthvað. Þau eru líka að tala hvernig erum við að hjálpa fólki að verða hluti af samfélaginu. Hvernig stöndum við okkur því? Og það sem ég sé í mörgum löndum eru bara skýrslur að það gangi ekkert sérstaklega vel. Að það sé að myndast mikil gjá milli innflytjenda og þeirra sem að búa í landinu. Og það er ekkert heldur mjög vanlegt til árangurs til langs tíma að mynda einhverja stéttskiptingu og hópskiptingu á milli almennings í þessum löndum. Og það þarf líka að eiga samtal er eitthvað að óttast? Hvað er að óttast? Af hverju er þessu ótti? Og hvernig gengur með þetta í staðinn fyrir einhvern veginn bara að vera með þetta í fyrirsagnastíl og eiginlega ekkert samtal. Ég sé vola lítið samtal í þessum samfélögum að þau séu að gangi í gegnum breytingar, þetta sé eðlilegt, hitt sé eðlilegt og svo framvegis. Og félagasamtök ættu náttúrulega að spila stóra rullu í þessu samtali, en þau eru, eins og við bent á, eru kannski ekki alltaf til staðar. Það er náttúrulega félagskapur meðal annars innflytjenda, verkalýðshreyfingar, sem eru stórir hópar innflytjenda inn í verkalýðshreyfingunni. En ég veit ekki hvort að segja þetta að fara í söguna til þess að sjá það er náttúrulega verið fólksflutningar miklir í gegnum söguna og innan Rómaveldis en svo getum við farið bara næri tíma ef við tökum kannski svona Frakkland fyrir 100 til 200 árum að þá eru gríðarlegir fólksflutningar frá Ítalíu og Spáni og Póllandi og víðar og svona en einhvern veginn og svo náttúrulega var voru alls konar héruð sem höfðu svona sína eiginleika og þessu var tjasla saman en þetta var tjasla saman með svona svolítið offorsi og svolítið svona miðstýrðu valdi. Já, og var oft... Fólki var þröngvað til þess að verða, eins og var með Íslandi, að það var samræmt hvernig við töluðum. Það var eitt út alls konar héraðsmálinskum í Íslandi, sem var gert með svona tiltölulega stífu valdboði. En þetta var líka oft vesen, þá voru oft deilur og erjur milli hópa. Það er bara þannig, að þú kemur inn með nýjan hóp og víða í Evrópu, hægri öfgaflokkar, þetta er það sem þeir ganga út á. Þeir eru að ná mjög góður í kosningu víða í Evrópu út á fólksflutninga og innflytjendur í mörgulöndum og þeir sem eru talsmenn opinna landamæra eða meiri fólksflutninga hafa ekki náð stjórn og umræðan, ekki náða bæði að kerfin í Londonum standi sér vel í því að hjálpa fólki að aðlagast eða öllum að aðlagast að hver öðrum og heldur ekki stjórn á henni pólitísku umræðu. Það spila náttúrulega inn í að hluti til, en það að þetta sé að gerast á sama tíma og við sjáum uppgang hægri, svona, öfgahægri og andlýðræðislegra afla.
Þannig að það sem að gæti ítt undir það að fasisminn myndi sigra að þeir sem ekki vilja fasismann eru kannski ekki með nógu öfluga rödd eða skýrt erindi eða veit ekki alveg ekki nógu góð stefna, ekki hinn valkosturinn. Ekki nógu gott verklag við það að láta þetta ganga upp, skilurðu. Ef þú ferði í það að vera með mikinn flutning á fólki milli landa, þá þarftu náttúrulega að vinna með það, skilurðu. Þú þarftu að hugsa hvernig tekur á móti fólki, hvernig gerur því kleift að spjara sig og verða fullgildi meðlimir í samfélagi og líða vel og svo framvegis. Og ef að það gengur ekki vel, þá geta komið upp átök og illindi og særindi milli hópa og fólk og svo framvegis. Já. Herðu, Kristín, áður en ég sleppi þér, af því að þú ert starfað við háskóla í Kína og hluti af því sem að gerast vestanhafs að Trump að eiginlega brjóta niður sjálfstæði háskólana. Hvernig háskólasamfélagið í Kína? Er það öflugt og styrkjast? Það er náttúrulega gríðarleg fjölgun. Kínverjum fjölgar mikið. Það er náttúrulega eitt stærsta ríki heims, 1,4 milljarður manns sem býr þarna. Ég bý í þorpi, það eru 3 milljónir sem búa þar. Það er starfið í Chicago, þetta er þorp sem enginn hefur heyrt skilur. Næstu borgir við hliðina eru 10 milljónir, Suzhou og Shanghai 27 milljónir. Stærðin er alveg gríðarleg og það sem er að gerast náttúrulega í Kína það hefur verið mjög mikill hagvöxtur. Það er að verða ríkari og ríkari, mjög hratt. Og hlutaði sem að gerist við slíkar aðstæður það fjölgar fólki sem fyrir háskólana. Og það bara að auka hlutfall þeirra sem að klára meistarana eitthvað 1% í landi sem telur 1,4 milljarður er náttúrulega bara mjög margir og getur bara verið fleiri vísindamenn heldur en samanlagt mörg önnur lönd, skilur. Þannig að það er gríðarleg gerjun og þeir eru með mjög skipulegt kerfið þar sem þeir flokka háskóla mjög stíft og setja fjármagn og svona deila út fjármunum til háskóla eftir því hvort þeir eru að vera rannsóknarháskólar og hvaða level þeir eru. Þannig að þeir eru flokkaðar alveg frá því að vera topprannsóknarháskóla niður í bara meira svona að vera að þjálfa fólk fyrir atvinnulíf og setja peninginn í það og svo eru við með alls konar tilraunir í gangi þar sem eru með mismunandi tegundir háskólum, þeir eru að prófa, virkar þetta betur heldur en þetta og svo framvegis. Þannig að það er gríðarleg, ég myndi segja að það sé alveg gríðarleg gerjun og það er ekkit óeðlilegt fyrir háskólakerfið sem er að stækka. Það er með svona mikinn mannfjölda og það sem ert að taka inn stóra árganga og stækka á hverju einasta árið að fjölga þeim sem að fara í háskólana. Þú kennir á ensku? Já, minn háskóli er samstæðisverkefni og ég kenni á ensku, ég kann ekki nánast alltaf stækt orðið kínversku. Þetta er bara eiland þarna inn í Kína. Þetta er svolítið merkilegt að á sama tíma og kínversk stjórnvöld eru að reyna að soga til sín alla þekkingu í heiminum, að þá er eins og við séum með stjórnvöld í Bandaríkjunum sem eru að reyna að ýta henni frá sér. Það er mjög áhugaður þróun í Bandaríkjunum. Ég held að eina af ástæðunum fyrir því að Bandaríkjunum hefur vegnað eins og vel og hefur vegnað er háskólakerfið sem þau voru með. Þau voru með háskólakerfið þar sem að fólk hvaðanæfa að úr heiminum gat komist í nám á styrkjum, þurfti ekki greiða mikið fyrir sitt eigin nám, fékk felld niður skólagjöld og svo fjármunum til þess að viðhalda sér meðan það var í háskólanámi og með þessu kerfi svofuðu náttúrulega til sín gríðarlega mikið af klárasta fólki bara og metnaðarfyllsta fólki sem hægt var að finna á byggðu bóli og það á bara það er ekki langt liðið sem hann tók við Trump núna í seinnaskipti er búið að snúa þeirri stefnu við bara á örstundu þannig að við erum komin að þann stað með þess að háskóla á norðurhveli jarðar á einhverjum kletti í Norðurhafi er farin að dreyma að ráða til sín fólk frá MIT og Harvard. Þó svo að það megi hugsalega, ég held að Háskóla í Íslandi þurfa náttúrulega að móta sér stefnu að vera ekkit endilega að ráða fólk inn erlendis frá áður en hugar að því hvernig er komið fram við það fólk sem hefur verið hér og hefur verið að sinna störfum við háskólana. Að þá er það svona lýsandi fyrir hvað ástandi er gjörbreytt. Að það skuli bara annað borð vera samtal innan Háskóla í Íslandi að það sé einhvern veginn hægt að sækja prófessora frá, það var ekki á borðinu og hefur ekki verið á borðinu bara í 50 ára eða meira, bara nokkuð tíman. Og sýnir hvað kerfin okkar eru veik og hvað getur verið fljótt að eyðileggja það sem tók langa tíma að byggja. Algjörlega. Herðu, Kristín, gaman að fá þig hérna í stuttri heimsókn til Íslands. Gerða þakkir. Takk.
En við ætlum að halda hérna áfram við rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja hennar heim. Næsti kafli eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Nú, fjölmiðlaumræðan var á sínum stað hjá okkur á samstöðinni í vikunni. Við höfum haldið út í vikulegri fjölmiðlaumfjöllun allar götur frá áramótum og það voru þau Ólafur Arnarsson, blaðamaður á DFF, Lárus Ímir Óskarsson, kvikmyndagerðarmaður, hann fyrrverandi blaðamaður, og Steingerður Steinarsdóttir, ritstjóri Lifðu núna, sem komu hingað að rauðaborðinu og ræddu við okkur meðal annars hvort mörk blaðamennsku væru að færast til og hvort fyrrum forboðin orð, ekki síst í fyrirsögnum fjölmiðlana, þættu bara ok í dag. Þá komið þið sæl og blessuð og velkomin í fjölmiðlahornið okkar á mánudögum sem við höfum haldið úti nánast allar götur frá áramótum. Gestir þáttarins í dag eru góðir. Þeir eru Lárus Ímir Óskarsson, kvikmyndagerðarmaður og fyrrverandi blaðamaður, Ólafur Arnarsson, blaðamaður á DFF, og Steingerður Steinarsdóttir, blaðamaður, núverandi ritstjóri Lifðu núna, lengi ritstjóri Vikunnar. Við ætlum að ræða fjölmiðla, áskoranir í blaðamennsku samtímans og samfélagspólitík og vonandi ná við einhvern veginn að spinna saman fjölmiðlun og samfélagspólitík, hvernig þetta tvennt getur haldist í hendur. En það var einhvern tíma sagt að það var alltaf mánudagur í blaðamönnum og við værum svona meira í moll, sérstaklega þeir sem heldur en dúr, sérstaklega þau okkar sem hafa haft aðhalds- og eftirlitshlutverkið á okkar höndum. Ólafur, ertu í moll eða dúr í dag? Já, ég verði ekki bara að segja að stöður í moll. Það stafa nú líka því að mér gekk óleitla að sofa í nótt, þannig að maður er svona kannski, maður þarf aðeins að komast í gang. Það er einhver smá slæmska í þér. Já, þetta er að ganga, þetta helvíti. Hvernig er heilsin á þér, Steingerður? Ég er bara alveg bráðhress, get ekki kvartað. Sétur? Við erum rosalega ánægð með sumar sko fram að þessu því að það hefur verið betra. Já, en það hefur nú samt verið betra heldur en allt sumarið í fyrra, þannig að við getum ekki kvartað. Lárus Ímir, ég nefndi að þú verið fyrrverandi blaðamaður. Hvar varst þú blaðamaður? Ég var blaðamaður fyrir löngu síðan á Vísi. Já. Jónas Kristjánsson var ritstjóri og Jón Birgir Pétursson var fréttastjóri. Já. Þetta voru athyglisverðir tímar. Þetta var þarna árið sem að gaus í Vestmannaeyjum. 73? Já. Það hefur verið nóg að frétta. Já, það var Þetta var mjög lærdómsríkt og ég ætlaði mér ekki að fara í þetta starf endanlega, var að hugsa að fara í þetta sem ég síðan fór í kvikmyndagerð og svona, en þetta var mjög góður undirbúningur og ég var tekinn inn þarna og ég var alveg hissa á því, sko, ég kunni ekki á ritvél og það hefði ekki er ég svona hluta til lesblindur, þannig að stafsetningi var ekki svo allra besta, en þeir keyptu þetta allt saman þarna félagarnir. Það hefur verið eitthvað gildi, eitthvað virði í þér. Já, þeim fannst eitthvað sniðugt þegar ég sendi inn umsóknarbréf, þeim fannst það eitthvað fyndið. Blaðamennskan er ekki löggilt fag og það hefur verið deilt hvort hún eigi að vera það eða ekki. En eins og ég sagði áðan, þá við ætlum að ræða stöðu blaðamennskunar og það sem ég langar að byrja á að ræða við ykkur, það er ég ætla að segja litla dæmisögu. Kringu 2000 þá skrifaði ég stórt viðtal í dagblað og fyrirsögnin ætluð var já, ég er nasisti. Og hún var tekin burt. Ég þurfti að breyta henni. Hún þótti ekki tæk. Fyrir 25 árum þá var nasisti svo stórt orð að fólk hefur sennilega
það var svona forræðishyggja á blaðinu hjá ritstjórunum, hann hefur sennilega hugsað sem svo að við getum ekki haft þetta orð í fyrirsögn, við getum ekki normalisera það að einhver sé nasisti og sennilega hrættur smitunar áhrif samanber sjálfsmorða, sjálfsvíga umræðu, þar sem blaðamenn hafa ákveðna siðferðislega skyldur að tala í dag. En þetta var samþykkt af þeim sem þú tókst viðtal við, hann var samþykkur að þú Hann var ekki spurður. Ok, en hann sagði þetta í viðtalinu? Já. Það eins og þú þekkir þá yfirleitt ekki viðmælandi sem ræður fyrirsögnin. Nei. En mér fannst þetta rétta fyrirsögnin á þetta viðtal. En ég nefni þetta vegna þess að fyrir 25 árum þá var einhvers konar samfélagssáttmáli með það að sennilega hefði mjög fáir eða engir fjölmiðlar í Íslandi birt fyrirsögn eins og þessa sem ég þurfti að bakka með. En núna sjáum við orðið nasisti bara, ég segi nú ekki annarri hverju fyrirsögn, en það er svona, það hefur orðið mikil orðræðu breyting. Við höfum þokast mjög hratt frá einhverjum tíma sem að við heldum kannski að vera óbreytanlegur yfir í annan tíma og það hefur, núna á internetinu síðan þjóðernissinnar komu saman á Austurvelli helgina á stórum fundi, þá hef ég svona í mörgum kimum á internetinu séð umræðu það bara hvort fjölmiðlar eigi að segja frá svona fundi, hvernig þeir eigi að segja frá honum. Ólafur, þú ert á DFF, ég sá að þið eiginlega tókuð ræðu einhvers gæja sem flutti þarna ræðu og afbyggðu hana bara lið fyrir lið og ég rauninni tættuð ræðuna í ykkur, svona sem einhvers konar varnarviðbragð. Þetta langar mig til þess að við byrjum á að ræða. Hvernig eigum að snúa okkur hvernig á blaðamennskan að snúa sér í heimi sem að breyta svona svakalega hratt, þar sem við virðist vera hverfa úr svona alþjóðlegu umburðarlyndi yfir í bara böngarinn, bara samanber kosningu í Póllandi í nótt. Já. Nei, þetta ábyrgð fjölmiðla er auðvitað mikil. En hlutverkið ekkert auðvelt vegna þess að það er talað oft þessar svona þessar bergmálshella sem menn er í. Já. Að það er hver í sínum bergmálshelli og fólk upplýsingar sem það fær úr sínum bergmálshelli, það upplifir þær sem sannleikan, sem staðrendir. Þannig að þó það sé farið og rakið lið fyrir lið, þá er óvíst hvað það hefur mikil áhrif. Kannski þar sem það þyrfti helst að hafa áhrif. Akkurat, og þessi breyting sem þú nefnir, að við trúum bara á það að okkar bergmálshellir hafi rétt fyrir sér, þetta er náttúrulega nátengt tæknibreitingunum, internetinu, algoritmunum og samfélagsmiðlunum, öllu því, ekki satt? Algjörlega. Já. Og ég var mjög ánægður með minn miðil helgina, hvernig hann tók á þessu. Já. Stengirður, hvað finnst þér? Mér finnst þetta svo áhugaverð umræða vegna þess að það er svo margt sem hefur breyst í blaðamennsku, bæði bara hvað maður má segja, hvað maður má fjalla og bara það til dæmis að ég er blaðamaður á vikunni frá 1995 til 2006 og þá hætti ég, kem svo aftur þarna 2012 og þá tek ég við sem ritstjóri og breytingin sem hafði orðið bæði á bara efnistökum, efnisvali og hvað var leyfilegt, það var bara margar mílur frá því sem að ég hafði upplifað. Og meðal annars bara hvernig fjallað var kynbundið ofbeldi, hvernig fjallað var samkynhneigð, transfólk. Ég var til dæmis fyrst til þess að setja transkonu á forsíðu og ég var líka fyrst svona almennra tímarita til þess að setja sýnilega fatlaðar konur á forsíðu. Og það er svo margt svona sem er svo áhugavert og líka það bara til dæmis hvað blaðamaðurinn má og má ekki eins og setja sjálfan sig inn í greinar að þegar ég kem inn aftur inn á þetta kvennatímarit þá er það orðið bara viðtekið að hægt sé að skrifa og var bara þótti fínt í öllum erlendum
kvennatímaritum að blaðamaður skrifaði eigin upplifun til dæmis af einhverjum námskeiðum eða eitthvað svoleiðis. Þetta bara mátti ekki þegar ég byrjaði í blaðamennsku 1989 og ég man eftir að mér varð á að setja ég inn í einhvert viðtal og þá kemur ritstjórinn minn og bankar svona á borðið og segja don't be cute eins og Bretarnir segja, sagðan, taktu þetta út. Og þú veist, og við vorum alltaf með, þú veist, miðilinn sem svona front fyrir okkur. Við á lifðu núna eða við á vikunni gerðum þetta eða sögðum þetta, aldrei ég. Þetta eru svona áhugaverðar breytingar. En líka eins og Ólafur segir, ég tek alveg undir það, maður svona oft að velta fyrir sér sko hvort að boðskapurinn nær augum og eyrun þeirra sem helst þurfa á honum að halda. Og þetta sem steymir hlutverk fjölmiðla að taka svona staðreyndavillur, lið fyrir lið og benda fólki á það sem réttara og sannara reynist, það náttúrulega svo ofboðslega mikilvægt og þess vegna þurfum við þessa ritstýrðu fjölmiðla. Já, en sko eftir sittur spurningin, eiga fjölmiðlar að fjalla allt eða eiga þeir að einhverju leyti að ritskoða sig með liti til þess hvaða áhrif geti orðið af umfjöllun. Þetta svona klassískt úrlausnarefni, svarið kannski svolítið mismunandi eftir tímum eins og þú varst að fara yfir. Hvað finnst þér, Lárus? Þetta náttúrulega var áhugaverð pæling þar að segja hvernig samfélagið hefur áhrif á fjölmiðla og fjölmiðlar hafa áhrif á samfélagið. Þetta náttúrulega endalaus víxlverkun. Akkurat. Sko, fjölmiðla skapa ekki samfélag. Það væri frekar að segja að samfélag skapa fjölmiðla. En samt sem hafa fjölmiðlar áhrif. Þannig að það skiptir máli hvernig þeir hafa sig, hvað þeir skrifa og hvað þeir og þá kemur inn á diskussjón sem náttúrulega sem þið hafa sjálf átt hér í þessum þáttum áður, það að segja hvað hlutverk fréttamannsins, hvað hlutverk blaðamannsins. Fyrir mína parta ekki til nein uppskrift af því að öðru leyti heldur en því að blaðamaður eða fréttamaður á bara að vera heiðarlegur, sannur sjálfum sér. Hann getur ekki alltaf haft rétt fyrir sér, frekar heldur en nokkur annar, en ef hann heiðarlegur gagnvart sjálfum sér og sínum eigin gildum, að þá getum við gengið að því. Svo ykkur annar sem hefur önnur gildi og þá getum við gengið að því. En við getum ekki gefið neina forskriftir. Það móti kannast maður við þetta með, sko, ég man að ég var einhvern tíma í Heimsvík í Stokkhólmsháskóla og þá vorum við að ræða hvað ætti að banna að segja og hvað, þú veist, málfrelsi og þetta. Og þá var talað það, sko, með nasismann, að þú veist, mörkin gætu kannski legið í því, er verið að hvetja til ofbeldis. Nú á tímum þetta með að hvetja til ofbeldis orðið ótrúlega vítt svið. Það að segja, það talið ofbeldi ef þú móðgar einhvern eða særir einhvern. Já, það ekki líkalegt ofbeldi lengur sem er skilgreiningi, þannig að þetta er bara fljótandi kerald sem við erum á og sem að fjölmiðlar eru á og það geldur bara að halda sjó hver samkvæmt sinni samvisku, held ég. Já, mér líður svolítið eins og þessi algjör ögurstund uppi og að heimurinn eins og við höfum þekktan, að við séum að sjá hann liðast í sundur. Samanber þetta með böngarinn og þjóðernishyggjuna og hvernig við erum að, í staðis að vera einheild, hvernig við erum að klofna upp í mjög margar deildir. Mér finnst þetta með hópinn sem hittist helgina, þetta er hópur sem að hefði falið sig í kimum internetsins ekkert fyrir mörgum árum og þegar ég vann síðast á Fréttablaðinu þá vorum við stundum að velta fyrir okkur að fjalla um svona sellur. Það var oftar en ekki, þetta eru bara einhverju vitlýsingar og nei, bara þú veist eitthvað svona. Þar var alveg forræðið sigja í gangi. En núna eru þeir komnir út og þeir eru farin að halda mjög stóran samstöðufund með fánaborginni, íslensku fánaborginni, og nú sjáum við greinar frá þingmönnum sem að finnst að það sé verðan að misnota íslenska fánan í þágu sundrungar þegar íslenski fánan eigi að vera sameiningatákn. Og mér finnst fjölmiðlar af því að rekstrarstaða þeirra svo vond fyrir utan Ríkisútvarpið,
þá finnst mér sko fjölmiðlar standa mjög höllum fæti til þess að í raunin lýsa þeim veruleika sem að nú jafnvel á hverfanda hveli. Það ekki sérstakt áhyggjefni, Ólafur? Auðvitað staða fjölmiðla sérstakt áhyggjefni. Þá ég að tala náttúrulega eins og þú sko aðrir fjölmiðlar en Ríkisútvarpið ef við horfum hingað til lands. Þessir fjölmiðlastyrkir sem hafa verið jú, þeir gera eitthvað gagn en það ekki gott heldur að vera með eitthvað svona styrkjakerfi. Auðvitað stórt vandamál og það kannski það hefði verið miklu betra ef að það hefði verið brugðist við því miklu fyrr að til dæmis að taka RÚV af auglýsingamarkaði og láta einkareknu miðlana sitja að þeim markaði. Mér skilst að það sé orðið þannig að nú megi búast við að mjög stór hluti af þeim auglýsingatekjum sem að sko fara ekki til RÚV, verður það tekið af auglýsingamarkaði, það muni þá fara á þessa samfélagsmiðla, muni ekki fara á ritstýrða íslenska fjölmiðla. Það áhyggjefni. Já. Önnur hver króna af íslensku auglýsingafé, hún rennur til erlendra efnisveitna sem stendur. Já, þetta sko það bara svo ótal margt sem að hefur breyst og breyst svo rosalega mikið. En eins og Lárus var að segja að fjölmiðlar geta haft svo gríðarleg áhrif á umræðina og ekki bara á hvernig við ræðum einhver tiltekin málefni, heldur bara líka hvaða málefni á dagskrá, hvaða málefni almennt verið að ræða. Og það líka að verða svo mikið áhyggjefni út af þessum auglýsingamarkaði, til dæmis þessi kostun og hvernig alls konar kostun að laumast inn í efni. Það verið að taka viðtöl við einhverja tiltekna aðila til þess í raun og veru að kynna einhverja vöru og það ekki merkt sem kynning. Og það náttúrulega það sem til dæmis líka verið að tala varðandi áhrifavalda og það efni sem að þeir að setja fram, að það ekki alltaf skýr skil þar, hvort að verið að auglýsa eitthvað tiltekið eða ekki. Og mér finnst þetta líka svo stórt áhyggjefni vegna þess að auðvitað grípa fjölmiðlar til ýmissa ráða til þess einfaldlega að lifa af. Og þess vegna held ég að við þurfum alvarlega að hyggja að því og skoða hvernig við ætlum að tryggja framtíð fjölmiðla og hvernig við ætlum að búa að blaðamennsku í framtíðinni. Og það náttúrulega mikið verið að gera á vegum blaðamannafélagsins núna einmitt í að ræða þessa fagmennsku og blaðamannstarfið sem fag og það auðvitað stendur svolítið sérstakt líka vegna þess að það ekki einhver tiltekin nám sem þú getur eða einhver tiltekin gráða sem þú getur krafist og sagt sumir fara og læra blaðamennsku en það ekkert skilyrði fyrir því að fá starfi í blaðamennsku af því að við þurfum svo margháttaða þekkingu inn í blaðamannstarfi þannig að hvers konar gráða getur í raun og veru nýst. Ég man eftir ritstjórn þar sem að við vorum kannski 15-20 á morgun ritstjórnafundi og það var loftskeytamaður, rafvirki, lögfræðingur, fiskverkunarkona. Þetta fannst mér frábær ritstjórn. Bara fólk kom úr, þetta var eins og við viljum sjá Alþingi Íslendinga samansett, bara úr öllum áttum. En þetta hefur nú breyst ansi mikið núna og þetta svona orðið svolítið einsleitari típa og þetta eru yngri blaðamenn því hinn reyndari voru annarkoð dreknir eða hættu sjálfur. Þeir voru dýri fyrir fjölmiðlana. Það eitt af því sem að skiptir máli núna þegar við erum að ræða gæði blaðamennsku og fjölmiðla á ögurstund að íslenski fjölmiðlar ekkert mjög vel í stakk búnir til þess að takast á við þetta verkefni. Það er mjög mikil reynsla farið út. Það er mjög mikil freistnivandi fyrir tiltekna fjölmiðla að verða áhangendur tiltekina sjónarmiða og breytast sér einhverju leyti í áróðurs fjölmiðil vegna þess að þar gæti verið peningamón og
þetta sko, það sem mjög verst að við erum bara ekkert að ræða þetta sem skildi og yfirburðastaða RÚV svo gjörsamlega óþólandi að ég skil ekki hvernig við leifum þessu ástandi að líðast dag frá degi að flestir fjölmiðlar á Íslandi séu að lepja dauðan og skel og við vitum ekkert hvaða einkarekni fjölmiðl verði í gangi á morgun á sama tíma og Ríkisútvarpið fær alla sína peninga. Ert þú með einhverja skoðun á þessu, Lárus? Já, ég er með fullt að skoðun þessu. Sko, það sem að vantar áður en ég fer inn í Ríkisútvarpið og þetta það sem vantar í þessa umræðu eins og í flest önnur málefni sem rætt á Íslandi, það einhvers konar grunn diskussjón hvað sé æskilegt, hvernig sjáum við einhvers konar ideal framtíð fyrir okkur. Við vorum gerðum einhver þjóðfund sem hafði þetta sem prinsip að reyna að finna einhvers konar framtíð sem væri æskileg og síðan þegar maður komin einhvers konar svona gróf landakorti yfir hvað framtíð væri æskilegt að þá væri hægt á grundvelli þess að finna eitthvað sem hjálpaði okkur á þeirri leið þangað. Sko, núna segir fólk sko, það á að taka auglýsingar taka burt auglýsingar úr Ríkisútvarpinu, það á að styrkja frjálsa miðla eða eins og Ólafur í það á ekki að styrkja frjálsa miðla vegna þess að styrkir ekki rétta málið. Sko, spurningin hvað eiginlega viljum við? Hvernig viljum við hafa fjölmiðlaumhverfi og hvernig sjáum við í framhald af því þegar við vitum hvernig við viljum að fjölmiðlastarfi og hvaða tilgangið þjóni. Þegar við höfum svarað því nokkurn veginn þá getum við farið að segja ok, þetta myndi hjálpa í þá átt, þetta myndi vinna á móti því og svo framvegis. Ég held að sko það sem að ég hef í gegnum tíðina, ég hef nú ekki verið aktífur í 10-15 ára en lengi vel að því að ég var líka að gera sjónvarpsefni og svona og það vantaði svo áþreifanlega íslenskt efni, þá barðist ég heilmikið fyrir sko Ríkisútvarpinu, að því það var eini miðill sem hafði einhvers konar burði. Oft á tíðum ekki nógu mikið vilja en ekki aðrir hafði ekki burði til að framleiða bitastætt íslenskt leikið efni. Vilji ekki samræmi við fé heyrum að stundum RÚV? Já, það má alveg sko diskutera hvernig peningunum varið þar og svona en málið það þessi samanburður sem oft í gangi náttúrulega mjög sko eiginlega mjög fáránlega ósanngjarn vegna þess að ef við tökum samstöðuna til dæmis sem frábært fyrirbrigði og þjónar alveg ákveðnum tilgangi en samstöðin framleiðir ákveðið tegunda efni. Ríkisútvarpið framleiðir ekki svoleiðis efni. Ríkisútvarpið, ef maður er mjög grófur þá segir maður Ríkisútvarpið framleiðir pródúserað efni. Sko, ég var með útvarpsþátt með Ingólfi Margeirssyni sumarið 75. Við gerðum, hann hét hálftíminn og var hálftíma langur. Við unnum hvern einasta þátt í heila viku. Það voru svona milli 40 og 150 klipp í hverjum þætti. Tóku viðtöl út allt. Tóku fyrir málefni eins og ritskoðun á Íslandi og sakhæfni, hvað það? Og alls konar svona hluti. Þetta er pródúserað efni. Svona efni getur Ríkisútvarpið og nánast engin annar gert. Og það ætti kannski að einblína á það. Það sem að hefur vantað og ég rak áróðu fyrir því í sjónvarpinu fyrir daufum eyrum þegar ég var svona aðeins eitthvað aðstofað og fyrir ekki mjög löngu síðan að taka upp svona þætti eins og þið eru með og þá hafði ég sem fyrirmynd franska þáttin Apostróf. Það sem að 4-5 einstaklingar, menn og konur, sitja í þægilegum stólum kringum og tala saman í 1,5-2 tíma einhverja bók eða einhverja hugmynd og þetta var vinsælasta efni í Frakklandi. Sko, þannig að það var gríðarleg þörf fyrir þetta lengra samtal, þetta dýpra samtala sem fólk getur farið sínar eigin leiðir og ekki eitthvað fréttamaður sem
leiðir samtalið mjög stíft sko. Þannig að sko við erum að tala hvers konar efni viljum við fá svona efni eins og á samstöðinni. Við viljum líka fá efni sem eins og RÚV getur pródúserað. Við getum krítiserað RÚV fyrir að gera ekki nógu mikið af þessu, gera þetta ekki nógu vel. Við getum líka, ég ekki því og allir ekki að fara í það, en við getum líka tekið einstaka þætti á samstöðinu og sagt þetta nú ekki nógu sniðugt, þetta ekki nógu interessant. Ég meina það bara með alla hluti þannig. Já, en stóri munurinn á því að samt sko gagnrýna einkarekin lítinn fjölmiðil eins og samstöðina eða Ríkisútvarpið að þú getur í rauninni ekkert haft stóra skoðun á því hvort samstöðin vondur eða góður fjölmiðill af því að hún kemur þér ekkert við nema þú kjósir sjálfur að styrkja samstöðina en við erum jú öll að borga Ríkisútvarpið þannig að við höfum rétt á Auðvitað getum við haft skoðun á samstöðinni eins og hverju öðru. Já, en hún skiptir engu máli. Skoðunin? Já, þið viljið hlustendur, eða ekki? Jú, en sem sagt samt, ertu ekki sammála því Ólafur að Ríkisútvarpið hefur aðra stöðu? Ég er sammála því. Ég horfði í gærkvöldi í gærkvöldi frekar á laugardagskvöldi, þetta var í gærkvöldi þá var þáttur Ása í bæ sem hafði verið settur saman, þetta var RÚV hafði verið settur saman 2014 þar var sýnt úr gömlum þætti sem Árni Gunnarsson heitinn fréttamaður stýrði, þar sátu saman í settinu, í þægilegum stólum Jónas Árnason, Jónas stýrimaður og Ási bæ og röbbuðu saman bara allt og ekkert. Bara eins og í franska þættinu og þetta var frá 1975 eitthvað svoleiðis. Ég saknaði aldrei svona þáttagerðar hjá RÚV. Algjörlega. Já, sko, það eru margir sem sakna samhengisins, ég ætla bara að segja það, vitsins, inntaksins, meiri mennsku og viðrar sínar RÚV og allur þessi endurflutningur endalaust maður bara spyr sig hvernig fóruð að því að búa til allt þetta efni með miklu færri starfsmenn fyrir áratugum, íslenskt efni, skapandi efni frá morgni til kvölds þannig að þau eru ekki heldur að búa til sátt við almenning í ljósi þess. Í dag gerir RÚV í raun og veru ekkert nema bara að það fer meir og minna hálft árið í þetta Eurovision. Já, svo það. Það virðist vera það eina sem að RÚV gerir. Og það þegar Eurovision sesonið byrjar, þá slekki á RÚV og ég kveiki ekki aftur fyrir eftir að þessu er lokið. Sko, ég tek ekki þátt í svona sko, vegna þess að fullt af góðu efni í Ríkisútvarpinu. Sjálfsögðu, þau fá 10 milljarða. Já. Við fengum 6 milljónir. Samstöðin fekk 6 milljónir á opinberu fé. Þeir eru með 10 milljarða. Ef að deila 6 milljónum í 10 milljarða. Já, þetta er ekki bara eitthvað disko, þess að við getum talað að það er bæði slæmi hlutir og góði hlutir. Já, ég er alveg sammála því. En það er ómikið disko. En það er hins vegar allt í lagi, þó það séu bæði góðir og slæmi hlutir vegna þess að það er náttúrulega bara svo misjafn smekkur mannana. En mér langar svo að koma að því sem að Lárus var að tala þennan grunn sem við byggjum á og þessa sýn sem við viljum hafa á hvernig við gerum hlutina og ég til að Ólafur hafi einmitt verið að taka undir það að það þarf á því að halda, við þurfum að hafa skýrari sýn og þetta er akkurat það sem að mér finnst svo uggvænlegt í heiminum í dag að mér finnst við vera búin að missa sjónar á einhvern veginn og tökin á hvað lýðræði snýst og þessar og þessar hugsjónir frelsi og mannréttindi og mannvirðingu þetta er eins og þetta margt af þessu sé einfallega hugtök sem fólk bara skilur ekki lengur og öll þessi umræða þetta vók og vókisma og hvað það sé út eða það sé inn eða hvað það sé slæmt eða það sé gott þetta finnst mér vera deilur keisarna skegg vegna þess að þegar allt kemur til alls þá snýst þetta auðvitað fyrst og fremst það að við sköpum samfélag
þar sem að öllum getur liðið vel og fólk ber virðingu hvert fyrir öðru og mér finnst að öll umræða réttindi snúist núna að fólk að krefjast þess að það fái í gegn sín réttindi. Það aldrei talað hvernig á ég að virða réttindi annara eða að koma til móts við aðra, hjálpa þeim, styðja þá og sýna í verki að ég sé manneska sem vil gefa eitthvað til samfélagsins. Og lýðræðið vissulega gallað og það til margir og stórir gallar á því og við fáum það sjálfsagt aldrei til þess að ganga fullkomlega upp. En hins vegar það besta stjórnarfar sem að við höfum skapað hingað til í heiminum og mér finnst alveg óskaplega mikilvægt að við stöndum vörðum það. Og það einmitt þetta sem þú ert að tala líka með nasismann og þennan fund sem að var hérna helgina. Þarna einmitt dæmi að verið að standa vörð einhver skrítin gildi og einhvers konar fáránlega túlkun á lýðræði og eigin frelsi. Já. Varðandi Ríkisútvarpið þá ég mikill aðdáandi hugmyndarinnar Ríkisútvarp, svo það sé sagt. Ég tel að við þurfum almannaútvarp. Ég ekki ánægður með frammistöðu Ríkisútvarpsins. Ég ekki ánægður með frammistöðu starfsmanna Ríkisútvarpsins. Mér finnst að því ég hef sjálfur unnið hjá Ríkisútvarpinu, verið fréttamaður þar. Það í rauninni eina fréttamennsku starfið á Íslandi þar sem þú ert engum lögmálum háður. Þú ert ekki verið hræddur við auglýsendur, þú ert ekki verið hræddur við markaðslögmál og með gríðarlega stóra fréttastofu þér að baki. Þannig að þú var mjög mikinn stuðning. Þannig að þú þarft ekkert að kikna þegar þú flytur réttu fréttin og öflin ráðast á þig. Þá ertu með svo sterkt bakland. Þetta finnst mér að sé mikilvægt að ég nefni í því samhengi þegar ég gagnrýni stjórnun Ríkisútvarpsins. Mér finnst þau ekki vera að spyrja réttu spurningana, mér finnst þau ekki nógu beitt, mér finnst þau bara hrædd allt og varfærin, mér finnst þau ekki vera að sanna það á hverjum degi að við þurfum sterkt almannaútvarp. Mér finnst þau ekki hafa sýnt nógu vöndu vinnubrögð oft á tíðum. Miða við hvaða peningalegt afl þarna að baki? Nei, ég get alveg tekið undir það og það leiðir hugan að við getum farið í 2 áttir núna. Fyrst ætla ég að spyrja ykkur hvað ykkur finnist af því að þú varst að tala blaðamannafélagið. Nú var ég á félagsfundi blaðamannafélagsins í síðustu viku þar sem var verið að ræða leiðir til lausnar rekstrarvanda fjölmiðla og þeir sem að vilja skoða þessar tillögur geta farið inn á press.is og þar eru þær tillögur sem að 70 manna starfshópur hefur skilað af sér, hófst með vinnu í mars á þessu ári og margt áhugavert þar. En ein tillagan sem var kynnt á fundunum á þriðjudaginn, ég fór á þennan félagsfund, blaðamannafélagsins, var að svona til þess að ná aukinni sátt þessa yfirburðastöðu og forréttindastöðu Ríkisútvarpsins og hvernig Ríkisútvarpið jafnvel það má færa rök fyrir því að það sé að sjúga lífið úr einkareknum miðli vegna ítaka Ríkisútvarpsins á auglýsingamarkaði. Þetta algjörir harkarar sko. Þeir djöflast í auglýsendum til þess að sjúga upp lifibrauð annarra fjölmiðla. En ein leiðin til þess að reyna að skapa sátt á milli mannsins og mín sem að vinna hér í harkinu á einkareknum fjölmiðli og líst ekkert á mismunin sem á stöðu Ríkisútvarpsins og einkarekinna miðla. Ein leiðin sem að hefur verið nefnd núna hjá blaðamannafélaginu í tillögum og úrbótum að einkareknir miðlar fái hluta af auglýsingatekjum Ríkisútvarpsins. Og nú kunna sumir að bara glotta og segja að þetta verður nú seint. En ef við bara svona ræðum þetta aðeins, þetta minnskosti sko lýsir því að það heildýpið þarna á milli og það einhver vilji til þess að hvað maður að segja ávarpa þetta með öðrum hættin áður. Sko, ég menntaði mig og starfaði lengst af í Svíþjóð og mér hefur alltaf fundist hörmulegt að ekki síst fyrir jólin að horfa á íslenska sjónvarpið yfir fullt af auglýsingum. Og þannig að ég hef gert mig grein fyrir því líka auðvitað eins og allir að sérstaklega þegar að Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið í ríkisstjórn eins og hann hefur yfirleitt alltaf verið þá vonlaust að
að ríkisvaldið láti eins og í Skandinavíu, láti nógu mikla peninga rakna til þessa ríkisfjölmiðis til þess að hann geti rækt sitt hlutverk almennilega. Þannig að þetta hefur verið svona einhvers konar svona jafnvægislist á milli þess að halda úti nógu mikillist og öflugri starfsemi annars vegar og hins vegar að auglýsingarnar yrðu þá að fjármagna það. Þannig ég hefði alveg fyrir löngu síðan ef að í ideal heimi þá hefði ég bara viljað losna við allar auglýsingar og ríkisútvarpinu og En að einkamiðlar fái hluta teknanna, hvernig líst þér á það? Ágætlega, þú veist, ég held að en það myndi aftur þýða þetta að spurningi fyrir ríkisútvarpinu, eru þið tilbúin að bæta ríkisútvarpinu upp þessar tekjur og nú erum við að tala ríkisútvarp sem að ég get alveg verið sammála þér að þarf að bæta alveg helling það þarf að gera betur þar þó að sé margt vel gert að þá þarf að gera betur en þannig að við erum þarna í einhvers konar ástandi þar sem að getur sagt ok, síðan ennþá flóknara það umhverfi sem við erum lent í með Facebook og Google og allt þetta þar sem að eins og margir segja þá fara þessi peningar þó að fólk hætti að auglýsa á ríkisútvarpinu þá fara þeir ekkert beint til þessar frjálsu fjölmiðla sem kannski einhver hluti já. En mér finnst þetta ágætis hugmynd og allavega finnst mér mjög gott komið fram til þess að fólk ræða sammála. Hvað segir þú? Já, sko, svo náttúrulega þú varst að tala um það hvernig ríkisútvarpið sogar upp auglýsingamarkaðinn. Ég set alveg spurningamerki við það hvort að ríkisútvarpið á að vera að keppa við einkamiðla það til dæmis að sýna frá öllum íþróttaviðburðum og þar fram eftir götturum. Það nú kannski mestu auglýsingarnar sko hjá sem að koma inn eru tengdar þá einhverjum svona HM í fótbolta eða einhverju svoleiðis eða HM í handbolta. Ég bara þekki það og veit að einkamiðlar hafa lent í því að í kringum slíka atburði að þá í raun og veru þá þurrkar ríkisútvarpið upp allan auglýsingamarkaðinn, stórir auglýsendur þeir hafa ekkert budget í að auglýsa annar staðar en á þessum viðburðum. Þarna erum við að tala viðburði sem að kalla á línulega dagskrá sem alls ekki allt efni kallar á. Þessi þáttur hann kallar ekkert á línulega dagskrá, alls ekki. En það eru svona þessar beinu útsendingar frá íþróttaviðburðum til dæmis. Þetta er alveg kjör vettvangur fyrir auglýsingar. Og ég bara velti fyrir mér sko, er ríkisútvarpið að gera endilega það sem við viljum að ríkisútvarp sé að gera? Er þeir að gera kannski fullt af hlutum sem að við viljum ekkert endilega? Það held ég. Að ríkisútvarp. Ég held að þau hafa alveg mist sjónar á hlutverk. Þessi síðasta skoðun, ég get alveg tekið undir hana, eitt rannamála, mér finnst það að vera gild rök sem að sumir hafa sagt að það þarf maður að borga einhverjum einkaaðilum fyrir að fá að horfa á Ísland spila landsleik. Ég meina, mér finnst það alveg valið spurning. En varðandi það hvort að það er að taka hluta af auglýsingatekjum ríkisútvarpsins og dreifa því til einkarekinna fjölmiðla, þetta er út af fyrir sig svolítið skondin og skemmtileg hugmynd, en það sem ég bara velti fyrir mér, hvernig ætti framkvæmdin að vera? Þá ertu að opna bara Pandoru box af vandamálum, því að hver er þá verður þess að fá einhvern hluta af auglýsingatekjum ríkisútvarpsins, hvernig á að meta það, hverjir geta sótt og allt þetta, og það er alveg sama vandamálið og við erum með
varðandi fjölmiðlastyrkina í dag, eins og bara lítill fjölmiðl eins og ég rek, við erum 6 manneskjur sem að höfum að einhverju leiti atvinnu af þessum litla miðli. Ég get til dæmis ekki sótt fjölmiðlastyrk af því ég þarf að vera með 3 starfsmenn á fullum launum og ég næ því ekki alveg en næstum því og það ýmislegt fleira svona sem kemur þarna inn í að við svona stöndum þá frammi fyrir að við erum að skapa fleiri vandamál en við leysum með því að ætla að gera þetta svona. Að þú segir þetta þá spurðist ég einmitt fyrir á þessum fundi hvernig geti framkvæmt þessa orðið og þá var svarið okkar að koma með hugmyndirnar og við erum bara að koma hér með hugmyndirnar, þyrla upp hugmyndum, annar að sjá framkvæmdina. Ég tek undir það sem hún segir að það ekki alveg augljóst hvernig... Þetta náttúrulega vandamáli segja það eru fjölmiðlastyrkir og spurningin hvernig þeim útdeilt. Og endalega ef þessi peningar kæmu sem ég hef svo sem ekki mikla skoðun á hvort ætti að koma akkurat það að þá bara bætist það í eitthvað pott sem að vandamálið nákvæmlega sama sem áður en það sem sem finnst hjálplegt og svo akkurat þetta eins og með þennan litla miðil minn að ef ég fengi styrk þá gæti ég fjölga starfsmönnum, þá gæti ég gert meira heldur en ég að gera í dag og þú veist þannig að þetta eiginlega býtur alltaf í skottið á sér að þú veist hvenar maður verðugur og hvenar maður þú veist hvenar best að útluta til einhverjum skona styrk til þess að eflan. Það eru 2 mál sem ég langar að ræða minnstkosti áður en við klárum þessa umræðu. Það fyrra líka frétta með skilst Viðskiptablaðsins í síðustu viku sem að hélt í fram að Ásta Lóa Þórsdóttir fráfarandi ráðherra konan sem sagði af sér eftir fréttur fortíð hennar. Viðskiptablaðið sagði að Ásta Lóa hefði ákveðið að tala aldrei oftar við fréttastofu Ríkisútvarpsins. Ég skrifaði pistil á Samstöðuna á grunni þess og svo þegar ég heyrði það frá fulltrúum flokksfólksins að þetta væri sennilega ekki satt. Hún hefði aldrei sagt og hún ætlaði aldrei að tala við Ríkisútvarpið framar. Hún bara væri að kæla Ríkisútvarpið sem stendur vegna þess að hún ósátt við fréttaflutningin og þá skrifaði ég fyrirvara inn í mína grein þar sem ég hélt því til haga að ég hefði kannski farið þarna eftir villuljósi en eftir satt spurningin og pælingin sem ég hafði átt upp í hausnum á sjálfum mér þegar ég skrifaði þessa grein getur þingmaður bara ákveðið núna okkar tímum að ræða ekki við fréttastofu Ríkisútvarpsins spurning sem við hefðum alltaf svarað nei fyrir 20, 30, 40 árum en núna eru kannski komin önnur viðmið. Mér langar til þess að fá ykkar skoðun á þessu. Byrjum á þér, Lars. Já, ég satt að segja, veit ekki alveg hvað, maður getur skilið bæði sjónarmið, opinber þjóðkjörin manneskja sem að almenningur hefur trúað fyrir einhvers konar starfi á þjóðþinginu eða að á svo manneskja ekki að standa skil gagnvart þjóðinni og eitt farvegur fyrir slík skil eru náttúrulega fjölmiðlar. Lýðræðisleg skildanar að tala við. Já, nákvæmlega. Spurningin svo ef maður fer í blæbrigði getur viðkomandi valið sér fjölmiðil. Núna skilst mér að þeir meira og meira bara dæli út einhvers konar fréttatilkynningum og telja að það sé nóg sem náttúrulega augljóslega ekki. Þetta mjög gott að nefna þetta. Ráðamenn og viðskiptamenn margir, þeir svara ekki fyrirspurnum fjölmiðla, heldur skrifa á samfélagsmiðla þeirra eigin útgáfu af sannleikanum og síðan taka fjölmiðlar það upp sem svar, sem viðbragð. Þetta ekki blaðamennska. Eitt stórmáli í þessu finnst mér vera hvernig fréttamenn, ekki bara RÚV heldur bara öllum fjölmiðlum, eru meira að minna eins og liggja eins og hundar fyrir framan þessa stjórnmálamenn. Það bara ekki gengið á eftir svörum, það spurt
og það svarað út í hött og þá bara tekið næsta spurning. Já, meðal annars vegna þess að fréttamenn Ríkisútvarpsins þeir líta á sig sem framlengingu á valdinu en ekki aðhald sem á að spyrja erfiðustu spurningan. Þetta ekki bara þar, en þetta náttúrulega ætti bara að taka þá í kúrs í þessu ef þeir hafi ekki, skilur, þetta er náttúrulega bara þetta er meðvitað. Þessi hérna gamla saga Magnús Magnússon frá BBC og ég held að þetta sé meðvitað að spyrja ekki réttu spurningar. Hann var fréttamaður áður heldur en hann byrjaði með Mastermind á BBC, Magnús Magnússon og hann var með George Brown ráðherra í viðtali og hann spurði Brown það var svona í setti einhvers konar spurði hann einhverjar spurningar og Brown gerði þessi eins og stjórnmálamenn gera, bara tók einhverjar slaufur í kringum og svaraði ekki og þá sagði Magnús að ég þarf að bara spyrja þessar spurningar svo ég endurtek hana bara hér er hún og hinn tók aftur svona slaufur og þá spurði hann spurningarna formar og löst bara spurði spurningarna plain and simple aftur og þá stóð George Brown upp og gekk út úr stúdíónu og þá snýri Magnús sér að kamerun og sagði this was Mr. Brown. Mjög gott. En ég held sko átakafælni fréttamanna Ríkisútvarpsins komi í veg fyrir að þær spyrji réttu og gagnlegustu spurningarna. Þau kvarta mikið undan því hvað þau fái yfir sér miklar haturskusur, jafnvel frá valdamiklu fólki þegar þau vinna sína. Og ég segi þá, ok, ef það er svona mikið vandamál, skiptið þau vinnu. Þetta er hluti af vinnunni. Það er að fá á sig hatur og það er að hafa skráp til þess að þola árásir. Þetta var eins og þú lýstir á að þetta er stórfréttastofa, hún á að bakka upp sitt fólk og standa við bakið á það. Já, hún gerir það alveg og stundum hefur mér fundist fréttastofa RÚV og yfirmenn þar, sérstaklega í seinni tíð, standa kannski of með óvönduðum fréttaflutningi. Já, það veitist þannig. Og neita kannski að sko horfa á að eitthvað megi betur fara. Eins og þetta lógumál? Afstilda lógumálið mér finnst það gott dæmi svoleiðis. Þar fannst mér algjörlega óásættanleg vinnubröð. Ég er sammála og það hefði ekkert með hugrekki að gera. Ekki neitt. Nei, og sjálfstæði. Þarna bara var verið að flytja og maður vill ekki trúa því en það leit út eins og væri bara vísvitandi verið að afflytja fréttir. Þetta var bara einhver svona sensasjón, þetta var bara svona eins og nú komum við í, það er ungt fólk þú veist, hún var leiðbeinandi og hann skilur eitthvað bara, þú veist, eitthvað svona klámblaðamennska. Það var svona DFF í gamla daga? Já, það var svona vissum tímabilum í sögu DFF, þá hafa verið stundu svona vinnubröð þar. En já, ég sammála þessu, en sko, Ólafur, getur Ásta Lóa, þrátt fyrir að hún sé, ég vil segja eðlilega, ósátt við vinnubröð Ríkisútvarpsins, gæti hún ákveðið að tala aldrei oftar við fréttastofu Ríkisútvarpsins? Já, ég held að hún gæti alveg gert það. Ég held að sé ekkit sem að bannar fólki að gera það. Ef það leggst illa í kjósendur, þá munir þeir væntanlega kveða upp sinn dóm það. Þannig að ég held að það er ekkert siðferðilegt eða neitt svoleiðis sem að ætti að koma í veg fyrir það að stjórnmálamaður, kjörinn fulltrúi neita að tala við eitthvað tiltekinn fjölmiðil eða fjölmiðlamann. Ég man það, þetta er nú ekki alveg nýtt, ég man fyrir 35 árum eða svo. Þá var fréttamaður á RÚV sem hét Ólafur Arnarsson, þá var fjármálaráðherra í landinu sem hét Ólafur Ragnar Grímsson. Fjármálaráðherrann mislíkaði fréttaflutningur minn og neitaði að tala við mig. Við höfum oft talað saman síðan og ég náði nú tali á honum í tengslu þessa frétt sem ég var að vinna en ég þurfti að hafa dálítið fyrir því. Ég þurfti að vera með tökumann þar sem hann kom í mark ég held í Reykjavíkumaraþoni. Já. En þetta er ekki alveg einfalt mál vegna þess að sko til dæmis forsætisráðherra sem handvelur sér viðmælendur og hundsar kannski suma miðla vegna þess að þeir hafa unni vinnuna sína og hafa verið að spyrja hann krefjandi spurningana, réttu spurningana. Það má ekki heldur vera þannig að sko stjórnmálamenn velji sér bara þá fjölmiðla sem að þeir líta svo á að séu þeim
handhægir, ef maður getur sagt sem svo, leiðitamir, mun ekki spyrja erfiðu spurningana. Þetta verður að einhverju leyti, er það ekki, Ólafur, að gera með einhverja skyldur? Jú, sko, ég ef þú ert fann að tala um ráðherra, tangjum forsætisráðherra, þá held ég að held ég nú að það séu kannski ríkari skyldur á þeim. Þessi munur á þingmannaráðherra? Já, ég held það, þó að í svona samt í prinsipinu þá sé það bara kjósenda að kveðu sinn dóm hvort að viðkomandi þingmaður eða ráðherra hafi gert rétt. Þannig að fjölmiðlinn eigi bara upplýsa það ef einhver er að boykotta þig, ef einhver að hundsa þig, þá bara upplýsi fjölmiðlinn það og það er landsmann að taka afstöðu til þess. Þetta hljóta verður því að það er engin lög sem að banna viðkomandi að gera þetta. Nei, þetta er samt einhver samfélagssáttmáli sem hefur byggst upp á rosalega löngu tíma. Þannig að það er eiginlega kjósenda sem að taka. Ég get ekki alveg tekið undir þetta sko, því að ég get tekið undir það að þingmanni að mínum hætti beru þetta engin skylda til að ræða sín einkamál við einhvern fjölmiðil og hann getur alveg sett mörk hvað það varðar og neitað að tala við einhverja miðla vegna þess að þeir vilji tala einhver einkamál eða velta upp einhverju sem í raun og veru kemur almenningi ekki við. En stjórnmálamaður getur náttúrulega aldrei neitað að tala við fjölmiðla opinber mál og það sem hann er að gera í sínu starfi fyrir þjóðina. Er ekki almannaútvarpið líka á svona sérstökum stað hann? Einmitt. Hann ætti ekki að gera það en hann getur gert það. En við höfum alveg dæmi úr Bandaríkjunum að sá sem er við stjórnvölinn þar, hann boykottar ákveðna fjölmiðla bara þegar honum dettur það í hug og ef að þeir hafa talað með einhverjum hætti sem hann kann ekki við að þá eru þeir útilokaðir og jafnvel útilokaðir frá blaðamannafundum í Hvíta húsinu. Og ég veit ekki hvort við viljum fara þangað, ég er ekki að segja það, en hins vegar þá varðandi mál Ásthildar Lóu að ég get alveg tekið undir það kannski var Ríkisútvarpið fljótt á stað með þessa frétt og hefði kannski mátt vinna hana betur og skoða hana betur. En hins vegar þá stendur enn að það fer tvennum sögum af þessu sambjandi og þessum samskiptum. Þessi barnsfaðir hennar, hann heldur því ennþá fram að hann hafi verið 15 ára gamall þegar þeirra samband hófst. Hann heldur því líka fram að hún hafi haft þá stöðu innan þessa hóps sem þau voru í, að hann hafi litið á hana sem leiðbeinanda eða leiðtoga hópsins og við getum auðvitað ekkert komist hjá því og hann hefur rétt á að segja sína sögu og það sjónarmið. Ég hef heyrt allt aðra sögu frá honum. Nú, jæja, hann sagði þetta var haft eftir honum á Vísi held ég. Að hann hefði litið á hana. Ég tek undir með þér, ég heyrði allt aðra sögur. Þetta skils mér að sé það sem þessi fyrirverandi tengdamáður hans hefur verið að halda fram. En af því þú nefndir Trump, það er einmitt sko, það er ástæða fyrir því að mér finnst rétt að við ræðum þetta. Að sko allt sem gerist í Bandaríkjunum getur gerst hér og við höfum náttúrulega séð alveg hrikalega hættulega þróun í fjölmiðlaheiminu þar. Ég ætla að ljúka þættinum á því að þakka þér fyrir að senda mér myndband með viðtali við bandarískan fjölmiðlamann sem heitir Ezra Klein og í spjallinu við hann koma fram nákvæmlega sem álitaefni og við stöndum fram fyrir hér á Íslandi. Hann segir að við að fara að í stað þess að stytta efnið meir og meir þá eigum við að lengja tíman sem fer í umræðefni. Það veltir upp alltaf úreltum efnistökum Kastljós, finnst mér. Að þar erum við með einhverja 6-8 mínútur, 2 menn að rífast í morfískeppni, ekkert innihald, búm, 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 skilur ekki neitt eftir. Almannaútvarpið á að fara á dýptina. Þessi gæi segir við höfum að lengja umræðina, ekki stytta hana. Hann segir líka að hann sé óviss það hvort hann myndi ráðleggja ungu fólki að fara í blaðamennsku í dag vegna þess að það sé svo lítið eftir á blaðamennskunni. Það er það sem við ættum að vera að tala alla daga hér og við ættum að tala hlutverk fjölmiðla sem á tyllidögum er kallað fjórða valdið og hornsteinn lýðræðis. Það er pissað yfir hann, þannig hornsteinn lýðræðis á hverjum degi og það er enginn að velta því fyrir sér hvað verður þennan svokallaða hornsteinn lýðræðis. Það er sum áhyggjur í Bandaríkjunum en það sem ég hjó eftir og kannski vakti mesta athygli hjá mér persónulega, það var það sem að segja gervigreindina.
hún ekki gagnleg í blaðamennsku vegna þess að hún tekur ekki mið af samhengi og öðru slíku, segir hann. Mér langar aðeins að fá þig til þess að bregðast því. Já, sko, það sem hann segir, finnst mér, sko, hann sjálfur segist hann vera, algjör, sko, lestrar fíkilnanast. Hann hámar í sig bækur endalaust alls konar svona efni sem tengjast þjóðfélagsmálum og því sem hann að gera. Já. Og hann segir með því að lesa bók, ég kannski 7 tíma að lesa bókina. Já. Á meðan ég að gera endalaust einhverja tengingar sjálfur, skrifa niður það sem skiptir máli og ég að gera nýjar tengingar sem ekki endilega í bókinni en upplýsingar að koma bókinni. Gervigreindin, ef ég bið hana að segja mér hvað í þessari bók, taktu saman á 3 síðum hvað þessi bók þá kemur hún með einhverja svona kannski basic upplýsingar sem að hjálpar honum ekki að finna þau samhengi sem hann, sem orginal blaðamaður og hann vill koma með sinn vinkil, sinna dýpt í fréttaflutningin og gervigreindin getur aldrei hjálpað hann við það, sko. Akkurat. Og með því hann líka að segja að blaðamennska persónulegt fag. Já. Hver og einn tekur sitt know-how, sína reynslu, býr til sitt samhengi. Þetta ekki eins og hverjum færibandavinna. Þetta rosalega mikilvægt og ég get alveg verið ósamála til dæmis honum sem að mér finnst annars mjög sniður og skemmtilegu karakter Jakob Bjarmar sem að segja bara, við bara afgreiðum málin bara, bara lesendandi sem ákveða hvað við höfum að skrifa og svona og en mér finnst bara, fyrir hann þá bara fínt, skilur, hann hefur þessa skoðun, hann vinnur samkvæmt þessu prinsipi, ljómandi, skilur, ég vil bara ekki gera þetta almennu prinsipi, skilur, síðan hafa aðrir einhvers konar, ég meina það sem að það sem að það kannski nýr þáttur, sko, en eins og í örstuttu máli, sko, þá þetta þannig að það verið að tala að þessi norrænu samfélög hafi náð hvað lengst að mörgu leyti, allavega höfðu þau það fyrir kannski 20 ára síðan. Já. Og það nokkrar megin ástæður fyrir því. Ég held að, sko, það hefur verið skrifað bókum hvað lýðháskólarnir hafði mikið að segja, menntuðu fólki í því að stinna grasrótar, pólitísku starfi, fundarsköp og allt þetta. En það sem ég held að hafi haft enn meira að segja, það þessi ríkisfjölmiðlar sem höfðu bara sem misjón að mennta fólk, bæði hvað var upplýsingar og ég mynda frá því að ég krakki þá erindi, það daglegt mál og það alls konar hluti sem að, og það músík, við erum að reyna að toga mig inn í svona meira avanseraða músík og allt mögulega svo leiðs og ég held að þetta svona það sem kalla fólkbildung, skilur að það og svo bara hverfur það. Já. Og það var ákveðin samfella líka að þetta sko ég get trasaði með þetta eða talaði með þetta endalaust, það var ákveðin á vinnustad, kaffistofinni þá þegar það var bara einn fjölmiðill þá var talaði þáttin sem var í gær, skilur. Núna fólk sem að sko hlusta aldrei á annað heldur en eitthvað FM 9, eitthvað, ég veit ekki hvað, skilur, og það bara hefur ekki hugmynd neinar fréttir, veit ekkert hvað skilur, hvað til umræðu og svo framvegis að þannig við erum svona marg þjóðin fragmenterast í alls konar búta. Já. Og við erum að sjá þetta annað umræðu. Það annað umræðu en mjög aktuelt. Sko, Jakobi Bjarnari til varnar, þá tekur hann mörg af bestu viðtölunum. Hann frábær, hann bara frábær blaðamaður, það veist ég ekkert. Akkurat. Heyrðu, en þá nú komið að leiða lókum og ég með þess að farin aðeins yfir tíman, en ég þakka ykkur kærlega fyrir að koma og reyna að svara mörgum af þessum risastóru spurningum. Auðvitað allt og stóra spurningar, allt og margar stóra spurningar til þess að reyna að fá einhver svör, en allavega maður verður að reyna og það eru einhverjir kaplar, einhverjir bútar úr þessu spjalli okkar sem að kannski lifa í hugum hlustenda og áhorfenda. Eitthvað sem þú vilt segja lokum, Steingerður? Nei, ég held ekki. Það sem að Lárus var að segja var svo sterkt að mér finnst að það bara standa sem loka á hann. Óli? Nei, engu við það bæta. Kæra þakkir öll þrjú fyrir komuna. Ég heiti Björn Þorláksson og við höldum hér áfram með Rauða borðið eftir andartak, ekki fara langt. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is
En ég held að óhætt sé að segja að það viðtal okkar í vikunni sem hafi vakið mesta athygli hafi verið samtal Oddnýjar Eyrar Ævarsdóttur og Sigurjóns Magnús Egilssonar. Þau ræddu við Sigfús Aðalsteinsson, forsvarsmann hópsins Ísland þvert á flokka, og Baldur Borgþórsson, fyrrverandi vara borgarfulltrúa og ráðgjafa. Mótmælin á Austurvelli síðustu helgi voru upptaktur umræðunar. Ásakanir rasisma og hatursorðræðu hafa verið áberandi á samfélagsmiðlum og við skulum heyra hvernig okkar umsjónamenn tóku á þeim félögum. Gjörðu svo vel. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og mér til fulltingis Sigurjón Magnús Egilsson. Við ætlum að taka á stóru málunum hérna. Eins og eiginlega alla daga við Rauðaborðið til okkar eru komnir góðu gestir. Það Baldur Borgþórsson, fyrrverandi varaborgarfulltrúi og ráðgjafi. Góðan daginn. Og Sigfús Aðalsteinsson, forsvarsmaður hópsins Ísland þvert á flokka. Daginn. Og takk fyrir að koma koma að Rauðaborðinu sem að sumum finnst svolítið ókvænlegt, en það eru margir hérna. Það einmitt, ég myndi segja að Rauðaborðið væri þvert á flokka, það að segja að hér koma gestir úr öllum flokkum. Tilefnið er þessi mótmæli sem að þú, Sigfús, skipulaðir eða varst í fararbróti, og Baldur, þú talaðir á þessu. Já. Það mátti heyra hluta af þinni ræðu á samfélagsmiðlum. Ég var ekki á staðnum þarna á mótmælunum. En ég var á mótmælunum við hliðina og torginu við hliðina. En ég get nú líka ég get nú gagnrýnt ykkar mótmæli, en ég get líka gagnrýnt þau mótmæli, en við getum kannski rætt það seinna. Mér langaði bara að byrja á svolítið erfiðri spurningu, hugsanlega. Gerðu þið ykkur grein fyrir því? Núna eru þið mikið ykkur rætt í fjölmiðlum og samfélagsmiðlum. Gerðu þið ykkur grein fyrir því þegar þið skipulöðu þetta og tókuð þátt í þessu að þetta myndi kannski lenda inn í svona umræðu rasisma, nasisma, þjóðerniskennd? Vissuð af þessu samhengi? Viljið hafa þetta samhengi? Þjóðernissinnar, hvað finnst ykkur og svo hatursorðræða svolítið svona búið að eflast á báða bóa? Já, maður var náttúrulega búin að brynja sig á ákveðin hátt og gerði ráð fyrir ákveðnum hlutum. Maður hefur kannski fylgst með ýmsu í þessum efnum, en ég nú ekki alveg vissum að maður hafi áttað sig á því að fólk þyrfti að tjá sig svona mikið á þennan hátt og svona mikið að fara í mannin frekar en málefnið. Það svona mín tilfinning á því sem ég að upplifa. Og það fleiri en einn, fleiri tveir? Já, það bara fullt af fólki, stöku fólki reyndar, hingað og þangað sem að... Það ekki þannig að sé setið fyrir ykkur og reyndar tröfn ykkur? Nei, ekki þannig nema á fundinum á Austurvelli. Það eina skiptið sem var setið fyrir manni og manni hótað, en það var ekkert búið þægilegt, en ég menna maður er komin ákveðin aldur og maður, en það svona sagði mig þá, ok, þetta er framöndan. En það má segja að það var þarna lítill hópur sem var að mótmæli ykkar mótmælum, sem var þá raunverulega svona ögra koma hann yfir. Eins kannski lítill hópur, lítill hluti af ykkar hópur sem að hafði skömmu áður inn á einhverju vefsíðu, virtist vera, sem að tengdist þessari skipulagi, hafði verið að tala um að hóta því að berja fólk, berja mótmælendur og þyrfti helst að berja, þannig að þetta svona, það hiti á Það hiti á báða bóga, en þannig svarin úr spurningunni það hvort við höfum átt von á þessu. Það svona, við gerðum ráð fyrir því, en eins og Sigfús sagði, þá kemur manni pínlítið á óvart að þingmenn og aðrir blandi sér í hópinn og kalla okkur mjög svona óvægnum nöfnum á þeirri forsendu sem engin forsenda fyrir. Heldur bara okkur forsendu sem að þessi téðu þingmenn gefa sér. En þið storkið svolítið, það hérna ræðumaðurinn sem með keppnistreyju með númerinu 18.
þannig að ég taki nú bara mína ræðu, þá fær hún litla umfjölluna því hún var bara mjög málefnaleg og eðlileg. Og ég mun sannarlega fara yfir hana þess á eftir að innihald hennar. En það sem er kannski svolítið svona dapurlegt að fólk get ekki verið á öndverðu meiði og skipta skoðunum að þess að vera að kalla hvort annað í illum nöfnum og alls konar svona beita svona ruddaskap og við kennum það. Við erum búin að leggja hart á okkar fólki að þeim sem að fylgja okkur málum að sína prúðmennsku og kurteisi og verða skoðanir annarra. Var engin frá ykkur sem að svara því sem mynd? Nei, þetta var í rauninni þannig. Þau komu mjög harkalega fram, þessi litli hópur hérna frá sem mætti hana til að skemma fyrir. Og því miður þá hafði nú lögreglan ætlað að koma í veg fyrir árekstra en við vorum sem betur fyrir með ágæta drengi þarna með okkur sem til að passa upp á hlutina. Og það var í rauninni það eina sem átti sér stað, þá bara verið að passa upp á það yrði ekki alvarlegri árekstur. Ég kallaði nú alvarlegt að lesa Sigfús Aðalstein í pistilinn. Þau viti símanúmerið hans hvar hann býr, hvaða bílana og hver konan hans og slíkt og hvar hann eigi heima og allt þetta. Þetta er ekki alveg eins og hlutinni eiga að vera og eru náttúrulega bara þeim til vansa sem framsetur. Bara hótun. Hitt er líka alveg rétt að í okkar hóp hafa sést ummæli, ég veit nú ekki hvort það var inn á held að það var nú ekki verið inn á okkar síðu heldur annar staðar þar sem að kom þú veist mæta og berja þetta liðið eitthvað svona, þetta er alltaf bara barnalegt. Mér langar að hafa nokkur orð það. Þetta er ekki inn á síðunni, þetta gerist inn á svo kalluðu tjatti snemma í ferlinu mjög skrítið að þetta hafi farið þannig en þetta var mestu frá einum ungum manni sem að setur síðan inn á hópsíðuna afsökun og byrst afsökunar og hann hafa verið heitt í hamsi þetta kvöld að mér skilst á helgi og setti þetta inn og þótti þetta leitt og mér fannst það bara frábært á honum, þetta var ég og baðist afsökunar. Það var ekkert mikið annað, menn voru að segja eitthvað í upphafi en það var gríðarlega mikið lagt upp á því reynum að vera málefnaleg, ekki fara í mannin. En fyrir, kemur ykkur eitthvað óvart að komi andstæða við ykkur? Nei, það er við sjáum ekkert af því en við vorum kannski vonast. En svo bara, ég meina bara almennt, ekki bara á Austurvelli, að við þessar skoðanir ykkar, að þeir sem eru þvert á ykkar skoðun, að þeir get ekki skilið ykkur. Jú, en það sem kannski kemur manni óvart er að nú vil ég sérstaklega fjalla með þessar þingmenn sem að koma svona fram. Maður svona kannski gefur fólk út í bæ svona lengri taum. Þú var að segja hvað þingmenni það voru? Ása Berglind úr Samfylkingu. Já, þú skrifaði fánana Nei, hún skrifaði hún sagði gargandi rasistar. Hún sagði að við værum rasistar og ættum að sleppa því að nota íslenska fánan því að við varum að óvirðan og ég veit ekki hvað orð hún notaði ekki en þau eru all höfð eftir henni í fjölmiðlum en allt sem hún sagði bara alrangt. Þetta kom okkur óvart, við áttum ekki vona að þingmenn gæti ekki vanda sig síðan. Það er svo leiðilegt að nefna bara einn. Já, hver var hinn þingmaðurinn? Það var nú kona líka, reyndar. Já, hún er úr Viðreisn. Það voru sambærilegar það voru sambærilegar orð en hún notaði ekki öfgahægri og öfgahópur, ég veit ekki hvað en raunin er að fólki sem var mætt með okkur á Austurvöll á laugardaginn var bara gennemsnitt meira og minna bara venjulegt fjölskyldu fólk. Óttaslegin öfgahópur. Já, það er sem að nafnið sem við fáum. En þið eiginlega detti þá inn í það því mjög oft fólk sem er að mótmæla fær það á sig að vera skríll og vera raunverulega öfga. Sko alveg sama hvað fólk er að mótmæla þá er það mjög oft öfgastimpilinn að þið bara hafi fengið þennan. Bara beint í æð. Já, en það er náttúrulega líka hvernig fólk kemur fram og þess vegna höfum við lagt hart á okkar fólki sem að vil fylgja okkur í þessari vegferð að við líðum ekki neina ókurteisi eða óvirðulegheit gagnvart öðrum þrátt að þeir séu með aðra skoðanir. Já, mér langar ósvalega að segja það á þessum stað á Austurvelli þá var þarna 2 hópar No Border og Antifa og svo sem þessi Antifa strákar eða þessi krakkar þau voru með dulur fyrir andlitum og
og voru með eitthvað lúður sem að hljómaði skelfilega og hérna létu svona til að eyðileggja fyrir ykkur. Til að eyðileggja fyrir okkur og það var mjög erfitt að heyra það sem var sagt í upphafi í miðjum okkar ræðum málum þá einn sem að bara gjörsamlega ofbýður þetta og nær þessum lúðri af honum en í millitíðinni voru þessir aðilar búin að hrinda áttræðu með 76-8 ára gamlu manni þannig að okkar öryggisverðir við vorum nokkuð undir það búnir það myndi eitthvað svona gerast þrátt fyrir að þessi mótmæli no border sem voru sögðu no border ætti að vera á Ingólfstorgi en þau ákvaðu að koma þarna yfir. Á eftir sín fundu þau ekki? Jú, ég veit ekki hvort að fundurum var búinn eða hvort það var bara mér sagt. Já, ég hélt þetta væri sko svona breiðfylking gegn rasisma eða þannig sko, ég veist ekki svo sem hvað. Nei, en það mættu þarna þessi hópur og þau voru ekki bara með lúður, þau voru bara með öskur. Ég veit það allavega, það voru ekki margir sem voru á Ingólfstorgi sem fóru yfir á. En þau voru með myndavélar, löbbuðum fólkið og tóku myndir af andlitum og svona þetta. Það gerðu fólkbildið hrætt sem er bara tilgangur. Já, okkar voru. En segjum nú sko, hérna, hún segir rasismi, það ekki rasistar? Nei, ég get svarað þessu mjög einfallega eins og ég fór svona yfir í minni ræðu hérna. Þá byrjaði nú fundurinn á því að ég spurði funda með hvort þau væri ekki reiðbúnir að taka þátt í að hrósa fólki með mér aðeins í upphafi fundar og þar nefndi ég til söguna alltaf góða fólk sem hefði komið, erlendir ríkisborgar sem hefði komið hingað til lands á liðnum árum, ekki bara þúsundum heldur tugþúsundum saman að leggja okkur lið með sínu vinnuframlagi að vera að koma hér og aðlagast íslensku samfélagi og þeim sem að líkaði hér, sem að vera ansi margir þeir settust í rað og aðlöðust okkar samfélagi og væri mjög sáttir og ég sagði þessu fólki hefðu við verið illa komin að þess að hafa í þeirri uppbyggingu sem er búin að vera sérstaklega síðustu 10-15 árin og ég spurði fundargesti hvort þið væri ekki reiðbúin að gefa þessu góða fólki gott klapp og það gerði hver einasti maður með fagnaðarópum. Áður hafði ég nefnt þarna sem dæmi, þetta eru Pólverjar, þetta er fólk frá Litáen, þetta er fólk frá Filippseyjum, þetta er fólk frá Víetnam, hinum á þessum löndum og hérna Tælandi mjög mikið og ég þekki bara svo mikið af fólki til dæmis frá þessum 3 löndum og hef gert lengi, ég meina ég bjó við hliðina á fólki frá Kosovo til dæmis sem var afskaplega indalt fólk, stór og mikil fjölskylda og mikil gleði. Þannig að ég hef ekki nema mjög góða svona persónulega. Fyrir hverju ertu að berjast? Ég er að berjast fyrir því að við tökum upp, þannig við höfum það nú alveg á hreinu. Það er gríðalegu munur á því hvort fólk er að koma hingað til að starfa. Sumir alltaf koma í stuttan tíma, aðrir lengri, margir í lengjast. Það er mikill munur á því og hælisleitendum. Það er algjörlega sikkur hluturinn. Hælisleitandi er að öllu jöfn ekki að koma hingað til að leggja sitt að mörkum aðlagast íslensku samfélagi og sittast að, heldur fylgir því gríðalegu kostnaður. Það fylgir ekki bara kostnaður, heldur útþensla á ýmsum kerfum, heilbrigðiskerfi, skólakerfi, fasteignamarkaði, við getum nefnt þetta endalaust. Og ef að menn segja að þetta nú ekki margir hausar eins og sumir vilja halda fram, eins og ég hef séð á miðlum, þá það nú bara víst margir hausar og það tilur ekki bara í þúsundum heldur sennilega komið í hægt að telja það í tugum. Af því að við verðum að átta okkur á því að þó að komi kannski eins og í fyrra minnum að það hafi verið einhverjum 3-4 þúsund hælisleitendur, þá er þetta ekki að fara að afgreiðast hver spang samdægusið í vikunni. Þetta tekur að jafna þið 2-3 ár. Þannig að það byggist upp bara gríðalegt magna fólki sem er í algjörinu láteiðu. Við erum ekki bara að gera sjálfum okkur óleg með þessu, heldur fólkinu líka. En ber okkur ekki skylda til að taka við fólkinu? Við erum hluti vörildunni. En áður en við tölum skyldunar, má ég það aðeins nefna samt, að þarna gefur þú þér ákveðna forsendur sem er að þetta sé þessar tölur sem ég sérstaklega lagði að minni hérna en manna það nú ekki, en þetta er ekki svona margir sem eru hælisleitendur á síðasta ári. Við getum beðið til hlustenda þá. Nei. Og það að allir með skakkrýna það hvað málsmeðferðin tekur langa tíma, það er náttúrulega ekki
hælisleitendum að kenna, það íslenska kerfinu að kenna og það má sjálfsagt gagnrýna það. Já. Það ekki það sama og að gagnrýna þá staðreind að taka á móti, það má taka betur á móti þeim, það held ég mjög margir sammála það má gera það betur, bara í alla staði og vanda inngildinguna, fylgja því eftir, en í ykkar málflutningi hef ég líka heyrt einmitt bara, það eins og að ruglist aðeins saman. Þú talar glæpagengi líka hérna í þinni ræðu. Já, heldur betur. Það er svolítið mikið annað, Hælisleitendur eru svo fáir og raunverulega hafa skapað, það engar sannanir að hælisleitendur hafi rústað okkar innviðum eða gert neitt til þess að það kannski, svo eru ferðamennirnir og svo það kannski glæpagengi sem teljast til ferðamanna, Glæpagengi teljast ekki til, hælisleitenda. Þegar þú safnar þessu saman, við tökum þetta hælisleitendur, erlend glæpagengi og annað slíkt, þá þetta orðin gríðarlega stór hópur. Það sem við erum að fara fram á að það sé tekin upp tímabundin landamæravörsla hér, eins og gert víða í kringum okkur í ESB-löndum og í löndum sem eru hluti á Schengen-svæðinu. Við getum tekið sem dæmi Frakkland, Ítalíu, Austurríki, Holland, Ítalíu, Ítalíu var ég búin að nefna. Það Danmörk, Svíþjóð, Noregur. Já, margir að tala um að það þurfi glæpagengjum, en það eitthvað svo, það svo villandi. Þetta ekki bara það, heldur verið að fá að klára líka, Það að þetta gert vegna þess að þeir telja að þeir séu búin að spenna innviði og annað of. Þá gripið til þessa ráðs. Þetta hafa Danir og Normenn gert núna í nær samfellt í 11 ár. Ég held að séu 10-11 ár, núna 25. Og það sem að fylgir því að það ekki tekið á móti hælislendum meðan að vera að yfirfara kerfið og fá niðurstöðu í hvað þolmarkið í þessu málaflokki. Alveg eins og við gerðum svo snilldaralega vel hér á árum áður, eins og í kringum 1979, 1980 sem að þú manst nú örugglega eftir. Þegar við tókum á móti hópi Víetnama sem komið hingað, þá hefur þetta verið móttaka á flóttafólki. Það allt annar hlutur. Það skipulagt ferli, það liggur fyrir, það húsnæði, það vinna og það innviðir til að taka á móti fólkinu. Þannig á að gera þetta. En þegar þetta í þessu formi að hælisleitendur geta komið hingað með einum öðrum hætti, lagt inn beiðni hæli og svo fer skotskífan að tifa í 1, 2, 3, 4 ár eða hvað það nú þá stíplast náttúrulega allir kanalar. Og við getum tekið sem dæmi fleyg orð dómsmálaráðherra fyrrverandi sem sagði að landamærin væru í stakasta lagi og 3 vikum síðar var undirritaður samningur leigu fyrir tæplega 300 hælisleitendur í Jóðhúsinu. Og auðvitað þetta stórar tölur, þó að það reynda rétt hjá þeir, það getur verið að hafa verið í hittifyrra sem var tæplega 4.000. Það var líka þegar það var Úkraína og Venezuela kostum. Úkraínu dæmi, þá fór það í rétt tæp 5.000 dæmi, það nú kannski erfitt að telja það með, svolítið sérstakar aðstæður, en við erum sem sagt, það miklu rasistar, eða hitt og heldur, að við erum ekki að tala kynþáttur eða slíkt hefur aldrei komið upp á borð hjá okkur. Við höfum hins vegar lagt ríka áherslu á að þeir sem koma hingað og gerast hluti á okkar samfélagi eða hafa áhuga á því að ef þeir brjóta af sér með glæpum sem verða að teljast í alvarlegri kanti, ég að tala líkamsárásir, nauðganir, rán og annað, af sjálfsögðu að vísa slíku fólki úr landi og svipta að landist að leyfi. Það bara eðlileg framganga í nánast öllum löndum í kringum okkur. Svo kemur þessi glæpamaður út og hittir kollega sína, jafninga, og hann segir blessandi flott á Íslandi, maður brýtur eitthvað af sér, þá maður bara rekin heim. Nei, þetta nú ekki alveg, þetta nú... Bara ekkert mál. Nei, þetta ekki það sem ég að tala um. Ég að tala að sjálfsögðu dæmt í málum á hana, en það sem við að gera þar, nú vitum við á köflum þetta upp í 50, 60, 70% af fangelsisúrræðum eru erlendir ríkisborgara, þá værum við kannski í lófa læðar en að semja við þau heimalönd það sem mennindi koma einhvers konar samninga. En mér finnst þetta bara svo skynsamlegt sem að þið eru að segja, upp að alveg upp að mjög vissum marki, það að segja, það ákveð ófriðar ástand, það innviðnir þvoleiki, en bara það að leggja saman 2 og 2 að það sé raunverulega hælisleitendum að kenna. Það höfum við aldrei sagt. Við höfum aldrei sagt það. Það stendur á okkar markmiðslista
að við viljum að stjórnvöld endur skoði stefnu sína í hælisleitendamálum. Eftir að þessi umræða fer í gang í þessum hópi, þá förum við svona átt okkur á því að og bætum kannski við að þessi glæpagengi sem eru hér komin til að vera og eru virkilega að fremja glæpi, gríðarlegi þjófnaðir í verslunum, í stóru búðunum er þetta 100 milljóna ári sem hefur aukist og þetta hefur bara gerst á 6 árum. Þannig að við getum eiginlega sagt, við opnuðum landið upp á gátt á ákveðnum tíma 2017 og síðan þá höfum við bara ekki haldið neitt í neitt og þetta hefur bara fleikst yfir okkur og ég ekki að segja þetta sé hælisleitandi, ég ekki að segja þetta sé Íslendingur, við þurfum bara að rannsaka þetta. En lausnin samt við ykkur að loka landamærunum. Við þurfum að loka landamærunum, við þurfum að taka þetta til endurskoðunar, við þurfum að sjá hvað er vandamálið. Ef þú ferð inn á vef Stjórnarráðsins, þá stendur ekki tala hvað kostar til dæmis hælisleitenda pakkin í heildina. Það stendur, við vitum ekki töluna, það fær engin upplýsingar. Við þetta verður fólk líka svolítið skeptískt. Okkur veit enginn, þetta verið að fela eitthvað. En hverju strókar? Þetta svona einhver óregla og svo, þetta ekki nógu gott segið. Þetta hellingsóregla. Já, en hvað blessa fólki sem búið að lifa við hörmungar, kannski langan tíma og margt af þessu fólki bara duglegt og gott og fyrir að vinna hér og sem skiptir, hver manneskja er mjög mikil virði sem tekur þátt í samfélaginu. Alveg eins og þessi ungi maður, þessi Óskar sem er núna að fá væntanlega ríkisborgararétt, að þá höfðu ekki 1 krónu í hann í menntuna fram að þessu. Ekki krónu. Og svo fer hann út í samfélagið og við vitum hvert mannslíf skiptir miklu máli og kostar mjög mikið, verðmætin er mjög mikil. En getur þá ekki verið að í þessu fólki sem er hrjáð og illa farið og kemur hérna, að þar búist bara, þar eru bara jafnvel krafta framtíðarinnar. Nú ferðu aftur yfir svolítið einföldun á mínum mati. Þetta snýst ekki, þetta snýst að við höfum innviði og burði til að taka móti öllu þessu fólki. Með því að opna landið eins og var gert, þetta var 2016 sem að nýju útlendingalög voru samþykkt. Þannig að þetta er nú allra flokka vandamál. Ég meina, það er allir búin að koma að þessum málum, allir sem eru á Alþingi í dag, allir flokkar, hafa komið að þessum málum og enginn í rauninni tekið af skarið. Það er það sem að eins og hann Sigfús kom hér inn á. Við viljum taka upp tímabundir landamæraeftirlit, innra landamæraeftirlit, sem er svo sjálfsagður hlutur að hálfværi nóg. Ég nefndi löndin áðan. Þýskaland og Holland og Noreg og allt saman. Menn gera það til að ná ákveðnum balans og ákveðnum frið til að vinna úr sínum málum og ég veit alveg að það verði ekki svona landamæri lokuð inn í eilíðina. Menn gera þetta þegar þeir eru að missa stjórn á ástandinu. Hafa ekki yfirsýn yfir kostnað eins og Sigfús nefndi. Ég hef nú reyndar heyrt kostnaðartölu upp á alltaf 100 milljarða á ári. Sem að þetta kostar alls saman. En myndur þú segja að þetta líka að loka fyrir skemmtiferðaskipin til dæmis? Ef við erum að virkilega þurfum að byggja innviðina, því nú er talað um að fólk eldra fólk á skemmtiferðaskipin séu meirihluti þeirra sem eru á bráðamóttöku og öðru Nei, ég er ekki að tala um það. Þannig að það er leyfa bara túrismanum óheftum að vera áfram, en bara loka fyrir, ekki loka þannig landamæra. Nei. Þú hlýtur að vita hvað það er ef þú til dæmis ferðast til Bandaríkjanna eða Bandaríkjamenn hingað eða við til London eða Londonbúar hingað þá er svona líka margir mikla þetta fyrir sér halda þetta sé rosa vandamál að fara á milli landa en ég er búin að ferðast til Danmerkur og Noregs og víðar þar sem að þessi inn í landamæraværsla er í gangi og maður verður ekki var við þetta. Það er náttúrulega síun og siktun á kerfinu því að þarna kemur líka eitt stór punktur inn í og það er að það flýgur ekkert flugfélag til lands sem með innra landamæraeftirlit öðru sem að skila fullkomnum farþegalistum. Það er það sem hefur vantað upp á hérna árum saman og engin ráðherra almennilega tekið á. Er ekki búið að kippa því í lag? Nei, það er ekki komið í lag. Hér er Lufthansa til þess ennþá að fljúga með allt sitt fólk án þess að skila listum. Og það er að sjálfsögðu stórt vandamál. Og þetta veldur því til dæmis að hérna, ef við horfum á þetta út frá mannúðlegu sjónarmiðunum eins og þú komst inn á, að er eitthvað vit að fólk sé að leggja sér í alls konar hættu við að komast hérna til Íslands, ég veit ekkert hvaða leiðir það fer, kemst inn á hérna Schengen-svæðið og kemur síðan hingað.
í þeirri vona það, ég hef búið að segja að hér verður bara tekið að móti sem nóg pláss og allt það sem er rangt, það er ekki nóg pláss, eða er eðlilega að segja bara það er ekki tekið að móti hælisleitenda umsóknum næstu 3 árin eða 5 árin eða hvað það er og þar alveg er ekki hægt að sækja hæli og númer 2 að þú kemst ekki til Íslands með það markmið ef við erum með farþegalista í flugvélarnar og með innra landamæraeftirliti. Nákvæmlega þessu beittu normenn fyrst þetta 2014 minnir mig og það var til þess að umsóknir fóru úr, ég man ekki hvaða 20.000 það voru, niður í einhverja 20. Já, þá kemur spurningin. Sko, við höfum, það er hérna, þeir eru að tala um flóttafólk í Íslandi sem að þið segið séu 10.000 jafnvel. Viljið þið að það fólk fari? Nú þarf bara að vinna úr það sem að gerist í Noregi, það er svo gott að nota þessi dæmi. Þá gáttu þeir farið að, þá gáttu kerfin þar, útlendingastofnun og allar þessar stofnanir sem sinna þessum málaflokkum, þá loksist fóru þær að virka en voru ekki kæfðar. Þá var bara unnið eins rætt og vel og hægt var, uppsafnaði biðlistin sem er svo eins það vannst úr honum. Þú ert að tala um fólk sem eru þegar komið og er komið í úrræði eða jafnvel búið að fá landvistarleyfi og annað. Við fögnum öllum sem hér koma til að, sem að vilja vinna og sem að skaffa eitthvað til samfélagsins og nota bene að þeir venji sig á hefðir og menningu Íslands en vilja ekki breyta þessu landi yfir í aðra menningar heima. En nú er talað um svona hugtaka eins og til dæmis inngilding og svoleiðis, það er það sem að raunverulega er tæki, svona hugmyndi að hjálpa fólki einmitt að aðlagast og það er kannski þar sem hefur alltaf vantað fjármagn. Það eru hugmyndir inngildingu, hugmyndir að leipa, en það hefur virkilega vantað upp á að fylgja því eftir þannig að það sé hægt. Þannig að við getum verið sammála um að það mætti auka landamæravörslu eða passa upp að koma ekki einhver alþjóðlegi glæpahringir og ég myndi nú líka passa upp að koma ekki alþjóðlegi glæpar stórfyrirtæki til dæmis í orku innviðina á Íslandi og svo leið, já. Það getur kannski verið sammála því. En hins vegar sko, að því það er svo lítið hluti sem eru hælisleitendur að það sé nú bara frekara spurningum attitút að þeir hælisleitendur sem koma frekara líta á það sem gjöf hugsanlega og kannski er einhverju sem þurfa að hjálpa að halda, kannski er einhverju illa farnir en við tökum því og styðjum við og aukum við inngildinguna, þá finnst manni það vandamál út úr Þetta er þitt sjónarmið, ég skil það en við erum algjörlega ósammála þessu annarkvort, þú hlýtur að skilja ef þú ert með til dæmis leigir, segjum lítinn veislusal fyrir 50 manns þú fer til lögreglustjóra og Reykjavík borgar fær leyfi til að halda þar viðburð til þess að taka á móti 50 einstaklingum. En það mæta 5.000. Bara þessi Laugardalshöllinni núna? Er það eitthvað vit? Ef við ekki frekar að tryggja að það komi bara þessi 50 sem er viðbúnaður fyrir og hægt að taka á móti. Sú leið sem að þú vildir benda hér á áðan að þetta bara hafa áfram opið fyrir hælisleitendur að koma hingað í frjálsu flæði þú veist ekkert hvað það þýðir í næstu viku eða eftir mánuð eða 3 daga það getur komið hér 5 vélar þess vegna það getur skollið á nei, þetta er bara skynsemi hvernig er húsnæðismarkaðurinn í dag? Hann er alveg sko, ég hef reyndar ekki töluna ég veit að útlendingastofnun ég semst í gegnum útlendingastofnun hvort sem er Reykjavíkurborg eða Selfossbær eða hvaða sveitafélag það er það telur ekki í 100 það telja í 1000 úrræðin húsnæði sem einhverjir aðrir getur notið en eru frátekinn fyrir hælisleitendur í dag. En það tala inn í orðræðu. Þarna er ég bara að benda á, við erum, 300.000 Íslendingar og kannski tæplega 400. Við erum 330.000 Íslendingar cirka og svo erum við 50.000 Hvað finnst ykkur raunhæft tala? Vitið til dæmis hvað Noregur tók á móti mörgum hælisleitendum í fyrra? Nei, en ef við förum ekki tölurnar, heldur tölum þú sagðir hérna dæmi. Þú verður að taka tölur. Við erum með sal fyrir 50 manns, þá getur ekki tekið á móti 5.000. Nei, en þetta er bara segir sér sátt og þetta er þessi skynsemi. Það er ekki þar með sagt að þessi myndlíkingum en 50 manna sal þetta er ekki staðreind. Þú var að segja að í höllin mátti vera 8.000 og það mættu 9.900 og þá fóð bara allt í klessu. Og það er akkurat það sem er að gerast í þessu landi. Ég er búin að tala við mikið af fólki í skólakerfinu undanferði. Áður en ég byrjaði þetta,
ég var í 6 ár að fylgjast með þessu. Ég var 6 ár svona sem áhorfandi og reyna að afla mér einhverju upplýsingar, þannig ég væri nú ekki kallaður þessu nafni sem ég kallaður í dag, en það skiptir kannski ekki öllu máli. Það eru skólar eins og Árbæjarskóli með 8-10% erlenda nemendur. Álftamýraskóli er með 40% erlenda nemendur. Hann er með 10 stuðningsfulltrúa. Hann er bara með 10 stuðningsfulltrúa. Í öllum þeir 400 og eitthvað barnaskóla, þar sem eru rétt 200 erlend börn. Nú er skólastjórinn að fara að taka við börnum frá Afganistan og Írak og þá þurft að bæta við 2 túlkum, því að það talar engin foreldri, ekkert tungumál nema sitt eigið, sem ég veist svo sem ekki hvað er, en það þurft að bæta við 2 túlkum sem sitja síðan á fundum og reyna að stoppa af það sem á að segja við þessa foreldra, eins og það mátti ekki segja þeim að börnin væri að fara í sund og svona. Það er verið að við ráðum ekki við þetta nema miklu minna mæli. Skólakerfið það fær ekki fé. Síðan tökum við vegakerfið. Við erum að keyra hérna á við erum að keyra þriðja heimsvegum. Þá er það komin túrismann. Nei, býtu ekkert bara. Við höfum ekki pening. Túrismin er að skaffa gríðarlegt fé til landsins. Bara til einstakara. Heilbrigðiskerfið okkar. Ég lá inn á spítalum daginn. Ég lá á ganginum í 24 klukkutíma. Ég hlusta á hvað fram á þessu gangi og ég horfði á gamalmennin sem voru á ganginum og hvernig þeim leið, en ég hlustaði líka á fyrirgefið mér fullt af útlendingum sem á líka á ganginum sem voru bara veikir. Það sátu túlkar við hvert rúm og voru að reyna aðstoða hjúkrunarfólkið. Af hverju haldið það sé ekki til peningar vegna þess að við erum svo mikinn massa sem við þurfum að hjálpa. Er ekki rétt, krakkar? Heyrðu, ok, hægjum bara á okkur. Stoppum þetta aðeins. Reynum að vinna úr þessu. Að hafa bara allt opið. Ég skil bara ekki sjónarmiðin. Ég lít á ykkur þannig að því að flóttafólki sem hingað kemur er ekki að sama kynstofnum við, hefur ekki sömu trú. Það höfum við aldrei sagt. Nei. Það höfum við bara aldrei sagt. Ég ætla ekki að sitja undir því að þú sért að beina því hérna við Sigfús sem við erum að tala um. Við erum að tala saman hérna. Þjóðerni. Nei, ég er bara leiðrétta. Þannig að þetta verður ekki miskilið í útsendingu. Við höfum aldrei talað um kynþátt eða þjóðerni eða neitt slíkt. Ég vil taka fram að ég tók það sem dæmi í morgun, ég ætla bara að gera það aftur. Það segir kannski til það hvernig kynþáttaskoðun maður hefur, því að rasismi, hann er út af kynþætti, hann er út af litarætti eða öðru slíku. Ég var með barnabarnið mitt, þetta er örstutt, ég var með barnabarnið mitt út á leikvöll á sunnudaginn, hún er 6 ára gömul og þar eru að leika 2 ungar stúlkur sem ég vissi ekki deili á strax. En þegar að við koma, þær kölluð á barnabarnið mitt, það eru 2 litaðar stelpur, og sögðu, viltu koma að leika? Og hún horfir á mig og ég segi, fara að leika með þeim. Hún fer að leika með þeim, og þá komum við svona hægt og rólega því önnur er frá Írak og hinn er frá Afganistan, og þær leikur sér saman í klukkutíma í mikilli gleði. Maður reyndi að taka þátt og íta þeim og annað slíkt. Þetta hefur ekkert með kynþátt eða litarátt að gera. Má ég þá aðeins segja eitt? Það er bara, sko, ég skil það og þess vegna mitt bæði ykkur að koma. Það er mjög takmarkandi á Íslandi í dag, ef við ætlum eitthvað að finna lausn á þessu, að öskra bara rasistar og öskra öfga fólk í hináttina og ykkar það hérna, ok, við ætlum að skilja þau, þið viljið ekki gangast við því að vera rasistar, þið verið samt að kannski ég veit ekki, þið hljótaðu skynsamir. Já, ef þið eru skynsamir, fyrst þið eru svona raunsægir, þá vitið þið samt líka að þessar hugmyndir sem þið eruð að loka landamærunum, að hérna raunverulega takmarka Ísland fyrir Íslendinga meira, sko grundvöllurinn fyrir slíkar skoðanir í sögunni hefur iðulega verið rasismi. Þannig að ef að þið núna eru með þessar skoðanir bara að því þið segja þessi skynsam tæknilausn, þá náttúrulega er einmitt mjög áríðandi að ítreka það og greina þarna á milli. En þessar lausnir samt, að því að mín lausn væri svo, ég er alveg sammála þér að þessi skóla, og ég get nefnt fleiri skóla, það er erfitt ástand fyrir alla kennara þegar eru svona fáir sem tala íslensku og það fylgir því ekki, þannig að það er ekki nóg að segja bara við ætlum að taka á móti og eins og þið segja, það vantar það úrræðin og stuðningsfulltrúana tungumálanámið. Eins og ég sagði áðan, ég myndi alltaf segja sem svo, ég sé vandan, það er alls konar líka vanlíðan sem að ef að fólk þarf að bíða eftir því úrvinnslu sína mála og menn eru svona jaðarsettir og settir út á, menn eru bara í fangageymslum stundum og það er mikið mansali líka og sem Íslendingar taka þátt í og það er alls konar svona ljótir hluti kemur.
Ok, hver er lausnin á því? Getum við ekki alveg eins, við bjóðum þessum 5, getum við ekki alveg eins bara tekið peninga úr skattaskjólum til dæmis og tekið peninga tekið eitthvað aðeins elt skattarannsóknarkerfi þannig að það sé ekki svona mikið undanskotum frá sköttum og bara smelt peningi í þetta og fullt af fólki sem tilbúið að túlka og vera þetta er ekki hægt. Nei, það er 400 manna deild hjá ríkisskattstjóra sem í því að reyna að rannsaka þessa hluti. Ég hugsa að var nú kannski ekki hægt að bæta miklu við þar. Ég veit nú ekki með skattaskjól hefur mér nú aldeilis verið reynt. Flest þau mál hafa farið þannig að það hefur enginn þurft að borga neitt. Það er bara þannig. En hvernig kom það til að þú semst fórst í þetta fyrir mörgum árum að skoða? Mér fannst bara að mér fannst við ekki ráða við þetta strax. Mér fannst þetta, sko ég er fasteignasali líka og hringingarnar sem byrjuðu fyrir mörgum árum og prútt hjá henni opinbera og borginni að reyna að ná eignum í leigu á hæstu verðum fyrir þetta fólk, segja mér og sagði mér, við höfum ekki efna á þessu. Við ráðum ekki við þetta til lengdar. Og ég held, mér langar að segja ykkur, ég er ekkert alveg glær í þessu. Ég satt í sæti á verkstæðum daginn þar sem að kemur inn hælisleitandi á bíl. Og hann spyr að láta laga bílinn sinn og hann vilja borga það í fé og eitthvað svona skiptir ekki máli og sá sem er á verkstæði segir nei, við erum bara verkstæði gerum það ekki og svo spyr hann þetta er mikil viðgerð hvernig hefur þú efni á þessu þá hló hann bara og sagði við erum 3 vinir við fáum 3 íbúðir við leigjum 2 og erum allir í einni það er misnotun á kerfinu vegna þess að það er ekkert eftirlit ekki neitt. En maður þá ekki alveg. Hérna kemur það, settu bara tóstalista, bæta eftirlit. Ég veit vera svo langt í að þú segir lokum landamærunum og stoppa takamöndum að ráði við þetta. Nú verði ég að koma því að líka. Ég held nefnilega þessi orðun loka landamærunum hljómar rosalega hart. Sumir halda bara býta að við bara fara að læsa okkur á. Fæ ég ekki korflex í fyrramálið. Það er ekki verið að tala það. Þegar fólk talar almennt að loka landamærunum, þá tala að það sé tekið upp innra landamæri eftirlit tímabundið. Sko, mér langar að segja ykkur, báðar þessar kannanir sem eru að koma núna, Maskín annars vegar og Reykjavík síðdegis hins vegar, en þá eru í annarri þeirra eru 60 manns hjá Maskín, 60% sem vilja loka landamærunum, en það fólk hefur alveg klárlega skilning á því að það er ekki verið að loka þeim. Akkurat. En í Reykjavík síðdegis eru þetta 90%. Það er ekki skoðan. Þannig að fólkið hefur það hefur skilning á þetta þýðir að loka. Þú getur ekki tekið þessi skoðanakönnun. Ég er búin að vinna margar skoðanakönnunir. Það er ekki skoðanakönnun eftir innringingum. Það er ekki skoðanakönnun. En 60% hjá Maskín og 20%, það er náttúrulega bara skoðanakönnun. Maður segi einn af þeim sem talaði á fundinum var Margrét Friðriksdóttir sem sagt var nú uppvísa því var það ekki að hafa birt falsfrétt það að það hefði verið hópnauðgun sem sagt hvernig var þessi? Ég veit hvað það talar að það hefði verið hælisleitendur sem hefði verið ykkur 3 hópnauðgun eitthvað fleiri og síðan reyndist þetta að vera bara rámt. Það er ekki komið að það sé rámt. Nú vil ég aðeins tala fyrir hennar hönd og ég hafi ekkert heimild til þess að það hefur ekkert verið sagt að það sé rámt. Númer 2, ég hef talað við fleiri neitt sem segist vita hvaðan málið er komið og þetta sé rétt. Ég ætla samt ekki að vera maðurinn sem að setja hendina á biblíinu og segi ég veit það. Nei, okay. En hún hefur þetta eftir ákveðnum heimildum. Ég fæ þetta úr annarri átt sem hefur enga tengingu við hennar átt. En ég ætla bara að segja ekki þetta einstaklega mál, en þið eruð að tala, þið kannski viti það, þið eruð að tala inn í samhengi ráðaleysis, ótta, vandræðagangs á Íslandi í öllum heiminum. Þið viti kannski, er engin ábyrgð, finnið þið ekki til mikillar ábyrgðar? Jú, við finnum nefnilega til mikillar ábyrgðar. Gagnvart íslensku þjóðinni. Já, ég meina því nú eru þið ekki pólitíkus, þó þið séu tengdir hvað þú tengdir. Jú, endar með flokki. Þú ert lýðræðis, ert þú ekki lýðræðisflokkur? Jú, ég var oddviti fyrir lýðræðisflokkin í Reykjavík Norður í síðustu alþingiskosningu. Alveg rétt. Og var að borga fulltrúi fyrir miðflokkin 2018 til 2022.
og það sem ég vildi segja var það akkurat þetta. Við höfum alls konar skoðanir á þessum málum, en staðreyndir alltaf staðreyndir og það staðreynd, eins og búið að koma fram í okkar máli, að við höfum ekki bolmagn eða burðarþol í að hafa þetta svona opið áfram. Það gengur bara ekki upp. Það líka staðreynd að við erum ekki rasistar vegna, við tökum alla þætti, við tökum af sjálfsögðu efnahagslegan. Númer 1 höfum við húsnæði, númer 2 höfum við fjármagn, númer 3 höfum við innviði til að ráða 50, ef vel ætti að vera, ef ekki 60, túlka og sérstaka aðstofamenn fyrir nemendur bara í einum skóla, sinnum 10. Af því að við nefndum ekki Fellaskóla áðan sem þegar ég var í borgarstjórn þá voru það rétt 80% erlendir nemendur á erlendu bergibrotnir og reyndar það þannig að eftir því sem ef það kemur eitthvað barn ungt í skólan þá maður nú að vonast til að það sé komið vel inn í íslenskuna og auðvelt með að læra hana og slíkt, en oft gallinn sá að það ekki tala á heimilinu. Þannig að þetta gengur oft mjög brösulega og ég veit að kennarar í tómu basli með þetta. En það sem við verðum að horfa á, við verðum að sjálfsögðu að horfa á, eru til peninga fyrir þessu, eru til húsnæði og eru til úrræði. Þetta svo margþætt. Þú nefnir staðreyndina samt. Já, og svo ætla ég að koma með aðra staðreynd. Og það að það líka staðreynd að við erum fjarri því að vera rasistar. Og það vegna þess að þegar einhver kemur hér og gestur í okkar landi, hvort sem hann tímabundið eða til frambúðar, fremur alvarlega glæpi, nauðganir, morð, líkamsárásir, ítrekku fjársvik eða hvaða nú þá mér rétt og slétt sama, og ég veit að Sigfús það líka, hvaðan sá aðili eða hvaða lit hann hefur. Hún var bara brottvísa. Þetta mjög einfalt. Hér eru menn með 60 mál í farteskinu og ekki farnir. 60 mál. Hérna á landi. Það eru dæmdir nauðgarar að keyra leigubíla í kvöld. Það hittmenn labbandi götur lítils smábæjar út á landi hafði fengið 16 ára dóm og var í 3 ár í betrun, en nú gengur hann og fólk skítrætt. En ég var að segja að segja sér svo að maður taki undir það, að það sé slæmt. Segja sér svo að þetta sé staðreynd og við getum ekki, ég hef ekki gogg til að hrekja það kannski núna. En það virðist nú samt vera að það sem þið kallið staðreyndir, að þið náttúrulega setja það í ákveðið samhengi samt. Þannig að staðreyndir innan gæsalappa, eins og þú segir, það staðreynd að við höfum ekki efni á því. Það náttúrulega ekki engin staðreynd. Jú, það að sjálfsögðu staðreynd. Nei, ekki ef það farið beinlínis inn í hver kostnaður við að taka bara á móti hælisleitendum. Það margbúið að reikna það út að við höfum vel efni á því, við höfum vel efni á því að gera það miklu betur. Það eru aðrir þættir þá sem við þyrftum að gera. Eins þetta með glæpamenn sem ganga lausir. En ég meina hvernig, ef þú setur það í samhengi við íslenska glæpamenn, skilurðu, sem að ganga lausir, eða íslenska heimilisofbeldismenn. Þurfum við að bæta við það? Nei, já, þú verður að setja það í samhengi. Akkur erum að bæta við það ef að menn koma frá einhver landi, þeir hafa ríkisborgarrétt í einhver landi og þeir brjóta af sér á Íslandi, akkur geta þeir þá ekki bara farið heim? Við þurfum ekkert að... Ég að meina að þú tekur út úr samhengi. Segjum sér svo við erum í skólanum. Það einhver sem beitir ofbeldi og hann af erlendu bergibrotnu. Þá það auðvitað vitleysa að þú ekki að nefna að það sé vandamál og jafnvel að bara refsa honum ekki eða tala þann einstakling ekki til. Auðvitað það skakt og ef svo komið þá náttúrulega mikil skekkja. En það allt annað að segja, heyrðu, vandamál í þessum skóli þessi einstaklingur og þessir 5 sem að komu, vandi lítur að vera skólans, kerfisins, það að tala og taka þetta út fyrir, þetta náttúrulega bitnar á endanum svona orðræða sem fer á stað að taka þetta úr samhengi. Í grunnskólum, sko. Já, en þessi orðræða Við erum að tala fullorðna einstaklinga sem að nauðga, ræna og gera alls konar hluti og hvaða nöfnum sem það nefnir. En þú verður að setja það í samhengi, ég er ekki að segja afneita það. Samhengi við alla Íslendingarna sem nauðga. Akkurat, þá kem ég með það. Við erum nú svo ólánsum, Íslendingar, að eiga bara meira en nóg af alls konar vesinistum
og við sitjum bara uppi með þá. Já, en þetta sko lítið hlutfall fólks hérna sem bregst. Nei, af hverju eru þá 80% af þeim sem eru í gæsluvarðhaldi erlendir aðilar? 8-10%, 51% er í fangelsi. Ég er að tala fólki sem kemur í það. Þetta er ekki rétt að það er bara lítið hluta því sem ég var að lesa í morgun. Ég var að lesa í morgun. Og jafnvel ekki flóttafólk kemur bara gegn Schengen og hingað. Ég var að lesa þetta. Það skiptir engu máli hvaða leið þú komst. Það er nefnilega, þetta er eitthvað tölur, það eru teknar úr samingi. Já, við náttúrulega búum líka. Nei, við búum náttúrulega líka á tíma þar sem upplýsinga óreiða er til staðar. Og við verðum að passa okkur öll að auka ekki á þá upplýsingóriðu því að hún endar á ekki bara okkur. Það verður einhver að gera þessa kröfu að það verði lagað, er það ekki? Við erum að gera það. Við erum að skora á ríkisstjórnina að endur skoða þessi mál. Það eitt er út af fyrir sig. Það er ekkert hægt að gera þá kröfu nema hlutirnir séu stoppaðir, þeir séu endur metnir frá grunni að alla fara að setja þetta í gang og ok, við ætlum að setja plástur hér, við ætlum að setja pínlítið sárabind á þennan og eitthvað svona. Við þurfum bara, við vitum að við töpum baráttunni, við verum bara að byrja hann upp á nýtt, við verum að endur meta herinn áður við förum í næstu orustu. En það er svo margt samt sem þið hingið á sömu spýtuna. Eitt væri bara þið kemur saman og sögðu hér er erfitt ástand, við viljum öðruvísi samfélag þar sem við búum öll í sátt og samlyndi og við erum með íslenska fánan og ef þið síðan farið, það er eitt bara og koma saman með það, ef þið síðan farið að segja til þess að bætur ástandinu, þá eru þið komin í stöðu pólitísks málið sko, þið eru líka svolítið snögg til á byssuna þarna hinum megin, alveg eins og núna þú komst með núna rétt aðan, ég þurfti að hingra eftir að hún kláraði, þú sagðir að því við sögðum að ég var alveg sama eftir hvaða ferli fólk kemur hingað, erlendir ríkisborgara sem að við tökum hér á móti í starfið að hvað það er að ef að þeir brjóta af sér, þá var ég að tala svona glæpir sem teljast glæpir, ekki kannski stöðumælasekt hjá bílastæðasjóð, að þá segirðu akkar ætlum við að láta það bitna á öllum. Við erum ekki að láta það bitna á öllum, við viljum að einstaklingur bara hann að sé, við svo verður að mismæla, ég vildi koma því á... Nei, ég er að segja sko, hér koma sko 10.000 og í hópnum eru 25 glæpamenn. Já. En hvað með hina 10.000? Á það virkilega að bitna á þeim sem fólk sem er heimilislaust og landlaust og fleira, á það ekki að fá þáttöku hérna í okkar samfélagi vegna þess að það er einhverjir í hópnum sem að... Það sögðum við aldrei. Við tökum ekki á mótið þessum 10.000 að því við höfum ekki úrræði til að taka á mótið þeim. Jú, á löngu tíma. Alls ekki. Þið verður líka að setja ykkur í samhengi við raunveruleikann, kíkja biðlista í heilbrigðiskerfinu, kíkja hvernig ástandið er í skólakerfinu, grunnskólakerfi. Nei, við erum saman. Ástæðan fyrir því að það er hrunnið er sú að við erum búin að skekkja svo skipið að það heldur ekki lengur sjó. En hvernig við fórum að því að skekkja skipið? Við hættum að ofhlaða skipið. Eða stækkuðnavinur. Látum við lengja þetta. Lengjum bara skipið maður. Ég var nú aðeins í samræðum í morgun akkurat það að stækka skipið og það hafi ekki við notað það orðalag sko. En það kom afskaplega lítið út úr því hvernig við ættum að stækka. Það var minnst akkurat á einhverja hækkanir og sköttum og eitthvað. Því að það er eina leiðin. Það þarf peninga. Þetta kostar allt peninga. Ástæðan fyrir því að veginur eru ónýtir er sérstaklega vegna þess að vegagerðin sem fær kannski 6 milljarða til þess að laga holótta vegi. 6 milljarða. En við erum kannski með tölur eins og 30, 70, 100 milljarða í þennan málaflokk sem engin veit deili á. Ég ætla ekki að fullyrða neitt það. En við getum ekki sett nema 6 í holóttuvegina, við getum sett kannski 8 aukalega í alla stuðningsfulltrúana í skólunum. En við getum ekki meir. Við erum að oflaða skipið svo svakalega að það er farið á hliðina, það lekur inn í það. Hvað með kvótakerfið og auðlindirnar? Nú erum við bara komin út í að fara að ræða eitthvað sem að hefur ekkert með þetta að gera. Þegar þú mátt ekki gleyma einu, við kaupum ekki fólk með þekkingu, við kaupum ekki kennara, það er bara til ákveðin mannauður í landinu og þar við situr. Það er alveg sama þó ættir 100 billjónir. Það er bara ákveðin úrræði sem að hægt er að vinna úr. Já, en mér finnst þið tala mjög, koma hérna og segja heiðarlega bara, það er eitthvað að,
En svo eru þið með það eiginlega Nei, við sögum að vera eitthvað stórkostlegt að. Eitthvað stórkostlegt að, já. Það er ekki eitthvað. Getum við ekki bara verið öll verið sammála það? Við erum öll sammála. Jú. En þið eru svolítið byrjaðir, ég veit ekki hvort þið eru saman, skiljið bara tilvíð, ég meina, eru þið í einhverjum flokki, þú veist, þetta hljómar eins og þurfi heilan flokk. Ég er alltaf meðlumur í lýðræðisflokksins, en hann er nú bara hér sem venjulegur borgari. Já, þú ert ekki hérna sem flokksmaður. Það er akkurat málið að auðvita eigu, ég meina það væri nú ljóta veröldin að það væri bara allir sammála frá mótið til kvölds. Þannig að við skiljum alveg ykkar afstöðu, en við erum líka bara að leggja fram svona, sjáum við hlutina og fjöldi fólks fleiri en við, samanber 60% þjóðarinnar sem vil fara nákvæmlega sömu þessa leið samkvæmt skoðan á hverjum maskínu. Til að segja ykkur það sem gerist, þú varst ekki viðstödd eða þú fóst ekki yfir á Austurvöll og annars leikt það sem voru kannski einhverjir 17 til 20 óladabelgir. Hjá okkur voru svona, erum við ekki missa tölur hreinu, ég taldi 800, síðan fóru menn að tala um þetta væri kannski 1200, 1500 manns. Ok, þetta var langt umfram það sem ég átti nokk tíma von á, en það var ég bara með lítinn pall og pínulítið hljóðkerfi. En ok, í dag eru 4000 manns búin að skrá sig í þennan hóp. 4000 af öllum aldri, úr öllum stjórnmálaflokkum. Fólk er að tala um, ég er hálf óanað að ég hafi kosið þennan, ég er óanað, hann er ekki að gera það sem ég bað um og það var einhver allt annað flokkur. Málið er að þetta er allt fólk sem hefur bara áhyggjur af landinu sínu, það hefur áhyggjur af dæturum og sonum þessa lands, hvort sem að þeir eru erlendi bergi brotnir eða íslenskir. En má ég þá spyrja það eins, hvað er næstu skref? Hvernig líður þér að vita, að því að þú, og ég skil það, þið viljið sverja af ykkur að vera rasistar, en þið getið vita það að hluta af þessum 4000 og hluta af þessum 800 eitthvað eru bara opinbert tala að þeir séu rasistar. Sko, hvernig finnst þið þá, ert þú þá tilbúin að vera formaður þess flokks? Býtu, í stjórnmálaflokki eru kannski glæpamenn, skilur stórglæpamaður, morðingi jafnvel, hann er í stjórnmálaflokk. Ég get ekki handvalið fólk sem að aðhyllist eitthvað sem að eina sem ég get sagt við þennan mann að tala ekki kannski eins og hann myndi hafa talað í návist minni eða þar sem að við erum eða undir okkar merkjum. Já, ekki gerast boðberi. En það er ekki hægt að taka þessa samræmingu að ég geti ábyrgst eitthvað sem að rasisti á þá stjórnmálaflokkurinn að ábyggjast glæpamannin. En eru ekki eiginlega búin að tæma þetta mál? Eða ekki? Jú. Finnst þér það, Oddný? Ég meina bara að vita hvort það ætlar að stofna flokk. Hann er til flokkurinn. Kannski er flokkurinn. Er þetta flokkur? Nei, þetta er ekki stjórnmálaflokkur. Þetta er bara eins og þetta heitir Ísland þvert á flokka. Ég er afskaplega ánægður að Ísland þvert á flokka hvað það er mikil samkennd í hópnum. Hvað fólk er virkilega, það er ekki að peppa upp á einhvern rangan hátt, en það er bara, það er svo ánægt að það hefur haft áhyggjur af sömu hlutum og það er komin einhver grundvöldu til þess að ræða þau. Og það megi segja það. Það var greinlega að það megi tala. Það gerir það ekki bara í fermingaveislunni, í herbygginu, í endan. Hér er samstöð búin að splæsa heilum klukkutími eða eitthvað. Mér finnst það bara alveg briljant og bestu þakkir fyrir það. Ykkur fyrir komin að en það er einmitt þetta sem við erum að tala um að við þurfum ekkert að sverja á okkur ef við séum ekki rasistar. Það vita það bara allir sem að þekki okkur og hafa unni með okkur og allt það í gegnum tíðina að það er algjör fyrra. En ég ætla líka að benda á það að þó að ég sé búin að fá töluvert á stöðumælasettum og einu eða tvær hraða líka, það er nú ekki mikið meira sem ég hef gert af mér, þá gæti ég nú bara lent í það að mér er bara að skila til Noregs að því að amma flutti hingað með hjálpaðarsettum. Þannig að ég er 1/4 norskur. Já, ammaði maður flóttakona. Nei, hún kom hér sem hermaður. Íslendingar, við erum öll flóttafólk. Ég er nú kristilega hér. Svo gætum komið að því að við þyrftum að gerast flóttafólk út af jarðhræringum eins og grindvíkingar, þannig að við skulum kannski bara aðeins vona að okkur verður þá vel tekið og þau sé ekki allir búin að loka landaverðum sínum. Við hefum staðið á þessu landi þar sem eru aldrei jarðhræringar og hefur aldrei gosið, þannig að við skulum kannski ekki af áhyggjur og svo Nei, en hérna En þú getur ekki passa, ég ætla ekki að þykjast að hafa loka orðinu, menn bara því þú getur ekki passa upp á það í þessum hópi þínum þarna á Austurvelli og samfélagsmiðlum séu allir, þú getur ekki ábyrgst þeir séu ekki rasistar. Við getum ekki ábyrgst að einhver á Café París núna sé ekki rasisti eða hvað sem það er. En þið fagnir það er ekki inntöku skilyrði en við höfum lagt mjög skýra línu með það að við líðum ekki ókurteisi
og ófagmennsku. Við viljum að fólk sé bara málefnalegt og kunni manna sig og sé kurteist og virði það að aðrir séu annarra skoðunar og ef að menn eru ekki á þessari línu þá er þeim hent út og þá er ég að tala þetta er ekki klúbbur, þetta er bara Facebook-grúpa en við hendum þeim út það. Hún er mjög þægileg að því leitinu þú dílítar manninum og bannar hann forever og þannig gerum við þetta og við viðurkennum alveg að við höfum þurft að gera það og þannig vil ég hafa líka með landamæri þú bara delete þar sem að við náðum því kannski að við tökum upp innan landamæri en þið vitið að þetta hljóma sem svona góð patentlausn sem hún er of patent og hún er of hættuleg að því að hún það er reynsla af þessari leið að því hún höfðar til mjög margra sem eru óöruggir það er góð reynsla við skulum ræða það aðeins betur við ræðum það hérna við rauðaborðið tekkum á þessari reynslu klukkan 6 hófst landsleikur Íslands og Frakklands hérna í fótbolta kvenna hann hefst klukkan 6 já, ég ætlaði sko að ég láti svo klukkan væri en þá var það farið en ég ætla að spyrja ykkur einna spurningar Hemmi heitin Gunn, hann slasaðist, hann nefbrotnaði í fyrsta landsleik kvennalandsliðsins. Hvernig heldur þið það geta gerst? Hann nefbrotnaði Hemmi Gunn, hann myndi sér aldrei í landsleikjum þegar sem hann spilaði sjálfur, en svo var hann að horfa á kvennalandsleik og hann nefbrotnaði. Hann og Hensson fóru saman alla kvennalandsleiki, það var alveg motto hjá þeim og þessi fyrsta þá neldi einn stelpanmaður upp í stúk og nefur Hemma Gunn. Hann fyrir bolta beint í andlitið. Þetta hef ég aldrei heyrt. Nei, þetta er nú bara virkilega góð lokaorð í þessum þætti það sem ætlum að afgreiða rasisma. En þetta er við fjöllum og þið eru sammála okkur að rasismi er eitthvað sem að þið viljið sverja af ykkur og við viljum sem þjóð ekki vera þekkt fyrir. Allan daginn. Við viljum ekki vera ekki ala á rasisma með orðræðu og ekki lifa við rasisma. Þetta er hópur raunsæis fólks. Það er það sem við viljum kalla okkur frekar. En við þakkum innilega fyrir boðið í þáttinn. Takk fyrir spjallið. Það voru fína samræður. Ég heiti Oddný Eir og með mér er Sigurjón Magnús Egilsson og gestir okkar Baldur Bergþórsson og Borgþórsson Baldur Borgþórsson og Sigfús Aðalsteinsson. Það voru titlarnir sem að Sigfús er Baldur er aðalræðumaður mótmælafundar og ráðgjafi og Sigfús aðalskipuleggjandi þessa viðburðar. Og við þakkum Laufeyju Líndal Ólafsdóttur fyrir að varpa þessu rabbi yfir til ykkar hlustandi góðir og við förum í frímínútur og höldum svo áfram að ræða málin við rauðaborðið. Takk. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. En þá ætlum við að bregða okkur norður í land, í Reykjadal, í Suður-Þingeyjarsýslu. Skólameistari framhaldsskólans í Laugum í Reykjadal, Sigurbjörn Árni Algrímsson. Hann geldur varhug við aukinni áfengissölu á íþróttaviðburðum, einkum boltakappleikjum. Hann segir að íþróttayfirvöld ætti að staldra við í þessum efnum og við skulum heyra hvað Bjössi, eins og Sigurbjörn Árni er oftast kallaður, segir, en hann er ykkur landsmönnum að góðu kunnur sem fremsti íþróttalýsandi landsins og einkum þá kemur að frjálsum íþróttum. Gjörið svo vel. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, þá ætlum við að víkja sjónum okkar norður í land. Við erum stundum með Zoom-viðtöl við fólk út á landi. Gengur nú reyndar misvel, stundum eru tækniörðuleikar. Þannig ég ætla að hafa smá fyrirvar á því að það kann að vera að það veri smá högt hér á sambandinu í viðtalinu.
En ég hef verið að leita fanga hjá fagfólki og leikmönnum vegna viðtals sem ég tók við Árna Guðmundsson forvarnarfulltrúa fyrir skemmstu. Hann var að ræða það hvort íþróttahreyfingin væri gengin af göflunum, hvort hann væri búin að missa fókus vegna áfengis ómenningar. Með því vísað til þess að við verðum mjög mikið vör við áfengi til dæmis á kappleikjum í boltaíþróttum. Það liggur við að annarhver fullorðinn einstaklingur sem bjór í hendi. Þetta þykir mörgum afleitt og þetta mjög hröð þróun sem hófst kannski fyrir svona 2-3 árum að sögn Árna forvarnarfulltrúa. Honum finnst bara óhugsandi að íþróttur og áfengi fari saman. Íþróttir séu hluti lýðheilsustefnu og ef ég man rétt þá hann Sigurbjörn Árni Arngrímsson sem ég held að sé á línunni. Ef ég man rétt þá hann með íþróttabraut í framhaldsskólanum á Laugum þar sem hann skólameistari auk þess að lýsa náttúrulega með episkum hætti íþróttum og mér langaði að heyra aðeins hans viðhorf. Heyrir þú í mér, Sigurbjörn Árni? Já, ég geri það. Sko, þú heyrðir þarna innganginn minn, ég að vitna til þess að mjög þungorð féllu hjá Árna Guðmundsssyni, forvarnarfulltrúa og hann talar ekki í neinu tómarúmi við þessi frétt eða þetta viðtal við hann því hefur verið deilt 100 skiptir, lækin eru 700-800 og ég búin að sjá 10 ef ekki 100 ummæla það að fólk taki undir með Árna þegar hann gagnrýnir þessi mál. Hvernig horfir þetta við þér? Sko, ég í þessum stóru megindráttum eða aðalatriðum sammála Árna. Það að segja, þó að fólk geti vissulega notað áfengi með skynsömum hætti og allt það, að þá tel ég ekki að íþróttir og áfengi eigi að eiga samleið. Ég vissulega sé alveg samlíkingar eins og hjá Mána, þú veist, með leikhús eða hörpuna eða svona listviðburði. Þannig og ég get alveg tekið undir með Mána líka að það sé ekki allur munur kannski af því hvort ég sæki menningarviðburð í leikhúsi eða menningarviðburð sem heitir íþróttaleikur. En ég hins vegar, munurinn hins vegar að það oft meiri tilfinningar sem fylgja íþróttunum. Það að segja að það náttúrulega ákveðin í ákveðnum löndum þekkjum við ákveðna bulluhegðun, það að segja að sem menn fara á leiki fyrst og fremst til þess að skapa leiðindi og slást. Og svo annað að það enginn sem trúir á Virginia Woolf eins og hann trúir á Liverpool eða Viking eða KR. Og það alveg þekkt að menn verða, þú veist, ég veit einstaklinga á Íslandi sem verða þungir þegar Liverpool tapar, helgin ónýt og svo framvegis. Og það ekki gott að blanda áfengi, það ýtir sem þegar þú ert á leikjum og liðinu gengur illa, að þá ýtir það undir svona ákveðið hömluleysi í hegðun, hvort heldur sem það að slá til næsta manns eða kalla ókvæðis orð að dómurum eða leikmönnum eða einhverju svoleiðis. Svo líka, því að það nú alltaf rökin nú alltaf þau að þetta sé allstaðar svona og ég veit nú að minnstakosti 2 lönd, ég hef ekki kynnt mér þetta mikið. En ég hef náttúrulega ferðast víða á íþróttaviðburði út af frjálsum íþróttum, ólympíuleikum og heimsmeistaramótum og þess háttar. Og til að mynda þá nú 2 lönd sem standa nú þokkalega framalega í knattspyrnu, Brasilía og Frakkland, og ég veit ekki annað en að áfengi sé bannað á knattspyrnu eða íþróttaleikungum bæði í Frakklandi og í Brasilíu. Það var það síðast þegar ég vissi. Voru gerðar sérstakar undanþágur fyrir eina tegund af bjór á Ólympíuleikunum 2016 í Brasilíu, í Ríó vegna út af einhverju styrktaraðaladæmu. Ég veit ekki hvernig það var á HM 2014 en almennt þetta ekki leyft. Í Bretlandi fá menn að drekka bjór á ákveðnum svæðum
Það segja hann seldur á ákveðnum svæðum, þú getur verið með bjórinn þar en farið ekki að fara með hann út á svæðinu og alls ekki inn í stúku, ekki það þú getur auðvitað drukkið fullan þar og verið með leiðindi í stúkunni en ég held að það færi best á því að þetta færi bara ekki saman og sem sagt þessi íþróttafélög gætu skapa sér tekjustofna með öðrum hætti. Ef ég svona gríðarlegur káeringur eða hvað sem geti þá ekki styrkt félagið sem nemur þessum 3 eða 4 bjórum sem ég drekk á leiknum í ákveðin einasta leik. Það það sem ég að velta fyrir mér. Einmitt. Sko, það svolítið sláandi að heyra forráðamenn íþróttafélaga lýsa því yfir að tekjur áfengisölu séu orðnar meiri heldur en innkoman á leikina og það í rauninni segir okkur hve erfitt gæti orðið að vinda ofan að þessu og hve íþróttafélagin eru þá í raun orðin háð áfengistekjum. Maður spyr sig sérstakra spurninga líka bara í ljósi forvarna hlutverks að börn og íþróttur og áfengi, það einhvern veginn eitthvað sem gengur ekki upp í þessu eða hvað? Nei, það gerir það ekki og vissulega ekki að selja á krakkaleikjum og ég veit ekki hvernig það ef ég fer á Línu Langsokk í Þjóðleikhúsinu, geti þá keypt mér rauðvínsglas, það getur vel verið, ég veit það ekki en ég fæstir kannski gerir það þó þeir fara á einhverja fullorðinsýningu. Málið hins vegar að börn hafa gaman að því að fara á landsleiki og leiki með liðinu sínu, sjá hetjurnar sínar og svo spurningin líka, miðaverð má ekki verða of mikið en freistastu jafnvel til að lækka miðaverð ef þú veist að þú getur selt meira af veitingum áfengi. Því það nú oft þannig að ég veit ekki hvort að þú þekkir það, sennilega þekkir það allavega hef ég lent í því að hafa farið á pub eða á bar með félögum og ætla að fá mér 1 bjór og svo bara stemming og þegar maður búið með 1 bjór og fæði með sér annan og stundi jafnvel 3. sko. Við getum sagt að ég kannast lítillega við þetta. Já, ég reikna nú með því en Og það þýðir það að ef ég fer á knattspyrnuleik og ég hugsa reyndar að 1 bjór fyrir hvern mann á knattspyrnuleik myndi nú ekki vera nein góðgá en það eru þeir sem ekki ná að stoppa og svo eru þeir sem að kaupa fyrir þá sem eru yngri. Ég veit nefnilega því að hún mágkona mín, hún hefur verið að vinna í þessu á heimaleik, ég ætla ekki að segja félagið en eitt svoleiðis en hún hefur verið að vinna í sölunni og því að synir hennar hafa verið þarna í yngri flokkum og dóttir og þar alveg þekkir hún marga ungu pjökkonur sem koma að kaupa og hún segir ég sel þér ekki og ég sel þér ekki. Svo kemur einn sem með aldur og vill fá að kaupa 4 eða 5 og hún segir þú ert ekki að fara með þetta inn í stúku til að láta Jóa, Gunnar og Sigga fá þetta og svo framvegis þannig að hún býsna hörð og leiðinleg en það ekki heldur til fyrirstöðu að áfengi sé keypt fyrir þá sem eru yngri og þá ég ekki að tala að ég sem fullorðinn einstaklingur sé að kaupa áfengi fyrir einhver unglinga heldur það þú þarft ekki með einn sem orðinn 20 og þá getur þú farið með þetta í hópum, þú veist, þetta kannski 2. og 3. flokkur að fara saman og leika eða eitthvað svoleiðis og þá ertu komin alveg niður í kannski unglingadrykkju líka og það erfitt að stemma stigu við þessu nema með mikilli gæslu sem annarkvort þá kostar í peningum eða sjálfboðastarfi eða þá þú fer með þetta á einhvern stað þar sem þetta fengi ekki að fara inn í stúkurnar og þá náttúrulega væri auðvelt að spyrja menn skilríki þá sem eru ef einhver kemur hérna og kaupir 4-5 bjóra og ég að selja og mér sýnist Björn Þorláksson vera ansi einhvern bara vera ansi unglegur að sjá þá get ég bara farið og rölt og spurt skilríki og þá fjarlægt áfengið sko en þetta dálítið snúið þá færi best á því þetta væri ekki saman en hins vegar sko meistaraflokkar kosta mikið, launagreiðslur leikmanna og þjálfara og þetta orðið allt öðru vísi heldur en þegar semi-atvinnumennskan var fyrir kannski 30-40 ár þar sem við fengum borgað yfir sumatíman
Það að segja kannski frá maí og fram í september þegar leikir voru og æfði svo með liðinu frítt ef svo má segja yfir veturinn. Núna þetta orðið miklu meiri professionalismi í þessu og við erum orðið miklu betri í knattspyrnu bæði kvennamegin og karlamegin og þar fram eftir göttunum og það kostar að reka svoleiðis og ég skil alveg að félög vilji nýta svona hverja glöfu og ef þetta orðið meira en tekjur af miðasölu þá þetta orðnar ansi miklar tekjur og ég veit ekki hvernig best að leysa það vegna þess að þó að sveitafélög, borg og önnur sveitafélög setji peninga í yngrun okkar starfa þá svo kannski svolítið hjákátlegt að þið fara að styrkja íþróttastarf fullorðinna en þau náttúrulega eiga eða oft styrkt mannvirkin eða byggt þau eða þannig að þetta nú ekki alveg óstyrt en það er dálítið erfitt að sjá ef þetta orðnar verulega tekjur hvernig félögin leysa það og ég sé alveg það sjónarmið og eins og ég sagði í upphafi ég sé sjónarmið mána sem ber þetta saman við leikhús og tónleikaviðburði og annað svona en eins og ég segi það allavega í leikhúsum þá sjaldan að menn fari í að öskra á leikarann upp á sviði að þetta sé ömurlegur leikur hjá þér, hvar lærðurðu þetta eða eitthvað svoleiðis menn frekar þó bara kvarta við sessunautin en á íþróttakappleikjum þykir það víst ekki tiltökumál að láta ýmislegt út úr sér sem við myndum kannski ekki öllu jafnvel gera. Nei, ég kannski svolítið gamaldags í þessu en mér finnst svolítið munur á því hvort við erum að ræða menningu eða íþróttir. Ég minnist bara uppvaxtar orðana heilbrigð sál í hraustum líkama, ungmennafélags andans og Laugaskóli nú þarna í vöggu íþróttalífs í héraði og íþróttabrautin þótti stórkostlegt undur á sínu tíma og þetta íþróttahús sem þarna við þinn skóla og svona og menn fengu sér eftir leik en þegar menn voru svona komnir til vits ára en það var maður hefði orðið mjög hissa en maður hefði séð hópa fólki með áfengi í brekkunni að horfa á leik og Árni Guðmundsson, svo ég vitni aftur til hans, hann segir að hann líti á þetta sem svona nýfrjálshyggju element, þetta haftaleysi, markaleysi, allt sé til sölu og þá líka heilbrigðið og forvarnirnar og allt það. En ert þú með þá skýringu eina samanber það sem þú sagðir áðan að reksturinn væri svo þungur að menn væri að leita einhverja leiða eða erum við bara svona að gefa, er þetta hluti þess að við erum að gefa eftir í gildum? Fólk mælir ég held það sé rétt þetta ekki minna reksturinn var þungur áður líka og einhvern veginn leystum en það þetta bara nýfrjálshyggja eða hömluleysi þetta svolítið þannig að við viljum ekki láta segja okkur fyrir verkum þetta bara svo það ákveðin hópur fólk sem vill áfengi í búðir þráttur að aðgengi áfengi sé bara mjög gott í gegnum vínbúðirnar meira að segja í svona litlu samfélagi eins og í Mývatnssveit, þar áfengisverslun þannig að ég held að þetta sé kannski ásvolítið hluti af því hömluleysi að við viljum ekki segja okkur hvað við megum gera, við eigum að bera ábyrgð á sjálfum okkur og svo framvegis en við gleymum því að við berum líka ábyrgð á náunganum að vissu leyti. Og það sem sagt bara tökum dæmi sem við áfengi í matvörubúðir að það þurfa allir að borða og sem sagt og það getur verið erfitt, það ekki svo erfitt kannski fyrir alkohólista sem sem sagt búin að ná að halda sér edrú að forðast vínbúðirnar, sleppa því að fara á pub en það erfitt fyrir hann að forðast matvörubúðir og það getur verið erfitt að ganga þó fram hjá bjór og vínrekkum og geta ekki á þess að kannski grípa það
með sér, freistingin verður meiri og það eins á þessum leikjum að það náttúrulega verður, það bjór í boði, það má drekka hann og af hverju þá ekki gera það. En ég held já að við séum svolítið, sko við erum með alls konar reglur, ég meina af hverju þarf ég að stoppa á rauðu? Af hverju þarf ég að vera með öryggisbelti? Ég sektaður ef ég ekki með öryggisbelti. Ég meina ég ber ábyrgð á sjálfum mér og það þó ég sem dey ef ég lendi í slysi, vísi geti ég kastast á einhvern annan og drepið þannig. Það sem við setjum ákveðnar reglur til þess að tryggja öryggi okkar og annara. Að því að þú veist, ég segi bara eitthvað sem laus í aftursætinu getur drepið þann sem fram í árekstri með því að kastast á hann. Og það eins í þessu að það áfengi í dag, ef áfengi væri fundið upp í dag þá náttúrulega væri það hefði náttúrulega aldrei verið leyft frekar en kannski mörgunum fíkniefni vegna þess hversu miklu skaða það getur valdið. Já, að því nefnir það sko, þá hafa einmitt erlend ríki, Evrópuríki hafa verið að ganga lengra í sko takmörkunum á því og ganga lengra í merkingum, að merkja þetta í rauninni bara sem eitur og það ekki síst í því ljósi sem að þessi þróun skýtur skökku við. Já, og svo eru líka í sumum öðrum löndum, ég nefni nú aftur Frakkland bara því ég var nú að þvælast þar síðastliðið sumar á Ólympíuleikunum þar áfengi selt í matvörubúðum en það ekki selt á ákveðnum dögum. Nei. Þá bara sem sagt, það ekkert læst inni, það bara tjald þarna, þannig að svona sveitamaður eins og ég, ég má greinilega ekki taka bjórinn í dag sko. Af því að það var svona tjald fyrir kælu minni, í Katalvi tekið en ég hef bara aldrei náttúrulega getað borgað þannig þá má ekki selja það á ákveðnum dögum þó það sé þannig að ég alveg sammálaði í því sko. Og stóra skaðvaldurinn sem áfengi náttúrulega út af því hversu margir nota áfengi. Það að segja að það eru til miklu hættulegri eiturlyf þeir kannski valda minni skaða í samfélaginu í heild því það nota það svo fáir. En áfengi náttúrulega neysla þess samfélagslega viðurkennd og hún lögleg þegar búin að ná ákveðnum aldri og það bara fullt af fólki sem, ég get ekki bara sjálfa mig sem dæmi að ef áfengi hefði alltaf verið ólöglegt þá hefði ég aldrei smakkað það bara einfallega því að ég reyna að fara eftir reglunum. En bara eins og ég ekki að reykja gras eða prófa kókaín eða eitthvað svoleiðis en af því það löglegt þá sem sagt prófaði ég það þegar ég kom til vits og ára sko. Þannig að ég held að sumu leyti þá viljum við viljum lítið, það svolítið Íslendingseðlið að við viljum hafa reglur en það eiga helst að gilda aðra. Það að segja ég á að fá að gera það sem ég vil en aðrir mega helst ætti að vera einhverja reglur fyrir þá. Og við þurfum alltaf að hugsa við berum alltaf ábyrgð á öðrum. Þú ferð varlega í umferðinni, þú svínar ekki fyrir, beygir ekki, sem sagt, ég skulum segja að ég kom á græni ljós á gatnamót og þú hefði farið yfir á rauðu, ég keyri bara ekki á því að því ég á rétti. Þannig að þú veist, ég ber ábyrgð á, við reynum að taka ábyrgð á hvert öðru og svolítið og við þurfum að passa svolítið upp á annað og þetta meðan aðgengi áfengi svona mikið að þá þetta lítið gjald að geta ekki fengið það í matvörubúðum, geta ekki fengið það á knattspyrnuleiknum, ég get farið á pub og hort á leikinn og drukkið bjór, ég get farið og verið heima hjá mér og hort á leikinn og drukkið bjór, þarf ég að fá að drekka hann á leiknum líka. Já, það og meira segja félögin gætu þá, ég veit það ekki, opnað í einhverju húsi skammt frá vellinum, bjórstofu Víking, svo þú getur setið þar og hort á leikinn og drukkið bjór og félagi fengið þá tekjur, en þú getur ekki verið í stúkunni. Þú veist, þetta bara eitthvað sem komir í kollin akkurat núna. En eins og ég segi, ég í grundvallar atriðum sammála Árna því að áfengi og íþróttir bara eiga ekkert mikla samleið því að við erum að senda börn í íþróttir almennt vegna þess að við teljum það vera hollt fyrir þau. Og áfengi, það þykir ekki hollur drykkur. Nei, og rýrir árangur íþrótta.
Já. Það oft, maður heyrir þessar sögur oft, sko, já, ég fór og bætti mig í hástökju, kom hérna var á fyllerí fram á nótt og svo kom ég og bætti mig í hástökju eða ég varði þetta víti eða eitthvað svoleiðis og þú gerðir það ekki af því að þú varst að drekka fram til kl. 2 eða 3, þú gerðir það þrátt fyrir að þú hefðir gert það og spurningin hvað hefðir þú farið hátt ef þú hefðir ekki gert það. Akkurat. En sko, mér langar að spyrja þig kannski við endum þessa umræðu, Sigurbjörn Árni, á því að ég spyrji þig hvort þú hafir séð einhver merki þess í nágrannalöndunum eða bara fjærst Íslandi á þínum ferðalögum heiminn þegar þú ferð út að lýsa íþróttaviðburðum, frjálsum íþróttum sem að ég nefndi upphafi að þú gerir náttúrulega með episkum hætti og við þökkum það kærlega fyrir þær litríku lýsingar allar. En hefur þú semst fundið fyrir einhverju breytingu í neyslu, í stúku síðustu ár? Ég spyr vegna þess að hér sagt að þetta hafi verið að stökkbreytast síðustu 2-3 árin. Eitthvað sambærilegt í gangi utan landsteinina? Sko, þar sem ég hef verið á stórviðburðunum þá hef ég ekki tekið eftir því, en það líka vegna þess að sko, við sitjum alltaf í svona útsendingar, sko, ef þið sjáuð í íþróttaleikjum þá næst endalínu við ákveðið svæði við miðsvæðis og vellinum þá fullt af svona boxum sem lýsendur sitja í, þau ekki box, þetta svona bara borð, langar raðir af borðum þar sem við höfum aðstöðu. Þannig að og þangað komast áhorfendur ekki og við erum yfirleitt komnir á undan áhorfendum og förum og eftir þeim, þannig að ég á erfitt með að segja hvort það hafi breyst. Ég veit bara ég hef verið í mörgum löndum og sumstaðar þetta bannað, sumstaðar þetta leyft og sumstaðar þetta leyft á ákveðnum svæðum. Ég veit í Bandaríkjunum þá þeir mjög stífir, þeir spyrja alla skilríki. Og ég man að vinur minn voru mættin á hafnaboltaleik í Bandaríkjunum og vinur minn sem var komin hátt á 50 aldur og leit nú ekkert út fyrir að vera mjög ungur að hann hafði ekki skilríki og hann fekk ekki afgreiðslu. Því þá missaði bara leyfið þó að það væri algjörlega augljóst að þessi maður væri nógu gamall til að drekka. Sko. Þannig að ég get eiginlega ekki sagt til hvort þetta hafi breyst einfallega vegna þess að ég ekki, hvað segir maður, innan pöpulinn þegar ég á þessum stöðum. Einmitt. En ef það væri svona stefni eitthvað óefni þá hefði nú væntanlega orðið var við umræðum það. En ég ætla að þakka þér að sinni Sigurbjörn Árni Arngrímsson skólameistari á Laugum kærlega fyrir þetta framlag, en svona rétt í lokin þá staðbundin mál í héraði. Þú sagði mér í morgun þegar við vorum að undirbúa þetta spjall að þú værir út í kuldanum að hýsa er mjög kalt og vont veður og veldur þetta sauðfjárbændum miklum erfiðleikum núna? Já, það gerir það. Það sko, við reyndar allavega samkvæmt spánni erum í úrkomu minnsta auganu akkurat í Mývatnssveit, en það nóg samt. Vandamálið að sko, við rákum allt heim í gær og það gerðu náttúrulega flestir og við höfðum þær heima við og þannig að sko ég rak þær ekki allar inn en hafði þær þannig að þeir gætu komist inn og þá voru allar komnar inn í morgun nema 3 því að í nótt þá var spáð 2 til 3 stiga hita en það var 0 til -1 gráða þannig að það kom allt í slyddu sem átti að vera rigning og vindurinn var 3-4 metrum á sekundu meiri heldur en það var og þá verður veðrið þegar þetta svona við 0 gráðurnar þá skiptir svo miklu máli í hvora áttina skekkjan í spánni Það sem við lendum til dæmis í fyrra að þá voru þetta 8 dagar sem allt fé var á húsi og hér kom yfir metr stykkur djúpur snjór í sköflum, þarna skóf yfir girðingar hjá mér og þannig. Og þá var þetta gegnumgangandi að það var 5 metrum meira á sekundu heldur en spáin sagði og 3 gráðum kaldara. Og það spáð kulda fram yfir helgi og ég ætla rétt að vona að það verði ekki þannig að því að þessu öllu sem að spáð rigningamegin meira og minna en ég horfi bara yfir gluggann núna og þetta bara slydda og hvítt á jörð og þetta svona getur valdið dálítið miklum búsifjum vegna þess að lömbin orðin það stór og eru úti og beita sig sjálf og fá svo sopa hjá mömmu sinni og þegar þau eru inni að þá hafa þau lítið að éta annað en bara naga ærnar og þegar ég segi naga ærnar þá hanga þeir á júrunum á þeim. Eldri ærnar stíga þau af sér og henda sér niður þar yngri eru
ekki búin að læra það, þannig að þau bara einfallega naga sár og spenana sem getur svo komið júbólga í og þá drefst ærin eða júrið skemmist eða eitthvað svoleiðis. Þannig að ég ætla að vona að þetta verði aðeins hlýrra heldur en þetta er núna. Þetta er búið að vera alveg frá því á miðnætti í nótt svona 2-3 gráðum kaldara heldur en var spáð og þá fáum þetta ekki sem rigningu þó nú sé nú nógu slæm í svona köldu sko. En þetta er svona leiðilegt annað ári í röð, sérstaklega hérna fengum við nú yfir 20 stiga hita í viku sko í maí og en það sem var óttast mest að þetta verði langvitt. Ég meina, einn sólarhringur ekkert mál. En ef þetta verður alveg fram á helgi, ekki miðvikudagur, eða þriðjudagur, þetta verður fram á helgi þá getur það árið verulega slæmt sko. Já. Það eru sannlega ekki margir skólameistarar sem eru líka sauðfjárbændur en ég óska þér nú og ykkur öllum góðs gengis í þessari rimmu. En hvernig hefur þið gengið að smala nemendum? Er það ekki alltaf svolítil áskorun að fylla skólan? Já sko, jú, en það hefur reyndar undanfarin ár gengið vel. Við höfum frá 2019 verið með fullsetinn skóla, reynda síðastliðin vetur og örlítið að plássum. En okkur hefur gengið vel, við erum dálítið öðruvísi skóli með öðruvísi skólakerfi. Þetta er meira eins og að mæta í vinnu, það er samfelldur skóladagur, þú skipuleggur þig sjálfur út frá þeim verkefni sem fyrir eru. Kennarar boða þig á fundi eins og við köllum í gegnum Teams í staðins. Það er ekki fastir tímar í stundatöflu heldur nú telur þú að það þurfa að vera starffræðitími og þá þú getur verið við 3 í einni vikunni og engan í næstu og krakkarnir fá bara boð á fund og þetta getur meira að sé verið þannig að ef það eru bara Björn Þorláksson og Sigurbjörn Árni sem ekkert að gera neitt í starffræðinni þá boðum við bara 2 boðaðir í tíma og hinn fá bara að halda áfram með sín verkefni og svona og þeir mæta kortir yfir 9 og eru til 3:30 En þessi staða sem þú lýstir, hún gæti náttúrulega, hefði aldrei getað komið upp. Ég veit það ekki. En þetta er svona, og það er þannig að þetta hentar ákveðnum hópi nemenda og við höfum verið duglega að svona markaðsetja okkur og auglýsa. Við förum á hvernig einasta skóla á Suðurnesjunum og Akureyri og hérna Norðausturhorninu og bjóðum þeim í heimsókn eða förum í heimsóknir og þetta er svona milli 30-40 skólar sem við heimsækjum og við erum með nemendur við erum með alltaf rétt 100 rétt ríflega 100 nemendur en þeir eru ofta úr milli 40 og 50 póstnúmerum. Já, einmitt. Þannig að þetta er svona, þetta er vinna. Þetta er vinna og þú verður að halda áfram og þetta er svolítið skrítið með þennan skóla að þegar ég kem þarna 2015 og það verið að lýsa kerfinu fyrir mér, ég bara svona, þetta skóli? Og svo kom ég þarna og sá þetta og ég bara, vá, af hverju er ekki bara, ætla ekki að segja allir, því þetta hentar ekki öllum, en og þá sá ég sko beautyð í þessu, þú getur farið á þinni ferð, þú getur verið heilan vetur að klára dönsku áfangan, eða tekið 2 og 1 og bara hérna spólar þá í gegnum þá. Á þínum hraða og þetta svona mikið, þetta undirbýr fólk mikið undir lífið. Þetta undirbýr það eins og ekki undir að taka 3 tíma próf. Við gerum ekki mikið af því en þetta sem þetta taka ábyrgð á sjálfur og skipuleggja þig sjálfur og svo er náttúrulega með kennara sem pota í Björn Þorláksson þegar hann er bara að gera ekki neitt. En svo vitum við náttúrulega það líka að ég er kannski duglegur í vinnunni og svo er ég búinn að leysa eitthvað verkefni þá kíki ég kannski á Facebook eða eitthvað í 5-10 mínútur og nemendur hafa alveg þann möguleika líka. Og það er hérna kennari, hún Freydís Anna, hún Systa sko sem er með alveg einstakt lag á því að vita hvernig nemendur þurfa núna að fá smá pásu og hvernig hún potar í þá áfram. Og þú sem foreldri, að því að ég er með sérstaklega viðmerkingu sem heitir óvirkur. Þannig að þú sér að sonur þinn Starkaður er með ó hjá mér að þá þýddi það að Starkaður var í sætinu sínu, hann var bara ekki að gera neitt eða neitt þeir sem átt að gera þrátt fyrir að hafa verið beðin um það. Já, þú lýsir miklu. Og þannig að þetta er dálítið eins og að mæti í vinnu og taka ábyrgð á þínu verkefnum og það þýðir það að menn leika sér að klára hraðar eða hægar og bara sem sagt og svona sko, þetta
þetta í raun og veru, og svo þetta þannig að þú veist á fyrstu vikunni hvort þú fílar þetta eða ekki. Staðurinn nær annarkvort tökum á þér eða ekki. Ég var í námsleyfi í vetur, Benedikt Barðarsson, aðstoðarskólamestari Verkmenntaskólans á Akureyri, leysti af í vetur sem skólamestari og hann sagði í útskriftarræðunni að þessi vetur á lögum, hann sagði, hann að verða 60 og hann sagði þetta skapaði mig að hálfu, sagði hann sko. Ég hef ekki trúað í hvað staðurinn umverulega nær tökum á þér sko. Þú ert bara, þú bara verður laugamaður. Menn eins og Múkisson eða Þráinn Árni, menn sem útskriðust ekkert úr laugum, komu þarna 1 eða 2 vetur og héldu svo áfram í lífinu í skólanum og svona sko, að þeir líta á sig sem laugamenn og þannig bara þetta. En þetta er allt annar skóli en var þegar ég var þarna 8-10. Heyri ég... Já, þegar þú varst að drekka ansi margt breyst síðan en ég get tekið undir það með þér að maður er með svona mjög hlýjar og sterkar tilfinningar til skólans. En hérna í blálokinn, ég þarf vist að fara að hleypa öðrum að hérna inn í stúdíu, en svona rétt í blálokinn, eru þið ekki í smá krísu núna sem mögulega geti tengst starfi framhaldsskólans á Laugum, hvað það varðar að það var eitthvað verið í fréttum að leikskóli þarna verði mögulega lagður niður sem geti þýtt? Já, sko þær fréttir komu í síðustu viku að foreldrar voru boðaðir á fund og starfsmenn og sagt að yrði ekki opnað á leikskólanum Krílabæ eftir sumarleyfi. Það eru 2 starfsmenn að hætta bara komnir á aldur og það hefur þetta gengið illa að manna leikskólana. Þetta kemur illa við Laugaskóla því að Laugar eru þéttbýli. Það eru svona 110 mann sem búa þarna og margir sem geta gengið með börnin sín í leikskóla. Þó þau séu ekkert mörg, þetta er svona 57 börn sem hafa verið á þessum leikskóla en núna munið þau þurfa að keyra 20 km í næsta leikskóla sem þýðir þá 80 km á dag og í vetri voru 5 starfsmenn Laugaskóla sem keyrðu sig frá Akureyri og að því þetta er með göngunum þá er þetta bara orðið eitt atvinnusvæði og það er hérna ung stúlka hjá mér, ættur reyndar úr Mývatnssveit og hún er hérna með mann sem vinnur sjálfstætt bara heima og hún sagði ef ég þarf að keyra 80 km á dag þá get ég alveg eins farið flutt til Akureyrar og fengið kennslu mín að færa það á 3,5 dag því það er að því að við erum með þessa samfelldu skóladaga þá er þetta að koma kennarunum kennslu kennarana fullur í starfi fyrir og 3,5 degi og þá þarf hann bara kannski að keyra 3 eða 4 sinnum í viku í Lauga og bara sjálfan sig. Ekki börnin, þannig að hún sagði ég íhuga bara flutning. Þetta, sko, svo kom í fréttunum að það var ekki búið að taka endalega ákvörðun, ég skildi ekki alveg, það hefur ekki verið fjallað í fræðslunefnd, það er fræðslunefndarfundur á 5. daginn og ég er nú fræðslunefndar fulltrúi og við höfum ekki fengið neinar upplýsingar breytingar á neinni stefnu en báðir listar voru með það á sinni stefnuskrá að breyta ekki skólastarfi og það hefur ekkert breyst frá því að þessi listar sem Anna var í meirihluta og er núna komin í minnihluta og öfugt það er að segja það eru jafnmörg börn í Krílabæ og á Laugum og voru eins og þegar kosið var. Það eina sem hefur breyst að það hefur fjölgað í leikskólanum Tjarnaskjóli á Stórutjörnum og fækkað aðeins í grunnskólanum á Stórutjörnum en annars er þetta bara þar að við vitum ekki alveg hvað er í gangi en ég er nú að vonast til þess að fá frekari upplýsingar á fræðslunefndarfundi á 5. daginn og fræðslunefnd kannski getur lagt sitt faglega mat á þetta en það er bara erfitt sko, þetta er bara eins og með Reykjahlíð, þegar það var sameinað þá sagði fólk það verður þá ekki bara lokað í Reykjahlíð og ég sagði mér myndist það mjög skrítið vegna þess að Reykjahlíð er þéttbýli og ef þú flytur í þéttbýli þú reiknar með að geta komist í skóla og leikskóla og búð og eitthvað svoleiðis. Ef þú flytur út í sveit, ef þú ferð á einhvern sveitabæ þá veist þú þarft að keyra krakkarnir eða þau þurfa að fara í skólabíl hvert sem er. Þegar þú flytur í þéttbýli eins og Lauga og það er þar leikskóli að þá reiknar auðvitað með að geta nýtt þér hann að það er svolítið annað að flytja í þéttbýli heldur en að flytja í þó að þéttbýli sé í dreifbýli heldur en að flytja bara á einhvern sveitabæ sko. Ég reikna með annarri þjónustu
á Laugum í Reykjadal heldur en alltaf gerði í Mývatnssveit. Einmitt. En Sigurbjörn Árni Arngrímsson, við vonum að úrrætist í þessu og að sveitarstjórn hætti við að loka þessum leikskóla, það augljóslega bara rugl. En kæra þakkir fyrir þitt innlegg í áfengismálin og við vonum einnig að allt fara besta veg, hvað var þar kuldan og sauðféð, og við hlökkum til að heyra þig lýsa næsta íþróttaviðburði. Vertu blessaður. Bara takk fyrir og bless. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. En þá víkur sögunni að menningu, úr ómenningu gæti maður sagt, í menningu. Margrét Elisabeth Ólafsdóttir, prófessor í fræðum myndlistar í Listaháskóla Íslands og dósent í listkennslu við Háskólann á Akureyri, og Njörður Sigurjónsson, prófessor í menningarstjórnun við Háskólann á Bifröst, ætla næst að ræða við okkar Oddnýju Eir skapandi mátt og samfélagslega virkni og samveru í dreifðum byggðum landsins. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl, verið velkomin að Rauðaborðinu, ég heiti Oddný Eir og til mín eru komnir mjög góði gestir, stórskotalið, það Dögg Sigmarsdóttir, verkefnastjóri borgaralegrar þáttöku, Njörður Sigurjónsson, prófessor í menningarstjórnun í Háskólanum í Bifröst, og Margrét Elisabeth Ólafsdóttir, prófessor í fræðum myndlistar í Listaháskóla Íslands og dósent í listkennslu í Háskólanum á Akureyri. Velkomin og takk fyrir að koma. Mér langaði bara til að segja að grípa ykkur glóðvolk svona rétt eftir að þið kannski hélduð mögnuð erindi. Það bárust fréttir af því að það hefði verið ansi mögnuð erindi sem þið hélduð á ráðstefnu sem var haldin daginn, sem að fjallaði ég veit ekki hvernig það var súmmeraði upp menningar, auðlind, landsbyggðarna eða sko, titillinn var hansi þéttur, Unlocking the Power of Rural CCIs. Getið þið sagt mér svona bara fyrst í stuttumáli hvað var þessi ráðstefna? Og ég grípa þennan bolta. Þetta var haldið á Þetta var á vegum rannsóknar miðstöðvar í skapandi greinum. Já. Sem að heldur alls konar verkefni en þetta var alþjóðleg ráðstefna sem að þau héldu og fjallar og tengist verkefni sem að við á Bifröst tengst í svolítinn tíma núna sem evrópskt Horizon verkefni, stórt og gengur út á að skoða menningarstarf í dreifðum byggðum og krafta í því samhengi. Það er svona ákveðin fókus á skapandi fólk, frumkvöðlastarf og möguleika menningar, skapandi starfs til þess að byggja upp frekari atvinnustarfsemi og arfleiðina sem til staðar líka, ekki samtalið á milli. Já, nýta það sem Já. Þetta svona dálítið frumkvæðla prógram sem þið eru búin að vera með í Bifröst einmitt lengi og verið að ítreka að líka skapandi starf og menningarstarf sé ekki bara eitthvað fyrir menningarelítuna og eitthvað skraut á tyllidögum, heldur virkilega svona skiptir bara mjög miklu máli í atvinnu uppbyggingu og kannski að hugsa atvinnu líf landsins upp á nýtt eða hvað og hugsa samfélagið. Getið sagt mér bara kannski hvað það voru svo margar þegar maður reyna að súmera svona saman stórt svið þá fer maður ofan í ýmsa pytti, en Dögg, getur þú byrjaði að segja mig frá erindinu þínu og verkefninu sem að þú ert með í gangi sem varðar svona almanna bókasöfn ekki, eða almanna þáttöku? Já, við kynnti verkefni sem að ég vann með Önnu Vojtinska og Laur Hoffmann. Þetta verkefni sem skoðar almenningsíminn okkar sem staði til að mætast, sem samfélagið í sjálfu sér hefur gildi, ekki endilega fyrir einhver ákveðin iðnað eða atvinnutækifæri sérstaklega, heldur til þess að skapa
samfélag, inngildingar, opna samfélagi líka fyrir þeim sem eru kannski nýflutt í dreifðari byggðir eða koma frá öðrum löndum, tala mismunandi tungumál og við vorum að skoða gætu við nýtt bókasafnin, endurhugsa bókasafnin. Því það eru kannski allt og mörg rými þar sem við getum mæst og það hefur breyst alltaf mikið, kannski landslægið bæði bara samsetning samfélagsins og svo áherslur í atvinnuþróun, til dæmis eins og bara ferðamannaðinaðurinn og annað. Og þá vorum við að skoða, þú kemur nýrinn í samfélagið eða hvar kynnistu þessu samfélagi, hvernig kemstu inn í það? Og þá skoðum við sérstaklega hvernig skapandi aðferðafræði, sem sagt, ef við virkjum rýmin eins og bókasöfnin og fáum fólk til þess að koma saman og mætast, rými til að mætast og kynnast hvort öðru betur, og þá væri skapandi aðferðafræði hugsanlega góð leið til þess, af því að það er algjörlega óháð tungumáli, til dæmis með vinnustofu í vatnslitamálun eða þú ert með spilakvöld þar sem að þú getur kannski verið að vinna með svona ákveðna þætti tungumálsins, en það er rauninni býður hverjum sem til þess að koma og setjast með öðrum og ef við eigum í endurteknum slíkum svona athöfnum eða virkjurými þeim hætti að þetta er sjálfbært, að þá er hugmyndin að við getum skapað opnara samfélag þar sem fleiri eiga sér stað og finnst þið tilheyra og verða hluta af samfélagi. Nú finnst mann eins og þetta sé eiginlega svolítið það sem að landsbyggðin stendur fyrir, eða þú veist að í bæjum og byggðarlögum út á landi þá sé einmitt þessi íþróttastarf, ég veit ekki hvort að það flokkast undir skapandi aðferðafræði að keppa íþróttum, en að koma saman svolítið svona óháð bara menningarstatus og þjóðerni og tungumáli og svo þetta skapandi starf sem á sér líka stað einmitt á bókasafninu. En hvað hefur gerst? Þú veist, þarf að minna á mikilvægi þess og þarf að segja eins og þú segir að virkja bókasafnið eitthvað sérstaklega. Þú veist, er ekki nóg bara, eru þessir staðir eru þeir ekki þarna á staðnum? Ég held að sé alveg góð spurning. Ég meina að samfélagi hefur breyst heilmikið þar hvar við mætumst. Ég meina við sjáum bara í tækniþróun, við tölum samfélagsmiðla, en það er kannski samfélag án samfélags. Það er ekki tengsl, það er ekki tenging á milli fólks. Og það sem kannski skapandi greinarnar, skapandi aðferðafræðin og þessi staði sem við mætust á, við vitum þetta eins og með sundlaugarnar, þú veist, þegar var talað þú veist, út með kannski stjórnmála umræðu og svo er einhver önnur umræða sem fer fram í heitupótunum. Þú veist, þú ert að kynnast samfélaginu, þú ert að kynnast fólkinu og hvað það er sem að brennur á því, hvað umræðuefni eru virkilega, er það sem brennur á fólki. Og það er, okkur vantar þessa staði í dag. Það er svo auðvelt að gera allt bara heima. Það er svo auðvelt að þú þarft í rauninni kannski ekki að fara neitt til þess að sækjast í það sem þú vilt gera. En þetta er algjörlega nauðsynlegt lýðræði samfélaginu. En þú ert að meina þá sumstaðar kannski einmitt vantar þessa staði, bara beinlínis vantar steipuna eða byggingarnar sjálfa. En jafnvel þar sem að þessar byggingar og stofnanir eru til staðar og þá vantar að virkja þær, það er að segja að hvetja fólk til þess að mæta, vera með einhverja viðburð, vera með einhverja dagskrá, sannfæra fólk að sé mikilvægt að mæta. En það er náttúrulega líka, það sem bókasafnin hafa sem almennisrými umfram önnur rými, en það er náttúrulega, það geta líka verið annars konar menningar rými sem að bjóða upp á þetta, en það sem bókasafnin hafa fram yfir önnur rými að það er alltaf ókeypis inn. Þröskuldurinn er lágur, þú getur bara komið inn og verið bara eins og þú ert, það spyrði enginn hvað ert að gera hérna, þú ert ekki að kaupa neitt, þú þarft ekki að vera neitt og þetta er rýmið það sem við getum svona, hvað segir maður, þú veist, negotiate, þú veist, við getum verið að semja þróun okkar samfélags, við getum haft áhrif á umhverfið og það er það sem við vorum að gera í þessu verkefni, vettvangur samsköpunar, er að fá fleira fólk til þess að móta rýmið, hafa áhrif á umhverfið, setja upp dagskrána sem þau vilja fá að taka þátt í. Og það eru kannski ekkit öll rými sem bjóða upp á þennan þáttöku möguleika. Að þú getur virkilega haft áhrif og þú getur komist nær samfélaginu sem þú vilt tilheyra á eigin forsendum. Því það er alltaf valdamisræmi og við getum ekki horft fram hjá því og við verðum að vinna með rými til þess að vinna gegn því. Þannig að við getum farið í þau hlutverk sem við viljum vera
vera í og vera séð sem. En þú hefur unnið vannst lengi á Borgarbókasafninu og þar náttúrulega mjög svona metnaðarfull og flott dagskrá sem lítur líka inngildingu og tungumála námi og skapandi starfi. En svo hafa svona heyrt kvörtunarraddir, þú veist að rýmið voða metnaðarfull dagskráir síðan séu bara einhverjir rónarðar og sumir núna með svona uppgangi kannski rasískrar haturs orðræðu svolítið á Íslandi, þá heyrir maður líka bara í þessi rými þau eru bara tekin yfir af einhverjum útlendingum og heimilisleysingum og mér hótt svolítið svona, það var eitthvað blómaskeið Borgarbókasafnsins, þar sem maður fann að það var svona metnaðarfull og mikil þáttaka og svo hugsaði maður bara býtinu, er það blómaskeið bara búið núna? Sko, við finnum klárlega fyrir því og ég held að finnum bara öll fyrir því að félagslega stuðningur, það dreigð úr honum. Ríkið að draga sér tilbaka, það vantar upp á félagslega stuðning. Og ég held að við getum það þýðir ekkert að horfa fram hjá því. Við þurfum að kynna samfélaginu sem við búum í. Og sko án þess þá bara komist við ekki nær samfélaginu. Og okkar lýðræðislegu ákvarðanatökur verða líka að taka með því hvernig staða mismunandi hópa Og við höfum unnið sérstaklega með það í eitthvað sem við kallum placemaking. Þú veist, þá erum við að gera tilraunir með því að breyta rýminu með þeim hætti að, sem sagt, þú skapar tækifæri til þess að nálgast hvort annað með öðrum hætti. Það eins og á loka viðburði verkefnisins vettvangur samsköpunar, þá vorum við með ýmis svona fjölbreytta dagskrá á sama stað. Þannig vorum að reyna að svona smita með mismunandi viðburðum, gera það verkum að ólíkt fólk gat verið saman í sama rými. Og það var til dæmis eins og upplestur á það sem vorum búið til nýíslensk orð fyrir þau sem að tala sérstaklega ekki, þau sem er erfitt með að nálgast íslenskuna af ýmsum ástæðum. Að við byggðum upp á leik með íslenska tungumálið, þetta var þetta íslenska tungu 2023. Á sama tíma var slitanámskeið frá samstagsaðilum okkar frá Akureyri sem tóku þátt í verkefninu og þar komu saman foreldrar og börn og skapandi aðilar sem áhuga því og það var algjörlega á tungumáli og í sama rými var boðið upp á ókeypis mat fyrir öll. Og við þessar aðstæður, þegar þú kemur ferð í umbreytinguna, að þá lærum við líka takast á við breytt samfélag með nýjum hætti. Þannig að við erum að æfa okkur í því að takast á við breytingu, við erum að æfa okkur í að tala saman með nýjum hætti. Þannig að þú kemst í nála við fólk með annan reynslu heim eða aðra félagslega stöðu sem bara fólk eins og ég og þú. Ég menn það geta allir lent í því að missa húsnæði, það geta allir lent í félagslegum örðuleik, þú veist, það bara eitthvað sem getur gerst fyrir svona æfingabúður í umburðarlyndi líka og bara víðsýni. En þá erum við bara með risa bara súpu og brauð og þú spjóðum bara upp á fría mat og þetta einmitt, þú veist, við bara þurfum öll að næra okkur við þurfum að auðvelda það að nálgast hvort það annað með nýjum hætti. Þetta er stórkostlegt prógram og maður veit að það er mjög fallegt fyrir öll þau sem hafa tekið þátt í því en það sem ég var að vísi áðan pínuldi kannski ekki kannski í öllum en ég spyr, þú veist, er þetta svona hroki Íslendinga satt gagnvart einhverju svona almannarýmum? Þú veist, það er svona, þú veist, að súpa eða eitthvað skapandi og svona samfélag, mann finnst bara, við höfum einhvern veginn skattast svolítið af bara, þú veist, við séum ennþá eitthvað í einhverju 2007 hugsun að almannarýmin séu ekki nógu fín fyrir suma. Það er náttúrulega hægt að, þú veist, vera með alls konar tilraunir. Ég meina, þú veist, þegar við komum inn í rými þá kannski bara gerum við ráð fyrir að við hefum okkur með ákveðum hætti eða þú veist, það er ákveðum tilfinningar sem tekjast rýminu, fylgt af fólki sem finnst hugsa bókasöfni og hugsa bara góður, þú veist, bara minnum við bara próf og leiðindi og mjög stramt svona félagslegt aðhald og reglur í tengslu við það og við verðum bara að prófa okkur áfram með það að hvaða leyti geta almenningsrými eins og bókasafni eða önnur rými þjónað okkar þörfum. Þannig að ef það er einhver sem vill bara fá að vera í rými og
ég veit ekki, drekka kampavín og gæði sér á, þú veist, einhverjum makarónum eða hvað það er. Þú veist, ég meina, við þurfum bara að skapa rými sem fólk þarf á að halda. Og ef það er einhver sem finnst bókasafni ekki vera fyrir sig, að þá þurfum við bara að fara í djúpa rýni á því að hvaða leyti gæti bókasafnið þjóna ólíku þörfum. En þá þarf fólk náttúrulega, þú veist, við verðum það að fara út fyrir þessi rými, tala við fólkið, kanna þetta nánar og sleppa völdum á rýminu, þannig að fólk skilgreini þau eins og það vill. Og finnir þið fyrir muna á afstöðu fólks til dæmis í Reykjavík og út á landi þá? Afstöðu... Til þessa rýmis, sko, sem þú ert að tala um. Það er bara mjög góð spurning. Það var rannsókn sem var hluti af þessu verkefni vettvangur samsköpunar og þá tóku Anna og Lara viðtöl við fólk sem vinnur á bókasafninu. Og þau töluðu að þau kannski bara hefði ekki rými fyrir þú veist, viðburður það sem allir getur bara komið, þú veist, það væri bara ekki hentugt rými eða, þú veist, skortur á fjármagni fyrir þess konar dagskrárgerð sem að samsköpun felur í sér, þú veist, þetta tekur tíma og á sama tíma mitt, þú veist, bara, já, hafa tíma, hafa ekki pening, hafa ekki rétta rýmið, en á sama tíma að þá ert þú kannski með ákveðna hugmynd af rýminu og hverskins athafnir ættu að eiga sér stað í þessu rými. Við verðum bara að sleppa tökunum, við verðum bara að fá að tala við fólk og við verðum að fá tíma til þess að fara út fyrir stofnununa og fá fleira fólk með okkur í lið, þannig að það, sko, eignarhaldið dreifist. Ok, en þannig er hugarfarsbreyting og virkun og svoleiðis, en þetta er líka pólitískt líklega þá spurningu fjármagn og svona pólitíska forgangsröðun að fjársvelta ekki þessi tæki sem eru þessa staði. Já, þau eru að glíma við fjárskort, það er klárlega þannig, en líka svo tóku Lara og Anja líka viðtöl við fólk sem sér svona sjálfstæð menningarrými eins og Ísafirði til dæmis og þau sko þessi skapandi aðilar og verkefnastjóra sem eru í þeim rýmum, þau eru stöðugt að sækja styrki bara til þess að halda úti einhverju starfsemi, þau vinna þetta með fullu starfi, þau hafa ekki sko bara burði til þess að hafa opið alltaf sem að þetta sjálfbæru samfélagsrými þarnast, það er að þetta sé einhver svona stöðuleiki, þú getur komið oft, þú getur komið reglulega og gert það sem þið langar að vera að gera, það þarf ríkan stuðning samfélagsins og sveitafélag til þess. Bókasöfnin hafa lögbundið hlutverk og það er líka lýðræðishlutverk sem þau hafa, það er að deila þekkingu og skapa aðgengi að samfélagi, skapa aðgengi að sögun okkar og sögunum sem við segjum af okkur og það vantar algjörlega, þú veist, það eru svo fá rými sem hafa burði til þess að hafa alltaf opið á hverjum einasta degi. Þannig að það er klárt, þú veist, þetta er bara forsenda þess að við getum bara haldið utan samfélagsrými. Það er að það verður að vera pólitískur stuðningur. Já, og er hann til haldið þið, Margrét Elisabeth og Njörður, finnst ykkur vera þessi svona pólitíski vilji og skilningur eiginlega bara hjá almenningi á mikilvægi þess að hún er að tala um þetta er bara ekki bara rými fyrir inngildingu, fyrir þekkingu og sköpunarkraft og þetta er bara beinlínis staður lýðræðis, það sem fólk einhvern veginn, virkjar sjálft sig til betri lýðræðis þáttöku. Telur þú að þetta sé í góðum málum með að þurfa að berjast virkilega fyrir þessu? Þurfum virkilega að berjast fyrir þessu, held ég. Þetta er svo ótrúlega áhugavert verkefni hjá þeim og sérstaklega og bara allur þessi líka þessi ángar sem felast í rannsókninni og þeim vinnu stofum sem er verið sem þeir hélduð og það sem að sko maður náttúrulega átt að sjá ef maður fer að hugsa þetta er að sko þessi menningarstofnun sem sagt bókasafnið er svo eina sem að sveitafélögum er umverulega ber skylda til þess að standa fyrir. Hins vegar er það þannig að þau eru mörg að bæði að hjálpast að gera þetta saman að einhverju leyti en líka að finna einhverja aðra fleti á þessari starfsemi því að
bókasafnið hefur víða lokast af inn í mjög litlum plássum, svona þar sem að sko er raun og veru stærstu vandamál sko stofnununa bara hvað á að gera við bókakost sem að þarf í raun og veru að farga og koma út. Og það er lítil aðstaða til þess að taka móti fólki eða taka við nýju hlutverkum sem svona almanna rými. Það sem hefur verið prófað þá áfram er að vera með einhvers konar upplýsingamiðstöð fyrir ferðamenn eða kaffihús eða eitthvað slíkt sem að gera þetta svona samskonar sjoppu og þú ert með annar staðar sem að það sem þú þarft í raun og veru að fara í eitthvað svona commercial samband við staðinn og kaupa þig kaffi eða taka bæklinga eða hvað það er. Og það kannski, það sem við þurfum er kannski svona fleiri viðmið, fleiri hugmyndir hvað sko sameiginlegt rými er. Það er að segja sko sameiginlegt rými hefur verið svona kannski tekið yfirdaldið af svona hugmyndum svona eða bara af Kringlunni og þess áttar stöðum þar sem við komum saman sem raun og veru bara rými sem í einkaeigu og mjög strangar reglur En svo sjáum við eftir staðir svona eins og Austurvöll sem að sko það sem eru haldnir fundir og og fólk kemur saman og það er ákveðnar reglur og siður og venjur það þannig að þau eru til vissulega þarna en ég held að það sem við þurfum að gera er það sem einmitt það sem þið voruð að gera er að finna fleiri fleti á kannski eldri stofnunum sem eru þessi bókasöfn út allt út allt land og svona átt okkur á því hvernig nýtist það best fyrir það sem við erum að gera og fyrir þann veruleika sem við búum við í dag og það svo mörg félagslegar áskoranir sem tengjast lestri, tungumáli að koma saman ólíkir hópar og svo öll þessi umræða sem við eigum eftir sko, sem hefur verið mjög mikið til dæmis í Svíþjóð og Noregi sem bara keppni eða bara átök hvaða upplýsingum dreift og á bókasöfnum hvers konar bækur eru til staðar og hvaða það sem að við eigum í raun og vera að koma út til fólks Þetta gríðarlega mikilvæg stofnun greinlega sem mætti þá nýta betur út allt en nú. Já, ég bara aðeins að hugsa sko í sambandi við bókasafni þetta sem þetta nefna að hlutverk þess í rauninni að vera að miðla þekkingu og svo miðlun þekkingar getur farið fram á margan annan hátt en í gegnum bækur og það er alveg ótengt verkefni sem ég tók þátt í sem að við vorum að skoða Makerspace og þá ég hafði ekkert hugsað þetta kannski beinlínis fyrir þá að ég meina bara með svona, við stýtum núna í einhverju stúdíó í litlu Bakarbergi að það var eitt af því sem bókasafnið geti gert væri að koma upp einhverju svona aðstöðu til þess að það var hægt að gera eitthvað svona hljóðvarp í einhverjum litlum samfélagi Borgarbókasafninu ég meina alls konar svona hlutir sem að bókasafnið getur gert Þú ert náttúrulega sérfræðingur í svona stafrænum veruleika eða þannig meðal annars í svona myndlistar eða þú rannsakaði það mikið í myndlistarheiminum en og við eigum með samfélagsmiðlana þar sem þá okkar stærsti samveru svið en það komið svolítið þannig að við erum komin að það stiga við áttum okkur á því að það ekki alveg nóg að vera bara á samfélagsmiðlunum Nei, svo þetta sem þið eru að gera náttúrulega þetta að fá fólk til að koma og vera sjálft einhvern veginn, að vera ekki með viðtakendur alltaf heldur að koma og vera þáttakendur í að gera eitthvað, að búa eitthvað til og það örgulega mjög mikilvægt fyrir bara eins og, það að segja samfélagi sem koma nýjir íbúar þekki ekki það sem eru fyrir eitthvað rótgrónir og búin að skjóta vel rótum og hinnir þurfa einhvern veginn að finna leið til að festa sína rætur sko og þá þetta náttúrulega kannski fullkomin staður til að búa eitthvað til fyrir fólk til að hittast og gera þá eitthvað í gegnum eitthvað eins og þetta að segja, borða saman gera vinnustofur, búa eitthvað til, En manni finnst sko eins og þú ert að segja, þetta náttúrulega stórkostlegt tækifæri til þess að kynnast og til inngildingar sko, en manni finnst sko eins og þeir sem að búa fyrir í landinu þurfa nú kannski ekki síður á því að halda sko, þú veist það alveg auðvitað þetta samtal sem voruð að tala en það ég held við þurfum öll svolítið að skríða út úr þessum hólum núna sko,
til þess að læra að ræða saman. En getið þið sagt mér, Njörður, getið þú, þetta er svona svolítið eins og yfirhersli en við, að því að Dögg þarf að fara eins kannski á undan, Mér langar kannski að koma einu að sem þykir ótrúlega mikilvægt og það tengist skapandi aðilum eða listafólki að við þurfum sárlega á þeirra færni og hæfni að halda í að skapa nýtt andrúmsloft, í að setja hluti í samhengi, æfa okkur gagnrýni hugsun, í að tengjast okkur sjálfum betur og hvernig við nálgumst hvort annað, virðamörk annars fólks og náttúrunar og alls í kringum okkur. Ég held þegar kemur að því að búa til nýja staði til að mætast, kynna samfélaginu, að þá er þetta lykillinn í slíku starfi að þessi færni listafólks og skapandi aðila til þess að sjá bara hvernig þau vinna úr umhverfinu, hvernig þau lesa umhverfið, opnar augu svo margra fyrir nýjum möguleikum. En nú er náttúrulega margir arkitektar eru mjög skapandi og eru með þessa samfélagssýn og svona líta á rými út frá þessari samfélagssjónarmiði, ekki bara út frá einhverju þröngu nytjasjónarmiði en kannski hefur einhver tilhneiging til þess að byggja rými og byggja hús og stofnanir kannski á bara praktískum grunni eða hannað einhvern veginn. Þú veist, það þarf greiðlega ítrykka þetta eins og þú ert að segja. Það er ástæði fyrir því að þú nefnir að það er mikilvægt að virkja skapandi fólk. Já, og þau fái bara kredit, bara viðurkenningu á og bara greitt laun fyrir það og fólk sem er í þessu starfi að skapa vettvang fyrir samfélag. Að það skiptir ótrúlega miklu máli í bara við æfum okkur í samkennd, æfum okkur í bara að mæta fjölbreytileika og kynnast fólki sem við hefum annars aldrei séð og bara þessi tilviljun að kenda þekkingamöðlun sem verður bara til í rými af því að þú hlustar á annað fólk tala saman sem er ekki í þinni búblu. Að ég held að það er þessi sköpunarkraftur sem við þurfum á að halda til þess að bara að ná fólki saman því það þarf að koma inn í rýmið, þú veist. Og eru þá lista, svona praktist ég getur bara hugsað, eru þá listamennirnir kallaðir á þá svona eins og hverja aðra sérfræðinga sunnan sem eru svona fluttir til út á land til þess að vera þar skapandi í einhver tíma eða hvernig Þeir búa á staðnum, Ég held að það skipti svo miklu máli. Ég finnst þess að ég var einhvern veginn því ég verði að vera í Háskólanum á Akureyri og bjóðum tíma á Akureyri og vildi þess að sendi hann inn til og erindi á þessa ráðstefnu því að ég vildi svolítið koma því að á því svæði og sem er fjölmennt svæði utan höfuðborgarinnar, allur Eyjafjörðurinn, en þar í næstu því hverja einasta svona ég ætla ekki að hvort sem er á Akureyri eða í öðrum byggðum í kringum Eyjafjörðin, hvort sem það er og ég var að tala um Hjalteyri en það er líka núna komið á Dalvík og það er á Ólafsfirði og Siglufirði og svo Svalbarðsströnd, að það eru eitthvað svona virk menningartengt starfsemi Mývatnssveit og Bárðardal sem fer fram sem að fólk rauninni eiginlega eru listamenn frá staðunum sem að sjálfur eiga frumkvæðið að því að byrja á einhverju og koma einhverja stað og það alltaf skiptir máli að fá einhvers konar stuðning, bara húsnæði, peninga, hvernig sem það er og fólk gerir þetta af því að það vill búa þar sem það er og vill vera áfram í þessu umhverfi sem að kemur úr og það verður til eitthvað sem hefur aðdráttarafliti fyrir aðra líka, ekki bara fólki á staðnum heldur líka þá sem að koma utanfrá, að þarna er eitthvað eftirsóknarvert, eitthvað til að sækja í og þá Þórhildur Bjarnason mikið búið að tala um þetta sambandi við hvað gerir eitthvað svona byggðir lífvænlegar og jú, það skiptir náttúrulega miklu máli að fá vinnu og hafa tekjur en svo vill maður líka hafa eitthvað meira sem nærir lífið og maður vill hafa samfélag og maður vill að sé samskipti við annað fólk og menningarstarfsemi held ég gegnir alveg gríðarlega mikilvæg hlutverki
En nú í þetta þessu. búin að manni finnst sko frá hruni þegar þetta byrjaði svona, kannski byrjaði fyrir en byrjaði svona markvist að sína fram á, hvað heitir það, hagkvæmnisskapandi greina og raunverulega hversu, þú veist, akkur ekki byggt kvikmyndaver en ekki álver og þú veist, þessu umræða sem að manni finnst þess að hafi bara sýnt sig og sannað þar sem að einmitt hefur verið mikil menningarstarfsemi og listastarfsemi að þar lífvænlega, en af hverju svona erfitt samt, af hverju eru þið og við margir í þessu debatti ennþá? Sko, ég veit ekki, það kannski mikilvægt líka að tala það að á stöðum eins og til dæmis á Akureyri, þú veist, það sem er safn og listasafn og það eru svona listamannreikin rými og þau eru öll í bara samþjöppu á einu stað sem er kallað listakilið. Þetta er allt staðsett í fyrrum iðnaðarhúsnæði, svona hefðbundnum iðnaði, mjólkurframleiðslu, smjörlíkisgerð, einhverja gósframleiðslu og sem að síðan einhvern veginn er ekki þörf fyrir lengur eða flyst í annars konar húsnæði og það breytist bæjarmyndin og allt er það fullt af einhverju húsnæði sem er ónotað og fólk veit ekki hvað að gera við það og á sínum tíma var búið að stofna listaskóla á Akureyri sem hann var reynda því miður og önnur umræð og ég talaði ekki með þessu erindi sem einhvern veginn virðist vera svolítið að lognast út af en síðan ég held að við leikið stórt hlutverk í því að var yfirleitt þörf fyrir eða fólk sem sá fyrir sér að væri þetta nýta rýmin og þetta gerist náttúrulega svona skref fyrir skref og í tilfelli Akureyrar þá gerist þetta einhvern veginn í samstarfi við bæinn og svo náttúrulega hefur verið skipt bæjarstjórnar, bæjarpólitík og fólk er með missamna skoðanir á þessu, Tekur tíma kannski. Þetta er það róttæk breytingur á einmitt þetta. Já, menn svo núna er alltaf búið að endur að gera upp mjög stórt húsnæði og það eru margir salir og það eru salir rými útlegu til grassrótar starfsemi og þetta er allt þannig á sama blettinu og bærin alltaf þarf einhvern veginn að standa undir þessu og það er alltaf ákveðnir aðilar sem er bara, hvað þetta, þú veist, hvað eru peningarnir, af hverju kom ekki túristanir og þannig að það er alltaf verið að líka velta fyrir sér, hvernig náum við tekjum upp á móti þessu, en þetta skiptir líka máli fyrir ásýnd bæjarins, fyrir sjálfsmynd íbúana og allt þetta, en ég held að skiptir líka máli og kannski áhugaverði sem þetta við söfnin, að listasöfnin, að bera þau saman við bókasöfnin, af því að það er oft mikla þröskuldurinn þangað inn hefur verið hærri og hann er hærri þegar þú kemur inn í eitthvað svona hvítrensað rými sem er svona svolítið eins og sterilisera að það virkar ekkert alltaf svo sérst eitthvað mikið velkomin þó að söfnin hafi kannski á undanförnum árum verið að og áratugum verið að vinna á móti þessu og eitt af því sem Listasafn Akureyrar er verið að vinna sýningar samstarfi börn og einhvern veginn að þá hugmynda þannig sé að það ala upp framtíðar safngesti og allt þetta já, þannig ég held að þetta sem að listamenn gera og listamenn er að gera þannig í eins og Eyjafirðinum já, þetta er einhvern veginn svona einstaklingsframtak í rauninni, en sem þarf samt einhvern veginn stuðning, og það er alltaf þessi kannski þegar maður fyrir að tala um peningana það sem að við sáum á þessari ráðstefnu var við fengum svona aðeins svona yfirsýn yfir bara hversu ótrúlega margt er í gangi út allt án þess að það sé endilega alltaf einhvern veginn fyrir sjónum allra, þetta er oft starfsemi sem er bara tengt því byggðarlagi sem fólk er í og mikil svona kraftur í fólki að út allt land allt land og maður bara söfn og sýningar og þess áttar starfsemi ef maður fer að skoða til dæmis bara á Vestfjörðum, ég tek þetta stundum með dæmi þegar ég er í útlöndum að útskýra hvað er að gerast hérna á Íslandi og þá fer ég og útskýri að það sé 7-8 ástmann sem búi hérna á þessu svæði og stundum bara svona kannski 400 á einum stað og eitthvað svona, en það eru alveg fleiri söfn
og sýningar og einhvers konar starfsemi í kringum menningararf eða frönsku sjómennina eða í kringum handverk og það eru opið og á einhverjum tímum og það er staðið fyrir einhverjum viðburðum og þess að þetta er bara alveg svakalega margt sem er í gangi og nú er ég bara að tala um þennan hluta sko, bara eins og Flateyri, það er alveg fullt af einhverjum svona hlutum. En svo er bara hátíðir og það eru gestavinnustofur og það er svo margt sem er í gangi sem að kannski er háskólasetur allt, ekki allt en víða og þannig að það var svona aðeins verið að kannski verið að taka skoða það sem að við sem erum í þessum fræðum erum að svona aðeins að skoða og því var svolítið svona lyft upp og en líka komið mikið af erlendum gestum og þetta er sérstaklega eins og ég talaðum áðan, það var svona þetta evrópska samstarf þar sem þau eru að vinna með fólki á Írlandi og í Króatíu og í Íslandi langar mig að segja og í Rúmeníu Búlgaríu og öll voru þau frá öllum þessu löndum er raunverulega að hugsa um þetta sama þennan kraft sem býr út á landi í smerri byggðarlögum í dreifðum byggðum þannig að ráðstefnan er það snerist þessar og hvað fjallaði þitt erindi Njörður? Ég var náttúrulega bara komin til þess að vera með dólg eins og svo það sem að ég þetta var kannski dálítið svona sjálfhverft út frá fræðum en ég er í menningarstjórnun og menningarstefnu og það sem við erum stundum að glíma við í þessum fræðum sem eru svona þverfagleg að hugtök þvælist aldrei fyrir okkur og það eru gripin hugtök sem síðan taka yfir alla umræðina og verða svona hegemónísk svo ég hendi nú inn í einhverju hendi inn einu hugtöki svo reyna að hafa þetta þannig að þessi sé ekki á mörg en og þá verður þetta öll umræðan innan gæðslepa þetta út frá því sjónarhorni eins og við getum tekið sem dæmi í íslensku umræðu þá hafa hagræn áhrif haft alveg gríðarlega mikil áhrif á alla umræðu menningu, listir, hlutverk skapandi greinar, hlutverk fólk sem er í þessum geirum. Bara þetta hugtak, þessi hugmynd hagrænu áhrifin. Já, sem er allt gott þau þetta segja og það þarf að lyfta því upp og sýna fram á að það eru hagræn áhrif en það er ekki eina sjónarhornið á þessa starfsemi, á það sem fólk er að gera þegar það er að vinna list, menningu og samfélagslegum svona verkefnum. Og það sem og ég var svona að taka þessu utan hugtaki frumkvöðl sem er orðið svona dálítið dóminandi í alþjóðlegri umræðu þessa starfsemi og það er svona þröngt, það er mjög skýr ég byrjaði þetta bara í mínu erindi að taka fyrir skilgreiningar á frumkvöðli í þessu samhengi, menningarlegum frumkvöðli og það kallað til dæmis á ensku culturepreneur, þá var það búið að skeita þessu saman í kringum, svona upp úr 2010 þá fóru heilu námsgreinar að vera skýrðar þetta og það hætt að vera til dæmis menningarstjórnun eða menningarstefna heldur fóru að snúast þetta, við erum í nógum vandræðum menningarstjórnun þá var en það sem þetta gerir þetta hugtaka það dregur sér athyglinna ákveðnum hlutum sem eru efnahagslegir. Það er að segja þetta eru hlutir sem tengjast því að ná ákveðnum efnahagslegum árangri og þannig er það bara skilgreint og þannig er það mælt og svo framvegis. En kemur náttúrulega til af við gagnrýni á að þetta skipti engu máli og þegar er verið að keyra út módel hagræn áhrif og byggðastefnu og atvinnu lífþjóðar hagfræðina að þá er þessum þáttum þar að þetta kemur til af því að það er verið að svara er það ekki slíku takk fyrir og Já, einmitt, þetta er kannski einhvers viðbragð og eins og ég innan ákveðina geira þá höfum við svona minnimóttakennd það er svona viðvarandi leitað lögmæti og réttlætingu það er líka ákveðin svona hugmynd fatalisma eða svona það sé einhver örlög það er svona ákveðin örlög að hyggja sem gengur út á það að við séum í raun og veru á leiðinni í efnahagslega umræðu við þurfum
í raun og veru að tala allt á efnahagslegum nótum, þar að segja krónur og aura, á meðan að sko flest það sem við segjum, nú getum tekið þessa umræðu hér í dag og það sem gerist á þessari ráðstefnu, flest því sem sagt þessa starfsemi ekki efnahagslegt. Það er hérna félagslegur ávinningur, menningarlegur ávinningur, fagfræðilegur hérna og flest verkefnin eru tengd einhvers konar samsköpun, samvinnu, hérna áhrif og tengingum hugmynda og bara mjög áhugaverður sköpun sem ekki endilega best kjörnuð í hugmyndunum frumkvöðlin sem er þetta litla hérna, fyrirbæri sem við notum. Við alls konar góð orð, bara svo forsprakki er hérna gott íslenskt orð. Eða, já, hérna... En það svo sem brautryðjandinn líka, þetta svo sem alltaf, maður sér alltaf þennan eina þarna sem ofur dugnaði. Ofsalega fókus á einstaklingi þessu frumkvöðla hugtaki, þetta mjög svona maskulin hugtak líka, þetta svona karlægt, þetta mjög rómantíst í svona umræðun í dag og hérna við lítum á frumkvöðla sem einhvers konar svona, eiginlega bara svona eins og rockstjörnur og einhverjar svona hérna fjölmiðla fígúrur og þeir margir hverjir að reyna að taka því hlutverki líka, en þetta kannski lýsir heldur ekki vel því sem að var á bak við verkefnið eða hvernig það fór fram og hvernig það heldur áfram yfir langan tíma. Því að einn aðili, eins og hann nefnt líka á þessari ráðstefnu, lendir í kulnun og lendir í því að geta ekki staðið á bak við hlutina. Þannig að það þarf þorp, það þarf samfélag til að halda utan verkefni. En þú ert að raunverulega lýsa ákveðni þróun sko í hugtakanótkun og í bara umræðu þar sem að þú náttúrulega ert í þeirri stöðu einmitt að vera að móta hugtökin sem eru notuð og margir gagnrýna það auðvitað bara hvað þessi fræðimenn eru bara eitthvað að pæla í hugtökum og einmitt nýjast þetta vók og anti-vók og allt þetta. En koma daginn að þetta skiptir máli samt að það sé verið að skilgreina og pæli hvað tæki og tungumál við notum, tungutak. En þú ert að lýsa þetta svolítið því að það er ákveðin bara heill geiri í samfélaginu, starfsemi sem að reynir að gera sig gildandi eins og þú segir með því að taka upp svona, hvað má segja, orðræðu, já, mitt það er eitt orðræðu sem er svona ef við hefum ekki pólitísk og segjum ekki kapitalíst eða svoleiðis heldur ef við segjum bara svona efnahagslegt og fjárhagsheiminum svolítið smættandi. Já, það er smættandi. Hún dregur ákveðna hluti sem skipta miklu máli efnahagslegir, það er bara ágóði og störf, en það verður aðal og jafnvel eini fókusin. Já, vegna þess að sko markmið fyrirtækjana er ofta að græða, en markmið samfélagsverkefna getur ekki verið að græða, þannig að samleiðin er svona kannski svolítið stutt og þannig er, þú ert að segja að þeir eru frekar farin að tala um einhverja skörun eða hvernig þessi heimar tengjast, en ekki að smætta menningarheiminn ofan í hagkerfið eða þannig, ofan í Ég vil það kannski örgulega að gera greinamun á þegar verð þess einhverju kröfu einhvers svona ágóða eins og kannski ég er ekki að vera að gefa mig út að vera eitthvað sérfræðingur í hvað sprotafyrirtækjum sem að einhverju styrkja í von einhvern stóran hagnað síðar dæla í fullt af peningum. Maður sér þetta kannski ekki gerast í alltaf ekki þeirri listgreið sem ég er í sem er myndlist. En ef maður hugsar að hugmyndina eitthvað getur verið sjálfbært og stað undir sér og það sé einhvers konar styrkjakerfi sem að styður við það sem að er þekkist líka úr atvinnulífinu, þá ég tek eftir því að ég líka seti sem er ekki tengist í þessu erindi beint, en ég seti í myndlistráði sem að hefur það hlutverk að útdeila styrkjum úr myndlistasjóði til verkefna og sviðmyndlistar, og þá sér maður það að hugmyndir þeirra sem að hér stýra peningum og fjármagni það, hver þörfin er bara ekki í neinu samræmi við þessa þörf. Af því að, og það kemur út skýrsla bara núna í lok seinna í mánuðinum, að því að við erum að ljúka 3 ára tímabili í þessu myndlistráði, að ef við erum að tala um eitthvað svona hugtak árangurshlutfall þeirra sem að sækja styrki, þá er það mjög lágt. Það er að segja, fjöldi þeirra sem sækja styrki og
fjöldi þeirra sem fær styrki, það bara skilur það er bara mjög lágt, mann ekki nákvæmlega prósentina, það er kannski eitthvað 20% eða eitthvað og sama er rauninni ef þú tekur uppæðnar sem sótt fyrir og uppæðnar sem er úthlutað þá er það líka bara eitthvað sko 70%, eða við getum úthlutað kannski 20% eða eitthvað af því sem sótt þannig að það er ekkert samræmi í rauninni á milli sem maður myndi að segja að það þörf geirans til þess að kannski geta mögulega blómstráða og það sem að hefur opinberað tilbúið til að setja í hann. Já, og kannski ekki að litið mitt innan geirans sjálfsheldur alltaf þessi alltaf föst í þessi varnastöðu þessi heimur er alltaf fastur í varnastöðun að bera þá saman við styrkina sem fara í fyrirtæki og annað og reyna að sanna sig og þá kannski kemur þetta, jú við erum víst, það er víst einhver ákvörðun. En svo kannski er það svo erfitt það var líka svolítið að tala um sjálfbærni á þessari ráðstefnu sem að var hvernig geta svona fyrirbæri verið sjálfbær og ekki sáfram og það er mjög margt af því sem er held að gerast hér og nú er ég bara algjörlega að tala bara út frá meira reynslu heldur en einhverjum kannunum eða einhverjum tölum eða sem ég hef það ger sko kerfin er þannig uppi, þessi styrkjakerfi að þú ert alltaf að sækja verkefnastyrki þú ert alltaf að sækja fyrir stuttan tími einu eða jáfnvel bara brot af starfseminni sem að framfer yfir 12 mánaða tímabil og það er alltaf sér hver maður þetta er það er ekki þetta reka, það stendur einhvern veginn ekki undir sér það er alltaf verið einhvern veginn útdeila einhverjum svona og maður getur líka þá velti fyrir sér sko hvað menn að gera fyrir þessa fjármuni ef þú ert alltaf að deila út rosalega lágum upphæðum sem að í rauninni sko er þetta alltaf mikið langt frá því að duga fyrir því sem á að gera. Og mann finnst eins og þegar ég hef talað hérna við fólk sem að rekur menningarstofnuna sem maður heldur að sé bara skiljið bara alveg stöðugar og örugar með, þú veist að það er bara gegna það miklu hlutverki að þá, en það eru alltaf, það er hægt að þetta bara á þekking glatist í, það er alltaf verið eitthvað veginn að reyna að brúa eitthvað bil og rétt ná fyrir hotni og svo leið, sko. Já, og þannig kannski eins og ég var að tala um Verksmiðjuna Hjalteyri sem að er hérna svo listamannur ekki rými í svo stóru húsi sem að kannski fungerar af því að það er bara ekkert verið laðunleitt peningur í að gera húsnaðu bara það er svona stoppað í helstu gött og starfsemin fyrir bara fram eða aðalega fram yfir sumarmánuðina af því að það bara húsi, það er ekki hægt að vera með starfsemi yfir vetramánuðina því að byggingin er bara þannig að það, hún bara heldur hvorki vatnin í vindum er með lýsing, bara að praktískum ástæðum en þá er það bara áhugi og vilji og kannski einhver ákveðin svona smá stuðningur sem að gerir það kleift yfir þetta svo leggst bara allt í tvala yfir vetramánuðina en það er svolítið verið að reiða sig á áhuga og ástríðu það er mjög mikið verið að gera það já. Má ég spyrja Margrét af því að þú hefur einsýn í þetta og hefur starfað í nefndum nú er það kannski 10% af þeirra sem sækja styrki og það er aðeins lægra hlutfall sem sagt á landsbyggðinni heldur en í borginni það er aðeins, það skiptir ekki máli það er ekki punkturinn hvernig myndur vilja hafa þetta ef þetta er takmarkaðar auðlindir segjum að það sé bara, það er ekki til peningur kannski fyrir alla, kannski er það til, ég veit það ekki en ættu við að styrkja alla sem sækjum allt sem við byggjum eða hvernig eigum við að gera þetta? Mjög góð spurning sko mjög góð spurning Nú er ég bara nú er ég reyni að vera sko rödd hérna áheyrandans sem að spyr hvað vill hún gera þá? Vill hún þá bara allir fái bara allir þessi myndlistarmenn fái bara 100% styrk fyrir því sem þeir eru að gera? Já, fá allt sem þeir byggja en það sem ég er að tala um eru oft sko og kannski fólk átt að segja á það sem er verið að sækja í þennan sjóð eru yfirleitt sýningar þannig að það er til dæmis ekki verið að sækja fyrir launakostnaði það er ekki, það er verið að sækja fyrir efniskostnaði, það er verið að sækja fyrir bara uppsetningu á sýningu og gerð verka Ég er ekki að segja að fólk sé ofalið af því sem það fær Nei, bara þú veist bara að gefa hugmyndum þú veist hvaða er sem að verið að sækja við erum ekki að, það er ekki ferðarkostnaður það er ekki laun nema það eru kannski að borga einhverjum sem að tekur að sér einhverja svona eitthvað eins og grafíska hönnun eða sýningarstjórn eða smið sem að gera eitthvað kannski mögulega inn í þessu sko en hérna einmitt tilneigin er og nú ég veit ekki hvort það tekst sko af því að það er alltaf sko út þetta svo
litlu, veist, og yfirleitt það þannig, veist, á endar með því að þurfa að skera niður af tölunum sem fólk sækjur upp alveg, annars kannski myndi sjóðurinn kannski bara styrkja 2 í staðan fyrir 10, þú veist, við ákveðum verkefni og þá kannski farin frekar svo leið að segja bara við klípum af hér og klípum af hér til þess að ná einhvern veginn svona og fólk náttúrulega mjög mikið velti fyrir sér og það er bara búið að vera mikið átak í gangi varandi sko að hjálpa fólki, þú veist hvernig á að vinna þessar umsóknir og hvað er best að gera og á þess að gefa of mikið upp heldur sko, en þá er kannski tilnefningin þú veist til þess að reyna að stundum að einhvern veginn svona sæki meira heldur en þú veist ekki kannski meira en það þarft en svona tegja sig eins langt maður getur í þeirri von að fá það sem að fá eitthvað og kannski upp í það sem maður þarf sko, en mjög margir bara að gagnrýna það yfir höfuð að séu styrki til menningamála og lista og þannig og það er náttúrulega hverju ári bara listamannlaunin líka og þessi styrkir ég held að sé ekkert mjög margir þetta er ákveðin mýta svona meðal listafólks, það er talað mikið það séu margir að gagnrýna þetta það kemur svona smá umræða stundum, ekki alltaf í kringum útlutun listamannalauna og aðalega því að það birtir einhverjir nafnalistar og svona, þetta er mjög skrítið og ætti ekki að þurfa að vera svona. Það kemur líka samt þessi samanburður af hverju ekki styrkjum við ekki heilbrigðiskerfið í staðinn við styrkjum náttúrulega heilbrigðiskerfið. Það kemur alltaf þessi samanburður. En þegar maður spyrir þín ef þú skoðar sko bara umræður á Alþingi til dæmis þessi mál, þá er ekki mikil sko, það er ekki miklar umræður sem útgjöld til menningamála það er ekki tekist á þetta fyrir kostningar eða slíkt þetta sko auðvitað heyrist eitthvað í einhver staðar en miða við víða erlendis þar sem að sko jafnvel mun læra hlutfall af ríkisútgjöldum eða útgjöldum hins opinbera til menningamála það er mun meiri deilur svona hluti en er það vegna þess að það hefur sýnt sig sátt en er það vegna þess að það hefur sýnt sig að þessi samfélög til dæmis út á landi að þau þrífast eða dafna miklu betur ef að ef þetta á einhvern hátt er styrt það er svona í íslensku samfélagi mikil og svona breið svona hugmynd að menning og listir séu mikilvægur það er, við erum bara þar sem betur fer það er þetta sko það er ekkert lengur talað það sko en þetta var náttúrulega þetta voru ein rökin fyrir því og ein mikilvægstu rökin fyrir því að við ættum að vera sjálfstæð þjóð það var ekki bara tungumálið, það var líka menningin en fólk er alveg hægt að tala það sko það er samt undirliggjandi sko, í þessari og það er það sem við erum að útskýra sko, einhverjar upprunasögu þessarar hugmyndar þá kemur hún úr sjálfstæðisbaráttinni úr rómantík sjálfstæðisbaráttinnar og því sem að gerðist svona kannski fyrstu áratugum 20. aldarinnar og svo svona stofnana uppbygging sem þá varð en Íslendingar eru að gera gríðarlega mikið fyrir ekki mikinn pening við erum ekki mörg og við erum samt með sko menningarlega innviði á við sko miklu stærri þjóðir. Þú segist að mætti á þessa ráðstefnu sem að var einmitt menningarlega frumkvöðla og eitthvað svoleiðis og þú byrjar á því bara að segja að það sé ekki gott að tala menningarlega frumkvöðla en varstu með svona eitthvað hvernig hefur þá að segja mér finnst mikilvægt fyrir okkur að því að við sem erum fræðimenn og erum ekki bara í því hlutverki heldur stór hluta á okkur að líka að kenna öðru fólki hvernig það eigi að haga sér og hvernig það lýsa sjálfur sér hvað það eigi að gera stór hluta af þessu verkefni sem ég lýsti áðan vinnu stofur með fólki í dreifðum byggðum í þessum löndum sem er að ræða að við notum fjölbreyttan orðaforða og séum svona næm sem við erum yfirleitt næm fyrir því að verkefnin þau eru að margskonar og eru fjölbreytt og felast meðal annars í samvinnu og samsköpun og markmiðum sem eru ekki endilega efnahagsleg heldur eru félagsleg og menningarleg og listræn og allt það og við tökum bara utan það og stöndum með þeim hugmyndum frekar heldur en að taka hugmyndir úr annari orðræðu og sem að smættar þá það sem að kannski fyrir og við hættum að sjá
kostina við hitt að því við erum að leita einhverjum ákveðnum hlutum sko, ef við tölum svona aðferðafræðilega smættum. En þetta smá svona, þú ert með smá uppreist hérna, ekki bara, þú tókst líka óvart sósíalistabollan hérna fram í kaffinu, þannig að þú... Þetta er svo fýtt bollur, Nei, þú veit að það verður bara gangast í því að sumt bara félagslegt, einmitt markmið ekki fjárhagslegt í öllu. Það þarf ekki bara að vera og það er algjörðum mýta til dæmis fyrirtæki og þau séu bara til að hámarka hagna, þau eru það yfirleitt ekki. Þau hafa alls konar önnur markmið sem tengjast hagaðilum eða hlut að eigendum, starfsfólki, viðskiptavinum, samfélaginu í heild. Þessi hugmyndum að fyrirtæki séu bara til þess að hámarka hagnaði frekar ný og yfirleitt af öllum þeim sem fjalla hana svona bara sko enn er hafnað sko. Ég var bara að lesa síðast bara í Viðskiptablaðinu í dag og geta greinum þetta, svo hugmynd. En við erum svo gjörn á að taka hlutinu upp og til þess að einfalda þetta umræðina. Þetta er bara til þess að gera þetta. Þetta er til þess að gera þetta. En við erum bara við erum kannski bara ennþá þá föst í einhverju gamaldags tungutæki og sem auðveldur okkur ekki að hugsa okkur inn í þennan veruleika sem við erum núna stödd í. Einmitt. Og við gerum lítið úr öðrum, og setjum fólkstundum í svona litla kassa til þess að eiga auðveldara með að flokka það í haustum á okkur. Já. En verðum við það bara sjá að kastin eru öðruvísi eða verðum við bara sætt okkur við að það bara, þetta bara ekkert, það ekki hægt. Við erum bara að tala saman. Og nota fjölbreytt orð. En verkefni þitt, varstu búin að segja okkur aðeins frá því? Núna réttu, við höfum nú ekki stund þú veist, þetta sprettur, eins og ég segi bara frá því að hafa verið þannig fyrir norðan og líka vegna þess að ég gáð bók með Gústafi Geirbollasyni sem er húsráðandi á Verksmiðjunni Hjalteyri og þá fór ég að skoða þetta og skoða þessa sögu og þetta fyrirbæri og þau eru alltaf að ræða þetta út frá alls konar sjónarhornum eins og listamannregnum rýmum og það er alls konar hugtak, talandi fleiri hugtak eins og heldurnarvæðing eða millistéttavæðing eða það er svona ýmislegt sem þetta að segja en að því að tala með frumkvölana og hvað orð mann notar eða einstaklingsframtak eða hvað kallar aflvaki til dæmis að þá og að því að ég er mest að skoða innan myndlistar geirans og myndlistar heimsins að þá sér maður þá líka að þú veist, þar skiptir oft mjög miklu máli fyrir þá sem að með skriða út úr skóla eins og listaháskólanum að þetta fólk finnir sér einhvern veginn sjálft vettvang. Það er oft það sem gerir, því að einhvern veginn býður ekki beint neitt eftir þannig. Auðvitað býður allir svona að sjá hvað gerist, sko. Það þarf eitthvað svona, oft eitthvað svona smá tíma, sko, frá því að þú útskrifast og þá til hún er einhvern veginn að þessi, hann er nú búin að hanga hann inn í 2 ár, 3 ár. Að sína að hann alltaf eitthvað fást til þetta. Og þá þarf fólk oft að finna sér einhvern veginn leiðir. Annarkvort í samstarfi við ykkur aðra sem að hafa meiri reynsla vettvangnum eða einmitt með því bara reynlega að finna upp á ykkur auðvitað að gera til þess að einmitt skapa sér nafn eða bara svona gamaldagshátt eða vera eitthvað sýnilegur og það þarf alveg eitthvað svona maður þú veist, mér vannmetin eitthvað svona dugnaður sem að er í þessu eitthvað svona kraftur sem að er í þessu þú veist, að gera þetta algjörlega. Bara fara nú út og segja bara heyrðu, ok, hvað getur gert, þú veist, ég ætla nú bara vinna við þetta og hvað get ég gert til að geta gert það og bjargað þetta kemur samt óvart þú skulle segja þetta því ég held einhvern veginn að þú myndi segja sko þetta væri úrelt hugsun þetta við að þú ættir að fara að bjarga og sanna þessi með að frekar að ganga út frá þessu vulnerability að þú ert bara raunverulega að skríða út úr skóla og eins og þú ert að skríða út úr fólk er að skríða út úr burnout og eitthvað og þurfa að byggja sig í einhverju svona vefnaði og samvinnu og svona en kannski bara er það þú veist það er bara líka það er ekki eitt út til okkur ekki annað það er líka þessi dugnaður og bara Já, og maður sér, þú veist, ef það eru kannski útskriftur þú veist, þegar það myndast vináttu og tengsl sem sjá, það er ekki komið til að læra af okkur þeir eru bara komið til að kynna skort öðru og fara saman út í lífið, þú veist, ég er svona kannski ekki, en það verður þá oft eitthvað til sem að heldur svo áfram eftir að fólk kemur út bara í lífið og það verður eitthvað úr því Það er mikið frumkvæðiskraft til þess að vinna saman Það þarf mikið frumkvæðiskraft, já
og það þarf að traust. En þú ert búin að henda frumkvöðlunum út en komið með frumkvæðiskraft, það er bara mjög gott. En þetta er náttúrulega samræða, við þurfum alltaf að vera pæla í þér, ekki, hvernig við líka virkjum og hvetjum hvert annað með orðum. Þetta er svona eins og við erum að kalla á hvort annað líka með orðum og virkja. Þetta var, við vorum nú, gengur út frá þessari ráðstefnu Unlocking the Power of Rural CCIs, the intersection of culture, creativity and entrepreneurship. International Symposium í Eddu í Reykjavík, í Háskólanum Reykjavík. Já. Þannig að þetta verið gríðarleg ráðstefna sem voru náttúrulega miklu fleiri en ég þakka ykkur kærlega fyrir að og það er rannsóknarsetur skapandi greina og Árnastofnun og fleiri sem hafa staðið að þessu. Þetta er bara gríðarleg ráðstefna sem maður hugsar að hefur bara í sjálfu sér mikil áhrif að koma saman og heyra hvað aðrir í heiminum. Algjörlega. Og svo ánægður að við getum haldið svona ráðstefnur hérna. Við förum mikið, við fræðafólk, við förum mikið út á ráðstefnur hjá öðru þjóðum. Og það er svo mikilvægt að það komi til okkar og við getum fundið svona fleti til þess að tala líka þau verkefni sem hér er. Það er svo margt að gerast hérna í menningarlífinu. Já, eins og þú ert að segja, þetta verið ótrúlega komið og hvað er mikið í gangi út á landi líka í hinum dreifum. Já, ég meina þetta er eitthvað svona, býr til eitthvað svona sýnileika, þú veist, það er eitthvað svona, já, og dreifur fram og lyftur upp. Þannig að þetta þið eru bara mjög bjartsýn núna, farið út á land og full bjartsýni. Við erum bara alltaf bjartsýn. Ég finnst alltaf og þetta er kannski hluta því að það er eitthvað svona sýnin á það sem gerist fyrir utan höfuðborgina, hún er svolítið að breytast held ég. Já, getur. Er það ekki? Já, er það bara fyrir þá sem hafa verið eitthvað fyrir utan höfuðborgina? Bifröst er náttúrulega landsbyggðarskóli, þannig að við erum alltaf og Akureyri, Bifröst og Akureyri, þetta eru miklar miðjur. Já, ég held að svona almennur skilningur sé sá að Reykjavík er ekki bara höfuðborgin er ekki bara eina miðan og eina menningin, ég held að það sé nú kannski flestir. Nú áttu okkur líka þegar við förum þegar sumari kemur þá gerust við landsbyggðar búendur. Já, ekki bara ferðamenn þvælumst og setjum stað upp á skríðum út úr bíflugnabúin okkar Hún var hérna hjá okkur Dögg Sigmarsdóttir, verkefnastjóri borgaralegrar þáttöku og sagði okkur frá bókasöfnunum og virkjun rýmana þar. Hún þurfti nú að fara en við héldum samræðin áfram. Það er Njörður Sigurjónsson, prófessor í menningarstjórnun í Háskólanum í Bifröst og Margrét Elisabeth Ólafsdóttir, prófessor í fræðum myndlistar í Listaháskólanum og dósent í listkennslu í Háskólanum á Akureyri. Hjartans þakki fyrir að koma á rauðaborðinu og segja okkur fréttir af þessu skemmtilega og uppbyggilega málþingi. Við fáum örugglega fleiri fréttir af því í framhaldinu. Hlustendum og áhorfendur þakka ég fyrir að vera með okkur og Laufey Líndal Ólafsdóttir fyrir að varpa spjallinu yfir til ykkar. Við bara höldum áfram að ræða málin hérna við rauðaborðið þannig að við förum bara í stuttar frímínútur. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6. Nú samstöðin hóf umræðu lífeyrissjóðsmál í vikunni og hyggst halda úti, vikulegum fræðslu þáttum þetta stóra hagsmunamál okkar allra Íslendinga. Það eru tekin 15,5% af laununum okkar og þau renna inn í sjóði. Hvað verður þetta fé? Meiningin er að sem sagt fjalla lífeyrissjóðsmál frá sem flestum hliðum og á vaðið reið í vikunni Eiríkur Jónsson, fyrrverandi formaður Kennarasambands Íslands. Hann sagði okkur mjög merkilega sögu úr fortíðinni, ögustund rimmu við fyrrum fjármálaráðherra þjóðarinnar, Friðrik Sófusson, rimmu sem hefði getað farið illa en fóru vel. Við skulum heyra hvað Eiríkur segir. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, við hér á samstöðinni höfum fjallað ýmis þjóðmál og lífeyrissjóðsmál eru þess eðlis, þau eru nokkuð flókin og marglaga.
Þau eru þess eðlis að það kannski minna fjallað lífeyrissjóðsmál í fréttum og í umræðu hér á Íslandi heldur en efni standa til. Og ég hef fengið áskoranir og við á samstöðinu það að bæta úr og niðurstaðan sú að ég ætla hér á næstu vikum að kynna fyrir ykkur þáttaröð lífeyrissjóði, þessi réttindi okkar frá ýmsum hliðum og vera með einn eða fleiri viðmælendur í hverjum þætti. Nú, það hefur verið sagt að lífeyrissjóðakerfið á Íslandi fari enginn að hugsa fyrir en fólk nær til dæmis mínum aldri. Ég stend á 60 núna og ef ég skil hlutina rétt þá gæti ég nú þegar hafið töku lífeyris. Við höfum kannski fylgst með því á æviskeiðinu hvað við eigum mikið inni og svo framvegis en það eru alls konar flækjur í þessu og maður fer að fá áhuga á þessum flækjum þegar maður komin yfir miðjan aldur eða á miðjan aldur eins og ég en vonandi fá ungir áhorfendur og hlustendur líka eitthvað fyrir sinn snúð í þeim þáttum sem framundan eru hjá okkur. Nú, þið kannski vitið það ekki en hugmyndir lífeyri til handa eldri borgurum, þær má rekja allt til þjóðveldisaldar samkvæmt upplýsingum frá Tryggingastofnun. Í hreppum til forna var gert ráð fyrir stuðningi við þá sem ekki gátu framfleytt sér sjálfur. Íslenska lífeyrissjóðskerfið tekur til sín ansi mikla fjármuni, ansi há prósenta af laununum okkar fer í lífeyrissjóði. Í sumum tilfellum hreinan órétt að ræða, í sumum tilfellum fáum við ekki tilbaka. Við getum lent í því að bara steindrepast daginn sem við hættum að vinna og þá vorum við að greiða þarna inn í þennan sjóð marga áratugi, háar fjárhæðir, fáum ekki tilbaka. Þetta sumpart svona forræðishyggju, ég vil segja svolítið sósíalískt kerfi á sama tíma og mörg önnur sambærileg kerfi hafa riðað til og fallið. Og sumpart einhver sérstaða sem við erum með hér í þessu landi umfram önnur lönd. Við munum skoða það á næstu vikum. Annað sem hefur verið umdeilt, það braskvæðing lífeyrissjóðanna. Þetta eru orðnir svo svakalegir fjármunir. Ég held að þetta séu 8.500 milljarðar, eitthvað svoleiðis. Heildareignin. Þetta eiginlega hærri fjárhæð en maður kemur böndum á. Og var það ekki Sigurður Ingi sem sagði að það væri vandamál stundum að eiga pening á Íslandi og lífeyrissjóðirnir eru náttúrulega svo bólgnir að þeir hafa rosalega áhrif á alls konar aðra hluti, mikil áhrif á hlutabréfamarkað og allan fjandan annan og þannig að það hafi verið deilur fjárfestingar, hve mikið þeir eiga að fá að fjárfesta utan Íslands og svo framvegis. Stundum finnst manni að þessi grunnhugsun þróunin hafi fært okkur ansi langt frá þessu öryggiskerfi sem þetta átt að vera. Lífeyrissjóðirnir eru ekki þöglir, samtök þeirra eru pólitískt afl sem skiptir sér af þjóðmálum, þingmálum. Núna nýverið gagnrýni á breytingar á endurhæfingar og örorkulífeyri sem ríkisstjórnin vill taka gildi í september og að greiðslur úr almannatryggingakerfinu verði þá tengdar við launavísitölu. Nú bara í dag segir Mogginn það mál að það geti valdið ríkinu ómældum skaða og Jón Ólafur Halldórsson, formaður stjórnar Landssamtaka lífeyrissjóða, sagði í ávarpi fyrir nokkrum dögum að ekki væri ljóst hvernig samspil breytinganna við greiðslur örorku lífeyrissjóða verði útfært. Við blasir að umræddar breytingar á almannatryggingalöggjöfinni munu auka verulega greiðslur úr almannatryggingakerfinu og samið á sama tíma hækkun á örorku lífeyrisgreiðslum lífeyrissjóða mun það draga úr styrk sjóðana til að sinna því höfuðhlutverki sínu að greiða sjóðfélögum eftirlaun haft eftir Jóni
Ólafi. En ein spurningin sem við munum spyrja ólíkar heimildir fyrir hverju eru þessi peningar, hver er tilgangurinn með þessu kerfi. Það er náttúrulega óhjákvæmilegt að nefna í þessu samhengi að í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar er gert ráð fyrir því að fella niður framlög ríkisins til að jafna stöðu lífeyrissjóða gagnvart örorkugreiðslum. Byrðarsjóðana eru mjög misþungir og hugmyndir að hætta að greiða þeim jöfnaframlag eru misráðnar ranglátar og í raun fráleitar, segir Jón Ólafur þessi. En þetta er bara svona til marks álitefnin og nú erum við með þingmann Ragnar Þór Ingólfsson, þingmaður Flokks fólksins sem hefur margoft skrifað mjög gagnrýnið lífeyrissjóðana og hann verður gestur hér í þáttaröðinni síðar á samstöðinni þessi mál. Það er ekkert mörg misseri síðan Ragnar Þór skrifaði að lífeyrissjóður gætu haft stjórnarformenn sem hefðu réttarstöðu sakbornings eða verið þáttakendur með öðrum hætti í stærsta samkeppnisbrotamáli Íslandssögunar, eins og hann kallaði það. En alltaf sé laga óvissa, segir Ragnar Þór, þegar kemur að því að gera eitthvað fyrir fólkið og aldrei megi hafa samráð þegar á að taka samfélagslega mikilvægar ákvarðanir. Sá sem talar svona lítur augljóslega þannig á að lífeyrissjóðirnir hafi fjarlægst upphaflegt markmið sitt. Hann segir þegar verja þarf kerfið eða aðlaga þörfum fjármálakerfisins eða sérhagsmuna þá annar hljóð og nefnir að á heimasíðu Landssamtaka lífeyrissjóða segi að á meðal hlutverka samtakana sem meðal annars að gæta í hvívetna hagsmuna sjóðfélaga og hafa frumkvæði málefni sjóðana og lífeyrismál og stuðla að jákvæðri ímynd þeirra. Það þarf ekki að kafa djúpt til að komast að þeirri niðurstöðu að Landssamtökin sinni hvorugu þessu hlutverki, sagði Ragnar Þór. En í næstu viku kemur Þórey Þórðardóttir, framkvæmdastjóri Landssamtaka lífeyrissjóða og ég ætla að spyrja hana meðal annars út í þessa gagnrýni og ætli ég mun ekki beina þeirri spurningu til hennar sem Ragnar Þór spurði einu sinni, eða hann spurði ekki, hann staðhæfði, hann sagði það er alltaf að koma betur og betur í ljós að lífeyrissjóðirnir eru plága í íslensku samfélagi. Guðskjöf eða plága. Þarna ber mikið á milli og margt álitefnið sem að væri gott að varpa ljósi á. Nú, ég var að skoða Glærur Más Guðmundssonar sem einhvern tíma var seðlabankastjóri sem hefur tekið saman ritgerð þessi mál og í hans glærum og fyrirlestri kemur fram að skildu iðgjaldið, það var jú 10% skeið og nokkuð lengi en er núna komið í 15,5% og hefur orðið einhvers konar samræming á almennum og opinberum markaði. Hlutdeild eigna í erlendri mynt hefur tvöfaldast, hún hefur farið úr 19% í 38% og eins og ég nefndi áðan þá hefur það svona verið álitamál. Lífeyrissjóðum hefur stór fækkað, þeir voru 60 ekkert alls fyrir löngu en eru 20 eða 21 núna, 21. Regluverk og eftirlit hefur bæði batnað á þyngst, segir Már. Þetta kerfi það byggist á 3 stoðum, getum við sagt, það er almannatryggingar, skildu iðgjald og valkvæður lífeyrissparnaður í séreign. Þetta er svona meðal þess sem að gæti verið gott að kynna fyrir ykkur að verður farið í á næstu vikum og miklu meira til. Við þurfum að svara, við þurfum að reyna að svara því hvað samin okkur í þessum málum og hverjar séu helstu ógnirnar og við munum fara yfir suma af þeim álitamálum sem að hafa verið uppi og eru uppi. Ríki í ríkinu, allt of öflugt sama fólkið í sömu stjórnunum
hafi allt og mikið að segja þetta fé og svo mætti lengi telja. Það liggur ekki alveg fyrir á þessu stigi hver langir þessir þættir muni verða hjá okkur. Sennilega verða það nú nokkuð mislangir. Í dag ætlum við að heyra hér í manni á eftir sem að hefur tekið rimmur við kerfið. Ég kynni hann til sögunar eftir dálitla stund. En burtséð frá því á hvaða aldri þið eruð, þá erum við sannlega með á nótunum það að almennt hefja lífeyrissjóðir, útborgun lífeyris við 67 ára aldur, en sumir sjóðir miðað við 65 ára aldur og dæmum þetta sér niður í 62 ára aldur. Og það gott fyrir hvert og eitt ykkar að kynna ykkur reglur þeirra sjóða sem þið hafi greitt í, og það getur verið ágætt að lesa sér til ykkar réttindi og annað sem snýr bæði að ykkur persónulega og svona í heildina. Svo ég sagði hérna í upphafi, þá eru þessi mál það flókin að maður kannski veigra sér við því að gefa þeim þann tíma sem þarf fyrir en maður horfir fram á það að maður sé komin á þann aldur að kannski vilja maður fara að fá eitthvað tilbaka sem að maður hefur greitt. Það geta verið alveg gríðarlegar fjárhæðir og þær eru ekki gefnar sem fyrir segir. Nú lífeyrisgreiðslur eru verðtryggðar. Það náttúrulega þarf að vera þannig, en eigi að síður þá hefur verið tekist á margt kemur að útborgunum, en ég ætla að láta þetta duga af inngangi þessara þátta, og eftir andartak kemur hér Eiríkur Jónsson. Hann formaður, fyrrverandi formaður Kennarasambands Íslands. Ég nokkuð vissum að þau sem eru á mínum aldri í hópi áhorfenda, þið kannist við hann. Hann ætlar að ræða rimmu við Friðrik Sófusson hér á eftir, og ég held að Ögmundur Jónasson komi við sögu og fleira. Eftir andartak Eiríkur Jónsson. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. En hingað komin fyrrnefndur Eiríkur Jónsson sem eitt sinn var hjá Kennarasambandinu. Þið kannist við hann. Vertu velkomin, Eiríkur. Já, takk fyrir. Þú ætlar að segja okkur frá rimmu liðins tíma, kannski einhverju sem við getum kallað ögur stund. Já, þegar ég hugsa lífeyrismálin, þá þekki ég náttúrulega best til lífeyriskerfisins og opinberum markaði. Já. Og það elsta kerfið, elsti grunnurinn að því alveg frá 1921 eitthvað svoleiðis, og hefur þróast í áranna rás. Og það var alltaf ákveðin barátta að verja þessi réttindi sem að sjóðfélögum voru tryggð. Já. Og ég kem inn í sem formaður Kennarasambandsins 1994. Já. Og þá tók einmitt við gríðarlega mikil barátta. Þáverandi fjármálaráðherra Friðrik Sófusson var með frumvarp í smíðum sem hefði í raun og verið kollvarpað algjörlega kerfinu. Er það svo? Já, það þannig að réttindaskerðingi sem var boðuð, það var búið að kynna þetta frumvarp, ég held að það nú ekki verið lagt formlega fram. Réttindaskerðingi samkvæmt í frumvarpi var gríðarleg. Ég man það, ég reiknaði út frá sjálfum mér eða þeim sem voru svipaðri stöð og ég. Ég var aðili að sjóðnum greiðandi inn í sjóðin í 39 ár. Og þegar ég hætti þá átti ég 68% rétt af mínum launum. Ef að frumvarpið hefði orðið að lögum, þá hefði ég átt 48. Það er að segja skerðingu upp á 20%. Félögin sem sagt BSB, Kennarasambandið og BHM, við lögðum í alveg gríðarlega baráttu gegn þessum hugmyndum
það voru fundahöld all land og endurinn var sá að þetta frumvarp var ekki lagt fram og var þarandi ekki að lögum. Í framhaldinu þá fór á stað vinna þessara 3 samtaka og fulltrúa fjármálaráðherra þar sem var samið nýtt kerfi fyrir opinbera starfsmann, svo kallað A-deild. Það var gengið út frá því í byrjun og allan tíman að réttindin í nýja kerfinu yrðu sambærileg því gamla og fólk sem væri við störf, það hefði val það hvort að það væri áfram í gamla kerfinu eða færi yfir í nýja kerfið. Og sem sagt nýja kerfið gerði ráð fyrir því og það þannig að inn í það eru greidd 15,5% af öllum launum og þannig var þetta áfram og ég held að ef að þetta hefði ekki verið gert, ef ekki tekist, þá mjög líklegt að almenna kerfið hefði ekki náð jöfnuði upp á við. Við vorum alltaf á því að jafna réttindin upp á við og það var oft töluvert barátta milli okkar og Alþýðusambandsins þessi mál en þetta tókst sem sagt. Er þetta þá einhver svona harðasta rimma sem að þú manst eftir? Ég allavega hvað stoltastur af þessu vegna þess að ég held að af því að þetta tókst þá fóru félögin á almenna markanum að leita upp á við og ég held að það með segja það að viðbóta lífeyrissparnaðurinn sem kom heimildin til þess að borga 2% og fá 2% frá launagreiðanda. Það var ákveðin jöfnuð í því en þá hófst náttúrulega upp hjá okkur hinum að baráttan fyrir því að ná þessu líka, þar sé að þessum möguleika á séreignarsparnaði og það tókst að ná því í gegn og það hafði síðan í för með sér að Alþýðusambandsfélögin eða fólk á almennu vinnumarkaði að það náði samningum að hækka iðgjöld inn í almennu sjóðina upp í 15,5 þannig að núna má segja að það sé jöfn kjör hvað þetta varðar að allir eru að borga 15,5. En sko þetta náttúrulega ekki eina rimman sem hefur verið háð, það sem hefur komin, það eru stórsjóður sem hafa orðið í langri sögu. Hvað vakti fyrir fjármálaráðherra Friðriki Sophussyni þarna 1994? Vantaði ríkið meiri pening? Eða? Já sko, það var alveg greinilegt að gamla B-deildin hún var undir fjármögnuð og það vissu allir. Það stafaði náttúrulega því að alveg fram til 97 þá var sem sagt eini fjárfestinga möguleiki lífeyrissjóðs starfsmanna ríkisins, það var að kaupa ríkisskuldabréf. Getur hann skýrt B-deildina skilgreint? B-deildin þessi gamla deild sem þar sem voru greidd 10% af grunnlaunum inn í deildina og síðan var það þannig að launagreiðandinn bar í raun og veru ábyrgð á lífeyrishækkunum þegar að fólk fór á lífeyri og það var bara ekkert lagt fyrir í þessu sambandi. Svo það eru ýmsir samverkandi þættir líka sem að þarna koma til og ég hugsa til dæmis að einn þáttur sem var mjög afgerandi sem að kemur reyndar í kjölfarið á þessari rimmu að þá farið að færa yfirvinnu inn í grunnlaun. Það var mjög algengt að stjórnendur væru með fasta yfirvinnu. Af henni var ekki greitt í lífeyrissjóð, frekar en annarri yfirvinnu. Og þarna á árunum í kringum 2000, fyrir og upp úr 2000, að þá hefst þessi vinna að færa þessa föstu yfirvinnu og alls konar sporslur inn í grunnlaun. Það gerir það verkum að grunnlaun snar hækka án þess að heildarlaunin hækki og á grundveldi svokallarar eftirmannsreglu þá hækkuðu náttúrulega allir lífeyrisþegar sem þessu nam. Og það eru alls konar þættir sem ollu því, bæði vangreiðslur inn í sjóðin og þessi staðreind urðu þess valdandi að sjóðurinn var ekkert sjálfbær þannig að það þurfti að grípa til einhverja ráðstafana. En sem sagt, niðurstaðan var þessi, það var búið til nýtt kerfi
og fólk fekk val, sem sagt var að taka ákvörðun hérna bara á mjög skömmum tíma eftir breytingu hvort það vildi vera áfram í gamla kerfinu eða hvort það vildi fara yfir í þetta nýja. Já. Hvernig hefur þér svona í áranna rás fundist umræða álitaefnin í kerfinu? Í fyrsta lagi erum við ekki bara að tala allt og lítið þessa, hvað þeir? 8.500 milljarða. Jú, í sjálfu sér þetta gríðarlegar upphæðir sem að þarna eru til varðveislu og umfjöllunar og kannski það nú þannig að það er alltaf mikið svona alls konar sleggjudóma. Það eru mörg atriði í starfsemi lífeyrissjóða sem að hefðu mátt fara betur í gegnum tíðina en það er líka margt sem var ágætlega gert og íslenska lífeyriskerfið er með þeim bestu í heimi og en svo er þetta sko deilan fjárfestingar og deilan það hvort að atvinnurekendur eigi að eiga fulltrúa í stjórnum eða hvort að stjórnir eigi að vera kjörnar beint af sjóðfélögum. Þetta er eilígar þrætumál og verður sjálfsagt áfram. Já. Það var í raun og veru, mér fannst það alltaf eðlilegt meðan að gamla lífeyriskerfi hjá ríkinu var í gildi að ríkið ætti fulltrúa í sjóðstjórninni einfallega vegna þess að ríkið bar bakábyrðina og bara ábyrð á því að fólk fengi greiðslur í samræmi við lög og samninga. Já. En það er auðvitað þannig að þessi mál þurfa að vera í umræðu og þau þurfa að vera í gagnrýni umræðu og fólk þarf að vera tilbúið að taka gagnrýni sem að setur í stjórnum. Já. Svo það er náttúrulega sko kerfið hefur gengið í gegnum svo margar breytingar og það er til dæmis eitt sem gerist eftir að ég hætti það byrjar kannski þarna 2004 minnum mig þá þegar almenni markaðurinn ákveður að fara út í aldurstengt lífeyriskerfi. Já. Það var í raun gert alveg án þess að það var ekkert samráð á milli markað og það var ansi oft að mínu viti að Alþýðusambandið tók einhver skref og ætlaði svo til þess að við kemum á eftir. Þegar að tekin ákvörðun þetta aldurstengda kerfi sem er grundvallar bara bylting á jafnri ávinnslu og er sem sagt sett fram á sínu tíma til þess að reyna að tryggja það að sjóðirni verði svona sjálfbærari en þannig að opinberi starfsmenn voru í raun og veru þvingaðir inn í það kerfi og það gerist ekki fyrir einhvað held í 2017, það er eftir að ég er hættur að skipta mér að þessu, að þá er sem sagt ákveðið að gera þetta líka á opinbera markanum og það var hellingsrimma innan samtakana en það sem er þó staðreind í þessum málum að það er nánast útilokað að reka aldurstengt kerfi og jafnávinnslu kerfi hlið við hlið. Og vegna þess að í þessu aldurstengda kerfi þá er þetta ávinnaði mun meiri réttindin inn fyrir helming starfsæfinar á meðan að síðari helmingurinn skapar miklu minna. Rökin, eðlileg rök, það sem þú borgar inn tvítugur, það varðveitist miklu lengur og ávastast miklu lengur heldur en það sem þú borgar inn 60. Ef að þessi kerfi hefðu verið rekin hlið við hlið þá hefði verið hægt að spila á það er að segja að ráða sig í vinnu þar sem að aldurstengt kerfi væri í gangi fyrir hluta starfsæfinnar og færa sig svo yfir í jafnvinnslu kerfi seinni hluta og þetta var innan okkar raðið í kennarsambandinu það sem að til dæmis sveitafélagarsjóður þar sem leikskólakennarar borgin í með aldurstengt kerfi grunnskólinn var með jafnávinnslu kerfi þannig að kennari hefði geta tekið fyrirluta starfsæfinar í leikskólanum og ávinnir sér sko þessi hærri réttindi og farið svo yfir í grunnskólan og farið inn á jafnvinnsluna. Þannig að þessi kerfi, alveg saman hvaða skoðum menn hafa á þessu, að þá hefðu þessi kerfi tvö aldrei geta fungera saman. Nei. Að mínu viti.
En þegar þú varst í þessum bransa, þú hefur væntanlega verið í samnorrænu starfi og kannski evrópsku, ég þekki það ekki. Hvernig, þú segir að Íslendingar búi veitt besta lífskerfi í heiminum. Eru ekki líka bara að borga meira í... Jú, sko, sjálfsagt allt byggist þetta á tvennu. Það er að segja, þetta byggist á innborgunum og ávöxtun. Ég hef ekki alveg stöðun á þess í dag en meðan ég var í þessu þá var alltaf litið til hollenska kerfisins sem svona flaggskip eða mjög gott og við vorum þar skammt á eftir. Hvernig var það, manstu það? Hvernig kerfi sjálft er. Já, þú veist, að Holland hafa verið flaggskip. Já, það bara, þú veist, þegar var verið að skoða til mis eignir lífeyrissjóða sem hlutfalla landframleiðslu og annað þess að þá komu þeir yfirleitt hvað best út. Já, ég skil. Svo náttúrulega sko norski olíusjóðurinn og allt þetta. Við tökum Noreg svolítið út fyrir svega. Já. En þetta náttúrulega sko, svo náttúrulega alls konar hremmingar sem hafa gengið yfir kerfið eins og hrunið 2008 sko. Þá var nú komið mikla gagnrýnisraddir á að opinberu sjóðurnir hefðu ekki þurft að skerða réttindi í framhaldi af hruninu, sem er alveg rétt. Á meðan að almennu sjóðurnir hefðu þurft að gera það. En þá gleymdist það að á árunum fyrir hrun, þá voru almennu sjóðurnir að hækka réttindi á grundvelli ykkur sem reyndist síðan kannski bara vera loftbóla. Þannig að þú tekur hækkaninnar fram að hruni og svo lækkaninnar, þá kom í ljós að opinberu sjóðurnir voru trúlega þeir sem að sjóðfélagar þeirra sjóða voru trúlega þeir sem að fóru verst út. Já, þannig að ólíkum tímum getur verið misgott að vera annarkvort í almenna kerfinu eða... Já, sko, þannig var, en það ætti núna að vera mjög svipað. Að vísu sko það þannig að það er ennþá hópu fólks sem er á lífeyri, sem að tók lífeyri elsta B-deildarkerfinu hjá LSR. Og það er ennþá fólk sem er í A-deild LSR og svo er það fólki sem hefur komið inn eða valið það að flytja sig yfir í aldurstengdarkerfið. Þannig að það tekur alveg heila, kannski rúmlega heilan starfsaldur að breyta lífeyriskerfi þannig að allir sem í því eru sitið við sama borðið. Nema þú takir og skerir þá sem eru í starfi og þá sem eru á lífeyri. Og ég held að það er nú eitt af því sem að ég held að ríkið hafi misreiknað sig á þegar átti að, eins og ég kallaði stundum slátra opinberu sjóðnum kringu 95. Það var að það voru svo margir lífeyrisþegar sem hafði ekkert annað að gera heldur en að djöflast í þingmönnum og ráðherrum yfir þessari mannvonsku sem að það voru þúsundir mannar sem að vöknuðu bara upp og fenguð þarna verkefni og lögðu alveg gríðarlega mikið að mörkum til þess að okkur tækist að verja þetta. Þú er semst að segja það að með virku lýðræði, með því að djöflast í stjórnvöldum, þá uppskerum við stundum eins og við sáum til. Já, við getum gert það. Það kostar oft alveg hellingsvinn og hellingsskipulag, en er það ekki bara parturinn af því að búa í lýðræðisríki, að það er hægt að hafa áhrif á stefnu stjórnvalda hverju sinni og þarna bara held ég að skynsemin hafi verið á það og ég er alveg klár á því að ef að hefði náðst að berja þetta niður 95-6 þá væri ekki verið að borga 15,5 inn í lífeyrissjóðuna heldur eitthvað lægra og þá væri spurningin hvað áhrif hefði það á Tryggingastofnun. Við nefnilega reyndum reikna það út einhvern tíman 2013-14 man ekki nákvæmlega ártalið að þá fengum við talnakönnun Benedikt Jóhannesson til þess að reikna út fyrir okkur hvaða áhrif það hefði ef að lífeyrisréttindi á opinberum markaði eru færð niður á það sem var á almenna markaðnum. Og þá kom í ljós samkvæmt útreikningum hans að 40% af skerðingunni myndi koma útgjöld á Tryggingastofnun. Það er að segja lækkunin, það er fólk sem áður fekk kannski lítið eða ekkert frá Tryggingastofnun ef að lífeyris þeirra hefur verið lækkaður
að þá hefði það fólk öðlast rétt hérna hjá Tryggingastofnun. Þannig að sparnaðurinn var kannski ekki nema rúmlega helmingur af því sem menn héldu. Ef að tekið væri tilliti bæði þess og skatta og annara þáttar sem hafa áhrif. Og þetta fannst okkur vera ansi merkileg niðurstaða. Já, hún það. En heldur að sé ekki gengið svolítið langt í skerðingum og öðru svona þegar kerfin ekki að tala saman? Jú, sko, það margt mjög sorglegt ef maður horfir á, mér finnst það til dæmis svakalega, já sorglegt að horfa upp á það að fólk á lífeyri sem að kannski hefur ekki háan lífeyri úr sínu sjóðu og að fá frá Tryggingastofnun, ef að það getur nurla saman nokkrum krónum að það skuli fá bakreikning frá Tryggingastofnun, að það skuli ekki vera einhver sveigjanleiki í þessu. Þetta er mjög ósanngjarnt. Hvatakerfi til að bjarga sér aukalega? Já, þetta yfirleitt fólk sem að hefur kannski ekkert rosalega mikið á milli handana og að reyna að bjarga sér. Þetta sko fólk sem með góðan lífeyri, það ekki að fá neitt frá Tryggingastofnun og það fólk getur, ef það hefur alla sína greiðslu frá lífeyrissjóði, þá getur það bætt við sig eins og það vill. En fólki sem versett og fær lágar greiðslu frá lífeyrissjóði, uppbætur frá Tryggingastofnun, að því raunverulega alla bjargi bannaðar. Þau ansi mörg álita efnin. Já, þau það. Ég eiginlega bara svolítið hissaði líka að þetta kerfi hafi lifað, sko, af því að við, til dæmis með nýfrjálshyggjunni, þá var svo margt sem vék og allt átti að vera sniðið að þörfum frelsis einstaklingana og svona miðstýrðar ákvarðanir, það væga sagt, hættu að vera í tísku og það var mjög margt sem að vék í rauninni á því skeiði og manni finnst ekki alveg sjálfgefið að þetta kerfi hafi haldið. Nei, það alveg rétt, sko. Og það náttúrulega nýfrjálshyggjan, það var það sem að réði þessari tilraun hérna miðjan 10. áratuginn. Það var thatserismin og það var Nýja-Sjáland og alls konar furðuverk sem að spruttu upp. Svo náttúrulega eitt sem að fólk þarf að hugsa aðeins. Það þessi séreignarsparnaður. Ef þú getur valið að taka hluta af samtryggingunni og færa yfir í séreign, margir hrifnir af því, sko, að hugsa alltaf, sko, þetta erfist, eða þú veist, ég ræð þá hvernig ég nota þetta. En þá það líka hafa það í huga að þeir sem kannski á mörkum þess að fá greiðslu frá Tryggingastofnun, þessi að lífeyririnn á þeim mörkum, ef að það fólk tekur ákvörðun að færa slatta af samtryggingunni inn í séreign sem það ásjált og erfist, þá það leið að kveikja kannski rétt hjá sjálfur sér til að fá greiðslu frá Tryggingastofnun. Þú lækkar samtrygginguna og lækkar þar með ævilanga lífeyriðinn og ef þú lækkar hann þannig að það fyrir niður fyrir þessi mörk, þá áttu kannski rétt að því að fá greiðslu frá Tryggingastofnun. Og það spurning, það sanngjarnt? Akkurat. Svo ég líka reyndarvarandi séreignarsparnaðinn þegar það var tekin þessi ákvörðun að það mætti nota séreignarsparnaðinn skattfrjálst til að greiða inn á húsnæðislán eða kaup á fyrstu íbúð. Mér hefur svolítið misrétt eða misræmi í hvað með fólki sem var nýbúið að skipta íbúð, var nýbúið að kaupa aðra íbúð. Og svo var líka þetta gerist náttúrulega í framhaldar hruninu og nú veit ég ekki hvort að bankar eða aðri breyti fólk þrýstingi til þess að nota þetta til að borga inn á húsnæðislán. En ef þú tekur séreignarsparnaðinn og færir hann og borgar inn á húsnæðislán, þá getur tvennt gerst. Annars vegar sem þá jákvætt að þú bjargar þinn eign og þú þróa hana og allt í lagi og þá áttu bara húsnæði sem lífeyrir þegar þar að kemur. En svo það hinir sem að gerðu þetta en lifðu ekki af, fór á hausinn. Þá þessi lífeyrir tapaður en á meðan hann inn í séreigninni þá hann ekki, sko, þá ekki hægt að ganga að honum við gjaldþrot. Þannig að ef einhver hefur verið plataður til þess að nota séreignarsparnaði sinn til þess að borga inn á húsnæðislán
í því tilfellan hafi í raun og veru ekki átt möguleika á að bjarga sér, þá var það í raun og veru nánast bara rán á lífeyri að mínu viti. Þannig það svo margt í sem það þarf að skoða. En ætli það hafi ekki einhvern tímann orðið umræðan það að ef lífeyrisþegi fellur frá í þann mund sem hann á rétt á töku lífeyris að þá allir þeir peningar sem hann hefur greitt í sjóðinn þeir eigi frekar heima hjá fjölskyldu hans heldur en hjá almenningi. Þekkirðu það? Já, sko, þá náttúrulega makalífeyrin kemur þarna inn og barnalífeyrin, það fyrir eftir í hvernig sú staða er. Já. En þetta samtrygging, þetta tryggingarsjóður, þetta sko, við getum þá kannski alveg sagt sko að ég búin að brunatryggja húsið mitt alveg frá því að ég eignaðist mína fyrstu eign. Það verður aldrei kviknað í 7, 9, 13. Ef það gerist ekki, ætti ég þá að eiga, sko, ætti þá fjölskyldan að eiga peningana því ég þurfti aldrei að nota þá, sko. Þannig, þetta auðvitað bara spurningin sko, þessa samtryggingarhugsun og enga. Ég frekar á samtryggingarlínunni og finnst hún skynsöm. Mér finnst reyndar séreignakerfið líka gott en það þarf að hugsa svona svolítið sko, hvort að það á að vera þannig að þú getur alltaf tekið út úr því bara og sett inn í húsnæðislánin sko. Þannig að þetta bara eitthvað sem fólk þarf að ræða og fólk hefur, þetta náttúrulega bara sama eins og að fólk velur að fara inn í eða styðja flokka sem að byggja á félagshyggju og eða enga. Þannig að þetta er bara nákvæmlega sama sjónarmið sem þarna ræður. Þó held ég að það séu sko, margir á hægri væng stjórnmálunum sem eru hlynntir því að vera með þessa samtryggingu. Sko. Þetta er ekkert algilt. Nei. Það er annað sem að sko, maður hefur svona sett spurningamerki við, það er svona hvað er langt frá manni sem greiðanda til ákvarðana með fjárfestingar og fleira. Ég sagði fyrr í þættinum að Sigurður Ingi myndi ykkur á það fyrir nokkrum árum að það væri flókið og erfitt að eiga peninga. Og þetta er svo sem verið lúxusvandamál lífeyrissjóðanna eftir því sem að eignir þeirra hafa aukist og þær eru náttúrulega alveg svakalegar. Við höfum stundum hefum að skrifa fréttir það að þeir hafi tapað 300 milljörðum lífeyrissjóðarnir bara í seinni tíð eða grætt 300 og þetta er svo brjálaðslega stærðir sko. Já, þetta er náttúrulega gríðarlegi fjármunir sem að þarna og lífeyriskerfið sko, það var oft notuð samlíkingin sko að lífeyriskerfið á Íslandi meðan að erlendar fjárfestingar voru kannski heimildirna voru lægri heldur en það eru sko, þá væri lífeyrissjóðarnir svolítið svona eins og rostungur í baðkari. Það væri dálítið og stórir fyrir umhverfið. En sveiflurnar geta náttúrulega verið gríðarlega miklar og þegar að vera að tala afkomu lífeyrissjóða þá það er svolítið merkilegt að þú miðar við stöðuna eins og hún er 31. desember ár hvert. Og þá er skoða hvernig standa hlutabréf, hvernig stendur þetta allt saman. Það verður niðurstaða ársreikninga. 15. janúar er kannski allt önnur staða. Og þessi umræða sem varð á sínu tíma eftir hrunið, að þá var mikið rætt það að hvað lífeyrissjóðirnir hefur tapað miklu. En það var þó þannig að ef ég man allavega með lífeyrissjóð ríkisstarfsmanna að ef þú tókst allt tapið, þess að hlutabréf, allt sem þú tapaðir á og reiknaði það upp annars vegar og svo tókstu allt hitt sem að hækkaði, að þá var niðurstaðan í plús. En það var alltaf fókusera bara á mínusinn. Og það voru margir lukkurittarar sem að slóðu því fram sko að þeir hefðu aldrei fjárfest í því sem að tapaðist, heldur bara í því sem að skilaði hagnaði. En það getur nú kannski verið svolítið erfitt að sjá fyrir það.
En hefur þú velt fyrir þér hvort það einhver samfélagsverkefni sem að fé úr lífeyrissjóðunum gæti gengið til, runnið til? Við erum náttúrulega með hlutabréfamarkaðinn sem meira og minna allur bólginn og blásinn af þessu fé og það verið að tala að sjóðarnir fái auknar heimildir, alltaf meira og meira heimildir til þess að fjárfesta erlendis, en það þurfa þeir eitthvað að gera. En svona, eru einhver fleiri samfélagsverkefni heldur en við erum að nýta sem að... Sjóðirnir náttúrulega geta verið að kaupa skuldabréf af hinum og þessum toga sem að nýtast í samfélagsleg verkefni eins og ég man ekki betur heldur en að þegar það var verið að byggja upp inn í Mörkinni hafi til dæmis lífeyrissjóður ríkisstarfsmanna fjárfest í því en þá kemur sumir hafa viljað að sjóðirnir fari bara beint inn í fara beint inn í að byggja elliheimili eða hjúkrunarheimili eða annað þess þar. Ég er svolítið efins að það sé hið rétta. Já, hvers vegna ekki? Já, af því að ef að sjóðunir samkvæmt lögum þeir eiga ávaxta fé sitt á sem bestan hátt og þá valla færu þeir að fjárfesta í hjúkrunarheimili með það markmiði að hámarka arðsinn af því Þannig að það er svona, ég veit það ekki, ég myndi frekar telja að kaupa á skuldabréfum með öðru slíkum hjá fyrirtækjum sem að væru í þessu. Þá bara ávöxtunin klár, hvernig hún á að vera. Ég held að gæti skapað ákveðna hagsmunaárekstra. En heldur að sé ekki einhver pólitík og bara á mannamáli spilling í því hvernig stundum farið í fjárfestingar á vegum lífeyrissjóðanna? Þú veist, eitt umdeilt dæmi þegar var keypt held ég 6% hlutur í Bláa lóninu eftir að eldsumbrot voru. Það er ábyggilega hægt að benda á eitthvað sem að betur hefði mátt fara. Nú, ég satt sjálfur í stjórn lífeyrissjóðs starfsmanna ríkisins í 15 ára eða svo. Og þar komu upp ýmis álitamál og þar höfum við sjálfsagt gert einhverja feila og en varðandi spillingu ég kannast ekki við það á þeim tíma að ég hafi flækst inn í eitthvað svoleiðis en rangar ákvarðanir getur maður tekið en ef það er talað um spillingu á þessum geira þá finnst mér það vera að þú tekur ákvörðun að kaupa í einhverju sem þú hefur enga trú á og það er munurinn að taka ranga ákvörðun miðað við þær upplýsingar sem maður hefur eða að taka rangar ákvarðanir vitandi það að þær munu ekki ganga upp. Ég skil þau, en gæti ekki líka verið að það sé hafi verið meiri varúðarregla í sjóði opinberra starfsmanna heldur en sumum öðrum? Nú veit ég það ekki en þetta var þessi umræða spillingu mann umræðan þú veist, alls konar bóðsferðir, laxveiðiferðir og alls konar svona. Það er nóg til þess að sukka fyrir. Já, í raun og veru en þá kemur, ég var að rifja það upp bara eftir að við vorum ákveði ég kæmi hingað að þá voru ég myndið að rifja á þessum 15-16 árum sem að ég var í stjórn, þá ég fór 3 sinnum í ferð til útlanda á vegum sjóðsins, þar sem sjóðurinn borgaði, það er aldrei í boðsferð einhverja aðila, en ég játa það að mér var einhvern tíma boðið í mat og einhvern tíma var mér boðið í leikhús, einhvern söngleika. Það er nú mínar syndir í þessu. Innanlands fór ég aldrei og lax hef ég aldrei veitt. En ég smeykur að það séu svolítið aðri tímar í dag. Já, það getur vel verið. Nú er ég mín afskiptum af þessum málum líkur held í 2016. Ég var í nefnd á vegum kennarasambandinu í nokkur ár eftir að ég hætti. Það sem var verið að vinna því að hvort það væri hægt að búa til einn lífeyrissjóð fyrir alla landsmenn sem var nú ekki, ég held að menna var almennt talið að væri ekki rétt þar að segja að setja alla peningana undir sömu stjórnar en þá var svona verið að tala það að reyna að fækka sjóðum kannski niður í svona 5-7 og það sem allir væri á sama kerfinu það tókst ekki þá svo og endaði síðan með þessum
þessari sem ég var að tala áðan með að kerfin voru algjörlega samræmt þegar til framtíðar litið. Einmitt. En Eiríkur, ég þakka þér kærlega fyrir að koma hér að Rauðaborðinu í þennan fyrsta þátt okkar lífeyrismál og búið að vera mjög fróðlegt að kynnast reynslu þinni aftur í tíman og innsýn og þessi rimma þarna frá 1994, það ekkert allir sem að geta hrósað sigri af því að hafa lagt Friðrik Sófusson og þá félaga á þessum árum. Nei, ég var nú ekkert einn í því, sko. Ögmundur og Páll Halldórsson og allir félagsmenninir. Þetta var bara sameiginlegt verkefni. Og ekki gleyma því að Félag íslenskra hjúkrunarfræðinga var náttúrulega líka í þessu því að þeir voru með, þeirra sjóður náttúrulega sambærilegur. Þannig að þetta var bara, ég allavega, mér finnst alltaf hlýja mér að rifja þetta upp. Akkurat. Kæra þakki fyrir komuna. Já, takk fyrir. Og sem fyrr segir, kæru áhorfendur og hlustendur, þá höldum við áfram, það verður framhaldsumfjöllun, ég svona að hugsa þetta sem kannski einn þátt í viku í, hvað ég að segja, búið til 6 til 8 þætti með ýmsum sjónarhornum á þetta stóra mál sem varðar okkur öll. En takk fyrir að horfa og hlusta í bili. Við förum í næsta kafla hér á Samstöðinu eftir andartak. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. En við fjölmiðlafólk þurfum öllum stundum að huga því að unga glæsilega fólkið okkar hafi rödd og næst á dagskrá eru þau Darína Andrés, Tanja Ósk Brynjarsdóttir og Anna Margrét Lúseks Jónsdóttir. Þetta er fólk sem spilar körfubolta með Aþenu í Efra Breiðholti og þau berjast þessa dagana fyrir framtíð félagsins gegn borgar yfirvöldum. Skemmtileg þessi fluga hérna, Laufey finnst þér ekki? Þetta alveg epist. En þessar stelpur vilja ekki gefa félaginu, vilja sem sagt berjast gegn þeirri rimmu sem á milli Reykjavíkurborgar og Aþenu og varðar aðgang að íþróttahúsi og í spjalli við Gunnar Smára heyrum við þeirra sjónarmið. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, nú ætlum við að ræða íþróttir, við ætlum að ræða einhvers konar, veit ekki hvað að kalla það, kannski er þetta bylting eða eitthvað, þegar við nú fylgst einhver leyti með þessum, við fjallaðum þetta hérna áður, það er körfuboltafélagið Aþena sem er upp í Breiðholti og það er verið að berjast fyrir því að fá að halda aðstöðunni sem að félagið hefur. Það var svona umráð yfir húsinu, fá að þroska og þróa þetta félag sem er í miklum vexti upp í Breiðholti og núna í vikunni að þá voru mótmæli fyrir utan ráðhúsið, þá mættu þar stelpur og spiluðu körfubolta og sendu skilaboð til borgarfulltrúa. En þær eru komnar hingað 3 stelpur úr Aþenu. Það er Darína Andrés. Takk. Og Tanja Ósk Brynjarsdóttir og Anna Margrét Lúseks Jónsdóttir. Verið velkomnar. Takk fyrir að fá okkur. Hvað gengur á? Við sem sagt viljum bara fá áfram rekstur í húsinu en Reykjavíkurborg vill það ekki. Já. Og þau vilja annarkvort sem hefur aldrei verið gert, hafa bara Reykjavíkurborg sem sjá reksturinn eða Leikni. Þau vilja bara alls ekki að við sem erum búin að sjá reksturinn hjá okkur. Sem er búið að vera bara upp á 10 hjá okkur, bara rekstur, bókhald, allt. Þið hafið rekið þetta húsi? Já, 1,5 ár. Fenguð það lána frá Reykjavíkurborg? Við fengum samningi í 1,5 ár, bara sem svona tilraunaverkefni. Að segja þau. Þau segja þau. En þetta var aldrei skrifundu samning sem tilraunaverkefni. Já, það er bara núna. Núna hendaði þannig út að þetta var tilraunaverkefni sem kom aldrei fram. En af hverju viljaðu ekki ykkur? Er þið gangið illa og skýtu í sokkar á gólfinu? Sko, það sem þau eru ekki að viðurkenna er
allir þessi, þú veist, reksturinn upp á 10, öll fjölgunin á krökkunum og heldur áfram fjölgar og þú veist, bara þú veist 111 hverfið, skilur, þau voru með 10 krakka þarna til að byrja með og við erum bara búin að fjölga það upp í 100, þannig þú veist, þau eru bara ekki að viðurkenna allt sem við erum búin að ná, eða vilja ekki viðurkenna það. Líka þegar það var fundur, þegar þau akkurat sögðu að þau ætluðu ekki að framleggja reksturinn og það, þá náðu þau samt ekki að segja af hverju við mættum ekki vera lengur og líka komum ekkert í staðinn. Þannig bæði eru ekki með neinar aðrar hugmyndir hvað ætti að vera í Austurbergi núna fyrir alla þessa krakka en vilja heldur ekki hafa okkur sem erum búin að vera bæta, fjölda, sjá reksturinn alveg upp á 10 og við erum líka sjálf, Brynjar búin að setja bara margar 20 milljónir í þetta, þannig hann eiginlega að sponsa Reykjavíkurborg, þannig skil ég ekki alveg af hverju þau ætti ekki að vilja hafa okkur. Og ef þetta er svo mikið mál Brynjar, ég skil það ekki heldur af því að við erum bara, við stelpunar í aðfennu erum svo sem að þjálfa yngstu flokkana, þannig, já. Þannig hann náttúrulega, hann málið líklega. Það efast ekki að það fjölgun á þáttöku og þetta mjög jákvætt fyrir Breiðholtið að fá svona nýtt félag og stemming í kringu það. En Reykjavíkurborg var erfitt með að láta aðþennu fá yfiráð yfir húsinu út af Brynjari Karli. Þannig séðan, þú veist, þau segja það ekki beint, en hann þau mun aldrei segja það heldur. Nei. Þetta klæða því einhvern svona búning og segja að vera að fara eftir mannréttindareglum. Já, horfa líka bara fram hjá öllu sem við erum búin að gera, þannig í leiðinni, þannig. Já, en náttúrulega þau eru til dæmis að tala það að þau ættu að sjá þetta sem líka galið því að engin önnur lið hafa gert það og það líka ógeðslega erfitt að ætla að reka eitthvað lið og þurfa alltaf að spurja, þá erum við ekki með lyklahúsinu, við myndum alltaf þurfa að spurja þau að hafa einhvern auka tíma, íþrótta, við viljum hafa æfingaleiki og líka eitt sem búið að ganga ógeðslega vel fyrir okkur að því það er svo erfitt að fá krakka þarna sem eru bara með félagslegan bakgrunn þannig að þekki ekki mikið krökkum kannski nýkomin en leið sem við höfum fengið marga krakka er að vera með svona, við erum búin að vera með svona glow party, karaoke, bíón og bara með svona félagsstöðu líka. Já, þannig við erum búin að fá krakka þannig inn og við getum ekki gert það ef að Reykjavíkurborg er yfir þessu, það myndi þetta aldrei ganga. Af því að þeir eru að drepa okkur með bókhaldi þannig alltaf að spyrja leyfum að vera 30 mínútur lengur, þú veist, eins og Tanja var að nefna, við getum ekki verið að bera okkur saman við önnur lið sem eru með alla aðstöðuna til þess að, þú veist, halda áfram að þróa klúbbinn sinn. Og síðan líka ekkert endilega víst, sko, til að fá hennan auka hálftíma, til að fá leyfi fyrir æfingarleikjum og aðstöðuna til að gera eitthvað félagslegt með börnunum í hverfinu, þá þurfum við að spyrja Reykjavíkurborg og síðan ekkert endilega víst hvort við fáum, jáfráðum til að, nota aðstöðuna fyrir utan tímana. En það var kannski ekki komið í ljós ef þeir segi megum við fá öll 50. frá klukkan 6 til 12. En líka, samt, ef þú pælir í því, eða svona ógeðslega mikið vesen að setja bara nafnið okkar á listan, líka það er einn svona, það er kjallari, þetta er bara mjög suppulegt dæmi, við ætlum bara að taka þetta í gegn og hafa heimanám og fleiri hluti þarna. Þau hefur aldrei fengið kjallarann? Við vorum að fá hann, það var einhver gæði. Við fengum loforð það að hann myndi fá kjallarann. Þá var samt annar í stjórn, hann heitir Eiki, en þegar hann fór, þá allt í einu, því eftir við erum búin að ganga frá og taka úr honum, sitja pening í hann og ætla bara að fara að byrja að starta. Og kaupa borð og stóla og leggja hellinga pening í það. Og líka bara heimavinna að kenna krökkum íslensku og akkurat það sýnir líka bara. Þau vil ekki hafa nafnið okkar á þessum lista. Á hvaða lista? Rekstrarsamningnum, minna ég. Vil ekki hafa okkur á rekstrarsamningnum. Við hvernig væri samningurinn? Við hvernig væri samningurinn? Þú veist, aðþunni, við viljum að geta rekið húsið, skilurðu. Þannig að þau ætla að vera bara að reka það sjálf? Við leikni og svo þurfum við bara við hefum bara verið að falin undir þessu en við viljum alveg hafa leikni og við erum alveg góðu samstarfið þannig við erum alls ekkert að tala um það það er svolítið öðruvísi, leikni er meira úti þú veist að spila fótbolta og við erum inni að spila körfubolta þannig ég skil ekki af hverju það ætti að vera mál og líka eina sem ég ætla að bæta við af hverju, þú veist, við vorum svo mikið að reyna að berjast fyrir þessum kjallara er að því að margar stelpur sem eru í þessu húsi bara, þú veist, í bara marga klukkutíma eftir skóla mæta þangað, eru á sínum æfingum á
á æfingum hjá okkur, á fundum með okkur bara fram á 10 á kvöldin, 9-10 á kvöldin og það er bara svo leiðilegt að geta ekki veitt almennilegan stað til þess að vera í. Af því að við viljum miklu frekar hafa þá í kringum okkur, í kringum almennilega, þú veist, svona félagsskap í staðan þess að láta það vera bara hvað Rónastum Breiðholti. Ég ætla líka að bæta við að sýnir ef að þau vilja ekki gefa okkur kjallarann, að þau vilja ekki okkur gangi vel, þannig við erum ekki bara að treysta þeim eitthvað að hafa eitthvað samning fyrir okkur. Ef við sko að minna, þau séu með ekstra samningin, ef við viljum ekki gefa okkur kjallarann, við erum með fundina okkar á ganginum. Það sem allir labba í gegn sem við myndum hafa heimavinnu, mental training, video meetings og bara fleira þarna niðri. Bara sófar, þú veist, mat, ég veit ekki, bara aðstöðu fyrir fólk að geta verið þarna. Þannig að þið myndu vilja að Aþena væri kannski svona svolítið meira heldur bara íþróttafélag heldur að væri það svona félagsmiðstöð. Og þetta er búið að vera þannig. Þetta er búið að vera þannig sko. Hvers konar, nú er það frekar stelpur eða ekki sem að koma í Aþenu, þetta eru strákar. Hvers konar stelpur eru það sem að sækja í Aþenu og þennan svona félagsskap að geta komið þar mögulega lært heimavinnun og svona? Það er náttúrulega bara mismunandi, við erum með krakka allstaðar af, en Úr allstaðar af höfuðborgarsvæðinu? Já, en mest megnist náttúrulega í Efra Breiðholtinu, en krakkarnir sem eru, þú veist, koma klukkan 14:45 á æfingu hjá mér og eru síðan farin út þegar vera að loka, eru kannski annarkor krakka sem að eiga bara félagslega, þú veist, ekki fátækt, þú veist, þekkja bara, þú veist, ömmur og afa búa eitthvað starf annarslega líka og eitthvað svoleiðis, eða bara finnst gott að vera þarna og eitthvað svoleiðis. Og eru mjög margar þessar stelpur, sorry, ég greið fram því, eru bara að koma erlendum bakgrunn, bara eins og ég náttúrulega kom í Aþenu og bara, ég var í handbolta fyrst og kom í Aþenu og það er akkurat ástæða af hverju ég var svo mikið eftir, þú veist, af hverju ég var eftir í körfubolta var bara hvernig félagsskapurinn og hvað þetta snýst miklu meira heldur en að dribbla og skjóta á körfuna. Getur sagt mér hvað það er? Hver var munurinn þegar þú varst í handbolta eitthvað annars þar og kemur í Aþenu í körfubolta? Hver er þessi munur? Á hverju kaustu að vera áfram í Aþenu? Sko, mér fannst þetta að vera svolítið mikið svona barnapössun í IR, ég var í handbolta í IR og þetta var svolítið svona, þú veist, fólk var ekki alveg að nenni sig og alltaf að breyta hver er að þjálfa okkur og þú veist, tímanir sem við fengum og þetta var bara mjög sloppy, skilur með að við að hvað við erum að reyna, þú veist, við erum með sinn standart að kemur að þjálfa 6 og 7 ára krakka, skilur og allt í kringum það snýst bara að reyna að hjálpa krökkunum að komast í gegnum það sem þau eru að vinna með þegar sumir krakkar eru að vinna við að vera, þú veist, ekki kvíðin á æfingum og stundum að vinna við reiði og við erum með perfektan stað til þess að vera hjálpa þeim bara í gegnum körfubolta. Já, og líka við erum með skó í öllum stærðum og Aþenubóli, þannig krakkarnir sem að, maður þarf að vera ógeðslega passífi með þetta, þú veist, það eru sumir foreldrar sem eru kannski móðgæðir að gefa krökkum skó, þannig að vita hver þarf þessa auka aðstoð til dæmis, þú veist, það er engin, já, þú veist, það er líka eitt sem við gerum aukalega, við erum bara fyrir krakkar sem þurfa það, já. Þú veist, við viljum náttúrulega allir koma bara og æfi körfubolta og síðan líka bara þessi stelpur sem eru eftir bara byrja kl. 2 á daginn, 2:30 á æfingum, þær eru allt kvöld út að þær horfa okkur á æfingum og meðstölu ekki að horfa allan tíman og eru að læra allan tíman og líka mér líður svo rosalega vel með það að þær vilja koma að horfa því þá veit ég að við erum að búa til stað þar sem hægt að líta upp til einhvern annars. Eru þið allar að þjálfa yngri flokka? Já. Ég er að þjálfa akkurat núna 6 og 7 ára en ég og Tanja fara að vera með, ef allt gengur vel, með sumarnámskeið. Já, það er líka eitt sem ég langar að bæta við en núna til dæmis, akkurat því hún var að segja, við vitum ekkert, þú veist, öll önnur lið núna eru farin að gera samninga við aðra, bara, þú veist, útlendinga, sumarnámskeið og svoleiðis og við vorum búin að plana þetta en það er svo erfitt fyrir okkur, við vitum aldrei fram í tíman hvað er að fara að gerast, þú veist, við vitum ekki hvort við séum að fara með sumarnámskeið og það akkurat skemmir fyrir, við ætlum að gefa ykkur krökkum, þú veist, frítt á námskeiðið og eitthvað svoleiðis. Gera það bara fyrir alla, skilur. Já, þannig það skemmir líka. Líka bara að þú þarft að skrá alla í keppni fyrirfram. Við getum ekki að skrá neitt í keppni, því að það er allt svo óvíst og líka eins og með notkun á kjallarnum, það sem Brynjar ætlaði að hafa, þú veist, við ætlum að hafa aðstöðu fyrir menntaskóla aldur líka til að koma og við getum hjálpa þeim í þessum kjallara og einmitt líka þessum yngri krökkum sem vilja koma að læra á eitthvað. En við getum ekki gert neitt að þessu í sumar, við getum ekki skráð neitt í keppni út að
það er ekki neitt ljóst, þetta allt svo óvíst. Og það sýnir líka svo mikið hvað við erum ekki búin að ná að geta fókusa á körfubolta. Þetta, þú veist, þetta nú þegar körfubolta... Þetta svo pólitískur aktivism. Að, þú veist, við fáum eitthvað svona verkefni líka í sísoni sem við vorum í, þú veist, við tímabilið sem vorum að klára. Það var svo stuttur tími sem við fengum að einbáta okkur bara því að vera betri körfubolta, því að það var alltaf eitthvað vesen með, þú veist, með þessa pólitíku svona og reyna að koma í veg fyrir að við höldum áfram í starfsemi okkar. Herðu, en ég spurði hvort að þið séu að þjálfa, af því að Brynja Karl hefur verið mikið í fréttunum og verið birtar myndir og myndbrot af honum þess að menn að svona sína stúlkum ansi mikla hörku. Eru þið þannig þjálfara líka? Eru þið svona litlir Brynjar Karlar þegar þið farið að þjálfa? Ég verði að taka það fram að þú ert dóttir þess. Já. Nei, ég þarf alveg ákafa æfingu og svona, en síðan á samt tíma þarf maður líka að kunna, þú veist, báðar hliðar. Ég er ekki alveg komin þar að ég get verið að kalla á eitthvað og útskýra síðan líka, skilur, en það er alveg samt alveg ákafi á æfingum og svona, þú veist. Þú veist, ég er að þjálfa litlu krakkana, bara mikróbolta. Og hvað er það, 6 ára? 6 ára, 5 á bíli 5 og 7 ára. Og það náttúrulega sumir krakkar sem að mæta bara í fyrsta skipti upp í húsið og það náttúrulega meikar ekkert sens að vera að taka það í eitthvað mental training skilur við, en þetta er samt svolítið mikið vinna með, þú veist, að því að svona krakkar ganga samt líka í gegnum eitthvað á þessum ungum aldri, eins og ég þekki nokkra stelpur eða þú veist og strákar sem eru kannski vera rosa kvíðin þegar þau mæta og taka eftir með þess á þessum aldri að þau séu kannski ekki jafn góður og hinni krakkar sem búin að vera. Og það byrjar akkurat þar að byrja bara að útskýra og mér líður eins og við lítum stundum niður á krakka og þú veist, tökum ekki eftir hvað þau skilja í raunverulega mikið. Það er þessi mjög algengt sko. Það er alltaf að tala við niður til barna og þau skilja miklu meira heldur en við höldum og ég er búin að vera alltaf með stelpur í núna síðan þær voru 5 ára og bara bætingar hjá þeim, ekki í körfubolta heldur ég bara sé hvernig þær eru að vera öruggari með sjálfu sér og bara, þú veist, og sé bara munin þegar við förum að keppa, þar eru ekki, þú veist, þar verður ekki litlar í sér og láta í sér heyrast og bara alls konar. Og sama gildir með krakkar sem eru á svolítið öðruvísi, þú veist, að fara í gegnum eitthvað öðruvísi hátt eins og reiðina. Síðan skilja krakkandi líka alveg þegar þú setur standarda á krakka. Þú veist, þeir skilja það alveg, þú getur alltaf verið að hækka standardana á krakkana. Þú veist, eins og Darína sagði, þú veist, það er alltaf alveg að tala niður til krakka. Þau skilja svo mikið ef þau tengja við það. Alveg eins þegar við fórum að mótmæla þá var bara, þeir eru svo krútleg við litlu krakkana. Don't get me started. Það var bara, og síðan kemur okkur ein lítil og spyr bara beina spurningu bara hvenær okkur vil ég ekki semja við að þinni og þau bara eitthvað, þeir eru svo krútleg og hún var bara, hvað ert að segja? Bara ógeðslega móðgun. Þau koma bara að tala við krakkana og alveg svo við séum á okkur, hvað ég segja, leikinámskeiði. En það er samt þannig að það er hægt að leggja of mikið á mjóar herðar barna og ungmenna. Já, þú náttúrulega Stundu sagt að fólk er ekki fullu harnað og eitthvað. Já, líka bara þegar þetta er fyrsta æfingin og skilja ekkert eins og hjá mínum stelpum, þú veist, ég er svona núna að læra að vera þjálfari og bara svona skilja betur á þetta, þú veist, það er alltaf á miðvikudögum svona fundir og svona þegar við erum að tala svona hluti einhvern veginn bara, þú veist, munurinn á herfíblinn og hetjunni, þeim líður bæði eins en síðan hvað það gera og síðan tölum við þetta í leikjum þegar það vera stressaðar og eitthvað svoleiðis, en þú veist, þetta er bara svona bæði hjá mér, ég er bara svona byrjandi sem þjálfari og síðan fæ ég líka alveg ráð frá hinn eldri þjálfarunum og svoleiðis, en já, maður er samt alveg svona byrjið og svona, ég er ekkert bara að fara að garga beint á það og ég hef ekkert efna því. En að hjálpa þá íþrótta krökkum til svona sjálfskilnings hvað það er okkur líður mér svona á vellinum og bara svona líka þegar horfa á æfingu fyrst þá voru bara býttu voðalega eitthvað öskra og eitthvað svoleiðis en síðan útskýrir maður það líka bara eitthvað svoleiðis. En eins og geggja líka að hafa meistraflokka því að svo leið á þessar stelpur eru búnar á æfingunum sínum og verða kannski eftir og horfa á æfinguna okkar þá skilja það miklu meira, þú veist, hvað við erum að gera. Herðu, en það er til fyrirbrigði sem heitir eitthvað samskiptafulltrúi í ISI sem fór yfir þjálfunar aðferðir Brynjars Karls og gaf henni bara fallengun. Takið þið ekkert mark á því? Þegar þú horfir á skýrsluna og hvað þetta er ófagmannslegt, við erum með 30... Þetta er fagfólk sem er að gera þetta? Já, en þetta er samt bara ófagmannslegt og eiginlega bara það er verið að skoða þetta bara
öðrum lögfræðingum okkar af því að þegar þú pælir í þessu 33 þjálfarar sem hafa verið að þjálfa með honum og þú tekur einn þjálfara frá Bandaríkjunum sem var rekinn fyrir það að vera að mæta þunnur seint að þjálfa síðan ferðu alla leið til Akureyrar finnur einhvern gæja sem var að rífa ljósmyndatakari það er ekki að tala við okkur af því að við myndum útskúfa hver aðra ef við myndum segja eitthvað bara alltaf aftur og aftur vanvirðing út af svona hlutum og við erum undir hælnum á Brynjari, það er ekkert að marka neitt sem þið segir. Þetta minnir mér rosa mikið á svona aðferðir í einræðisríkjum, skiljum við, þar sem það er bara löngu búin að ákveða hvað verður niðurstaðar áður en þessi skýrsla kemur út. Það síðan svo mikið sem hægt að, ef þú veist, geta, eins og núna eru 2 stelpur og ein önnur sem var hjá okkur í ár að fara til Bandaríkjanna. Það er hægt að tala við þær, þær eru ekki lengur, þær eru að fara búin að skrifa samning. Það er ekki að vera undir áhrifavaldi Rasputíns. Og eins og ég skipti yfir þegar ég var 19 ára að vera 20. Það er ekki, ég er orðin fullorðin, skilur. Þannig þau eru ekki eins og reyna að fá álit frá öðrum finnst mér. Já, við erum allar nema ein sem er með þessu 18 ári yfir 18 ára en við samt, það er ekki tekið margt gaf því quote on quote þólendunum í þessu skiliru þannig að þetta er bara algjörlega galið fá bara alla þessa gæin sem var rekinn gæin frá Akureyri hvað heitum, Bjarni eitthvað Bjarni Facebook og skinnir þetta allt gegn Facebook og eitthvað já þannig að ég finnst þetta bara mjög ófamæðslegt og eiginlega bara Þetta er það sem stendur í líklega í vegi fyrir því að þið fáið húsið Já, þetta er alveg partur að því sko kannski orðið borgina á þannig að við getum bara ekki gert samning við að þennu með þessa skýrslu og síðan eru þau held ég einmitt að passa sig á þessu þau að passa sig ekki að nefna ESI það á ekki að standa saman endilega þannig þau eru svolítið eins og við hefum sagt þau eru svolítið að tala í kringum sig og eru kannski búin svolítið að mála sig í horn þannig þau eru svolítið byrja að passa sig og einmitt ef þú segir ekki alltaf rétt og ert alltaf að reyna að passa að ljúga það helst ekki það kemur alltaf eitthvað upp og eins og við eina sem við erum að gera við erum bara að segja sannleikann og við viljum bara fá húsi og þessi Brynjar að segja og aðrið, þetta er bara Ég vildi sko öll önnur lið í Reykjavík færu í gegnum þetta prósess að fá játningu frá Reykjavíkurborg þar sem þú veist, þegar ég veit ekki meistaraflokkur stjörnunni vinnur þá er bara, þú veist, sem eru náttúrulega svakalega fyrirmyndir fyrir litla stráka þá er bara kampavísflöskur og bjórflöskur og vindlar bara í klefunum þar sem margir strákar er einhvern veginn komin á 18 ára aldur þú veist, af hverju er ekki að vera að gera mál úr þessu að það sé að vera að selja áfengi á leikjum skilur en að gera svona orðslega mikil mál úr þú veist, það er bara fáránlegt að bera þetta saman líka hjá okkur á leikjum og svona það er bara máinn sem ekki sigur það er bara allt holdt í bara eins og þetta á yfir íþróttum það er bara allt holdt í poppið kannski óhaldast sem er selt En svona af því að sjálflega Brynjar Karl er fyrirstaða kæmi ekki til greina hjá ykkur eins og segjum þetta væri bara uppbygging á okkur tímabili að ykkar, kannski ekki dóttirars lappa til þess að segja Brynjar Karl, það er rosalega mikið sem þú hefur gert fyrir að byggja upp hérna að þinnu en núna ert þú bara orðin fyrir þegar bara við fáum ekki húsnæði út af þér þannig að við ætlum bara að þakka þér fyrir allt sem að þú hefur gert en nú verðum við bara að klippa af og við erum að losa okkur við þig til þess að geta haldið áfram Ég má ekki svara við það ekki. Já, en ég ætla að segja eitt, sko, það sem Brynjar minnist alltaf á. Ég er ekki að leggja þetta til, ég er bara að segja að í svona aðstöðu, að það stundu gerist að frumkvöðlinn, hann er bara orðið fyrir. En sko, hann segir alltaf að planið hans í lokin er alltaf að láta þetta ganga og hann stýrir burtur. Já, en þetta, þú veist, greinilega þurfum við á honum að halda að, þú veist, að fá, að því að hann er svo sem er að setja mestan pening í þetta, skilur, fyrsta lagi og öðru lagi bara hver væri að fara með þetta svona langt áfram, skilju, jú við núna, en við höfum kannski ekki mikið aðgengi af fólki og þú veist, og peningum og öllu því til þess að halda þessu gangandi. Þannig ef Brynjar Karl væri ekki með okkur í þessu, þá myndum við ekki því miður komast langt, bara út frá því, þú veist, við erum bara nýorðar 18 ára og núna, þú veist, núna er hann alltaf að segja við okkur á æfingum að, þú veist, núna er komin barátta í okkar hendur og það meikar ekki sens fyrir hann lengur að berjast fyrir okkur. En þið sem eru 18 ára og dreymir ykkur ekki bara að fara til Bandaríkjanna í háskóla og spila körfubolta? Jú, það er bara... Þannig þið eru ekki að fara að reka aðfernu næstu... Nei, síðan er bara, það er alltaf ykkur sem koma upp í meistaraflokk og ykkur sem fara út, þetta er bara... Við erum alltaf að hugsa um næsta kynslóð, alltaf að hugsa um næstu stelpur sem eru að líta upp núna til okkar
hvað þú veist, hverju þarf að fara að skila af sér og við þurfum að sýna þeim að þetta sé mögulegt, skilur við. Og einmitt það sem við erum að gera að við erum að byggja þessa næstu kynslóð. Og ef við fáum ekki þennan rekstrarsamning og engin lyklavöld og fáum ekki að gera sem við viljum, þá ekki uppbyggingin eins og við viljum hafa hana. Það hægir rosalega á þessu uppbyggingu. Þannig þegar eins og það komið tími til að eins og aðra að fara til Bandaríkjanna að spila körfu eða eitthvað, þá svolítið komið að næstu kynslóð sem við erum að búa til. Þjálfa núna. Já, sem við erum að þjálfa núna. Og mér finnst bara eins og fólk ætti hætta að vera bara Brynjar eins og við stóðu á einu plakati hjá okkur, minni pólitík, meiri bara íþróttir, bara hætti þessu, þið eru að taka niður. En hann nú alltaf að verða pólitískar og pólitískar. Ég veit en það þarf þess. Það alltaf þetta að fá hann til að tala körfubolta lengur. Já, en það þetta bara, hann þarf, eins og fyrsta greinin eitthvað, fákinn aumingjar, síðan kemur hvað heitir það, samskiptar, síðan kemur vídeóið og síðan þetta núna, þá þarf maður bara, hann þarf að vera pólitískur og við þurfum að gera það líka. Þetta máli, skilur, við ætlum ekki að láta, leggja okkur niður af því að við erum ekki að svara fyrir okkur. En ég meina, ég skil ekki það sem hann það sem fólk að segja að hann sé fyrirstaðan, en hann bara, fólki finnst það bara óþægilegur. Það sem hann að gera, hann bara gagnrýna hér og þar, það sem við erum náttúrulega til að byrja með, vorum að berjast fyrir að íþróttir, kvennakörfuboltinn, íþróttir bara kvennamegin eru yfir höfuð bara lélegir heldur en karlamegin og það bara þannig minni peningur, ekki betri ekki eins góð þjálfun og einmitt núna minni kynferðisofbeldi sem búið að vera í gangi og núna erum við líka bara komin í það að við erum búin að færa okkur yfir Breiðholtið, við viljum berjast fyrir þessar stelpur og krakka sem eru úr Breiðholtinu og það sem við viljum gera það með að halda húsinu og hann bara og við erum bara svolítið að íta á Reykjavíkurborg til dæmis með það og það sem við viljum gera og ef það eitthvað óþægilegt þá þarf Reykjavíkurborg bara eitthvað að skoða það inn í sjálfa sig ef þetta óþægilegt. Maður álíka að benda á hvað yfirvöld og svona eru að gera, það bara pointið. Þannig virkar bara heilbrigt samfélag, skilur við. Ef hann á að vera fyrirstaðan og hann á að rífa sér tilbaka, hvers konar stjórn þetta? Þetta löng saga og sum hafa séð heimildamyndina Hækkum rána og þá fjallaði það þegar að Brynjar var að þjálfa í Stjörnunni og svo fór hann eitthvað yfir í IR og svo fór hann eitthvað upp í stofna aðferðinu eitthvað starf upp á Kjós eða Kjalarnesi. Já, Kjalarnesi. Og svo er þetta komið upp í Breiðholtið. Þetta var komið inn í 19 ára, þannig þú ert ekki með hluti af hópnum sem var þarna í Hækkum rána og þú komst líka seinna, eða ekki? Jú, ég kom rétt eftir að Aþena var stofnuð, þannig sumari sem Aþena var stofnuð þá kom ég, sko. En Tanja, þú hefur fyllt alla leið. Já. Og Hækkum rána fjallar náttúrulega hápólitísk mynd, fjallar þetta kvennabrotamynd. Já. Það sem að ungar stúlkur er með mjög svona tákgrænan gjörning að láta meta lífið þetta svona á einhverju vanvirðingu við kerfið. Já. Og svolítið erfið mynd því að meðan stila sárasta senan í henni var eftir sigurinn að þá komu foreldrar inn í búningsklefan og fóru að skamma stelpunar. Með það ótrúlega sorgleg sena. Já, ég sammála þér. Já, bara sorgleg sena í kvennabaráttunni. Já. En síðan hvað mörg ár síðan? Er þetta 7 ár eða 8 ár eða mannstu það? Er það minna bara allt í allt? Já, frá því að til dæmis að þið látið metalífum þetta? Já, ég var allavega 11 ára þá, þannig 7 ár, ég er 18 ára núna. Já. Og þetta er búið að vera átök allan tíman. Já. Hvað eru þessi átök? Það náttúrulega breytist alveg, fyrst er þetta náttúrulega bara bara stelpur, ungar stelpur, síðan er þetta eiginlega bara eins og síðan allt þegar hún eldri þá vorum við að berjast gegn kynferðisofbeldi, þá kom vídeo það og núna erum við bara í Efra Breiðholti með stelpurna þar, þannig að þetta er bara svolítið búið að þróast. En hvað er svona óþægilegt við ykkur fyrir hitt samfélagið eða svona sem að veldur því að þessi núningur er þetta svona rosalega róttækt sem að þau eru að gera til eða? Aþena var náttúrulega bara stofnuð, var ekki stofnuð til að vera eitthvað þægileg, við erum með fullt af öðrum félögum. Nei, við náttúrulega þangað til að verður engin vandamál eftir, skilur. Við erum náttúrulega mjög seinustu mál, ekkert búið að vera við eitthvað að fara í fjölmiðla, það er bara eitthvað fólk sem við höfum annarkvæmt móðgað eða vera að benda á móti, bara svona yfirvöld, þau eru bara allt í einu bara, heyrðu, við viljum ekki hafa þau, þannig við ætlum bara að senda ykkur eins og mér finnst samskiptaráðgjafinn, bara smá svona hitmann, en já, veitu ég man... Ég er að velta fyrir mér að þið eru bara að spila körfubolta. Já.
Þú varst ekki að segja bara. En sérðu hvað alltaf koma í veg fyrir að við fáum að einbytta okkur á körfubolta? Akkur þessi rosalegu pólitísku átök í kringum þetta? Hvað það í ykkar skilabóðum sem að veldur því að einhver fyrirbrigði í samfélaginu rís upp á afturföturnar og gargar? Sko, bara það sem ég hef bara búin að taka eftir frá því að ég byrjaði í Aþenu og er bara, þú veist, að það sem við erum að gera er að við erum að ýta á alla, þú veist, við viljum pressuna og við erum að ýta á alla og segja bara, þú veist, þetta er ekki nógu gott. Er ekki að standa ykkur? Við, þú veist, til dæmis sem núna, Reykjavík ekki standa sig og við erum að ýta á þau og Brynjar að ýta á þau, við fórum í mótmælin til að ýta á þau, en síðan eins og bara til dæmis með kvennakörfuboltann, þú veist, hlutinir hafa bara ekki verið nógu góðir og það er svo mikið hægt að gera til að bæta, það er svo mikið af resources, það er til svo mikið af peningum, en það er bara alveg svo, það er enginn að taka þetta og síðan þegar við tökum til dæmis, þá er fólk sem er ekki búið að taka þetta, þau fara svolítið að móta okkur og þau sjá eftir að þau hafi ekki tekið þetta og það er svolítið það sem ég er bara búin að finna frá því ég fór í Aþenu er að fólk er bara að sjá eftir að hafi ekki tekið þetta og það er allt vesenið það er öll þessi umfjöllun og það fólk er ekki við erum að taka þetta. Sama með til dæmis þegar við förum í Austurberg þá kannski við erum mörg verkefni reynd að sitja til dæmis í Austurberg eins og það var eitthvað tilraunaverkefni á sama tíma og við fórum inn eitthvað bandi og fleira og það var ekkert að heppnast en ég held lúmst að þetta sé smá svona þau þola okkur ekki að því að við erum að fá krakka inn í þetta og eitthvað svoleiðis. Bara öfundsýki. Já, alltaf eitthvað svoleiðis. Velgengni annar truflar. En sko, eitt sem ég ætla að bæta við er líka bara, við erum bara að benda á fólk sem er ekki að standa sig. Þú veist, stjórnmálamenn sem eru bara, þú veist, fá borgarlaun fyrir, ég veit ekki, sitja í stólunum og fá sér kaffi, þú veist, ég veit ekki, ekkert meira en það. En líka þessi rotthóla, eða maður getur kallað þessi kjallarinn, þú veist, hann var búinn að vera tómur síðan ég æfði handbolta í IR, skilur, í hversu mörg ár. Og hann er bara líka búinn að vera tómur síðan við byrjum. Nei, þú veist. Því fá á honum, þá allt í fá margir á honum. Akkurat. Nei, það hefur engin á honum, við megum bara ekki fá hann, skilur. En síðan alltaf koma... Það getur hann sér auður heldur en þín á það. En síðan alltaf koma með þess afsakanir að þau eru að reyna að fylla hann hér og þar, þú veist, með eins og vandrálingum eða eitthvað svoleiðis. Ekki eins og úlingum, bara fullorðnum karlmennum, sko. Það er ekki, en þetta er bara það sem þau eru að segja, en það hefur ekkert gerst. Þetta er bara búið að standa aukt allan að síðan, við fórum upp í Austurberg og við viljum vera að fá þetta. Ég hef séð stundum svona myndbönd þar sem að þið fáið svona gesti. Já, gegn. Eins og hverja, það var Sólveig Anna komin til því frá það. Og Vigdís Hassler. Og svo áttu að fá eina aðra, ég man ekki hver var það, en síðan kom þetta allt og þá komum við í Hvað gagnast þetta körfuboltastúlkum? Bara að við tengjum við fyrirmyndirnar, að við fáum að sjá bara konufyrirmyndir, að það séu starkar konur hérna út í heimi og bara á Íslandi sem við náum að tengja við. Þetta er því miður er þetta miklu auðveldara fyrir stráka okkar aldrei að tengja við íþróttamenn, þú veist, bara kallana í pólitíkinni eða bara, þú veist, í hverju og hverju á öllu sviði, en það er fjölbreytilegri fyrirmyndir. Já, en það sem Brynjar reyna að gera er að koma með gesti og sína og láta og tala við okkur og bara tengja við þá. Og þetta er svona, við spyrjum þær spurningar og síðan spyrjum þau okkur, þannig við erum líka að okkur í svona rökhugsunum, þannig fyrir fólki sem heldur að þetta sé köld til dæmis, ég veit ekki neitt köld sem er að kenna fólki að formuleita spurningar, það er eiginlega, ég held að virki ekki. Það sé ekki ánga látt. En síðan alltaf þegar þær koma og þetta er auðvitað til að tengja, þannig við náum að tengja okkar baráttu er bara að sjá þær berjast við til dæmis eins og Sólveig Anna lendir rosalega mikið í fjölmiðlum bara fyrir að berjast eins og ef ég get sagt berjast eins og karlmaður og það er einmitt bara það er ekki algengt og leið og einhver fyrir að berjast fyrir eitthvað sem er kannski ekki algengt að sjá þá er allir þessi fjölmiðlun. Það er svona ákveðin karl verður frek kona, hefur sér alveg eins. Og er það hluti af þessu andófi sem að þið verði fyrir að þið eru ekki að hegða ykkur eins og konur ætti að gera? Heldur eru þið bara í bagokk eins og ykkur í strákar? Hvað eru það segja eins og ættum að gera? Nei, þú veist ég veit ekki, eigum við bara að berjast fyrir okkar ég veit það, en haldið að viðbröðin séu að því að það þykir ekki tilhýðilegt að stúlkur séu að láta svona. Við erum alltaf að nuttast í hennan kultúr sem er alltaf að reyna að setja okkur í eitthvað ákveðið bók, skilur, og maður stelpur að vera, þú veist, ég veit ekki, og horfir á bara íþróttakeppni eða körfuboltaleiki kvennamegin, þú sérð bara hvað
hvað þetta bara sorglegt, skilur við, og leið og við reynum að stíga út fyrir kassan og setja standard ekki bara okkur heldur líka á lið sem við erum að keppa við, þá verður allt í einu, allt brjála, af því að við erum að gera eitthvað sem, fólk bara ekki vön að sjá. Já, líka ég man ég var svo móðguð því ég var krakki eitthvað, því ég sá einhverja feminista sem voru alltaf á móti þessu, bara hvernig getið þið verið á móti þessu, en það akkurat svona, við erum eiginlega að vinna gegn svona þeirra svona starfi af vissu leyti, veistu hvað ég meina? Bara með það til dæmis að við bara í staðan fyrir að vera að væla yfir hlutunum þá gerum við það líka alveg, en síðan gerum við eitthvað í því líka. Þannig, maður komst að því. Fólk bara svo vant í að vera bara, auðvitað, ég hef sagt bara heima og þegar ég var yngri og allt það, bara af hverju þetta svona, en það er enginn að taka það. En eitt sem að trufla þessa sögu er að þið voruð að keppa í körfubolta. Það gekk ekki vel. Fjalluðu ekki? Jú. En býtu hvað, já, það er alveg... Maður myndi ætla að verða að gera svona og það myndi leiða til þess að þið færið bara og myndu vera að vinna leiki og þið bara töpuðu öllum leikjum og... Já, en fyrsta lagi þá er sagan ekkert búin. Og í öðru lagi, til dæmis núna, öll önnur lið eru byrjuð að sæna leikmenn. Hvað erum við að gera? Við erum fyrir utan ráðhúsi bara... Já, við vitum ekkert hvað, það er alltaf svo leiðis. Við vitum aldrei, það er bara óvissa. En á hverju gekk okkur ekki betur? En mér finnst líka smá skrýta að segja að bera okkur saman við til dæmis félög sem eru búin að vera í Reykjavík eða Höfuðborgarsvæðinu í bara 100 ár og sjáðu, til dæmis IR bara, sem er núna bara í næstu húsi, er búin að vera með bara starfa í næstu 100 ár og yfir 100 ár og sjáðu hver kvennabóllin þeirra er. Þú veist líka bara í fyrradag þá var Þóra Akureyri að taka liðið sitt úr keppni, og það lendi í 3. sæti í deildinni. Þú veist, síðan er þetta líka bara ef fólk ekki að sjá samt árangurinn á bakvið þótt að við fórum upp í efstu deild. Þú veist, við vinnum okkur bara upp aftur og við getum vinnið okkur upp aftur. Það er stundum í Hollywood að þú ert bara jafn góður og síðasta myndin. Þannig að maður getur ekki bent á að síðasta myndin er bara myndin. Þau eru ekki eins að gefa okkur, það er ekki eins að vera að gefa okkur sjans til að búið til nýja mynd á. Og haldið þið farið upp aftur? Já. Þú veist, ég held að... Þau eiginlega alla leiki á leiðinu upp. En ég er að spyrja í alvörinni, af hverju gekk ekki betur? Var það, vantaði ykkur lykilmenn? Við náttúrulega fyrsta lagi, ég vil ekkert vera með eitthvað svona afsaganir, en þá var náttúrulega bara svona ógeðslega margar lúnabólgur í byrjun tímabilsins og hvað vorum við margar, útlendingar að koma og fara, bara komu meiddir til okkar og síðan var þetta bara svona stökk einhvern veginn og vissum ekkert, þetta var alveg munur frá því að vera í fyrstu deild yfir í söpveideild og á sama tíma erum við alltaf eitthvað að hugsa frekara en að hugsa æfingar, þá er alltaf bara erum við að fara að fá íþróttahúsið í næstu viku eða eitthvað svoleiðis eins og til dæmis með samskiptardæmið og líka bara á miðju tímabilið þegar það var að kalla Brynja ofbeldismann og þá þurftum við að fara í það eyða æfingu í að skrifa einhverja yfirlýsingu og þetta er bara við fáum ekki eins og einbætt okkur að körfubolta. Þú rölduðu ekki út, við höfum hort á lið sem voru rosa góð í fyrra en koma bara löng tímabil þess að gátu lítið mann setið sitt í vetur. Ég horfði ekki á fótbolta. Nei, það var bara við vantaði ekki gæðin þar inni en þeir bara gátu ekki unni leiki bara vikum og mánuðum saman. Þeir lenduðu í einhverju slíku. Það hópurinn finnur ekki leiðin út. En ég held að það sé alltaf gerast hjá okkur, skiljum, leið og við náum að fá núna húsið tilbaka og... Ef þið fáið það? Já. Haldið þið fáið það? Það er bara fyrir eftir, við erum bara búin að gera það sem við getum, við erum búin að fá 3300 undirskriftir og þetta er að sjá hvað litlu stelpuna. Ég ætlaði að spyrja þessu hverja, því ég verið búin að svolítið að ég er búin að vera að bera á borð þeir sem hafa verið andmælingur. Getið sagt mér frá því hverjir eru það sem er að styðja ykkur? Bara sem er að styðja ykkur? Hvaðan fáðu þið stuðning? Þú sagði 3000 undirskriftir? Já, 3300 undirskriftir sem við fórum bara og vorum í bara Efra Breiðholti í Bónus og fleiri stöðum og maður fekk eiginlega aldrei nema bara eitthvað svona spes fólk sem var bara eitthvað með hanakampa og hjóli sem alltaf lagi eitthvað en það voru allir bara til í þetta og sögðu bara áfram þið og eitthvað svoleiðis þannig að sýnið bara á okkur 4 dögum því við fengum svo ógeðslega lítil fyrirfæri fyrir þetta fyrirfæri fyrir þetta að sýni bara að við erum alveg með allavega fólki í Efra Breiðholti eftir okkur og ég held að skiptir ekki máli hvort við hefum fengið 10.000 undirskriftir eða 3000 þeir eru bara Brynjar og ekkert að pæla í krökkunum
og þetta líka bara senustu daga að pæla í, maður bara sá litlu stelpunar alla með tárin í augunum að koma að stað þessu, ég er bara við að tárast núna og sjá það líka bara eitthvað ógeðslega flottar sjálfar að mæta og fá undirskriftir, þú veist, þetta er bara. En svo eitt sem ég ætla að bæta við núna er því að við erum að tala um þetta er svolítið, mér finnst þetta að vera svolítið stéttaskipt vandamál að því að þótt við höfum rosa mikið af fólki í bak við okkur þá því miður hefur þetta fólk ekki kannski aðgang á sömu valdi og fólk og ég veit ekki úr Garðabænum eða fólk sem tengist miklu meira þannig ríkisstjórninni og allt það. Einhverju sem eru samskiptastjórar hjá ISI, einhverju sem eru félagsfræðiprófessor í háskólanum. Akkurat, og það held ég gerir líka svolítið, þú veist, breytir þessu máli svolítið þannig að flesti sem eru að styðja okkur og kunna, þú veist, vita okkar sögu eru bara að koma úr Breiðholti og sjá líka hversu mikilvægt þetta er. En fólk, þú veist, eins og þegar við vorum að dreifa þessu miðunum, fólk spurði 1-2 spurningar og nú leið að fekk að heyra okkar sögu, þá fannst þetta bara, þú veist, þetta fannst þetta bara geggjað. En það eru bara ekki, þú veist, að vita ekki allir af þessu eða bara þegar að fá að heyra þetta bara frá öðruvísi hlið. En síðan eins og Darin er að tala um að, þú veist, þetta er stéttaskipt, einmitt, þú veist, það á ekki að skipta máli hvort þú býr í Garðabæ eða Breiðholti og þú veist, börnin sem til dæmis færast inn í fátækt eða eitthvað, það á ekki að skipta neinu máli, þú veist, allir eiga að fá sömu tækifæri, það er bara siðferðilega rétt að fá sömu tækifæri að stunda einhverja íþrótt í hverfinu þínu, þú veist, bara að fá tækifæri til menntunar, en það er bara alveg svo, þú veist, Reykjavíkurborg er ekki eins og pæli því, þú veist, við viljum vera í Austurberg, við viljum vera í Austurberg, við viljum vera í Efra-Breiðholtinu til að geta hjálpað þessu fólki. Að þau eru fullt af fólki líka að tala getur ekki farið einhvert annað fyrsta lagi það voru ógeðslega erfitt, við sáum það en þetta er bara fullkominn staður og við viljum ekki fara neitt annað því að það er fullt af krökkum þarna ef við myndum fara eitthvað annað sem myndi vilja en gæti ekki, þú veist, fyllt því að þau eru bara sjálfa að mæta á æfingar og eitthvað svoleiðis. Það er ekkert rangt að segja náttúrulega Efra-Breiðholti er náttúrulega bara að fátækara hverfi heldur en til dæmis önnur hverfi í Reykjavík og það er kannski þau hafi ekki endilega þetta geta ferðast annars staðar hér og þar til að æfa eitthvað og þess vegna er Austurberg svo góður staður til að halda þessu gangandi og við viljum vera í Austurberg. Og ég sem kem frá svona erlendum bakgrunn, mér finnst þetta bara alveg frábært hvað við erum að gera og ég næ svo mikið að tengja við þessar stelpur sem, þú veist, tala mjög brotkennda íslensku og, þú veist, finna sér ekki alveg réttan stað í íslensku samfélagi af því að þú veist, þeim er bara útskóða í eitt hverfi og þið eru bara að redda ykkur. Skilur, þannig ég held að þetta sé bara frábær leið fyrir alla krakka saman hvort þið koma bara að tengjast íslensku samfélagi og þetta er búið að vera mjög mikið í umræðunni hvað var 1. maí var hann að ganga niður í bæ að fólk var eitthvað óánægð með alla útlendinguna, af hverju ekki þá að gera eitthvað í þessu og hjálpa þessu fólki, þú veist, ef þetta er svo mikið mál, tengjast íslensku samfélagi og kenna íslensku og gefa tækifæri að vera, já. Það er eins og, til dæmis, þú veist, það er Reykjavíkurborg sem tekur þessu ákvörðun fyrir okkur, en þau hafi ekki eins og komið þangað til að sjá þessu aðstöðu sjálf, þú veist, eins og það er alltaf verið að við erum búin að bjóða skúla í 8 vikur að koma þú veist, og síðan er alltaf verið að fara á stað með þessi verkefni, einhver, þú veist, bætum, þú veist, Efra-Breiðholt og öll þessi verkefni og það er ekki neitt að virka. Þetta er svo yfirborðskennt. En síðan komum við og við nýtum Austurberg og þetta er svo mikill munur, við erum búin að ná að taka þessa krakka inn og það er skúli sem ákveður það eða þú veist Reykjavíkurborg sem ákveður það og þau vilja ekki eins og koma og sjá hvernig þetta er mæta á æfingar og tala við krakkana. Þau veit ekki eins hvernig þetta hverfi bara mætti halda þau veit ekki eins hvernig hverfi virkar. Já. Það er líka að þau geta tekið ákvörðun án þess að hafa komið og sé krakkana, þau voru bara að sjá því fyrsta skipti í gær þau mættu að mótmæla og fullt af krökkum sem mátti ekki þetta var svo langt í burtu og eitthvað svoleiðis þannig, já. Og líka bara viðbröðin þegar við mættum, mér fannst það bara, ég ætla bara að endurtaka því, mér fannst það bara hlægilegt og kjánalegt að gera svona lítið úr krökkum með því að segja, vá, hver er krútleg, high five, þegar þú veist, er ekki körfubolti best, eitthvað hérna, skilur við, þegar í gær á fundum, þegar í gær á fundum reynda að gera allt til þess að leggja okkur niður, mér finnst það bara svakað, þú veist, ég hef ekki séð svona fölsku bros bara í góðan tíma, já, bara Það eru ekki þannig upp í Breiðholti. Herður, Darína, Tanja og Anna Margrét, gangi ykkur bara vel í ykkar baráttu. Takk, áfram að finna. Kannski heldur við umræðinu þetta mál áfram, kannski fáum við Skúla og fleiri frá borginni. Ég tek debate við það.
Það laust sæti fyrir því. Kannski það áskorun á Skúla að koma hingað og mæta stelpunum. Sjáum hvað hann gerir. En við höldum hérna áfram núna í kvöld við Rauðaborðið að ræða einhver allt annað mál. Næsti kafli eftir augnablik. Takk fyrir okkur. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Nú, reynslu boltarnir vikulegur þáttur í umsjá Sigurjóns Magnúsar Egilssonar, SME, eins og hann skrifaði alltaf undir fréttirnar sínar í gamla daga. Reynslu boltarnir í þessari viku Bogi Ágústsson, fréttamaður, Helga Jónsdóttir, bæjarfulltrúi og Ágúst Ólafur Ágústsson, hagfræðingur. Þau ræða við Sigurjón Magnús fréttir þjóðmálaumræðuvikunar og svo fyrirbæri sem ég skrifaði nú eitt sinn bókum. Haldið ykkur fast, það að segja dauðan. Góða skemmtun. Já, það eru reynsluboltar hérna á Rauðaborðinu. Til minni kom Bogi Ágústsson sem hefur lesið sjónvarpsfréttir oftar en nokkur annar maður á Íslandi og kannski þó víða verið þetta. Helga Jónsdóttir, hún bæjarfulltrúi í Kópavogi og náttúrulega ferilskráin mikið lengri en þetta. En við höfum nánar við það hér. Og Ágúst Ólafur Ágústsson, þú ert eiginlega, við erum eiginlega svindlað þér inn hérna. Það eiginlega 60 ára aldurstakmark. Nú, já. Það er engin yngri en 60. Nei, en hérna... Ég er undan það. Já, bæði ert aðeins byrjað að grána. Og þú skrifaði grein. Erum við að lengja dauðan en ekki lífið? Já, ég er svona velta fyrir mig og við höfum séð undanfarinn áratugi þá hefur meðalaldur Íslendinga sem annar að vera lengjast, við vitum það og einstaklingur sem núna til dæmis 85 ára, hann getur búist við að lifa í 57 ári viðbót og ég velti fyrir mig hvað svona gæði eru þarna á endarsprettinu með svo að segja og hugsalega eru vísbendingar við séum ekki endilega að lengja lífi, við séum hugsalega bara að lengja dauðan og ég seti þetta líka í samhengi við fjölda eldri borgara því að ræða algjörlega samfélagsbreytingu, jafnvel byltingu því við sjáum að ef við lítum bara þeir sem eru 85 ára eldri fjöldi þessa hóps að fara að þrefaldast næstu 25 árum og ef við fyrir aðeins neðar í þá sem eru 67 ára yngri, þessi klassísku eldri borgara þeir eru að fara að fjölga tæplega 80% á næstu 25 árum og við sjáum það að þessi svo kallar aldurspíramídi að snúast við og þetta með fyrirséð þróun og við sem samfélag þurfum að bregða svolítið við því með margvíslegum hætti, við vitum að hér vantar hjúkrunarrými, hér vantar heimahjúkrun en svo vantar bara líka meiri umræðum hvers konar gæði liggja á bakvið þessum árum og á sínu tíma þegar ég var alþingi þá var ég með þingmálum þunglyndi eldri borgara meðal annars og við sjáum að þunglyndi meðal eldri borgara vaxandi. Þriðji hver eldri borgar í Íslandi á þunglyndislyfjum og það ýmsar leiðir sem stjórnvöld og við sem samfélag þurfa að bregðast við þessum vanda sem á ekki að koma grófast en við erum ekki alveg að bregðast við nægilega vel við. Það má skilja þannig, þú segir að svona lengja dauðan að þá sem sagt sé svona innihald lífsins raunverulega farið fyrr en það þyrfti að vera. Já, það er þetta hættan á því. Við sjáum að Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hefur skilgreint þunglyndi og einmanaleika sem farald þannig að við þurfum ekkert að brjótast út úr einmanaleika sem stundum blasir við sumum eldri borgurum. Ég verð ekki alhæfa fyrir allan hópin. Þetta í dag til þeir sem eru 60 ára eldri, þeir eru 80.000 manns, verða yfir 100.000 eftir 10 ár. Þannig að við sjáum þessi fjöldi þessi gátum á hann aukast, þannig að hópurinn er sjálfsögðu fjölbreytilegur. En við þurfum að reyna að auka hér tengslin, við þurfum að auka hér félagslega tengingu milli kynslóða og hjúkrunarheimilið þurfa að bregðast við og hér þarf að stuðla öflugri úrræði fyrir eldri borgara þegar lítur að hreyfingu og öðru slíku en síðan eru þetta tekjuhliðin sem skiptir líka miklu máli að vera mjög tekjulár eldri borgari
mjög vont fyrir andlega og líkamlega heilsu. Það hafa líka rannsóknir sýnt. Þannig að þetta líka verkefni fyrir stjórnvöld þegar kemur að þeim þætti máls. En þetta líka eitthvað bara við sem samfélag, við sem fjölskyldur, hvernig erum við að bregðast við einstakling sem eldast í fjölskyldunni, erum við í einhver samskipti við viðkomandi aðila og svo framvegis. Þannig að þetta eitthvað sem við þurfum öll að taka þátt í og þetta ekkit bara bolti sem þarf að vera leystur á alþingi langt í frá. Þetta bara eitthvað sem við öll þurfum að huga til að líf þessa einstaklinga eins og okkar eigi líf hafi gleði, hafi tengsl, hafi lit. Við hinn verum á þeim aldrei svona, við höfum 8 aldraða foreldri eða eigum og við þekkjum það eða ekki. Við þekkjum þetta náttúrulega líka bara við eigin raun því að við Bogi föllum undir skilgreininguna að vera gamalmenni. Ég er 72 ára, ég veit ekki. Ég er 73. Og ég er 71, má ég vera með í þessum hópi? Þú mátt vera með í þessum hópi. Og það er auðvitað óskaplega mikið lán að eldast þannig að maður skynji það ekki mikið á skrokknum eða getunni til þess að njóta lífsins og ég kannski segi fyrir mig að ég hef eiginlega aldrei á minni ævi fundið jafnmikla lífsgleði eins og ég finna á þessum tímum núna. Þannig að það er umhugsunarefni hjá mér. Af hverju er verið að flokka fólk svona? Af hverju er verið að segja og það til dæmis að sé farið að reisa einhverja búðir og hjúkrunarheimili og svo búðir í kringu það fyrir fólk sem er 50 eða 60 ára aldri og safna þessum aldurshópi saman. Fyrir minn hatt þá hefur mér fundist að gæfa mín að ég átti þess kost að skipta húsinu mínu upp og fjölskyldaði börn og barnabörn búa á neðri hæðinni og við erum í svona fjölskylduhúsi og það gefur mínu lífi alveg ótrúlega mikið gildi og heldur líka þeirra. En þegar Ágúst Ólafur er að tala þessar staðreyndir sem blasa við, að þá var ég yfir mig hrifin, ég hugsa að sé að hartna 2 ár síðan ég las bók eftir bandaríska læknaprófessor sem var metsölubók og hét Being Mortal og hann heitir held ég Gavande og þessi bók heillaði mig gjörsamlega og hún gekk einmitt út á það að lifa lífinu og að dauðinn væri eitthvað sem væri óumflýjanlegt og allir ætti að vera undir það búnir og allir í kringum mann en í guðanna bænum ekki gera það læknisfræðilegu viðfangsefni bara að þú ert að eldast. Og mér er svo minnistætt dæmið sem hann tók. Fólk horfur upp á börn, óvita börn, gera alls konar hlut og segja þau verður bara að læra því. Þau hoppa og hlaupa og sippa og stökkva og allt mögulegt. Fólk þegar það komið á tiltekinn aldur þá er viðfangsefnið það að forða því frá því að lendi í nokkrum vanda. Það er sett við göngugrindur og í hjólastóla og svo framvegis löngu áður en í raun og veru kannski þarf það, minnst okkur segi það í þessar bók. En þessi bók, mér fannst hún heillandi lestur og hún fékk mér svo mikið til þess að hugsa það að í rauninni eru læknavísindin með það hlutverk að lengja líf. Og þau halda fólki á lífi eftir að það er dáið með því í raun og veru fólk sem er bjargarlaust og við höfum átt foreldrar svo að segja sem hafa verið eldast og jafnvel látist eins og í mínu tilviki fólk sem er alveg hætt að njóta lífsins og maður áttar sig ekki á því fyrir en eftir á í raun og veru ástæða fyrir að halda lífi svona lengi að það alltaf í hverskipt sem að fá lúnabólgu eða einhverja bólgu þá dælt yfir sýklalyfi. Hérna í gamla daga þá hefði fólki bara dáið af þessari ástæðu og maður getur alveg veltið fyrir sig þetta hlutverk læknisfræðinar að halda lífi í líkama þegar að andinn fylgir ekki með. Og ég er búin að segja við börnin mín í guðanna bænum ekki gera þetta, passið upp á það að það tekja enginn af mér ráðinn með það að svona vil ég ekki að þetta gerist. Nei. Ég stundum verið velta fyrir mér, það er talað að fólk sem að deyr, sérstaklega í hárri elli, að það hefur verið talað að hann eða hún hafi verið sattur lífdaga sem þýðir fyrir mér einfaldlega að það hafi ekki verið nein lífslöngun eða lífsgleði lengur hjá viðkomandi. Sem betur fer að þá
tekið undir mig Helgu að ég hef við þokkalega góða heilsu og heilsa og aldur þurfi ekki alltaf að haldast í hendur. Við vitum það að það margt ungt fólk sem að fær skelfilega sjúkdóma sem það ræður ekki við. Hins vegar verðum við líka mun eftir því að aldur eða talan, hversu mörg ár þú hefur lifað, þetta að því leytinu til afstætt að maður sem 70 núna, það allt annars maður heldur en fyrir 30, 40, 50 árum síðan vegna þess að þá var miklu algengar að fólk inn í vinnu sem var líkamlega þreytandi og slítandi en fyrir okkur eins og mig sem hef unnið svona lengst af frá því að ég hætti sem sjómaður í veiðskip 24 ára gamall þá hef ég unnið bara þægilega innivinnu og það oft undir álagi oft stress á fréttastofu en þetta hafi ekki líkamlega þreytandi þannig að sko líkaminn hefur slitnað miklu minna heldur en að ef ég hefði haldið áfram að vera sjómaður það bara náttúrulega mjög augljóst og þannig að við erum líka með þessa ríkið með þessa reglu að þú verður að hætta þú út 70 svo eru gerðar undantekningar til dæmis í heilbrigðisstéttum þar sem að fólk má vinna eitthvað aðeins lengur vegna þess væntanlega að það skortur á mikið þörf fyrir fólki. Mér finnst að við eigum að hafa svona lífeyrisaldur allt í lagi að fólk geti valið þeir sem eru búin að vera og eru mjög þreyttir á sinni vinnu að þeir geti hætt 67 eins og núna er reglan en mér finnst ekki að ég henda fólki út af vinnumarkaðinum bara vegna þess að það komin einhver ákveðin tala á hversu marga afmælisdaga það hefur haldið upp á. Ég er alveg sammála þessu og þetta er alveg allt rétt sem hér kemur fram og þetta á svo sem við þessi tilgangur í lífinu skiptir svo miklu máli og verkefnastað og þá við alla aldursflokka og við sjáum þetta líka fólk sem lendir í langtíma atvinnuleysi það hrörnar mjög hratt bæði líkamlega og andlega þannig að hvort sem er eldri borgað eða undir því marki ef þú hefur eitthvað tilgang í lífinu, eitthvað verkefni það getur verið vinna, ég er sammála Boga að starfslok hér þurfa að vera sveigjanlegri það getur líka verið áhuga mál fjölskylda, tómstundir hafa eitthvað við að gera, það er bara mannlegt nauðsynlegt að svo sé fyrir hendi. Við sjáum þetta, ég hef verið að vinna aðeins fyrir Ljósið og Parkinson-samtökin, Ljósið eru þetta endurhæfingarmiðstöð fyrir krabbameinsgreinda og það að fá þessu einstaklega í einhvers konar virkni, þó sé í handavinnu og annars slíkt, sýnir ofsalega mikilvægur framfæri gagnvart sínu sjúkdómi, bara koma og hitta sér að jafningja, vinna með höndunum og þetta hjálpar fólki við að vinna eða að minnst og gúti draga úr einkennum mjög alvarlega sjúkdóms þannig að þetta skiptir ofsalega miklu máli ég er samanskapið mjög sammála Helgu varðandi læknavísindin munu bara lengi okkar líf og það eru rosalega framfarir ef maður lítur á það en hvers konar líf er það og ég er hrifin að þessu hugmyndum að kynslóðin séu meira saman það getur líka verið ákveðið viðbragð við bara vandamál á húsnæðismarkaði maður hefur séð þannig pælingar en samneyti milli kynslóða er að vinna góða eins og þetta var oft var það bara þannig kannski 3 kynslóðir í sama húsinu Auðvitað er þetta bara sára stutt skeið í sögu þjóðarinnar sem að fólk hefur verið með smáa kjarnafjölskyldu og búið í risastóru húsi og ég kannski var akkurat að hefja búskap á þeim tímum þegar það tíðkaðist og ég telja eiginlega mestu gæfi mín að við höfum þó forsjálni til þess að hugsa það þannig að húsi væri uppskiptanlegt þannig að þegar við erum gömul og þá getum við búið á efri hæðinni af því að ég held að þetta sé svar við fleiru heldur en hér kom fram þetta er líka það að vera í aðstöðu til þess að skutlast og sækja á leikskólan, passa á kvöldin og gefa meira svigrúm meiri þátttakandi og svo tengjast kynslóðirnar og ég fullir það að 3 ára dótturdóttir mín, hún meinaði þegar hún segir amma er langbesta vinkona mín Heyrið, en þetta er svona, mér finnst reyndar, ég er svo leiðilegur, ég er að segja til dæmis að það er
fullorðið foreldri orðið þreytt og svona lúið og vit allir að lítið eftir. En þá svona fjölskyldufundur og þá kannski tekin ákvörðun að taka það af lyfjum til að sem sagt bara flýta fyrir dauðanum. Ég þurfti að svara þessu á svona bræðurum mínum. Viljum við þetta? Já, menn þetta blasir við. Þetta svolítið erfið ákvörður, sko. Þetta hverju fjölskyldu. Við sjáum líka, sko, fólk sem fer á hjúkrunarheimili, fólk fer síðar á hjúkrunarheimilin áður. Nú meðaltalið að fólk 2 ár á hjúkrunarheimili. Hér á árum áður vorum við svokallaða dvalarheimili. Þannig frægar sög þegar þingmenn voru heimsækja dvalarheimilin og þau voru tóm. Það vegna þess að heimilisböndum voru bara í vinnu. Fyrir mörgum árum þetta. Þetta þróun sem búin að taka talsvert fram tíma. Ef við að gera þetta fólki kleift að vera lengur heima á sér og þá vantar okkur öflugri heimahjúkrun og aðstoð heima og vantar þú hér nefndur heilbrigðisstarfsfólk mikil eftirspurn eftir öllu heilbrigðisstarfsfólki, hjúkrunarfræðingum, sjúkraliðum og öðrum stéttum. Þannig að hér blasir við vandi og við erum ekki alveg nægilega að bregðast við því. Eins og Háskóli Íslands var að birta tölur einstaklingar sem að sækja læknisfræði, tannlækningar og síðan sjúkraþjálfun. Þetta 500 manns, en bara 1/4 af þessu fólki kemst í gegn og ég velti fyrir fyrst að svona mikill áhugi á þessu fólki að fara í heilbrigðisvísindi, okkur hleypa ekki fleirum í gegn. Þetta fólk sem nær prófum. Þannig að við erum að kvarta yfir mönnunarvanda, sama sjá í hjúkrunarfræði og í sjúkraliðum. Það mikill stokkur fólk sem vill klára þetta nám, en þá flöskuhálsinn kennslan, háskólinn og kennslan innan spítalana. En ég myndi halda að það veri skynsamlegra að leysa þann vanda heldur en að lendi vanda sem felst í og vantar starfsfólk eftir núna, ekki bara eftir 5 ár, 10 ár, þetta bara núna. Góður kunningi minn sem átti móður á sömu deild og mamma mín lá og á hjúkrunarheimilinu og mamma mín deyr á undan og svo hringja hann í mig og segir svona við verðum að breyta þessu maður, sérðu gardínunnar maður, sérðu hvernig þetta er? Já, okkur viltu breyta þessu? Við erum á leiðinni okkar maður. En sko þetta sem að við erum að tala sko varðandi öldrunna, þá finnst mér svo einhvern veginn mikilvægt að horfa til þess að fólk bara svo ótrúlega mismunandi og eitt af því sem var svo gaman að lesa í þessari bók sem ég vitnaði til í upphafi sko alls konar mismunandi aðferði til þess að létta fólki lífið á síðustu árunum og það var bara til dæmis eins og það að fara að koma með blóm inn á sko sem að hver vistmaður eða heimilismaður bara ábyrgð á hjá sér, páfagauka, hunda og bara leyfa eðlilegt líf þó þú sért orðin aldraður sem að mér fannst vera sko, það var svo margt gott í þessu sem var hægt að sýna fram á og líka sérstaklega með heimaþjónustu og heimahjúkrun að fólki væri gert kleift að geta búið á sína eigin heimili en það sem að mér finnst vera sko mjög mikið umhugsunarefni það að hjúkrunarheimilin það orðið svo stutt dvöl og fólk orðið svo sjúkt þegar kemur þar inn að fólkið, unga fólkið sem vinnuðar það gefst upp. Þetta svo mikið álag að vera stöðugt að takast á við svona veikt fólk. Það hjálpi alls konar hluti sem að engan langar til þess endilega vera að hjálpa við og þú tengist fólkinu og það deyr alltaf eftir 18 mánuði. Þannig að bara fólk, þetta verður að endurhugsa kerfið og hætta að hugsa það svona í köflum. Við erum byrjað að ræða þetta hér og svo ræða fleiri þetta og kannski gerist eitthvað. En förum til útlandaðins. Það sem ég finnst alveg ömurlegt að horfa á, það þetta sem að gerast á Gaza þegar að blessa fólki kemur til að þykja eða nauðsynjar, að það sé verið að skjóta það þar, eins og sé verið að lokka það, eins og búið til gildru. Við skulum byrja á að segja, eins og fólk segir, það hafa allar þjóðir rétt á að verja sig og þannig þessi kapli af þessum deilum fyrir botni Miðjarðarhafs byrja þarna eftir árás Hamas sem var skelfileg og það má aldrei gleyma því að hún var skelfileg og þeir Hamas-liðar eru með og tóku
mikinn fjöldamanns í gíslingu og halda enn nokkur í gíslingu sem afsökun Ísraelsmanna fyrir því að ganga fram með þeim hætti sem að verður ekki hægt að verja á nokkurn hátt og það við erum langt í burtu en samkvæmt öllum fréttum sem að ég hef lesið og frá fólki, lýsingar frá fólki sem að maður treystir úr miðlum sem maður treystir þó að Ísraelsmenn hafi stránglega gætt þess að það fá engir erlendir fréttamenn að koma inn á Gaza að þá hafa vestrænir fjölmiðlar og aðrir komið sér upp traustum heimildamönnum, myndatökumönnum og þessar myndir sem verið að taka það ljú ekki. Ísraelsmenn harneita alltaf, þeir það var fyrst núna í 3. árásinni sem var gerð á fólk sem stóð og var að bíða eftir að fá útdeilt mat og þetta eru örfáir staðir og við erum að tala 2 milljónir manna, rúmlega 2 milljónir manna og örfáir staðir og þeir verða að ganga í gegnum einhverja langa girðingar fram og tilbaka og svo skotið á þetta fólk. Ísraelsmenn fyrst neituðu því að það hefði gerst eins og þeir hafa alltaf neitað, þeir neituðu því að þeir hefðu skotið á sjúkrabíl og dreipið fjöldamanns þangað til að það fundust órækar sannanir fyrir því vegna þess að einn af þeim sem var myrtur hafði tekið þetta upp á síma og það var ekki tækt að neita. Þeir neita alltaf öllu og það gerði þeir núna. Þetta samkvæmt þessum óræku þeim vitnisburði sem ég treysti að þá verður ekki séð annað en að það sé verið að fremja stríðsglæpi þarna. Ég veit ekki hvort það hægt að lýsa þessu sem þjóðarmorði en það allavega klár vilji stórs hluta ísraelsku ríkisstjórnarinnar að standa í þjóðarnishreinsunum reka þetta fólk inn í bara ennþá minna gett og heldur en Gazasvæðið og leggja svæðið undir stór Ísrael og því miður þetta virðist vera í andstöðu við vilja meiri hluta Ísraelsmanna vegna þess að samkvæmt nýrri skoðanakönnun þá eru 2/3 þeirra vilja að sjálfsögða gíslarnir verði látnir lausir en þeir vilja frið, hætta þessum árásum, þessum gegndarlausu og óstjórnlega grimmúðu árásum sem að þarna standa. Ísraels stjórn, Netanyahu, forsætisráðherra, hann bandingi öfgamanna sem eru svo miklu öfgamenn að því verður varla lýst. Hann bandingi þeirra vegna þess að hann getur ekki gengið gegn vilja þeirra. Ef hann gengur gegn vilja þeirra þá fella það stjórnina og ef stjórnin fellur að þá alla líkur á því að mál sem að hafa verið höfðu gegn honum fari í gang og hann geti lent í fangelsi. Þannig að þetta þessi staða sem þarna og það að heimurinn skuli láta þetta viðgangast að stjórnin í Washington skuli neita því hártsettir menni í stjórnin nánir samstarfsmenn forsetans bara einfaldlega hafa neita því að það sé matarskortur á Gaza og bara segja svart fyrir hvít. Þetta viðgengst þarna ennþá og auðvitað verður að skrifa þetta á að mestu leyti, auðvitað það Ísraelsstjórn sem að bera ábyrgð á þessu en þeir gæti ekki gert þetta nema vegna þess að þeir njóta stuðnings Bandaríkjastjórnar. Ég held að það sé kjarni málsins. Við erum að sjá Ísraelsríki, þetta 10 milljón manna þjóð ríki, þetta örríki og það er ótrúlega að þeir komist upp með þetta og þetta án vafa stríðsglæpir og þjóðarmorð. Við sjáum að forsætisráðherra Ísraels hann eftirlýstur á stríðsglæpadómstólnum og svo það eins og Bogi nefnir, svo subbulegt út þetta tengi innan flokkspólitík í þessu landi að halda völdum en við sem alþjóðarsamfélag við getum bara ekki hort á þetta mikið lengur. Eins og einhver sagðist, þetta svo að horfa á dagbók Önnu Frank bara í beinni útsendingu. Við sjáum þetta. Við getum ekki láta eins og þetta sé ekki í gangi því við sjáum myndir af þessu, við sjáum þetta gegndarlausa dráp á saklausu borgurum
og við sem alþjóðarsamfélag bara verðum að grípa fara fastar inn í þetta og bara hvert tækifæri. Litla Ísland getur líka látið í sér heyra og hefur alveg gert það en getur gert meira. Við höfum engar sérstaklega hagsmuni þar, þannig að við sáum að Norðmenn á sínu tíma tóku mjög afgerð afstöðu í varðandi friðarumleitar á þessu svæði á sínu tíma. Smáþjóðir sem hafa ekkert sérstaklega mikla hagsmuni nema hagsmunum alþjóðalega geta verið mjög afgerandi í svona umræðu og skandinavískar þjóðir hafa oft gert það í sögunni. En hér þarf að bregðast við. Alþjóðasamfélag horfði á þjóðarmorð í Rúanda, horfði á hryllilega viðburði hérna í fyrrum Júgóslavíu og við sögðum alltaf aldrei aftur og nú er þetta aftur. Og þetta aftur er búið að ganga á svo lengi að sko sársaukin sem að maður skynjaði í upphafi hann hefur dvínað aðeins vegna þess að þetta er sko svo endurtekið og vonleysið einhvern veginn að viðbröðum verði þau sem að mennskan ætti að gera tilkall til og mér finnst það í raun og veru sko að menn leyfi að Netanyahu tengi þetta stríð við það hvort að hann fer í fangelsi eða ekki. Mér finnst það bara, mér finnst þetta svo langsótt og auðvitað er hann öfgamaður sjálfur og auðvitað hefur Ísraels ríki verið að byggja sig upp með tilteknum hætti með þess bara lengra og lengra inn á svæði Palestínumanna og auðvitað er þetta lýðræðisríki eða á að heita það í Ísrael þar sem eru réttkjörin stjórnvöld meðan að hinum megin er ekki ríkisvald, heldur eru það dreifð samtök sem að hafa ekki ríkisvald og þannig að þetta er og þess vegna er einhvern veginn ekki hægt að álykta annað en að ríkin sem hafa leyft Ísrael að komast upp með þetta þau hafi brugðist og það sé ekki bara Bandaríkjamenn heldur sé bara alveg sko, þetta er alveg ótrúlegt og þessi skortur á mennsku í þessu öllu saman er alveg hræðilegur og ég veit ekki hvort að við byrjuðum á að tala sko aldrað fólk að við erum náttúrulega með Bandaríkjaforseta sem er óvenjulega gamall og sem er alveg óvenjulega óvenjulegur í allri afstöðu til allra hluta og hefur meðal annars bakkað Ísraelsmenn mjög mikið upp þannig að auðvitað ég veit ekki, mér finnst þetta bara vera minnst þetta ofeiginlega sorglegt til þess að sé hægt að tala það en það er líka auðmyggjulegt að geta ekki talað þetta sem er sorglegt. En það er komið fram hérna sko, sumt fólk þegar koma fréttir sko á fréttatíman að þá jafnvel ferða svona bara það getur ekki hort á þetta, það hlustar sko en getur bara ekki hort á þetta, það er bara fólk er búið að fá sko, við finnum til vannmáttar sko. Það er það sem ég var að reyna að lýsa. Þetta er svona viðbröðu sem eru þekkt að fólk forðast að horfa á þetta og meðan ég var ennþá á vinna á fréttastofunni og ekki sísti á fréttastjóri þá var oft fært í tal við mig sko að akkur væri með svona mikið á svona vondum og leiðilegum fréttum og í fyrsta við þannig að bendi ég á að sko fréttir eru það þegar hlutirnir ganga ekki sinn vanagang og ganga úrskeiðis og oft er það neikvætt en það er líka alveg ótrúlega mikið af jákvæðum fréttum sem eru fluttar á Íslandi þannig að það bara þú veist, það er ný sundlu í einhverjum litlum bæ út á landi það er sumarhátíð á leikskóla það er alls konar svona hlutir það er nýtt leikrit í leikhúsi eða ný bíómynd og þetta er allt saman jákvæðum fréttum það er mjög mikið flutt af jákvæðum fréttum á Íslandi þannig að sko, fréttir eru ekki alltaf bara neikvæðar Nei þú segir en hins vegar er það skylda fjölmiðla sem almannaþjónustumiðla er svo að reyna að sýna veröldina og landið svona eins og það er en ekki eins og fólk vildi hafa það. Já. Eins og bentir réttilega á sko, fréttir eru oftast neikvæðar að því sem betur fyrir því jákvæða bara í daglega brauð sko, þannig að sem fáa fréttir af því. En það er sama, þetta er hérna, eins og við tala hérna Trump og svo þetta og þetta er og eitt er nú með Trump að hann svona segir eitt í dag og annað á morgun og hann hótar tollum, hann skiptir örnefni og hvað eina sko, þetta er við búum bara við það við getum ekki gert þessi maður er bara rétt kjörinn
En þetta alveg, bróðir minn býr nú í Bandaríkjunum og búinn að búa þar í 15 ár og hann með bandaríska ríkisborgararétt. En hann fann að ganga með vegabréf á sér. Það sýnir svolítið andan. Hann giftur amerískri konu, eins og ég segja, með öll leyfi til að vera þarna. Þannig að það svo sannarlega búið færa mörkin þarna. Við sjáum þetta stríð Republikaflokks gagnvart háskólunum, gagnvart fjölmiðlum, gagnvart lýðræðinu. Og þetta rosalega að sjá þetta. Við kannski hefur þetta gerst í öðru ríkjum á Rússland á sínum tíma en við sáum það bara minna. Það Bandaríkin svo tiltölulega gagnsætt ríki ennþá og þess vegna þetta svo ofsalega tregablandið að horfa á þetta. Hvernig þetta stóra ríki sem skiptir máli með 25% af hagkerfi heimsins og 30% af hernaðunum eða 50% af hernaðarmætti heimsins, þó sé einungis 4% af jarðarbúum. Þá öll þróun í þessu stóra ríki skiptir okkur máli og við erum nánast í handakreikanum á þessu ríki og það þarf ekkert annað en eitt símtal frá Trump sem kannski kveikir á Íslandi. Var ekki Bandaríkjamenn sem fjármögnu í Keflavíkurflugvöll, gæti hann ekki bara sagt ég ætla að fá flugvöllin tilbaka. Þetta skiptir máli, hann með einhver rök af Grænlandi sem hann geti alveg heimfært yfir Ísland og lítið land yfir Ísland, þó við séum aðilar af NATO, við séum að það ekki sérstaklega hjálpa Danmörku varðandi Grænland, þá erum við algjört eiland hvað þetta varðar. Við fengjum auðvitað eitthvað svona mórallan stuðning, en ef þessu manni myndi dætt í hug að taka ykkur afgerðir skref gagnvart Íslandi, þá ofsalega lítið sem við getum gert. Og þess að ég nú talið það ætti nú að vera hluta þessar umræðu, það að fara í frekari skjól og það þetta Evrópusambandið sem ekki bara efnahagsbandalag og tollabandalag heldur líka ákveð öryggisbandalag þar. En það umræða sem verður heitari núna eftir sem tímunum fram líður. En þetta skiptir bara okkur máli og þessi afstæðum að smáríki eins og Ísland á allt undir alþjóðalögum. Þetta svo augljóst. Við erum engan hernaðarmátt hér. Hér þetta að senda eina flugvél eða núna bara dróna og þá bara búið spil hér. Og hvernig allar Ísland að bregðast við því? En laust Íslendingar ekki sérstaklega að fara að setja kannski 75 milljarða í hernað eða vígbúnað eins og fórstrar að gatum daginn, það var svona, eða í svona aukin varnarbúnað. Það frekar að styrkja samstarfið og öryggi við okkar helstu nágrannaþjóðir í Evrópu. Því heimsmyndin bara breytt. En svo eru Bandaríkjamenn með aðstöðu nú þegar. Já, það sem að svo rétt í sem Ágúst Ólafur segir að mörkin hafa færst svo mikið til í tíð Trumps að ég hefði óreind og aldrei haldið að þetta gæti gerst. Ef við hugsum bara það að hann þiggur þessa lúxus flugvél frá Katar og hann bara segir, auðvitað ger ég þá, ég fara að láta ykkur borga fyrir þetta og bara fólki finnst þetta fínt. Hann ræðst á Harvard og Harvard svara fyrir sig, ekki alveg strax, en gerði það og í raun og veru tilfinningin sem að ég fæ þegar ég hlusta á fréttir það að þetta sé svona enn eitt baráttan á milli elítu og þeirra sem að líta á Trump sem sinn málsvara og þeir segja bara já, þetta einhverjir háskólar geti sett svo svona háan hest og eiga að fá milljarða úr bandarísku sjóðum til þess að sinna rannsóknum. Þetta bara við styðjum Trump alveg í þessu og það eru ótrúlega margir hlutir sem að hann hefur komið á dagskrá þar sem að fólk skynjar að loksins sé verið að hugsa hagsmuni venjulegs fólks sem að hafi orðið að setja utangarðs og það, já, præðilegt og manni finnst að fylgjast með hans framgöng og það sem að mér finnst allra verst það að ég sé ekki betur en að í raun og veru það sem sé vegið svo rótum réttaríkisins vegna þess að það sögðu flestir, hann mun ekki ganga gegn niðurstöðum dómstóla. Það hann byrjaður að gera. Það gerði hann aldrei á sínu fyrra kjörtímabili. Þannig að það eru öll viðmið að færast til og það gert eins og þú gafst áðan að með því að hann fær það kjörfylgi sem hann fékk með þeim yfirlýsingu sem bjuggu að baki hann ætlaði að gera og hann horfir í augunum fólki og segir bara já, þetta finnst mér vera rétt að gera og ég ætla að gera þetta svona og þessi og svo heimurinn allur skekinn vegna tollamálana
Eina sem að ég held að kannski muni býta á hann er ef að sko bara skuldabréfamarkaðurinn, ef að dollarinn hættir að vera gjaldmiðillinn sem heimskerfið byggist á, að þá er það eitthvað sem að hefur meiri áhrif á bandaríska þegna heldur en kannski hann fær ráðið við. En ég held að það sem Ágúst Ólafur sagði, sko það er svo ótrúlega mikilvægt að við erum hluti af Evrópu og ég hef bæði búið í Evrópu, Meginlandinu og í Bandaríkjunum og það er svo mikill munur á samskynjunni hvort maður er inn í samfélaginu eða ekki og við höfum auðvitað í Evrópu lagt alla varnarfjármunina í því að reyna að eyða misrétti á milli þjóðana. Við höfum verið að styrkja fátækari þjóðirna til þess að verða hluti af þessu sameiginlegu Evrópukerfi og þar með að byggja upp undirstöðu friðar til framtíðar. Meðan að þeir hafa byggt upp árásarvopn og varnarvopn og allir hinni treysta nú að það sé eina sem að hægt er að leita til, að það sé öll vopnin sem eru til í Washington og í Moskvu. Varðandi Evrópusambandið og eina sem ég ætla að þess að minnast á sko, er það að það er stór galli við Evrópusambandið, það er ekki hægt að reka ríki út. Jável þegar ríki uppfylla ekki lengur þau skilyrði sem að þau þurft að uppfylla til þess að fá inngöngu. Eins og Ungverjaland og eins og Slóvakía núna, varðandi sjálfstæði dómstóla, lýðræði og annað. Og bara hérna gefa reglum samfélagsins sem þau eru partur af langt nef. Þetta er eitt af því sem mér finnst, sko, ef að svo hótun hún væri yfir þessum ríkjum, ég meina við erum að borga til Ungverjalands sem að hérna að því að við erum partur af EES sem er náttúrulega, mér finnst alveg forrætt en hérna, þetta er náttúrulega partur af stefnu Evrópusambandsins eins og Helga var að segja að styrkja þau ríki sem eru fátækari en við eigum líka að geta sagt því verðið að fylgja þessum reglum því eru komnir inn í hennar klúbb. Er þetta virkilega þannig sko? Þetta er virkilega þeir hundsa hérna, Pólverjar gerðu þetta áður en að nýja stjórnin kom þangað, maður veit ekki hvernig verður núna eftir að þeir eru komið með forseta sem að getur beitt neitunarvaldi eins og Andrei Duda gerði raunar á undan, en það sem að varðandi það sem er að gerast í Bandaríkjunum. Það er algjörlega grafalvarlegt og sýnir okkur það að lýðræðið er ekkert sjálfgefið. Það er ekkert, Bandaríkin eru sennilega elsta nútíma lýðræðisríki í veröldinni því að þau hafa verið með þeim takmarkunni sem voru á lýðræði, konur hefði ekki kosningarétt og það var stór hluti þjóðarinnar voru þrælar, en frá upphafi að þá er þetta byggt upp sem lýðræðisríki og með 3 öflugar stoðir ríkisvaldsins. Það er forsetinn, það er löggjafarvaldið og það eru dómstólarnir og það var gengið svo frá því upphafi að engin einn af þessum ætti að geta borið hina ofurliði en það virðist vera að reyna á þetta gríðarlega mikið núna og við skulum bara horfa á það að ef þetta getur gerst þarna þá getur þetta gerst mun víðar vegna þess að lýðræði er ekki nærri eins gamalt, já bara ef við tölum Þýskaland, ef við tölum Pólland sem er ennþá styttra og hérna á ríki Austur-Evrópu eru lýðræðisræturnar þar djúpar að það standist svona storm eins og gengur yfir. Fyrir nokkrum árum þá tók ég viðtal við forseta sænska þingsins. Þetta er ekki nema svona 7-8 ár síðan og þá var hann að tala nauðsyn þess að við gættum að lýðræðinu og mér fannst það eiginlega bara svona hann vera svona dálítið mér fannst eiginlega hvað er hann að hugsa en þetta bara kemur í ljós alveg hérna Håkan Juholt sem var sendiherra Svía og hér á Íslandi og var formaður sænskra jafnaðarmanna áður en hann kom hingað að hann benti á það eins og þegar ég talaði við hana að fólk yrði að taka virkan þátt í lýðræðinu annars væri hætta búin. Fólk yrði að vera reiðubúið að bjóða sig fram, vinna að lýðræðinu vegna þess að öðruvísi þá gengið það ekki upp og þetta er alveg hárrétt. Við verðum bara að muna það að lýðræðið er ekki sjálfgefið. Þetta er mjög brothætt fyrirkomulag og önnur lönd sem, það er ekki svo langt sem var með þessi herforingjastjórnir á Spáni og Grikklandi líka. Við sjáum það var nýleg könnin í Bretlandi sem sýndi að, mann og ekki alveg töluðin, en óvinna hár hluti ungs fólks í Bretlandi
var alveg til að afnema lýðræðið. Var til að afnema lýðræðið. Hugsa ykkur. Þannig að það er orðin eitthvað tengslaróf þarna á milli og þetta er eitthvað sem við þurfum að huga að og Evrópusambandið í þessu umróti alþjóðamála er langt í frá eitthvað fullkomið batteri en þetta er að minnst okkur eitthvað ljós í myrkri. Ef við berum saman Evrópusambandið við risana 2, Kína og Bandaríkin, talandi ekki Rússland, þá er Evrópusambandið þó langskásta fyrirkomulag sem við sjáum í samstarfi fullvalda þjóða og það er hvorki heimskanni tilviljun að nánast hver einasta þjóð í Evrópu er annað aðild að ESB eða búin að sækja aðild að ESB og þetta er bara samfélag sem við eigum heima í og bæði af efnahagslegum rökum, fullveldisrökum en líka bara með hvaða ríkjum erum við að samsana með okkur í hvað hópi viljum við vera og fyrir lítið ríki skiptir máli að vera í réttu fjölskyldunni og þetta okkar mati á að vera rétta fjölskyldan. Þetta er batteri sem leggur áherslu á sjálfbærni, jafnrétti, umhverfismál, jafnræði milli þjóða, það er óvenju mikið jafnræði milli þjóða þó að þjóðir séu mjög stórar og þetta er eitthvað sem við þurfum að taka þátt í, fá að sitja við borðið. Við vitum að við erum hluta í EES-samningnum, tökum það vel 80% af regluverki ESB nú þegar í gegn. Ég man það ég var á Alþingi, við fengum frumvarp með faxi frá Brussel og embættisböndin beinlega sögðu okkur, þið geta ekki breytt neinu þessu frumvarpi nema fyrirsögninni. Þetta er sönsa, þeim er breyta fyrirsögninni og við séum bara grundvallratri í viðskiptalöggjöf okkar, fjármálalöggjöf, samkjöfslög, persónuvernd, umhverfis, vinnuréttalöggjöf og svo framvegis kemur frá Evrópusambandinu. Meira og minna til góða. En það skiptir máli fyrir Íslendinga að geta setið þannig við borðið og við sjáum vald ítök smáríkja er mjög mikið á vettvangi Evrópusambandsins. Við getum líkt á Luxemburg, við getum á Möltu. Það er forseti Evrópuþingsins staðið frá Möltu. Við fengjum 6 þingmenn á Evrópuþinginu og það er ákveðin bábilja sem heyrst undir umræðinu að Evrópuþingmenn sé að raða sér eftir þjóðerni. Þeir raða sér ekkert eftir þjóðerni, þeir raða sér eftir pólitísku skoðunum. Þannig að kratarnir eru saman, græningjarnir, hægrimennirnir. Þannig að íslensku þingmennir á þeim vettvangi væri bara með sínum skoðanabræðrum og systrum. En þetta er svona umræður sem við þurfum að þróa núna því nú styttist í atkvæðagreiðsluna. En þetta er náttúrulega ég tek alveg undir það með Ágústi Ólafur að ég held að við eigum heima með Evrópuþjóðum. Það er bara hugafar sem er líkara því að það séu náttúrulega ekki einheild í sjálfu sér. En þar hefur líka það verið að gerast að í lýðræðislegum kosningum og þú talar það í Bretlandi sé unga fólkið ekkert sambært það að lýðræði sé besta tegund stjórnarfars og ef við horfum á bara það sem hefur gerst á Bretlandi undanfarin ári, ef við horfum á tímabil Boris Johnson, ef við horfum á Brexit-atkvæðagreiðsluna, ef við horfum á allt frá því að Margaret Thatcher skildi við verkaristéttina í Bretlandi í algjöru rúst og þeir voru eins og konanámu mennirnir sem voru stétt sem eins og sjómenn hjá okkur naut virðingar. Þeir voru skildir eftir einhvern veginn ekki bara að það væri lögniðir atvinna, heldur einhvern veginn mistu þeir sjálfsvirðing og það eru heilu hlutar Bretlands urðu bara það var bara fólk sem áttu við langtíma atvinnuleysi, langtíma skort á sjálfsvirðingu og alls konar allan það vanda sem fylgir því að stríða og ég veit ekki alveg þetta með það að það með ekki reka lönd úr Evrópusambandinu. Ég er ekkit viss að það sé bara skynsamlegt. En það er spurningin það hvaða viðurlög fylgja því að fylgja ekki leikreglum og það eru ákveðin viðurlög sem fylgja því og auðvitað er það þannig að Ungverjaland með sínum framlögum til Evrópusambandsins greiðir heilmikið til Íslands því að fáarþjóðir fá jafn mikið úr sjóðakerfi Evrópusambandsins hlutfallslega eins og við og það sem við greiðum inn í uppbyggingarsjóðina því fylgja bara business fyrir íslenska businessmenn í Ungverjaland og það er það sem við erum alltaf í öllum okkar alþjóða samskiptum að reyna að standa vörðum en ég tek undir það er bara ótrúlega mikilvæg umræðum það hvar við eigum heima en hvernig er hægt að vekja menn af þeim dvala
sem að menn hafa fallið í undanfarna 2, 3, 4 áratugi. Ég segi svona stundum á tímabilin í frjálshyggjunar, þar sem að fólk neytendur en ekki lýðræðislegi gerendur. Þar sem allt byggist bara á því að þú þurfir að eiga áhyggjulaust líf og fá að kaupa sem allra mest og allra ódýrast. Það það sem að Evrópa hefur dálítið verið að berjast gegn. Og svo koma menni svo Trump og segja að við förum og notum kólina aftur, við gerum allt, hverfum frá öllu því sem hafa verið langtíma markmið allra þjóða heims í loftslagi og öllu þessu sem að tengi þjóðirnar. Þannig að sko hvernig okkur tekst, eða hvernig fólki tekst að ná utan það að lýðræði sé besta fyrirkomulagið en að lýðræði líka krefjandi. Það ekki bara að vera neytandi og þiggjandi. Heldur að taka þátt í. Ungir Bretar svona jafnis aðeins á þessu. En Bogi, þú hefur á að við ræðum hérna ályktun landskjörstjórnar. Já, bara í beinu tengslunni þessa umræðu lýðræði. Þá var skýrsla búið að birta skýrslu landskjörstjórnar undirbúning og framkvæmd síðustu alþingiskosninga og eitt af því sem að kemur fram þar, það eiginlega stungið upp á því að það veri gerst sú stjórnarskrárbreyting að Alþingi staðfesti ekki sjálft kjör þingmanna sem að náttúrulega eftir fíaskóið í Borgarnesi er hérna mjög augljóst að breyting sem þarf að gera. Landskjörstjórn var náttúrulega að tala framkvæmd kosninga. Fyrir mér eru aðrir hlutir líka í íslensku lýðræði sem að ég geri athugasemdir við og það fyrst og fremst það misvægi atkvæðisréttar. Mér finnst það bara ekki rétt og ég spyr alla þá sem sem að fylgjast með okkur og horfa með okkur. Hefðu þið viljað að í forsetakosningunum að þá hefðu þið hálft atkvæði á þeir sem að búa í Reykjavík hefðu hálft atkvæði en þeir sem að búa upp á Akranesi hefðu heilt atkvæði. Þetta, ef við setjum þetta svona fram á þá sér fólk hversu augljóst það að þú getur ekki haft misjafnlega atkvæði sem að vegur misjaflega mikið. Öll atkvæði eiga að vega hið sama. Eitt maður eitt atkvæði. Það var nú bara prinsipið sem að svona heimsbyggðin notaði til grundvallar þegar það var sett viðskiptabann á Suður-Afríku og Ísland setti viðskiptabann á Suður-Afríku og ástæðan var svo að það var ekki einn maður eitt atkvæði. En við praktisum þetta ekki sjálf. Mér finnst þetta í rauninni óþolandi óréttlæti og ég skil ekki af hverju þetta er ekki til umræðu fyrir kosningar, af hverju þetta ekki til umræðu hjá stjórnmálaflokkum. Því að stóru stjórnmálaflokkarnir hafa haft taga þessu eins og þetta er. Jú, það má svo sem segja það, en þetta er réttlætismál. Já, ég veit það. Ég veit líka fólk út á landi óttast það að vægi höfuðborgarsvæðisins verður of mikið og verður ekki tekið tillit til þeirra. Ég held að sé hægt að tryggja slíka hluti á annan hátt heldur með því að ganga á rétt þeirra sem að búa hér í Reykjavík og í umhverfi. Ég held nefnilega umræðan hefur verið á þingi, hér er búið að tryggja jafnræði milli flokka. Það nokkuð veginn tryggt. Ef þú fær 15%, Framsóknarflokkur fær 15%, eitthvað flokkur, 10%. Það er langt síðan. Ef þú fær 10%, þá fær 10% þingmanna. Þannig að jafnræði flokka er nokkuð veginn tryggt hér á landi með jöfnunarmönnunum, en það ekki jafnræði milli kjósenda. Það sem Bogi hérna réttilega að draga fram. Og það grundvallaratriði sem við getum ekki hunsað. Ég svo sammála einn maður eitt atkvæði. Í forsetakosningunum er landið eitt kjördæmi. Réttilega hér bent á atkvæði millum norðvestu kjördæmis og suðvestu kjördæmis er það byrjum tvöfaldur, Akranes, Mosfellsbær. Þið sjáuð óréttlæti í þessu. Og ég held að það að fara stjórnarskrárbreytingu, það er flókið, eins og við vitum það, og þingi virðist ekki handla það mjög vel. En ef við misminn ekki, þá nú kollegiðinn Ólar Harðar líka að tala um það að gera lagabreytingu á kosningalögum. Það miklu auðveldar að breyta lögum heldur stjórnarskrá til að minnst okkur til gera þetta skárra. En þetta er kaleikur sem þingi þarf að fara í, því við sem þjóð getum ekki hunsa þetta áratugum saman. Og var þetta áhyggjur landsbyggðarinnar, aftur bara vísi í mína reynslunir og þingi, auðvitað bara þingmenn hvort sem þú ert í Reykjavík, ég var þingmaður Reykvíkinga, auðvitað tala maður fyrir hagsmuni Vestfirðinga og Vestmannaeyinga og svo framvegis. Ég skynja ekki sérstaklega ofsalega mikið mun
úr hvað kjördæmi viðkomandi einstaklingu var. Þetta er til dæmum slík og þetta þekkist alveg kjördæmapot. En ég er sannfærður það að alþingismenn framtíðarinnar verði þessu fyrirkominu breytt og að veri einn maður eitt atkvæði, þá munum þeir líta til hagsmuna allra landsmanna. Og hér hefur þetta bara verið svolítið undirleikandi vandi að við höfum allt og mikið verið að líta á sérhagsmuni, en þá er komin aðeins út fyrir þetta, en við skulum samt bara treysta því að við kjósum hér fólk sem getur gætt að hagsmunum allra landsmanna hvar sem þeir búa. En við getum ekki hunsað þetta stóra prinsip eins og Bogi er að tala einn maður eitt atkvæði. Þetta eru mannréttindi. Þetta eru mannréttindi en eins og þú segir Ágúst Ólafur þá kannski blasir réttlætið við með mismunandi hætti eftir því hvar þú ert staðsettur og fyrir þinginu hefur það blasað við að réttlætið væri það að flokkarnir það væri jafnað á milli þingmannatölu í hlutfalli við fylgi flokkana. Og ég verð að segja alveg svo að mér finnst eiginlega skelfilegt að hugsa sögu breytinga á stjórnarskráni sem hefur einkennst af því að þingmenn að taka afstöðu til þess hvernig á að skipta landin í kjördæmi, hvernig atkvæðin að falla á milli þeirra. Síðan farið út í það að vinna með tilteknum verklagi og eftir þjóðfund og eftir hrun að því að við fáum nýja stjórnarskrá. Og mér það hulin ráðgáta að ráðamenn á Íslandi hafi komist upp með það að láta það mál daga uppi vegna þess að þar var tekið á mjög mörgur réttlætismálum og þar var endur hugsuð alveg hreint og ég held að þessi svona skrefa leiðréttingar, breytingar sem yfirleitt ekkert leiðréttingar á stjórnarskráni eitthvað sem að bara dugi hvergi nærri til þannig að ég verð ótrúlega sár í hvert skipti sem ég hugsa það að þetta mál hafi verið hægt að taka í herkví vegna þess að það var verið að bregðast allri þjóðin. Við fórum sameiginlega í þetta verkefni og ennþá á ég jafn erfitt með að skila niðurstöðu Hæstaréttar það að ógilda kosninguna því að það hefði ekki verið nægilega mikið, það hefði verið hljóðbært eitthvað á milli í kjörklefum, skipti akkurat engu máli í því að það varst að velja til stjórnlagaráðs. Þannig að mér finnst þetta magalending sem óviðunandi og okkur öllum til skammar og sýnir einhvern veginn að okkur dálítið gjarnt að gleyma bara takast á við eitthvað og svo mistast og svo bara kemur eitthvað nýtt sem að tekur við Hæstarétti, það vísur kom það málaðið til Hæstarétti mér vitanlega en það hefði nú verið full ástæða til þess að ógilda aðrar kosningar sem voru augljóslega voru það sem ég vísi aftur til Borgarnes og kenningarinnar þar þær kosningar það metur Alþingi sjálft sem gildar kosningar sem að hnökrarnir á framkvæmd þeirra kosninga voru ansi miklu meiri heldur en á þjóðaratkvæðagreiðslunni atkvæðagreiðslunni til stjórnlagaráðs stjórnlagaþingsins sem að breyttist í stjórnlagaráð voru á sínum tíma. Nú erum búin að fara yfir tíma sem ég lofaði ykkur að við myndum tímamörki sem við munum halda. Ég er ekki búin að koma helmingum að segja þetta. Nei, þú kemur aftur. Þetta svo gaman. En þakka ykkur, Ágúst Ólafur, Helga Jónsdóttir og Bogi Ágústsson. Og hér eftir kemur ykkur nýr kafli í Rauðaborð kvöldsins. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. En síðustu vikur hefur samstöðin við Rauðaborðið gefið hugaríþróttum í auknum mæli gaum. Einkum bridge og við leggjum áherslu á hugaríþróttir vegna þess að hinir fjölmiðlarnir verja mjög miklu tíma í allar aðrar íþróttir en hugaríþróttir, ekki síst boltaíþróttirnar. En nú eru bridge og skák í mikilli tísku og uppsveiflu og okkur finnst eins og að fæstir séu að fjalla þetta. Þannig að hugaríþróttir eru á okkar dagskrá þessar vikurnar. Sem fyrr segir þá hefur bridge svona verið í öndvegi hjá okkur en núna í vikunni þá fékk ég góðan gest, hann Vigni Vatnar
okkar magnaða stórmeistara. Og hvað haldið að hann hafi gert nýverið? Hann vann sjálfan Magnús Carlsen í skák og auðvitað þurftu við að fá að vita allt þessa skák og skákferil hins unga stórmeistara. Gjörið þið svo vel. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, góðir áhorfendur og hlustendur, ég ætla að drekka ykkur með hugar íþróttum í dag. Ekki bridge-þátturinn fyrrbúinn, en ég að fá hér mjög góðan gest í settið til okkar. Hann heitir Vignir Vatnar, 22 ára Íslendingur sem að vinna sér sess í hjarta þjóðarinnar sem skákmeistari. Við urðum öll voða stolt á dögunum þegar hann sigraði sjálfan Magnús Carlsen. Vertu velkominn. Takk fyrir það. Ertu farin að finna það svona þegar þú ert út á götu að við séum svona farin að líta á því sem okkar eign þjóðin? Já, sko, það þetta orðað þannig. Ég nú ekki vanur að fara niður í bæ en 3 dögum eftir að ég vinn Carlsen, að þá fer ég niður í bæ og ég veit ekki hvað var, tekið marga myndir með mér og þetta var bara eitthvað algjörlega bara súrelíst, sko. Það bara ótrúlegt að því líka þegar ég fyrst vinn hann, þá er bara svona, ok, þetta stórt en þetta fekar sér ekkert út allt, sko, en já, það var ekki. Það sem ég held að hafi gerst að sigurinn vakti áhuga fólks langt út fyrir raðir skákmanna. Já, ég held að ég fekk nú enga skákmenn sem kom upp að mér, heldur bara einhverjar menn sem eru með tjest að koma í símanum. Það er eitthvað svoleiðis, það er alltaf það tefla mikið á netinu, en tefla ekki í raunheimum, þannig að þetta var sérstaklega skemmtilegt, sko. Já, mér langar til þess að kynnast þér svolítið persónulega á ferlinum, en ég ætla að byrja á þessari skák við Magnús Carlsen. Nú ég bara svona venjulegur leikmaður, ég kann mannganginn rúmlega það. Hvernig þróaðist þessi skák og við hvaða aðstæður var hún teld? Hún var teld á netinu á móti sem heitir Tell Tuesday, þar sem að bestu skákmenn heims á netinu tefla, eða bara heimslitin eins og leggur sig og telti bara peningaverðlaun og svona og ég mæti Carlsen í 3. umferð sem var náttúrulega bara mjög stórt fyrir mig að fá að tefla við hana því að ég hafði fengið þessa spurningu, já, stórmeistari í skák hefur telt við Carlsen. Já, og þú hafðir ekki áður telt við hann? Nei, ég hafði aldrei telt við hann sem var náttúrulega, ég telti við alla hina bestu og marga oft í rauninni, allavega marga oft, þannig að þetta var aldrei svona leiðileg spurning sem maður alltaf fá og ég var bara ánægður þegar ég sá hann og bara ok, nú fæ Carlsen, lífið gott að það voru þetta búið, allavega ég búin að tefla við hann. Auka stress, auka adrenalín? Já, algjörlega. Ég var bara eiginlega í svona, þetta var alltaf lægir að skákinn byrjaðist og ég bara með svona maður fer að tefla við Carlsen, maður bara heyrði, ég hlýt nú að tapa einhvern veginn, sko, þú veist. Hvaða byrjunum var leikinn? Það var svo kvöldu Philidor-svörn, ég veit ekki. Sem hvernig finnst þú leikinn? Það E4 og D6 sem svona ekki tala vera besta byrjunin, ég út af ykkur ástæðu og að tefla það. Þú varst með hvítt? Nei, ég er með svart. Já, þú með svart. Já, og fæ ég mjög lélega stöðu byrjuninni og síðan byrjaði svona að koma svona, ég sagði, af því ég var náttúrulega að streyma þessu að ég sagði á einu augnablik hann leik Hóku C5 sem fannst mér ekkert sérstakur leikur þannig sé, en ég sagði akkurat að ef Carlsen hefði ekki leikið þessu þá myndi ég segja að þetta var ömurlegur leikur. En síðan kom ljós að þetta var ekki það góður leikur og síðan alltaf byrja bara stressið að kikka inn þegar ég komi með stöðu það sem ég veit ég á að vinna, það skiptir ekki máli út að Carlsen sé hinum megin eða hver annar maður og þá byrja stressið virkilega kikkin, sko. Þá gæti ég ekkert leikið, sko. Þá ég bara Hvað var það eftir marga leiki cirka? Það var eftir svona 18 leiki, 17-18 leiki, eitthvað svoleiðis. Þá ég bara búin að vinna á henni peð og kom með alla stöðuna og öll tækifærin og ég veit að ég sé svona ok, þú veist, ég að vinna Carlsen og þá bara byrja ég alltaf að geta hreift músina, titra alveg og hjartslátturinn fór 1 milljón, sko. Þannig að Björn Þorfinnsson var þetta mjög vel einhvern tímann og Bylgjunni eða eitthvað að sagði fyrir þá sem segja skák sé ekki spennandi og þá þurfa að kíkja þetta þegar ég vann Carlsen því ég náttúrulega bara gjörsamlega í kvíðanút bara liggur við að detta niður, sko. Þannig að þetta var mjög skemmtilegt, sko.
Þetta er rosalegt. Sko, gaf hann löngu áður en var komið að móti eða? Hann gefur þegar ég er að vekja upp drottningu og hann getur ekki stoppa og þá laði hann niður vopn, en ég trúði nú ekki ennþá meira að segja, sko. Þetta er líka svo fyndið við þetta, sem sagt, ég ætlaði ekkert að streyma. Þú veist, ég streyma oft þessu móti af því að það er bara gaman að svona að fólk finnst skiljanlega gaman að horfa með þjást eða vinna, þannig að svona gaman að streyma þessu, en ég ætlaði ekki að gera þarna, ég var búin að vera smá veikur og svona, en fékk sér sent skilabóð á mig, sko, svona 8 mínútum fyrir að þetta mótið að byrja. Fæði senda á mig frá Magnúsi Pálma, sem er frábær skákmaður, hann senda á mig, ætlaðu þú að streyma í kvöld eða þarf ég að finna mér eitthvað annað að gera? Já. Og ég var þarna, ok, ég skal náði að setja allt setupið upp og og síðan náttúrulega bara vann ég hann, það er náttúrulega bara fáránlegt, sko. Ein skák gegn Carlsen og 100% sigurhlutfall. Já, ég er ekki að flýta mér að tefla við hann aftur, ég sagt eitthvað. bara halda þessu svona eins lengi og ég get. Það eru mjög fáir í heiminum sem hafa plúskora á Carlsen. Það eru mjög fáir, sko. Sko, eins og þú talar þá allt þetta stress og allt þetta álag sem að verður til hjá þér, það leiðir ekki til þess að þá teflir verð. Nei, af því að þú farir svona að þetta skiptir þess að miklu máli og þú veist, þú vandar, ef þú ert stressaður þá ertu meira vandvirkur og passaði meira. Hvað hafður mikið tíma? Við byrjum skákinu með 3 mínútur og þú fær eina sig út á hvern leik, þannig að og þú þarfst að vera alltaf til hraðskákan og maður þarf að vera mjög snöggur og akkurat þegar ég var komin í 5 sekúndur eftir eða eitthvað, ég veit ég með kólunni en ég bara músin skilur bara hófa brútum allt, sko, þannig að það var bara þetta var ógeðislega erfitt með að leika, sko. Þannig að, já, þetta var ótrúlegt. Þetta er ótrúlegt. Sko, hvar er Carlsen í samanburði við aðra skákmenn í samtímanum og fortíðinni að þínum mati? Hann er náttúrulega í samtímanum er hann langbestur og það er alveg fáránlegt að af hverju hann er svona mikið betur en hinnir. Það hefur enginn einn svör, sko, sem er mjög áhugavert. Þú spyrir bestu skákmann heims og það er bara svona, já, hann er bara aðeins betur en ég þessu. Það er ekkert svar, það er bara eitthvað. Hann er talin vera milli hans og Garri Kasparov, hver er besti skákmaður allra tíma. En í dag er það orðið nokkuð ljóst að allavega mjög stór meiri hluti segir að Carlsen sé besti skákmaður allra tíma, sem ég sjálfur tek undir að það er ótrúlegt að við búum í svo miklu svona nútímanum að búum við svo mikið yfir upplýsingum. Þú veist, það eru endalaust upplýsingum, það er allir með sömu upplýsingar. Þú veist, ég nota sömu skáktölur og Carlsen, samt er Carlsen eitthvað með miklu betri skákmaður. Þetta er alveg ótrúlegt að það er allir með sömu gögn og samt er Carlsen bara betur en hinnir. Þannig að svona öðruvísuna var í gamla daga. Segist hann sjálfur vera á einhverju rófi eða? Ég held hann segja það nú ekki sjálfur, en ég held að ég hef nú bara talað þetta í gær við eitthvað að það er svona nokkuð augljóst að hann er á einhverju rófi, sko, en ekki þannig að hann sé ekki frábær, þú veist, hann frábær í viðtölum og frábær, hann stundar ótrúlega margar íþróttir og heldur sér í formi og svona, þannig að hann er á einhverju rófi, en ég held að bara sé að heilin hans kannski bara virkar aðeins öðruvísi, sko. Hvað með þig? Ég vil meina allavega að ég sé ekki þannig, en það er örugglega að skipta skoðunum á því, ég veit það ekki, en ég held að það er svona hálfgert djók að því herra sem ferðu upp í skák, því skrýtnari verður, þú veist, að þá nærðu þessu og einhvern veginn skák verður bara lífið þitt, þannig að ég veit það ekki, ég allavega er ekki þannig í dag, en kannski eftir því sem ég verð betri, hver veit hvað gerist. Ég tek fram að þegar ég spurði þá sé ég ekkert benda til þess. Nei, ég var bara mjög forvöldnilegt að heyra svarið. Þetta er mjög góð spurning, sko. En þið eru náttúrulega alveg ótrúlegur hópur. Þú sagði mér áður en við settst við rauðaborðið að þú manst ekki bara þínar eigin skákir óbúslega mörg ár aftur í tíman heldur getur munað skákir annara og er bara flesta leiki frá Atlsita. Já, ef ég legg mig í það að leggja eitthvað á minni eins og skákir frá Friðrik Ólafssyni okkar fyrsta stórmeistari, ég er mjög naskur á að muna hvar skákirnar voru teldar, hvaða ár, hvenær og svona og mann skákirnar mjög vel, þannig að það er að því ég er svo gaman að
að fylgja hans skákum sérstaklega og kannski ég muni eitthvað Carlsen-skákir og eitthvað svona en það er aðalega bara svona ef ég legg minn metnað í það þá get ég. Get ég spurt þig hvað þú sjáir marga leiki fram í tíman eða veltur það bara á aðstæðum hverju sinni? Það veltur á aðstæðum. Ég get svona reiknað náttúrulega gífurlega langt ef ég þarf en oftast bara krefst það ekki til þess að staðana oftast eftir að reikna skilurðu að ég leik leik og andstæðingurinn á kannski 4 valmöguleika og þú ert að kíkja kannski 2 leiki inn í hvern valmöguleika. Það er mjög fá skiptið sem bara ég leik þessum, hann verður að svara þessum, ég verður að svara þessum skilurðu og þá ertu náttúrulega komin miklu lengra. Þannig að þetta er ofta svona snýst það að geta metið stöðurnar eftir 2 leiki í mismunandi variantum og meta það rétt sko. Sem er mjög mikil kunst. Nú fjölgar náttúrulega möguleikanum nánast óendanlega eftir því sem við veltum fyrir okkur fleiri mótleikjum við framtíðar mótleikjum. Af hverju er ekki tölvan besti skák aðili alheimsins? Tölvan er núna best í dag. Hún er það? Já, og það var mjög fyndið að eins og Carlsen var á Joe Rogan daginn og Joe Rogan spurði spurningu gætirðu unnið símainn í skák? Carlsen sagði no, not a chance sem er mjög fyndið að besti skákmaður sögunar á ekki breyk í skáktölunar í dag. Já, þetta er eitthvað sem ég vissi ekki. Ég man bara eftir einhverju einvíi fyrir mörgum áratugum Blue eitthvað. Já, Deep Blue. Og þá var manns heilin ennþá sterkari en er langt síðan sem sagt tölvan var betri en manns heilin. Já, kannski svona 2010 eitthvað það var algjörlega komið á hreint en það er svo ótrúlegt við tölvunar í dag það halda alltaf áfram að vera betur og betri maður heldur alltaf að tölvan getur ekki haldið áfram að bæta sig úr hérðan sko en einhvern veginn er ennþá að bæta sig sem er bara nokkuð skeri sko bara ræðir mann dálítið að það sé hægt sko þannig að það er bara ótrúlegt við að þú veist að hvað tölvunar eru bara þú fær alltaf svar hvað þú gerir vitlaust. Það var náttúrulega ekki þannig í gamla daga og var umdeildar skoðanir með allt en núna er bara, þetta var lillur leikur, þetta var góð leikur, þetta var lillur. Færði þetta bara svona léttilega. Þannig að hún er svona okkar, ég veit ekki, íslensku er bara overlord svona, hún segir okkur náttúrulega bara alla vitlausuna sem við gerum sko. Já, og náttúrulega öll skák þjálfun og allar framfærir á þessu sviði hafa náttúrulega alveg umpólast á nokkrum áratugum. Þökk sé þessari tækni. Algjörlega. En það er ég hugsa stundum að það hefði verið skemmtilega að hafa þetta ekki. Af því að eins og Friðrik, okkar fyrsti stórmeistari, sagði þegar í heimildamyndinu sig þá sagði hann að hann væri samlað þeirri skoðun að þegar Fischer sagði að tölvurnar hafa drepið klassísku skák sem er alveg rétt af þessu marki af því að byrjanir eru að verða svo ótrúlega langdregnar og að finna eitthvað tækifæri hér eitthvað staðar í 20. leik á topplevel er orðið fyrir eitthvað þreytt sko þannig að það er akkurat alveg svo Carlsen er að reyna að við hættum að tefla svo löngu skákir sem er fyrir, sem veit ekki að er 1,5 klukkutíma mann og síðan blues 40 mínútur eftir 40 leiki þetta getur orðið 7 tíma skák skilurðu þannig að hann er dálítið byrjað núna bara að færa þetta alveg yfir í hraðskákir og atskákir og svona að breyta því hann hefur ekki áhuga á hinu lengur. Nei, mætti ekki kannski segja að svona persónueinkenni hvers og eins sjáist betur í styttri skákum líka? Jú. Það verið persónulegri bara hreinlega. Jú, ég held það sé mjög góða punktur hjá þér og líka sér svona meiri talentin sko, þú veist að þetta snýst ekki að hvor getur reikna, að þú hefur nægan tíma til að reikna og svona, þú veist að hérna er þetta bara instinkt eða þú veist, þetta er svo mikið bara, herðu, ég held að þetta er spilleikur en þú getur náttúrulega ekki reiknað allt en þú leikur þessu leik og bara, ég held að þetta hlýtur að virka, þú veist þannig þetta er meira svona þetta er meira talent sko, til ég segja. Þetta er ótrúlega spennandi heimur og ég ber mjög mikla virðingu fyrir þeim sem eru góðir í skák. Kannski vegna þess að ég er britsari og við erum sumpart að nota svona bara sömu heila stöðarnar og alltaf lógík en það eru samt mistaka þættir og mannlegir þættir í britsinum sem að leiða til þess að við höfum ekki séð neina britstölvu sem að kemst nálægt í að sigra mannshugan.
Já, það er ekki ennþá þannig í Britsu. Og ég hélt reyndar eins og kom í ljós í spurningun áðan að það væri eins með skákina. En sko, nú langar maður til þess að kynnast svona, þú veist, þinni sögu, af því ég hef ekki hitti áður. Hvað varstu gamall þegar þú lærið mannganginn? Ég var 5 ára gamall, eða 4 ára, hvort 4 eða 5. Og þá var sem sagt pabbi minn, hann vildi kenna mig skák. Það var svona, hafði skák alltaf sem áhugamál. Og hann var oft að tefla við félaga sinn og hann kom oft heim til okkar og þá teldu þeir og síðan bara eftir smá tíma ég sat alltaf upp á borðinu og bara fylgdist með og var ógeðslega áhugasamur og síðan var ég bara mjög stutt í að ég var farin að segja þeim til sko og veist að bara nei, þú getur ekki að leika þessu, nei, þetta getur ekki verið gott og síðan fór ég að svona aðeins að tefla við þá og síðan fór ég byrjaði ég að æfa skák bara 5-6 ára í Töfflegi Reykjavíkur og var alltaf með eitthvað talent hæfileika í þessu þannig að ég hef ekki hætt síðan. Tókstu þessa iðju snemma fram yfir það að vera kannski út að leika með félagunum í einhverjum boltaleika eða eitthvað? Nei, ég náði einhvern veginn að gera bæði sko að því að á þeim tíma líka þá var ekki eins og ég væri bara með tölvuna fyrir fram mig og væri 6 ára og reyna að finna einhverja leiki eða eitthvað bara, lefa var skáka hvað mætti ég en það var alltaf hægt að vera út í fótbolta og ýmislegt og reyndi alltaf að hafa það með. Já, einmitt, þannig að það var pláss fyrir hvort ekki. Já, en skáki náttúrulega svona og þegar kannski fann skák kannski ekkert sérstaklega skemmtilegar var yngri af því þegar ég var aðeins þegar ég var yngri þá var þetta ekkert svona töff eins og er í dag þetta fæði svona smá kjánur alltaf að segja þetta en skák er orðin virkilega töff bara á Íslandi og í heiminum hún er bara gjörbreytast svona stimpillin á henni þannig að hún hefur verið í smá öldudal þegar þú pikkar upp mannganginn. Já og síðan þegar ég grínast alltaf með það þegar ég var 14-15 sko í staðinn ég var þegar ég var 13 ára var ég sérst með 2400 elo stig og var kannski ekki alveg með styrklingin á stígin en ég var klárlega einn af bestu ungbönnum í heiminum á þeim tíma og í staðinn fyrir svona að keyra algjörlega á það þá var skák svona halvasnalega og svona og maður komin á en aldur 13, 14, 15 að maður vill vera eitthvað svona töff og eitthvað í skólanum og svona þannig að maður svona mista eins úttóldi á þeim tíma að virkilega bara fókusa á þetta og standa með sko. Þetta er mjög áhugavert. Þú ert í rauninni að segja okkur að í staðis að hafa verið stoltur af þínum árangri á heimsvísu þá hafa verið bara svona hálfskammast þín. Já, þetta er dálítið svoleiðis að maður svona maður var ekki þessi töff krakki í skólanum eða svona skilur að en maður var bara svona þessi gæi sem teldi og hann hefur sitt skrýtna áhugamál og svona og hefði ekki hugmynd að ég geti til dæmis bara að lifa á þessu eins og ég gerir í dag þannig að þetta er mjög áhugavert það er svona eins og ég segi við marga unga sem eru að leggja skákina fyrir sig núna það er fullt af efnilegum strákum að koma upp sem gleður mér hrikalega að þetta er ekki eins og þegar ég var yngri núna er þetta bara orðið töff og cool eða svona töff myndi ég segja að þetta er ekki eins og þegar ég var yngri þú veist að ég var nú líka við fyrir að fela að ég var bara að tefla og eitthvað svona sko en þeir eru heppnir með það þeir eru að fara alveg upp við það að skák er bara orðin svona hvað maður segja mainstream að þetta er bara orðið eðlilegt að menn séu bara atvinnumenn í fótbolta eða eitthvað það er allir með testakomi í símanum sem að tefla skilur þú veist það er frábært sko. Og sennilega hafði COVID einhver áhrif þarna, ekki satt? Jú, það kemur sem sagt út líka Queen's Gambit á þeim tíma. Svo náttúrulega það. Já, það sprakk út og þá náttúrulega byrjuði allir að tefla og ég var bara hvað er að gerast í kringum mig. Var ekki orðinn stórmeistari og var svona á mörkunum með þess að hætta í skák á þeim tíma sko. Já. Það var mjög stutt frá því að gerast að ég myndi bara fara í skóla. Já. Og það kemur Queen's Gambit, sem kemur þetta skemmtilega skandal með Hans Niemann og Magnús Carlsen. Þetta fræga dæmi þar, þetta svindlsagan, þannig að og þá einhvern veginn verður þetta síðan bara, það er alltaf komið eitthvað svona nýtt og nýtt skandal sem er mjög skemmtilegt. Eins og til dæmis bara Carlsen bara í borðið fyrir 3 dögum, alveg neldi í borðið gegn heimsmeistarunum og
öskurauður. Allt á vídeo náttúrulega og flug heiminn. Flug út allt og ég fekk senda á mig allavega svona 10-15 sinnum að ekki batnar þetta hjá kallinum. Þetta að ég vann hann segir. Það var allt hrunið hjá hann. Já, þetta er mjög skemmtilegt sko. Þetta einmitt sko, maður hefur tekið eftir því að þetta er spurning bara stundum um tískur og heppni eða óheppni, hvort verðleikar okkar í tilteknum íþróttum, hvort hæfileikar og frammistaða slæri í gegn eða bara svona liggur þarna niðri og vekur ekki áhuga nokkurs manns. Ég tek undir þetta sem hún segir með skákinni, ég finn það alveg að bara ég sjálfur hef miklu meira áhuga á skák núna heldur en fyrir 10 árum. Og við finnum þetta líka í britsinum, svo ég nefni það. Það hefur verið bara fullt á öll nýliða námskeið síðustu ár. Þannig að það eru miklu fleiri sem eru núna að þreifa sig áfram með hugaríþróttuna brits, en það er ekki endilega fleiri mjög góðir að koma fram. Nei, ég skil það, já. Við erum dálítið svona svipaðir þar að svona það þarf að koma upp fleiri stórmeistarar núna á mjög stöðum tíma myndi ég segja til að því að þessi fannum að kalla á gamla en fjórmenningaklíkan og þeir allir eru ennþá frábæri skákmenn í dag og eru bara ennþá í rauninni allavega topp 10 bestu skákmenn landsins alltaf. Jón Erla Ordansson, Jóhann Hjartarson, Helgi Ólafsson og Margeir Pétursson. Já. Þeir eru ennþá allir, þeir gætu alveg eins verið bara með mér í landsliðinu á EM, en það vantar nýjung, það vantar fleiri á ungu kynslóðun að koma upp og stíga upp í rauninni og taka þetta, að því að það er líka þannig með skákin í dag að þú ert komin á okkur ákveðin aldur og þá eins og þessar löngu skákir og það tefla 7 tíma skák. Þú leikur einni ónákvæmni eða einu mistökum einhvers staðar á 7. tímanum. Þú ert að fara að tapa skákinni af því eftir grófur afleikur eða eitthvað svoleiðis eða setu og þurfa að fara að verjast að þetta er orðið svo mikið þól dálítið að þarft að vera dálítið líkanlega byggður og svona að hugsa við líka þannig að eins og segi því unga kynslóðin verður núna dálítið að stíga upp sem er að koma núna á eftir mér og vonandi verður við með ég hef séð stórmeistarefni allavega þó nokkrum þannig að en það þarf að leggja þessi vinna þetta er gífuleg vinna. Sko það er pabbi þinn sem kennir þér að tefla og hann er af skákættum. Já. Hvernig er sú saga? Það er fyrsti Íslandsmeistarinn í skák var í 1913. Ég held að þessi 1913 er stafur 1914. Að þá, og hann hét Pétur Sófóníusson, langa við minn, að fyrsti Íslandsmeistarinn í skák og kannski komin á það að ég vann minn fyrsta Íslandsmeistar til skák 2023, 110 árum setna, takk fyrir. Þannig að byrjar þar, síðan á hann 2 syni, hann held hann hefði átti fleiri en þeir voru 2 mjög góðir, Áki og Sturla og þeir voru hörku skákmenn, báðir 2 og voru til dæmis að tefla við okkar fyrsta stórmeistara mjög mikið, Friðrik Ólafsson og þegar Friðrik byrjar að tefla sem hann byrjar svona fyrst fyrir tafélag 8 ára gamall eða eitthvað en svona byrjar ekki að segja hann setna að viti að þá hittir hann svona langa á minn og man eftir honum, hann sagði það við mig, hann man eftir langa á mínum sem er alltaf bara ótrúlegt af því að hann var í nýraðarsamali í janúar og síðan dó hann í apríl og hann til nýraðarsamali í Hörpu og þú veist, hann tengir mig við langa minn, það er bara ótrúlegt sko. Og hann akkurat teldi við Áka og Sturlu meðal annars á Rossolimo mótinu 51 sem var haldið í TR, þá kom mjög frægur skákmaður á þeim tíma Rossolimo til Íslands og teldi við þá og Friðrik sýndi alveg eitthvað hann bjóð þar þannig að þetta er alveg ótrúlegt en það sem var æxlaðist hann í útrúsu að hvort að þetta er dálítið flókið en pabbi afa minns sem langa afa minn, ég hitt hann aldrei það er Hafsteinn, hann var líka hörkuskákmaður þannig að hann vantarlega með Áka og Sturlu þannig að hann var hörkuskákmaður en svona minna en
minna en hinnir sko. Þannig að og síðan hættir það dálítið það að núta afi fer bara út að sjó og pabbi fer líka út að sjó. Þetta var dálítið þannig að hefur ekkert gerst mikið síðan þá. En já, ég er einn í dag, skulum við segja. Heldur þetta liggi í genum eða heldur það sé áhugin sem leiði til þess að já, er þetta félagslega lært eða er þetta genetískt? Frábær spurning, virkilega góð spurning. Ég í rauninni áttaði mig aldrei á því að það væri svo mikið skák í fjölskyldunum minni fyrir en ég var svo gamall, 10 ára eða eitthvað. Þannig að þegar ég er 5-6 ára þá fannst mér þetta bara geggjað. Þannig að kannski er þetta genetískt. Ég er ekki alveg klár á því. Ætli það ekki. Ég veit allavega mér finnst mér falleg hugsun að hugsa það að ég sé 110 ára seinna og 100 ára seinna og ég bara, já, þetta er geggjaður leikur og síðan langa með fyrst Íslandsmeistari, þannig að deilir einhverju erfðamengi með meistaranum árið 1913. Já, það gæti verið sko, en þetta er kannski meira svona líka spila kannski tengt, þú veist að þú ert mjög hrifin af spilum eða eitthvað, þeir voru líka það, þannig að þótt að það var náttúrulega aðalega skák en það kemur líka frá miklum spilaættum skils mér, þannig að það gæti líka verið eitthvað svoleiðis, þannig ég veit. Og við vorum með að ræða það líka fyrir þáttin að oft er blöndun britsara og skákmanna. Algjörlega. Já, í báðar áttir. Já, algjörlega. En sko, Friðrik Ólafsson heitinn er ekki líklegt að fjórmenningarnir eins og þú kallaðir þá að þeir hafi sprottið upp og orðið svona öflugir þökks í Friðriki? Jú, þetta náttúrulega byrjar allt á því að það sé ungur strákur sem langar að fara að tefla og dettur síðan inn í það og síðan 14-15 ára og fer hann á fyrsta móti sitt erlendis sem er í Birmingham og fer á togara. Ég veit ekki hversu lengi hann var að ferðast þar, sjóveikur og eitthvað og síðan tekur hann mótið og tefla á svona fyrsta alþjóðlega móti bara 14-15 ára gamall. Svona, þetta er svo ótrúlega pæling að hann vildi virkilega það mikið tefla að hann lagði þetta á sig og það sprettir alltaf upp á honum, síðan var hann alltaf á sínum tíma bara topp 10 besti skákmenn í heimi, vann alla bestu skákmenn sem sögunar nema einn sem var Spassky, hann sagði að hann hafi sloppið. Þannig að það er ótrúlega þetta fyrstulega hann byrja þetta og það er ógeðslega fallegt og síðan verður hann með bestskákmönnum heims. Síðan kemur fjórmenningarnir koma síðan upp út frá Friðriki og náttúrulega síðan heimsmeistari 1972 hérna á Íslandi var fyrst Spassky og þá náttúrulega gjörsamlega sprakk skákin út og úr því urðu síðan fjórmenningarnir sem urðu náttúrulega bara 5. sæti á Ólympíumóti og 7. sæti á öðru Ólympíumóti, þannig að þeir voru ótrúlegir sko og mér skilst, ég hefði nú verið gaman að sjá þetta sjálfur en mér skilst þeir hafa verið rockstjörnur á sínum tíma á Íslandi, þannig að Já, ég held að maður geti sagt það. Já. Og heimsmeistaratitlar urðu til hjá ungmenna. Algjörlega. Þetta var náttúrulega alveg sko, við vorum farin að trúa því að Íslandi yrði bara eitthvað svona framtíðar ofurveldi. Já, en við vorum það líka á þessum tíma þegar þeir voru allir í fjórmenningar voru allir í topp 50. Friðrik var svona farin að hætta að tefla en var ennþá hörku skákmaður. Síðan var annar stórmeistari Guðmundur Sigurjónsson, hann er svona aðeins eldri en svona fyrir ekki eldri held ég en þú veist, þeir voru allir bara topp 50 í heiminum og síðan var ungumennir að koma upp og tölum heimsmeistari til ungmenna, það var Hannes Lívar sem er stórmeistari og ennþá atvinnumaður í dag, Helgi Ás sem er núverandi Íslandsmeistari, leiðilegt að segja en hann einhvern veginn tók hann af mér 2004 en hann ætlar ekki að verja titilin í ár, segir hann. Og Hén Steingrímsson, Jón Ell, þú veist, bara með bara þvílíka 4-5 heimsmeistaratitla á þessum tíma, veist, þetta er bara ótrúlegt sko, veist, og þetta er heimsmeistaramót ungmenna og við erum ennþá með fjórmenninga á þessu tíma sem bestu skákmenn heims, þannig að þetta lítur að vera gjörsamlega ótrúlegt sko. Og ef við blöndum enn frekar saman brits og skákinni, þá eignumst við svo í fyrsta og eina skiptið sem Íslendingar hafa orðið heimsmeistarar í hópíþrótt. Það var í Britsinum í Yokohama 1991, rétt bara svipa leiti og þú ert að tala um að skákin sé
hæst á stalli, sko. Já, og þeir sérst ná held í sín besta árangri 92 í Manila og þá endaði í 7. sæti á Olympíumótinu og þá voru sérst Sovétríkin voru splundur upp þannig að það var fullt af fárálega sterkum liðum og náðu samt 7. sæti og hefðum verið sikkert að ná ennþá betur og eins og segir 91 þegar þau berjum útaskáluna í bridgeinu, það er bara þetta lítur að vera ótrúlega tími fyrir bara hugaríþróttir, sko. Þetta er magnað skeið, sko. Já, þetta er alveg ótrúlegt En að miklu leyti, sko, nýturðu ávinnings af svona gullaldartímabili í dag? Er þetta er búið að rjúfa keðjuna eða hvernig svona er staðan? Staðan er þannig að ég er besti skákmaður Íslands í dag. Við eigum náttúrulega frábæra skákmenn en þá daginn í dag en það vantar svona kannski aðeins betri endinjun á unga stórmeistara allavega. Við eigum unga alþjóðlega meistara sem eru að reyna að vera stórmeistarar en það vantar það að núna næsta kynslóð verði gríðarlega sterk. Það er svona kynslóðin mín sem kom upp var í rauninni ekki nægilega góð eins og hún átt að vera. Það var svo þvílíkt mikið hæfileiki að það er ekki hægt að lýsa því, sko, að hæfileikin sem var á minni kynslóð í skák á Íslandi það var ótrúlegur en æxlaðist bara þannig að ég var eini stórmeistarinn í því miður þannig að ég, sem ég sagði á hann, ég hugsa að verða að koma upp mjög sterk kynslóð núna en ég nýt þess mjög mikið að þú veist að þeir gerðu allt þetta á sínum tíma þú veist að skák var bara þjóðaríþrótt á Íslandi og var bara á Stöð 2 og Jóhann Hjartarson teflaði Korsnói og þetta er bara endalaust þannig að ég nýt þess mikið en núna það bara að dálítið að stígu upp ég lít á það þannig að ég er að gera þetta fyrir sjálf mig og því ég elskar skák en ég er stór partur af þessu að mér er að gera þetta fyrir Friðrik, sko, mjög stór partur af því að mér finnst þetta bara svo geggjusaga að Friðrik hafi gert þetta og lagt þetta alltaf á sig. Hann elskaði skák það mikið að meira segir að var nýraður þá var hann ennþá að fylgjast með skákmótum. Þú veist, þetta er alveg ótrúlegt og kom alltaf svona, já, þetta er ekkert nýtt, ég teldi þetta árið 1965 gegn einhverjum, eða þú veist, þetta er alveg ótrúlegt að hvernig það var, þannig að ég tóldi að líta á mig svona, hvað maður segja, að halda arfleið hans gangandi af því að það er algjört einstæmi að við eigum 16 stórmeistari, ég var 16. íslenski stórmeistarinn. Einmitt. Og til að setja það svona fyrir fólki heima hvað þýðir að við erum 370 manns, 80 manns eða eitthvað. Í Indlandi sem er núna stærsta land alltaf í heimi, eitt af þeim allavega, það er Kína, að þeir eru 87 stórmeistara. Það er með 1,5 biljón manns og þetta er því líka skáklandi, sko. Við erum 16 hérna á einhverju litli eyju og ef ég segi þetta við einhverja stórmeistarafélagum mína erlendis, það er bara að hlæja, hvað meina 16 stórmeistara, hvað vitleis er þetta? Þetta er ótrúlegt. Það er algjört ótrúlegt og ég er alltaf að minna það á að skáka á Íslandi að þetta sé ekki djókland til að glíma við í skákinni, sko. Nei. Hver er stigafjöldiði núna? Hann er 2515 eða eitthvað. Ég er þetta búin að lækka mjög mikið núna á stundtíma. Ég var 2555 eða eitthvað. Og það er búin að ganga svona, fyrir utan það að ég vann Karlsson og gera allt vitlaust, en þá var ekki búin að ganga vel í þessari löngu skákum hjá mér. Ég er svona, kannski enga sérstök ástæð, en það er svona smá leiðilegt þegar Friðrik dó að maður vissi, fekk alltaf að vita að hann var alltaf að fylgjast með hver einustu skák og það gaf mér svo mikið oft svona eitthvað svona með lélega stuður og ég var bara ok, nú berst hérna fyrir Friðrik og svona, þannig að kannski hittaði mig meira en ég myndi vilja, sko. Sért hann að syrgja? Já, ef maður kannski maður er svona ekki að syrgja, maður er bara svona dást einhvern veginn, maður er bara dáist af þessu manni og hvað hann gerði og að vera ennþá nýraður og vera eins og ég segi alltaf þegar hann er svo skarpur í hausnum ég er í nýrað saman á hans í Hörpu og maður er bara að spjalla við hann í skák frá 58, 59 og hann er bara já, akkurat, já og bara man skákina, ég var þarna bara hver ertu? Og hann
það er mjög fallegt líka ef ég fæ að, þetta er svona breytast í dálítið Friðriks þátt en að Friðrik gaf mér bók þegar ég er 10-11 ára sem sagt langaði minn skrifa, fyrstu kennslubókin í skák árið 1906 og Friðrik átti hana einhvern veginn og hann skrifa ógeðslega fallegt í hana að ég vona að mér finnst að þú eigir að eiga þessa bók átt að þetta kemur frá arfleifð þinni og ég vona að þessi bók hveti ég til dáða og haldir áfram og eitthvað svona ógeðslega fallegt þannig að þetta er dálítið svona dálítið persónulegt að passa að skákinu á Íslandi haldi áfram að blómstra og ég ætla að gera það og mun gera það. En þú sagði mér áðan að þú lifðir á þessu. Er það með því að tefla á þessum netmótum eða færðu mánaðarleg framlög frá ríkinu sem skákmeistari, sem stórmeistari eða? Já, ég lifi náttúrulega aðalega á því að við erum með þessa skáka ríkistyrt en það náttúrulega kemur það ekki beint á óvart eftir allt sem ég búin að nefna en að ég náttúrulega fyrst og fremst náttúrulega hef að hafa þær fasta tekjur, þær eru ekki miklar, þú veist, en það passar að ég geti virkilega einbeitt mér að þessu. Ef ég hefði það ekki, þá hugsa ég gæti ekki verið að þessu eins og ég vildi, þá myndi ég bara þurfa að gera eitthvað annað og fara í skóla eða eitthvað. Þannig að það er fyrst og fremst það, síðan náttúrulega fæ ég boð á mót erlendis. Ég bý mjög mikið bara dálítið í ferðatösku. Og ef ég vinn mót, þá fæ ég pening og svo ég gerði, vann 2 alþjóðleg mót núna í september, ágúst-september. Þá vann ég mót á Tenerife og fekk pening fyrir það og vann síðan mót á beint eftir á Kanari og það var mjög sterkt alþjóðleg mót og frábært að vinna þau, þannig að þetta er akkurat þannig og fær kannski smá komið þóttum til að koma það er meira svona að fá bara hótelið og flugið og mat frítt eitthvað svona en síðan er þetta að reyna bara að vinna pening á mótunum. Já, einmitt. Þetta er mjög skrítið líf, skulum við segja. En Já, ég þekki náttúrulega líf atvinnumanna í Bridgesinum og þeir eru líka í ferðatöskum og þeirra tekjuöflun er mestmegnis þannig að þeir eru sponsaðir og stundu þurfa þeir að spila við fólk sem er miklu lélegra en þeir af því að náttúrulega Bridgesin er 2 manna íþróttjú, þú þarft að eiga makkar en það er hellingur af Bridgesinum sem að lifa mjög góðu lífi tekjulega á því að ferðast á milli og spila bridge. Hvað hefur marga íslenska atvinnumenn í bridge? Hjördís Eyþórsdóttir sem að fór utan á 10. áratug síðustu aldar. Hún er búin að vera atvinnumanneskja í bridge bara allar götur síðan 96, 97 eitthvað svoleiðis. Svo hafa nokkrir íslenski spilarar á tímabil, allt svona rönn. En ég hugsa nú kannski að Hjördís sé svo eina sem að svona hefur alveg verið 365 ári í þessu, í líka svona langa tíma. Já, algjörlega, ok. En það er mjög áhugavert fyrir mér einhvern veginn. Já, en þarna eru alvöru peningar í boði. Stundum er borga bara ákveð fyrir dag og peningaverðlunin á bridgemótum eru oft ekkert rosaleg. En þau geta samt alveg verið fín. Þau voru hærri. Hér voru íslenski bridgesarar að berjast bíla í verðlun og eitthvað svona, alvöru En við höfum upplifað mjög svipaðan tíma og þú varst að nefna með skákina þegar þú varst bara hásbreytt frá því að hætta við. Það var ekki cool að vera góður í skák. Við höfum líka átt þannig skeið en þykjumst sjá til sólar núna aftur eftir svolítið erfiðan tíma. Já, ég held að það sé kannski ekki alveg hægt að segja ég myndi að segja ef við höfum beðið 10 ári viðbót sem ég hef ekki verið stórmeistari og þá værum við, eða segjum bara ég hef ekki verið stórmeistari þá myndi þetta líta nokkuð illa út en ég held að sé mjög bjartur tíma að koma fyrir skákina núna og ég get eiginlega lofa því að það er að fara að koma upp nokkru stórmeistarar á næsta árum þannig að ég held að verði bjart yfir þessu Og eru þið stórmeistararnir, hafið þið einhverja fræðsluskyldu? Eru þið að kenna öðrum? Er það hluti af jobbinu? Já, við erum með kennsluskyldu frá Skákskóla Íslands. Ég náttúrulega kannski, ég var náttúrulega bara í síðast í gær og
lendi ég kl. 6 á Keflavíkurflugvelli og ég hef beint farin í fjöltefli í skákskólanum við fullt af krökkum sem vildi fá að tefla við mig. Það var ógeðslega. Hvernig gekk? Ég vann allar nema ég svona gaf eitt. Það var einn 5 ára strákur sem var ógeðslega krúttlegur og teldi bara nokkuð vel, þannig að ég svona ég tók peðin af borðinu sem hann getur hreyft peð en ég bara tók peð af borðinu og þá patt þannig að það var meðast með krúttlegt. Ég vann hina en við erum með svona kennsluskyldu en fyrir utan þess þá náttúrulega ég líka bara með mína skákkennslu síðu sem gengur bara mjög vel að það þvílíkur áhugi fyrir skák á Íslandi og kannski minni áhugi fyrir að bæta sig en síðan hún aðalega fólki sem í áskrift fólk sem ekki að mæta á mót sem mjög áhugavert að þetta sé svona út í bæ og langar að bæta sig áður en að mæta á mót og hann hún gengur vel en ég samt ennþá með kennsluskildunum mína í skákskólanum en ég kenni endalaust ég vill passa að koma upp önnur helst önnur ég með þann draum sem mjög farsóttur að ég vil vera í landsliðinu. Það landsliðið þannig að það eru 4 borð og síðan einn varmaður. Ég vil vera á 4. borði og ég vil að þessu 3 ungir menn fyrir fram að mig sem halda keflinu gágæti og vonandi bara betri en ég þótt að það mun örugglega hafa einhver áhrif á minn status á skák á Íslandi eða það voru 3 betri en ég en ég vil það verði bara ungt og fárulega sterkt landslið eftir nokkur ár að sem bara standa sig vel á Evrópumótum og Ólympíumótum eins og við eigum að gera. En áður en þú gefur keflið áfram, hver draumurinn? Getur orðið heimsmeistari? Ég held að ég get ekki orðið heimsmeistari, ekki nema þá í einhverju bara svona einhverju mjög sérstökri tegund eða eitthvað svoleiðis, ég veit ekki hvernig það myndi æxlast kannski heimsmeistari öldunga einn daginn, skilur eða eitthvað svoleiðis en ég verð ekki heimsmeistari út úr þessu held ég en ég ætla að verða topp 100 í heiminum ég hef búin að staðráðan í því að ná topp 100 stend eitthvað stað núna 300 eitthvað svoleiðis og í rauninni eins og ég draumurinn minn í rauninni að gera það bara og reyndar draumurinn minn farin að vera meira líka að vera bara einn af bestu hraðskáksmönnum í heimi. Það svona meira, ég mjög mun betri í hraðskák í rauninni. Ég bara núna á sérstökum númer 100 í heiminum eða eitthvað sírka, þannig að þú veist að á stigum. Eldfljótur að hugsa. Já, það akkurat aldrei svoleiðis og meira svona eins og segja, sérst meira hæfileikin í gegn og svona, þannig að ég orðin aldrei hrifinn af því. En það er bara aldrei svona markmið að verða topp 100 í heiminum og reyndar eitt annar markmið að ég reyndar ekki búin að segja þetta við Jón Hjartarson en slá stigametið hans, það er markmið að hann gerði það á sínu tíma að hann náði 2630 stigum eitthvað svoleiðis og varð náttúrulega bara topp 12 í heiminum eða eitthvað á sínum tíma, þetta er alveg ótrúlegt og síðan raunin hættir hann fyrir bara í lögfræði en alveg ótrúlegt að hann var á þeim stall í árið tíma og ef ég næði sömu stigum þá er ég topp 100 í heiminum þannig að ég kannski ekki topp 10 eða topp 12 eins og Jóhann Hjartarson var en myndi að vera topp 100 en það er planið í þessu að gera það. Ég held að Jóhann sé nú bránaður að heyra að ég stefni þangað þótt að klassíska skákin sé ekki búið að ganga greiðlega vel undanfarið en það eru hægður og leiðir í þessu sporti. Það er eitt sem er að þessu spjalli okkar, við erum búin að tala bara um kalla. Já. Við áttum Guðfríði Lilju Gretarsdóttur, systur Helga Áss. Já, Helga Áss. Hún var náttúrulega alveg frábær á sínum tíma. Svo man ég eftir einhverju polgar Já, polgarsystrunum. Já, polgarsystur, alveg rétt. En annars veit ég bara ekkert konur í skák. Er þetta svona rosalega kynjaslega síða á þessu ennþá? Það er ennþá, en hún er að minnka gríðarlega mikið og reyndar verið við gríðarlegri sókninu í Íslandi með þetta að gera. Við höfum 2 Norðurlandameistara undir 20 og undir 16, Guðrún Fanney og Iðunn og báðar geta orðið hörska skákkonur og Guðrún komin yfir 2 stigin og hún kemur frá mikilvæg skákaætt sjálf og bróðir hennar, bæði Benedikt Brím
sem með síðuna með mér og sérst, hann sér tæknilutana, ég kann ekki til því og Stefán Brím innbróðuna líka bara var skólabróður minn í 10 ár þannig að og báðir hörku skákmenn sko, þannig að þau eru gríðarlega skákætt en við erum með mikil sókn með þetta að gera á Íslandi og ég held heiminum líka að þetta sé algjörlega breytast en ég segi það nú reyndar ennþá að ég held að hún sagt að bara ef ég hefði eignast dóttir þá myndi ég ekki vilja eins og staðan í dag í skákheiminum þá myndi ég ekki vilja hún væri í skákheiminum sko. Það er mjög Hvers vegna ekki? Það er skákin á til að finna menn sem eru bara hálf svona ekki lægi sko. Það eru margar þekkinu margar af stelpunum sem eru ágætlega frægar á netinu og svona að það er sögurnar sem hefur heyrt eru bara hryllingur sko, sem er mjög leiðilegt en ég vona það sérstaklega með þessum Anna Kramling til dæmi sem er orðin ótrúlega fræg á YouTube og samfélagsmiðlum Bótesisturnar og bara ótrúlega frægar að það er svona breytir sig hægt rólega en ég held að sé svona ennþá langt í land en á Íslandi þá er þetta ekki þannig en út í heimi þá er mjög skrítni kallar stundum sko. Er þetta þannig ofbeldi bara, hreinlega? Nei, meira svona kynferðisleg áreitni og eitthvað svona ofbeldi en meira þannig það er og ein ógeðsleg saga sem ég ætla nú ekki að fara að setja hérna en það var bara ein kona sem margar stelpur sem lenti því að var einn alþjóðlegur meistari í skák og bauðkjörslega brenglaður hann sendi í gegnum póstkassan hjá þeim til þeirra allra eitthvað ógeðslegt sko. Þannig að það er ein saga sko. En þetta er ég veit nú, maður ánum ekki að vera að tala svona þetta er leiðilegt umræðefni en samt stund þarf að ræða það sem er leiðilegt það er málið sko en til þess að uppræta það ég held að sé ekki ein stelpa sem ég þekki í skákheiminu sem hefur ekki lent í slæmri reynslu sko sem er mjög áreiti já, áreiti, bara menn voru skrítnir þú veist, stelpur sem eru 18-19 ára eða yngri og fá eitthvað svona skrítið og samfélagsmiðla og eitthvað, þú veist, þetta er mjög skrítið og skák svona þetta er algjör minnihluti sem á þessum svona skrítnum gæjum eða eitthvað sem kom í skákina en þeir svona geta stundum farið algjörlega overboard sko, eitthvað svona Þannig að það þarf sko, foristan þarf þá að stíga miklu fastar inn samkvæmt því sem þú ert að segja. Hún er að leyfa alls konar ósiðum að grassera í stað þess að grípa inn í og setja sterkari siðaviðmið og reglur, ekki satt? Jú, ég held að FIDE, reyndar held ég að séu akkurat þeir bönnuðu þannig mann bara forever til dæmis og hann var kæruður og þetta eins og ég var að tala það dæmi. Ég held að menn séu allavega farnir að þora að gera þetta minna því þau eru búin að koma fram með þetta. Það var til dæmis einn annar sem var mjög frægur stórmeistari. Hann var að vinna við svona þessa frægustu og svona lýsa þessum frægustu mótum og það er núna búið að gjörsamlega eyðileggja hans orðspor af því að hann var bara hrikalegur með eitthvað svona stelpur í engatímum og eitthvað svona þannig að það er kannski búið að taka mun fastari tökum á þessu á stuttum tíma þannig að ég vona að þetta breytist algjörlega en eins og staðan er í dag myndi ég svona ekki það að því, veist, skák er frábær fyrir stelpur og stráka bara, hún er gjörsamlega frábær en það er bara svona þessi svona alþjóðlegu mót og svona getur orðið ein stelpa að ferðast þá getur orðið mjög erfitt sko Menningarlega á skákin ennþá svolítið í land hvað var þar hina bestu? Já, kannski með þetta að gera en myndi ég það er kannski eitthvað sem hlustur á þetta og finnst það ekki rétt um mér en ég held að allavega sögurnar sem ég hef heyrt frá náttúrulega er mjög vel tengdur í skákheiminni í dag en það er náttúrulega bara atvinnmaður að sögurnar sem maður heyrtir þetta er ekki ennþá komið í lag algjörlega þótt að það sé búið að lagast mikið á stundum tíma sko. Í mínum eyrum þegar ég heyri þið segja þetta þá hljómar þetta ekki eins og smámál þannig að ég held að það sé mjög mikilvægt að ræða þetta og tækla meinið algjörlega, það er á Íslandi náttúrulega er þetta komið að framfærið þá er þetta alls ekki sko. Veist, það er bara ekkert nema virðing og
okkur finnst alltaf frábært bara að fá fleiri og fleiri stelpur í skákina, það er frábært og hún eins og ég sagði hann mikilvæg sókn að við eigum þessar ungu stelpur sem eru gríðarlega efnilegar í dag. Ég held að ég man allavega sjálfur ekki eftir svona kynslu af ungu stelpum sem eru svona góðar sko, eða svona geta orðið mjög sterkar og eru orðna mjög sterkar. Og allt eins gæti það gerst í framtíðinni að miklu fleiri konur verði í hópi sterkustu skákmanna alheimsins. Það er náttúrulega ekkert sem að þetta er eina af þessum íþróttum þar sem að við mætumst á jafnræðis grundvelli algjörlega. Það er kall hleypur aðeins hraðar en kona út af einhverju testósteroni og út af einhverju svona stöffi sko. En hugaríþróttir það ætti að gilda öðru lögmál. En samt er það náttúrulega þannig að það er alltaf einhverjir múrar og eitthvert ójafnræði á milli kynjana og það skila sér beint eða óbeint inn í frammistöðu hvort sem þú ert í hugaríþrótt eða líkamlegri íþrótt. Þannig að jafnrétti er ekki náð og við þurfum að gera betur. Já, þetta er svona, Polgar sýndi þetta á sínu tíma, hún var topp 10 heiminum með köllunum, og vann alla bestu, þannig að hún sýndi alveg fram á þetta er alveg hægt og það er bara svona, það er minni áhugi hjá stelpum að vera góður í skák en köllum og af því að skilaboð samfélagsins eru sannlega þannig sko. Það er örugglega hægt að breyta því. Já, ég held að meira svona líka þegar þú ert komin á unglingaldur sem stelpa þá við hefum mist margar ótrúlega efnilegar sérstaklega á Íslandi. Við tala nú kannski nafngreina ekki en hún var alveg jafngóð og ég, bara alveg jafngóð og alveg hárun á mér þó ég var ótrúlega efnilegur. En hún hætti í skák 12, 13, 14 ára eitthvað svoleiðis, skilur á Íslandi. En ef hún hefði haldið áfram, þá geta þess að hún orðið heimsmeistari, sko. Kannski fórst rákan meiri hvatningu. Við veitum það ekki. Já, þetta er erfitt svona umræðuefni. Því maður veit ekki hvað vantar, eða þú veist, að kannski bara vilja konu verða betri í öðru en skák sem er algjörlega skiljulegt að það er alltaf ekki okkar að populera það. Já, algjörlega en þetta er eins og ég segja, skákin það var nú bara umræðum daginn á Íslandi hvort að skák væri sókn eða vörn og hún er í greiðlega sókn þegar kemur að til og með ég er nú bara með móti kvöld sem eru 50 manns skráðir, 50-60 manns á veitingastaðnum Le Coq niðri í bæ sem er sturlaður og hún er svona sóknin alveg geggjuð, við erum með frábær mót, unga kynslóðin sýnist mér bara að fara að verða mjög sterk þannig að þetta gera hún í algjörðu sókn eins og vantar er að ég vil bara að allavega U10 listi top 10 listin segi á Íslandi að hann sé meira af ungu strákunum eða stelpunum að þeir fara að koma þess að hanga þannig annars er hún mikill sókn. Já. Við erum að uppræta ómenningu en spennandi tímar framundan og virkilega gaman að fá að kynnast þér hér við rauðaborðið og enn og aftur til hamingju með Sigurinn Georg Karlsen. Takk fyrir það. Þú ert algjör rockstjarna í hugum okkar margra sem höfum samt bara svona lítinn á skák þannig að ég ætla bara akkurat að fá að nýta tækifæri að hvetja þessa skák áhugamenn sem eru á netinu og eru bara tjast að koma í símanum það er allir bara með tjast að koma í símanum að mæta á skákmót þú veist með þau mér ekki sjá eftir frábærvelun, ógæslega góð stemming Þetta er svo skemmtilegt þetta er akkurat það sem við britsararnir erum að reyna að segja fólkinu sem hefur aldrei tekið þátt í keppni að þetta sé lítið skref, ekki stórt og þetta sé bara gaman. Já, algjörlega, þetta er bara gaman, það sér aldrei eftir. En kæra þakkir fyrir þetta góða spjall. Já, takk fyrir mig. Og gangi vel í framtíðinni. Virkilega ánægilegt. Mjög ánægilegt. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. En væntanlega voru það fá fréttamál sem vöktu meiri athygli í vikunni en svo ánægulega frétt, hún er reyndar ekki kannski að öllu leyti staðfest, en það bárust ánægulegar vísbendingar það að hann Óskar barn íslensku þjóðarinnar, en 17 ára kólumbíski drengur fengi skjól og ríkisborgararétt hjá okkur. Það hafa hins vegar verið alls konar sjónarmið á lofti það hvort ekki síst formaður allsherjarnefndar Alþingis hafi
verið á hálum ís í tengslum við afgreiðslu þessa máls og þeir komu hér að rauðaborðinu, þeir Haukur Artúrsson, stjórnsýslufræðingur og Henry Alexander Henrysson, heimspekingur og ræddu þetta mál. Já, það hefur ekki farið framhjá ykkur hlustendur, kærir og áhorfendur að mikill fókus hefur verið á athöfnum Víðis Reynissonar sem formaður allsherjarnefndar Alþingis, hvað varðar veitingu ríkisborgararéttar Óskars okkar sem fjölmenn mótmæli hafa farið fram til þess að reyna að standa gegn því að hann verði sendur úr landi, þetta 17 ára gamla barn og sumir líta þetta sem inngrip sem Víðir hafi staðið að sem ekki sé honum sæmandi og setji kerfið í rugl. Haukur Artúrsson, stjórnsýslufræðingur, hefur kallað þetta á Facebook eitthvað það fáránlegasta mál sem stjórnmálamenn hafa tekið sér fyrir hendur. En sko í mínum leikmannshuga þá má kannski bara velta því fyrir sér hvort þetta mál sé að einhverju leyti rimma milli lagatækni og mannúðarhyggju og hvaða skildur við höfum í þeim efnum. Og til þess að reyna að nálgast þetta út frá því sjónarhorni og eflaust fleirum eru komnir hingað að rauðaborðinu Haukur fyrrnefndur, Artúrsson, stjórnsýslufræðingur og Henry Alexander Henrysson, heimspekingur sem oft veltir fyrir sér siðferðislegum álitaefnum. Verið velkomnir. Bræður, ef við byrjum á þér, Henry, getum við að einhverju leyti eins og ég sagði í inngangnum litið á þetta sem flókið úrlaustarefni þar sem að við annars vegar höfum einhverjar svona mannúðlegar skyldur og hins vegar sé þarna laga tækni reglur og eitthvað svoleiðis og getur verið að sé eitthvað grátt svæði þarna á milli. Sko, þetta er náttúrulega augljóslega margbrotið efni, margar spurningar það og maður heyra bara í umræðinni eins mikið og ég nú fyrst með henni, sko, það er kannski ekkert rosalega mikið. Það er alltaf umræðefni sko ríkisborgararéttinn sjálfan og það allt. Það er spurningu þetta sem ég kallað að hann sé hvað Víðir að gera, hvort að brjóta trúnað og annað. Já. Svo það náttúrulega bara staða Óskars. Þetta er líka spurningu hvernig við vísum börnum úr landi, kostnaður, plús, álag á þau, biðin og allt þetta. Þetta eru milljón spurningar þarna og maður þarf náttúrulega að fara í gegnum. Það er allar, ég held að það sé nú kannski ekki rétt að segja að þetta sé einhvers konar átök milli laga, tækni beint og mannúðar. Þetta eru bara ákveðin viðmiða, svona meginreglur að takast á og það er ekkert óeðlilegt að þær geri það. Og ég heyri mikið talað svona, náttúrulega þetta eru jafnræðisreglur og fleira sem liggja á svona stjórnsýslu til grundvallar sem er mikilvægt að hafa í huga og það má ekkert bara einhvern veginn íta því til hliðar sem einhvers konar lagatækni eitthvað svoleiðis. Þetta eru mikilvæga meginreglur sem við þurfum að hafa hann í huga. Já. En svo eru aðrar svona meginreglur sem við þurfum líka að hafa í huga og sem gera það verkum að ég hugsa að margir hafi mjög mikið skilning á því hvað Víðir að gera þarna og hann útskýrir það, hann segir annars vegar að þá talar þennan kostnað við að fara, hann veit það náttúrulega hvernig staðir að svona brottflutningi og þannig að kostnaðurinn er eitt og svo er hitt náttúrulega álægið á barnið sem er mun líklega að fá ríkisborgararétt eða góðu séns á því. Já. Og svo er náttúrulega búið að tala fram og aftur, ég fór aðeins yfir að því að við fengum nú sem betur fyrir þessu máli að sjá tölvupóstana, nákvæmlega hvað hann sagði og hver viðbröðum voru. Já. Og í raun og veru eru þetta ekki svona dæmi þar sem við höfum kannski séð ekki söguna, ekki bara frá Íslandi annars staðar, þar sem ráðherra er að blanda sér inn í ákvörðunartöku einhvers konar stjórnvalds með fyrirskipunum. Það er, Víðir kannski ekki að krefjast neins, þetta er svona upplýsingagjöf og ég held að svona persónulega finnst mér þessu upplýsingagjöf alveg svona kannski auðvitað vissulega á einhverju gráusvæði en ég get sýnt inn í mikinn skilning og ég held að flesti geri það. Já, og þegar þú vísar til kostnaðar þá er þetta að tala um að ef við hefum þurft að senda Óskar út til þess að kalla hann svo aftur heim ef það er að koma ríkisborgararéttur þá er því fé illa varið. Illa varið, ég meina þetta er svona, þarna við tvennskonar, þetta er bæði svona kannski sem mannúðlegi hluti, sko, álaga á barnið og svo er hitt sem kannski þeir sem vilja ekki hlusta á þessi mannúðlegu rök, þeir geta allavega fengið það rökin að beinharði peningar, þetta er gríðarlega dýr framkvæmt og þannig að það er líklega ástæðan fyrir því að
við grípur hérna inni. En sko mér finnst að spurningarnir í þessu máli við getum alltins farið til Gaza að bara velta fyrir okkur hvaða skyldur við höfum til þess að bjarga mannslífum og hérna ég held að þessi fólk á Íslandi á kaffihúsum og götuhornum að ræða þetta mál í alls konar ljósi og margir segja ekki bara allt í lagi líka að brjóta stundum reglurnar í þágu mannúðar og slíkra viðmiða. Getur þú sagt okkur svarið við þeirri spurningu? Já. Nei, þetta er náttúrulega er þetta matskent í hvert skipti. En ég myndi kannski segja að við erum alltaf, það sem við talað eins og siðferðismál séu þannig að við höfum ekkert haldreipi og þetta sé bara einrödd á móti annarri og svo framvegis. En auðvitað er það ekki þannig og það eru ákveðin svona fleti sem við getum alltaf haft í huga og þurfum að hafa svona fáum okkar svona siðferðilega haldreipi í. Ég hef stundum sagt til dæmis að svona hlutir eins og hugtök og fyrirbæri virðing einhver svona ég kalla stundum svona siðferðilega norður. Ef við þurfum að finna átt okkur á siðferðisáttavitunum þá svona byrjum við að reyna að sjá hvernig sýnum við fólki eða fyrirbærum virðingu og svo finnum við okkur út úr því. Annað svona haldreipi finnst mér börn. Já. Það og lög túlka þetta alveg. Það eru svona, þar sem börn eru sem sagt annars vegar, þá held ég að það sé svona oft ástæða til þess að fara kannski að láta svona, siðferðisliðina kannski ráða. Trompa. Það er ákveðið svona siðferðistromp. Og þetta svona dæmi það, maður gerir þetta oft með nemyndum svona, við erum að dregu fram ákveðna siðferðisklípur, það það sem svona meginreglu tókast á og maður finnur það alveg þegar börn koma inn í þessar klípur, hversu verður auðveldara að leysa úr þeim. Já, þess vegna nefndi ég einmitt Gaza því að þar höfum við við orðið vitni að slátrun barna, bara kerfisbundinu frá degi til dags. En Haukur, hvers vegna tekur þú svo stórt upp í því að kalla sem sagt inngrip Víðis Reynissonar, formanns allsherjarnefndar, bara eitt af fáránlegasta mál sem stjórnmálamenn hafa tekið sér fyrir hendur? Ég hef nú ekki fjallað þetta mál eins og þið eru að gera sem sagt nákvæmlega matið á því hvort Óskar á að fá ríkisborgararétt eða ekki. Ég gerir ráð fyrir að niðurstöðan sé rétt. En í það sem ég er í rauninni að segja, hún er ekki réttilega fengin. Og mönnum þykir nú kannski miður af því að ákvörðun er mjög vinsæl. Mönnum þykir kannski mjög miður að það sé verða að velta upp einhverjum steinum svona og segja bara, já Haukur minn, þú ert nú dálítið kassalega í sambandi við stjórnskipun og stjórnsýslu. Já, öll stjórnarandstaðan er nú meira og minna svona kassalega. Svona kassalega. Já. En það sem ég vil segja, áður en við förum út í kerfislegu hlutina, og sem það er alvarlega í þessu. Það er að þetta gengur alveg þvert og þá uppbyggingu þjóðfélagsins sem við erum með. Þetta er bara þetta er hálfgerð villimennska. Og þá sem ég vildi segja mannúðina, ef við byrjum á henni, þá er mannúðin falin í lögunum okkar og það er ránd að það vanti mannúð í lögin frá Alþingi. Mannúðin felst alltaf í sanngjörnum reglum. Og ef þú lendir í því að vera tekin af lögreglu eða vera tekin af skattinum eða einhverju tollinum eða einhverju yfirvaldi sem hefur yfir að segja, þá kemur ekki til mála að það er sína þegar einhverja mildi af því að þú hefur verið á forsíðum miðla í nokkra vikur. Og vegna þess að almenningu segir það er sína mannúðin felst í því að þú sætir sömu afgreiðslu og allir hinnir. Í því felst mannúðin og þessar jafnræðisreglur eru komnar allt frá frönsku byltingunni og svona þannig að það er svona það sem ég myndi vilja byrja á áður fyrir mig kerfin. Já. Og sýnist þér að við séum með reglur sem sannarlega hafi einhverju leyti verið brotnar í þessu ferli? Já, það hefur nú verið tölverð gagnrýni á það að reglur Útlendingastofnunar séu of stífar og undan þá ákvæði séu lítið nýtt. En sem sagt, mannúðin felst almennt í reglunum en ekki því að maður grátir sér út úr þeim. Nei.
maður hefur svona alveg velti fyrir sér að foreldrarnir eru í talsambandi við fjölmiðla, það er ákveðin forréttindi í kringum þetta mál og það er ekkert endilega víst að þetta hefði orðið niðurstaðan ef kynning málsins hefði verið öðruvísi eða málið einhvern veginn öðruvísi vaxið, er það ekki rétt? Jú, og ég held að náttúrulega það sé alveg hárrétt sem Haukur segir að þetta þessi jafnræðis hugmynd, þetta er svo réttlætis hugmynd, alveg gríðarlega mikilvæg og það er alveg óþolandi að hugsa til þess jafnvel að ef við viljum ekki verið í samfélagi þar sem sá sem hefur raddir bak við sig fær aðra meðferð heldur en hinnir sko. Já. Og maður skilur það alveg en svo kemur að þessum málum þar sem staðan er bara orðin eins og hún er. Já. Og þetta mál finnst mér snúast það áttu við að fara í þessa framkvæmd að flytja drenginn úr landi þegar nokkuð ljóst er og að hann mun fá ríkisborgararétt og það er bara þingnefnd sem má gera það. Þá finnst mér svona sko, þá erum við að tala um þetta inngripans við þess og þá finnst mér það að mörguleiti alveg verjandi. Út af þessum og mér finnst sko spurningin, hvernig getur þú svarað fyrir þetta inngripi, hvert er fyrirsvarið og mér finnst rökin sem hann hefur dregið fram og hvað nákvæmlega hann sagði hann sagði ekki sem sagt stjórnvaldinu fyrir verkum, þetta var upplýsingagjöf. Þegar maður les tölvupóstana þá er ekki þar sem maður segir að þið verðið að gera einhvað eða ef þið gerir þetta ekki þá eða eitthvað svoleiðis. Þannig að það er ekki svoleiðis sem tölvupóstum en þeir eru upplýsingagjöf en auðvitað er þetta við hljótum að vera öll sammála það að sko, við viljum ekki búa í samfélagi þar sem jafnræði er ekki sko, til staðar. Nei. Og það er, ef við erum búin að búa til þannig kerfi þá erum við komin að hála ný sko. En sko þá eðlilegt að allavega hluta þjóðarinnar líði þannig að fólk er ánægt með niðurstöðuna en við erum hugsi yfir gangi mála. Man verður líka að hugsa til sko falls síðustu ríkisstjórnar. Sum þessara mála er alveg gríðarlega viðkvæm. Og þarna var ríkisstjórnin mögulega í mjög þröngri stöðu og eitt fulltrúi hennar kannski er auðveldara fyrir óbreyttan þingmann að taka þetta álag og þetta högg heldur en þegar ráðherrar eru beint með puttana. Getur verið að sko ríkisstjórnin hafa einhverju leyti í pólitísku tilliti verið að aðhafast til þess að styrkja eigin stöðu? Það er eiginlega það sem er líkilatriði í þessu. Við eigum ekki að koma okkur í það aðstöðu að börn séu á mörkum þess að vera send úr landi. Af því að þá kom upp þessi mál að við sem sagt einhverjir bregða fæti fyrir niðurstöðuna hvað sem við köllum að breyta því sem er í gangi á einhvern hátt, stöðva einhver ferli sem er komið í gang og stíga inn í og allt þetta og sko þetta gerist vegna þess að samúðin með barninu er svo mikil að fólk sér að það er einhver rangindi í þessu. Haukur, geturðu sagt okkur hvort það eru rétt rök hjá meiri hlutunum á Alþingi að af því að barn er að ræða þá sé þetta ekkert óeðlilega afgreiðsla en hefði háttað öðruvísi til ef Óskar væri 1 ára eldri? Nei, ég get ekki svarað því. En það sem ég get sagt er það sem við vitum er að það voru 19 ungmenni í sömu stöðu hvort sem þau voru 17-18 ára sem fengu sömu afgreiðslu hjá útlendingastofnun, þau fengu höfnun hjá útlendingastofnun og þau fengu höfnun hjá úrskurðarnefnd. Þannig að það eru 19 einstaklingar sem eru á einhvern hátt samanburðarhæfir. Og það sem þeir eiga að gera, þeir eiga að kæra til dómstóla. Það er eina leiðin sem er eftir. Og það skrýtna við kerfið er það að Alþingi tekur að sér að verða einhvers konar áfrýjunardómstól og það allt í einu verður til einhver hjáleið fyrir þetta mál og þá erum við komið með tvöfalt kerfi. Við erum komið með útlendingastofnun, við erum komið með kæruleiðina til úrskurðarnefndarinnar og þær eru algjörlega bundnar af lögunum sem Alþingi hefur sett og verða ekki fara eftir þeim og fara nú ansið stíft eftir þeim svo, eins og að okkar álíti sko. En
Hins vegar erum við með Alþingi sem hefur ríkisborgarréttin og það þessi hjáleið sem þetta tvöfalda kerfi sem þá búið að búa til. Þá hangir það yfir höfði framkvæmdavaldsins og þeirra stofnana sem raunverulega hafa vald til þess að fjalla með þessi mál, að ef þau ger ekki eins og meirihlutin vill, ef þau ger ekki það sem einhver vinsældi meirihlutans í þjóðfélaginu eða eitthvað þaðan af ómálefnalegra sjónarmið, það verður bara tekið til grundvallar. Og þá erum við ekki lengur í réttarþjóðfélagi. Og við höfum auðvitað séð að Alþingi hefur í gegnum tíðina tekið ansi svona frjálslega ákvarðanir í sambandi við ríkisborgararétt. Það hefur verið að taka íþróttamenn og frækt fólk En í það vitnar Víðir einmitt. Hann segir einmitt við höfum haft pólitískt svigrúm til þess að taka pólitískar ákvarðanir inn á Alþingi og það talað einhver lítill undirhópur allsherjarnefndar þryggjamannahópur hafi verið að taka ákvarðanir sem að aldrei sé hægt að undanskilja pólitík. Hvað segir það? Já, ég segja að það útlendingalögin eru sett 2016 og þar með breytist þetta allt saman. Þar með getur ekki sagt að einhverja gamlar hefðir Bobby Fischer eigi við núna. Þú ert búin að setja upp ákveðin farveg fyrir málið og þú ert búin að búið til stjórnvald, þú ert búin að búið til kæruleiðina í framkvæmdavaldinu og eftir það hefur þetta vald Alþingis til að veita mann ríkisborgararétt í rauninni verið í algjöru uppnámi en Alþingi hefur ekki viljað sleppa því og það brýtur algjörlega á þrískiptingu ríkisvaldsins og á að vera hjá framkvæmdavaldinu og kæruleiðin til dómsvaldsins en Alþingi setur reglunar. Þannig að þetta mikill bastardur. Í raun og veru hef ég verið að segja að það sem nefndin gerir á Alþingi að hún bundin af stjórnsýslulegum sjónarmiðum, af stjórnsýslurétti vegna þess að málið þess eðlis. Þetta framkvæmdavalds ákvörðun að ákveða rétt og skyldur manna. Þannig að það framkvæmdavalds ákvörðun tekin á Alþingi af nefndinni og þá verður að þá allt í einu gilda hjá henni jafnræðisreglur og svona og þú getur ekki sagt áður fyrir voru við með Bobby Fischer og íþróttahetjur og svona vegna þess að breytinglaga hefur átt sér stað og þeir eru að framkvæma mál sem hjá framkvæmdavaldinu og svona en það fleiri kerfislegar villur í þessu. Það sem sagt máli fer til útlendingastofnunar, kærunefndarinnar, fær höfnun báðum megin og að fara til dómstóla. En þá það Alþingi sem fer að haga sér eins og dómstól. Segir bara, ég eins og ákæruvald. Nei, ekki eins og ákæruvald, ég eins og sem sagt eins og úrskurðar dómstól í þessu. Ég get bara gripið inn. Þar með dómsvaldi gert óþarft og það Alþingi bara grípur inn í þetta. Þannig að það alveg sama hvar þú lítur á þetta. Þetta allstaðar jafn skrítið og ég get haft mikið eftir að tala ef þú vill. Já, en ertu Haukur persónulega í höfði þínu ósáttur en í hjartaðinu sáttur? Já, við getum orðað það þannig, já. Henry? Já, þetta náttúrulega þessi tvö mál, Þetta Alþingi, hvað Alþingi aðhefst og hvað Alþingi getur gert og hvort að það sé réttlætanlegt eða ekki, eða hvort að það sé einhvers konar dálítið bastardur eins og Haukur var að lýsa og svo náttúrulega hvað Víðir gerði sem búin að vera málefni sem fólk búin að vera að ræða í vikunni og ég myndi bara til að vera alveg heiðarlegur þá myndi ég segja ég hefði gert það sama Víðir ég hugsa ég hefði gert það hefði ég við hans sporum vita í hvað niðurstöðu stendi og valið var ég að láta drengin gangi gegnum þetta sem ég veit að hann mun þurfa að koma aftur og að það þjáningar og ég veit ekki hvernig það fer einu sinni til hann kemur á götuna í Kólumbíu. Ég hefði gert það sama við þess. Og þá ætla ég að spyrja þig og þú hefðir gert það sama við þér ekki til þess að ekki vegna populisma eða í vonum að styrkja stöðu ríkisstjórnarinnar heldur? Nei, ég hugsa að það sé ekki að vera eitthvað munnhöggast hérna við Nei, þú eru að muna þetta hinnum átján Ég held að þetta hef ekki verið gert vegna vinsælda.
Nei. Ég held ekki, ég meina mér finnst þegar maður hugsa þetta að við, sko, hann er með upplýsingar í höndum sem hann finnst erindi til ríkisstofnunar vegna þess að það vera að fara í ákveðu ferli sem mun bitna á einstaklingi alvarlega. Að þá myndi ég veit þessar upplýsingar. Ég hef ekki að sína svona kannski, ég ekki viss hann hefði brotin í lög þar, sko. Og í öllu falli finnst þér niðurstaðan siðferðislega verjandi? Já, mér finnst sko að flestu leyti, en ég ítrekka sem ég sagði á þann, ég vil ekki að við endum með kerfi hérna þar sem þeir einstaklingar sem komast í fjölmiðla fá forgang fram yfir aðra. Það er líka ekki, það er ekki við skulum ekki gleyma jafnræðinu þó að það sé stundum kannski hægt málefnilega ástæða til að ganga fram hjá því. Þá þetta er megin regla sem mér líst ekki á að ef hún verður svona fótum tróðin. En sennilega hefur það bara verið þannig alltaf með allt okkar samfélag að það er bara munur á málum úr hvaða átt, hverjir berjast fyrir þeim, hver öflugir eru talsmennirnir. Já, en svo náttúrulega eru líka aðra málefnilega ástæður þarna með hvort að viðkomandi sé með heimili fólk sem vil gangi í foreldrastað og svo framvegis hvaða upplýsingar og gögn berast nefndin. Við vitum ekkert af þessum 19 eða hversu mörg sem þau voru. Við vitum ekkert hvernig gögn liggja hérna baki, þannig að það er ekkert víst þetta sé alls sambarlegt. Sko. Haukur, þú ert stjórnsýslufræðingur en ekki stjórnmálafræðingur, en hérna svona í lokin þetta mun væntanlega eða sérðu fyrir þér sko að þetta hafi einhver áhrif á fylgi hérna ríkisstjórnarinnar af því að sko sumir vilja meina að pólitískar gjörðir séu oft í aðra röndina einhverju leyti teknar með. Ég hef nú það vil nú þannig til að ég er doktor í stjórnmálafræði frá stjórnmálafræðideild háskólans. Ekki stjórnsýslufræði? Jú, en mitt verkefni var stjórnsýslufræðilegs eðlis og ég tók master í stjórnsýslufræði og ég kallaði mig alltaf stjórnsýslufræðing en það var ekki byrjað að útskrifa stjórnsýslufræðinga fyrir löngu seinna. Ég skil. Svo ég má kalla mig doktor í stjórnmálafræði en ég svara ekki stjórnmálalegum spurningum en ég get hérna sagt eitt sko. Við verðum öll að átta okkur á því að við erum í þjóðfélagi sem er svolítið eins og umferðin. Það gengur ekkert nema við förum eftir reglunum. Við getum svína pínlítið á reglunum, við getum svínaða á mönnum í agræna svíi og í öllum mögulegu, en við verðum í aðalatriðum að fara eftir reglunum til að þjóðfélagi virki. Það sem hefur gerst hérna og er breyting frá því sem var til dæmis þegar Jónas frá Hriflu var þegar hann var að blanda sér í ríkisstofnanir sem núna aðeins verið að gera í fleiri málum en þessu. Og hérna það sem hefur gerst síðan er það að við höfum stigið skref lengra enn í þrískiptingu valdsins. Við höfum farið í miklu meiri valddreifingu. Við höfum tekið skipulega valdið af ráðherrum setta á sjálfstæða stofnanir, búið til sjálfstæða stofnanir sem hafa sjálfstætt úrskurðarvald og svo kærunefndir. Þannig að ráðherran kemur ekkert að málinu, það eru fagmenn sem leysa málin alla leiðina. Þetta verður algengara og algengara. Og hérna síðan hefur núna Daði Már talað að hann setja fagmenn í stjórnir stofnana, nefnda og ráða. Og þessar stofnanir nefndur og ráð sem stjórnin nefndur og ráð sem Alþingi skipar í, þetta er orðið sárafátt sem pólitísk skipan í. Þannig að við erum komið með gríðarlega valdreifingu, þannig að við erum búin að taka möguleikana af þingmönnum sem Jónas frá Hriflu hafði til þess að taka fram fyrir höndurnar á fólki og þú getur ekki bæði gengið þessa leið og sagt við erum eitt valdreifasta ríki heimsins, við erum með trygg mannréttindi og svo framvegis, en bara þegar út að bregður þá ætlum við að láta ríkislögreglustjóra senda póstin okkar og það er ríkislögreglustjóri sem á að fara með barnið til útlanda. Hann sendir póstin á fórstjóran og ég verð nú að segja ef ég væri fórstjórin þá hefði ég gert eins og ríkislögreglustjórin sendir bréfið. Ég myndi nú segja það og ég myndi segja að þetta væri mjög alvarlegur þrýstingur en ekki einhver upplýsingagjöf. Síðustu orðin þín í þessu samhengi? Já,
bara sama sem ég hef sagði á, en ég skil alveg hvað Haukur að segja. Auðvitað eru þessar meginreglur gríðarlega mikilvægar og þessi valdskipting og valddreifing og svo framvegis. Það er mikilvægasta sem hvernig við höfum nútímavætt íslenskt samfélag þrátt fyrir allt og þrátt fyrir að oft tölum eins og hér sé allt í höng og ég hef gert það við þetta borð þá höfum við nú samt stíð mörg rosalega góð skref og Haukur verið að lýsa öllum þessum skrefum og þannig séð náttúrulega við megum alls ekki gera eitthvað sem eru skref tilbaka. Nei. En í þessu máli þá vil ég tala ákveðna upplýsingagjöf og ég myndi ekki segja þetta hefði verið þannig þrýstingur. Það hefði kannski verið öðruvísi hefði ráðherra sagt að tekið upp síman og hringt í forstjóra Útlendingastofnunar og sagt þið gerið þetta ekki. En þarna fannst mér bara mikilvægar upplýsingar vegna þess að þetta er á dagskrá Alþingis, hvort það sé gott eða slæmt, við vitum, það er bara fólk getur haft ólíka skoðanir á því. Henry Alexander Henriksson og Haukur Árnason, kæra þakki fyrir komuna. Mér finnst ég vita meira þetta mál núna eftir að hafa hlustað á ykkur, þannig að þakka ykkur kærlega fyrir komuna. Og hlustendur og áhörfundur ekki fara langt, við höldum áfram með næsta kafla hér við rauðaborðið eftir andartak. Þarftu að tala um borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Nú Árni Þór Sigurðsson, fyrrum þingmaður VG, lét sprengju falla, getur maður sagt, í umræðulegu tilliti. Þessi fluga er rosaleg. Þegar hann skrifaði grein, þar sem hann hvatti til þess að Ísland myndi skoða hreinlega inngöngu í ESB af því aðstæður hefðu breyst í heiminum. Þetta hefði maður ekki séð fyrrum þingmann VG fjalla á opinberum vettvangi fyrir skemmstu sem segir manni að heimurinn er á harðarhlaupum, hann hendist til og skoðanir okkar er á mikilli flegiferð. En Gunnar Smári ræddi við Árna Þór hans skoðanir og við skulum heyra hvað þeim fór á milli. Já, nú ætlum við að ræða öryggis- og Evrópumál. Hingað kom inn Árni Þór Sigurðsson sem er sendiherra í leyfi, fyrirverandi þingmaður VG. Þú skrifaði grein sem að ég veit að vakti töluverða athygli, þar sem þú ert eiginlega að velta fyrir sér stöðu Íslands í breyttum heimi. Ef við kannski að byrja að tala breytingar í heiminum. Já. Hver eru þær? Þótt að kannski sé augljóst, en það skiptir máli hvernig þær eru lagðar á borð. Já. Það sem að maður eru að horfa upp á, eða eins og ég upplifið að minnstu kosti og ég held að margir deili þeirri sína, það er svona, það er minna umburðarlyndi, það er þróun í átt að minna frjálsræði, minni virðingu fyrir réttindum, mannréttindum, hópar sem eru viðkvæmir í viðkvæmri stöðu, undir högg að sækja, það er sótt að rétti kvenna, það er sótt að rétti hinsegin fólks. Það er þessi þróun sem hefur verið að eiga sér stað einhver tíma og er að brjótast út, jável bara í löndum í kringum okkur, löndum sem við höfum gjarnan lítið á sem svona bandalagslönd. Þetta er þróun sem auðvitað hefur hún verið lengi víða annars staðar í heiminum en hún er svona komin nær okkur og hún allavega gagnvart mér þá hefur hún áhrif á mína sýn og þetta veldur mér áhyggjum því ég er áhugamaður alþjóðamál, ég er áhugamaður góða samskipti milli ríkja, milli fólks og þjóða þannig að þetta veldur mér áhyggjum og það er það sem að rekur mér svolítið áfram til þess að hugsa þessi mál svolítið upp á nýtt í nýju ljósi. Það er átök innan ríkja og líka milli ríkja, en það sem þú ert að vísa til núna er líklega svona stefna Trumps í Bandaríkjunum, þar sem hann ræðst að tilteknum hópum, transfólki, ræðst líka af háskólastofnunum og svona sjálfstæðri stofnana, virðist þér á svipuðu för og Erdogan var kannski fyrir nokkrum árum í Tyrklandi og Orbán í Ungarlandi. Hann á skoðanasystkini í Le Pen í Frakklandi og einhver leyti Meloni á Ítalíu, Alternative for Deutschland í Þýskalandi. Þannig þetta er það fer vofa Evrópu.
Já, og þetta, maður höfður þetta að segja, ég hef nú starfað talsveit erlendis og meðal annars í Rússlandi og þekki rússneskt samfélag mjög vel, hef dvalið þar oft og það eru meira en 40 ár sem ég kom þangað fyrst og hef verið bæði þar í námi og starfi. Þannig að ég þekki þetta samfélag ágætlega og þessi viðhorf hafa líka verið að ágerast þar. Rússland flókið, en það kom tímabil undir lok Sovétríkjanna og kannski í kringum hrun Sovétríkjanna þar sem var ákveðin bjartsýni að Rússland eða sovéskt samfélag, rússneskt samfélag væri á annarri leið, væri í leið að meiri opnun. Það hefur orðið bakslagið þessu og það sem maður hefur áhyggjur af að eftir því sem að þessi svona viðhorf breiðast út og fara líka, þú nefnir einmitt Bandaríkin og ýmis ríki Evrópu, ef að þeim vex fiskur sig, þá öðlast þau meira lögmæti, ef svo má segja. Og verða kannski meiri svona staðal viðhorf og það það sem maður hefur áhyggjur af. Man gæti haldið fram að stjórnmál í Evrópu fara fram á heimavelli þessara hugmyndastefna. Að vissu marki gera þau það og þú sér... Andstaðan ekki svo skýð, við tökum eins og Bandaríkin, veistu hvað demokrataflokkurinn Nei, og maður verður lítið var við hann og það náttúrulega mjög sérkennilegt í ríki sem að kalla sig vöggu lýðræðis eins og Bandaríkin, að þú sérð í raun og veru ekki, minnst ákosti ekki þegar þú horfir á þetta utanfrá, þá sérð ekki almennilega stjórnaranstöðu í Bandaríkjunum í raun og veru. Kannski þeir sem að fylgjast mjög grannt og kunna lesa milli lín og annað slíkt sjá kannski það en svona út á við að þá verður ekki mikið var við það. En hvað gerir litla Ísland í svona heimi? Já, sko, þetta þetta hins vegar stór spurning fyrir lítið land. Ég þeirra skoðunar og ég held að margir deili því að fámennt ríki sem hefur hvorki efnahagslega né hernaðarlega burði til þess að beita einhverju slíku afli í samskipti við önnur ríki verður að treysta á samstöðu með öðrum, verður að treysta á það að við getum sagt að alþjóða kerfið virki, að alþjóðastofnanir að þær virki, samningar, þjóðréttar samningar sem eru gerðir að þeir haldi. Það bara eiginlega lífsnauðsynlegt. Við höfum eiginlega ekki annað að velja en að reiða okkur á það og þegar að sótt að slíkum gildum og þegar að alþjóðastofnanir eru veiklaðar vegna þess að stór og sterk ríki draga til dæmis úr fjárhagslegum stuðningi við gera þær síður í stakk búna til að sinna sínu hlutverki, þá svona sótt að þessum gildum og ég lít svo á að fyrir landi eins og Ísland að þá þurfum við frekar að treysta og efla samskipti okkar og samtal og samstöðu með löndum sem að í megin atriðum deila okkar gildum og okkar sýn á það hvert við viljum stefna. Og þá ég að tala þessi gildi, mannréttindi, lýðræði, félagslegan jöfnuð og svo framvegis. Auðvitað það svo þannig að innan ríkja eru alls konar skoðanir og skiptaskoðanir, það líka hér á Íslandi. En þetta, ég að horfa á þetta meira svona í stóru myndinni og svona og í því sambandi eigum við tvímælalaust í mínum huga samleið með öðrum Evrópuríkjum. Það ekkert ný skoðun hjá mér að við höfum samleið með Evrópuríkjum. Spurningin hins vegar meira hvað viljum við formgera það samstarf mikið. Við höfum þetta gert heilmikið í gegnum alls konar samninga eins og EES og Schengen. Og já, þess að þú leggur áherslu á að lítið land þurfið að treysta á svona alþjóðlegi samningar haldi og eitthvað svona. Mætti ekki bara fara bráðum að segja það að þetta svolítið næf hjá þér, að ég meina Ísrael kemst upp með að hunsa allt sem að Sameinuðu þjóðirnar segir, alþjóða stríðsglæpadómstóllinn gefur út að það sé að öllu líkjendu þjóðamorð í gangi og öllum stjórnvöldum beri að gera allt sem í þeirra valdi stendur til að stöðva það. Engin Evrópuþjóðir að gera neitt í þá veru. Bandaríkin tala sem að við erum með varnarsamning við, tala að taka Grænland með hervaldi. Bandaríkin eru líkilatriði í NATO sem að menn voru að treysta á. Inn í Evrópu við töldum upp svona stjórnmálaöfl sem að eru ansi fyrirferðarmikil og eru mögulega bara að ná völdum. Ég meina kannski í Hollandi, það var mikil áhrif á stjórnina í Svíþjóð,
ráða Ítalíu, forsetinn í Póllandi, hann var kosinn núna fyrir skömmu síðan sem á þessari línu raunverulega. Já, þessi samfélag samt klofin, þú sér það nú bara eins og í Póllandi. En það sem ég meina þetta, sko ef við segjum ekki neitt, ef við gerum ekki neitt, þá öðlast þessi sjónarmið meira lögmæti og fá meiri fótfestu og það þarf að spyrna við fótum og ég vil meina að svona megin straumurinn í íslensku samfélagi sé einhvern veginn þarna skilur að vilja spyrna við fótum gagnvart svona þróun og að þá eigum við að leggja okkar lóð, það kannski ekki þungt en það vegur eitthvað og sérstaklega vegur það ef við getum fengið fleiri í lið með okkur. Ég nefni til dæmis málefni Palestínu. Ég var formaður utanríkismálanefndar þegar við fjöllum það á Alþingi að viðurkenna sjálfstæði Palestínu 2011 og Ísland var fyrst norrænna ríkja til að gera það. Það voru margir sem töldu að það væri ótímabært og það sjónarmið sem við heyrum ennþá að því að þeir heyri það til dæmis í Danmörku þar sem ég hef líka starfað að ég vil jafnar menn þar segja að það ekki tímabært. Spurningin býtu hvenær það tímabært og ef við til dæmis talandi stöðuna í Ísrael og Palestínu, ef við raunverulega meinum eitthvað með það að tveggjaríkja lausnin sé það sem að gildir, býtu verða þá ekki báðir aðilar að koma jafnfætis að því borði. Það var dálítið sjónarmiðið sem að réð för á Alþingi á sín tíma þegar ákveðið var að stíga þetta skrefa viðurkenna sjálfstæði Palestínu. Svíar hafa síðan gert það og gerðu það nokkur mánuð síðan og Norðmenn hafa núna nýlega gert það. Þannig að ég bara segja að við getum haft áhrif bæði með í orði og verki og eigum að gera það og eigum að leggja af stað. Getur vel verið að það ber ekki alltaf árangur eða það taki langan tíma en hinn kosturinn er að þeir og ger ekki neitt og ég tel hann miklu síðri. Þú ert að tala okkur inn í Evrópusambandið. Sko ég er að segja það, ég kom líka nálægt þessu umsóknarferli á sín tíma þegar ég var á Alþingi og var einmitt formaður utanríkismálanefndar sem fjallaði um þessi mál. Þráttur að flokkurinn væri ekki hlynntur því? Að þá sætta sig við að fara þessa leið? Já, og það voru ýmsi. Ég var til dæmis þeirra skoðunar og hef verið það að það sé rétt að þjóðin taki afstöðu til þess hvort hún vill þarna inn eða ekki og þess vegna var ég alveg tilbúin til þess að fallast á að fara í viðræður og leggja þær undir dóm þjóðarinnar. Ég hefði reyndar kosið þá að það hefði verið tvöföld þjóðaratkvæðagreiðsla. Fyrst það hvort ætti vildi að leggja eina leiðangur og það var reynt í stjórnarmyndunni 2009 og það var afstaða míns flokks þá að við ættum að gera það. Flokkur þáverandi forsætisráðherra og utanríkisráðherra var því andsnúinn og það var ekki niðurstaðan. Heldur að þjóðin hefði ekki kosið að gera það? Ég hugsa það nú. Ég hugsa það líka. Það segir ekkert hvað þú hugsa það. Nei, þannig stemningi var þannig. En ég held að það hefði líka verið miklu skýrara umboð sem að menn hefði farið að stað með. Það hefði breyst síðan eftir ISIF. Já, það getur haft áhrif. En ég tel bara, sko, ef við horfum á Evrópusambandsumræðuna þá einkennist hún hér oft og mjög mikið af afstöðu til einstakra þátta. Getur rætt þetta út frá sjávarútvegsmálum eða þú ert kannski í landbúnaði eða þú horfir á þetta út frá tollamálum eða gjaldmiðilsmálum eða einstökum raforkutilskipunum. Jú, menn getur þetta valið að gera það. Og það sem ég er kannski meira að segja núna er að mér finnst mikilvægt að menn horfi á þetta meira út frá svona heildarsýn. Hvar viljum við skipa okkur í sveit? Og það getur orðið ágreiningur einstaka málaflokka innan, og það innan ESB, milli ríkja, innan ríkja, alveg svo í pólitík á Íslandi. Það skipta skoðanir um hinn og þessa hluti. Þannig að ég meira að horfa á það að við að meta þetta mál út frá heildarhagsmunum og hvernig við best komum okkar málstað og sjónarmiðum á framfæri sko í raun og veru segi ég hvergi þessari grein að við að fara inn í ESB þó að það sé margir sem túlkaða þannig. Já, það svona, hangir eitthvað þar á milli línana. Það er kannski meira því að ég er að opna á þessa nálgun sem er svona kannski aðeins nýjur úr þeirri átt sem ég kem.
Ég finnst að fengi mjög góð viðbrögð við henni líka einmitt frá mínu gömlu flokksfélögum mörgum. Og það hefur komið fram í könnunum að það hluti kjósenda VG sem eru hlynntir aðildinni og hefur líklega alltaf verið. Þetta náttúrulega svona mál sem að skiptir flokka í tvennt og þessuna til dæmis í öðrum löndum yfirleitt umræðan þetta háð einhver leiti utan flokkana. Já. Og það yfirleitt búin til einhver svona samtök sem halda utan sikkvort sjónarmið. Og það bara mjög eðlilegt. Og ástæðan svo að þetta fólk með ólíka afstöðu innan allra flokka. Já. Og hér á landi það reyndar innan flestra flokka ólík sjónarmið og flokkar hafa jafnvel klofnað þessi mál eins og við þekkjum. En ég hef líka fylgst mjög vel með svona þessari umræðu á hinum Norðurlöndunum. Ég hef búið á öllum hinum Norðurlöndunum í nám og störf og þekki þessi samfélag ágætlega og marga þá sem eru virkir í stjórnmálum og stjórnmálumræðu þar. Og það sem að vekur athygli mína að flokkar sem að við köllum systurflokka VG, þeir hafa margir hverjir í öllum löndunum breytt afstöðu bæði gagnvart Evrópusambandinu og jafnvel Atlantshafsbandalaginu líka. Þetta var erfitt fyrir vinstri flokkin í Svíþjóð. Já. Þetta var erfitt fyrir þessa flokka. Já. En þeir hafa tekið einhvern veginn þá línu að segja gott og vel, við erum þarna. Við skulum þá akseptera það, en við skulum halda okkar málflutningi og okkar sjónarmiðum á lofti innan vébanda þessara sambanda eða bandalaga, frekar heldur en að berjast gegn aðild sem að í þessum tilvikum þegar orðin. Í Noregi reyndar ekki komið inn í ESB, en þar hefur til dæmis sósíalíski vinstriflokkurinn í raun og veru breytt tón og takt gagnvart aðild Noregs að Atlantshafsbandalaginu. Talandi Atlantshafsbandalagið, við erum með varnarsamning við Bandaríkin og kom nú Kveiksþáttur sem kom fram að hann alveg bandaríski herinn eru ansi mikil völd getur tekið landið eða vilja, það mátti helst skilja það þannig. En við erum með þennan samning en út af breyttri afstöðu bandaríkjastjórnar bæði til NATO og svo náttúrulega þetta tal Grænland og okkur hlera. Það voru margir hér sem að vilja segja svo að við getum ekki treyst á Bandaríkin varnir, þess vegna ættum við að treysta á Evrópu og þess vegna myndi ég vilja fara inn í Evrópusambandið. Maður heyrt þetta sjónarmið. Hvað segir þetta? Er Evrópa nógu sterk til þess að treysta varnir okkar og eða skiptir nokkur máli því að við erum á skilgreindu áhrifasvæði Bandaríkjanna og þannig það bara? Sættu við bara við það? Já, við náttúrulega sjáum þetta að ríki sem eru skilgrein stórveldi eða skilgreina sjálfsins sem stórveldi að þau fara nú kannski sínu fram alveg burt sér frá og þetta tengist aftur umræðinu gildi alþjóðasamning, alþjóðaskuldbindinga, virðingu fyrir sjálfsákvörðunarrétti þjóða og svo framvegis að það stundum lítils virði þegar eru við völd einstaklingar eða öfl sem að láta sig litlu varða slíka hluti. Trump þarf svolítið þannig að vilja bara skipta heiminum í einhverjum samningum við Rússland og Kína? Já, ég finnst það bara skelfileg tilhugsun og bara segja eins og og þessi framganga gagnvart Grænlandi þetta alveg makkalaus. Í raun og veru því að sumir að lesa eitthvað milli línana í þessum skrifum sem ég var með að þá, þetta sem þú ert að nefna núna, það þarna á sveimi í greininni hjá mér að ég í raun og veru að segja að mér finnst að við eigum samleið með Evrópuríkjum og við eigum að skipa okkur í þá sveit og við eigum að hugsa það, viljum við fara þar inn eða ekki, að afstæðan á að ráðast af heildar sjónarmiði frekar en einstökum málefnalegum þáttum sem að þarna eru innanborðs. Og þá þetta að hugsa það líka í öryggis og varnarsamhengi að ég meina hugsunin svona af því að ég kalla sjálfum mig friðarsinna, pacifista en ég hef líka upplifað að búa í landi sem á í stríði
og hlusta á allan einhvern veginn sko áróðurinn sem í fjölmiðlum eins og til dæmis í Rússlandi. Þannig að sko, stjórnvöld sem vilja fara sínu fram geta gert það í krafti þess afls sem þau hafa og gera það kannski bara óspart og ég vil reyna að sporna við þessu og ég tel að við eigum í þessu samhengi þessna samleið með Evrópu. Ég skil alveg þetta sjónarmið sem ég heyri frá mörgum að getum við nokkuð reykt okkur á hana varnarsamningu Bandaríkin. Ég meina þegar á hólminn komið ef að til þess kæmi nú getum við treyst í. Og hann ekki full einliða í Bandaríkjunum með áskilsi rétt til þess að taka og líta kannski á þetta sem stórveldi, líta á þetta bara sem sitt áhrifasvæði og bara lykilatriði stöðu sína í Norður-Atlantshafi og Rússarnir viti þetta og allir viti þetta, þannig það enginn að fara að ráðast á Ísland, það bara eins og að ráðast á Washington. Þannig að starflendi þurfum við kannski ekki að hafa svo miklar áhyggjur, við erum alltaf að öryggisstöðu heldur en Eystrasaltlandin eða... Já, þegar þú ert að horfa á þennan hefðbundna hernaðar, sko, ég voru að segja, þátt, sko, en þetta hefur líka breyst að því leiti til að það eru bæði ríki og jafnvel aðilar á vegum ríkja eða með svona þegjandi samþykki ríkja sem að beita annars konar hernaði og þá ég að hugsa bara hluti eins og innviði þó að við ættum kannski ekki endilega að vona því að hér kæmi erlent herlið og ætlaði að reyna að taka Ísland og þá þetta valda mjög miklu tjóni á samfélaginu með öðrum hætti í dag og við þurfum að vera vakandi gagnvart því að mínu mati. Eins og hvað í svona eitthvað nethernaður sem að byrtist með hvað hætti? Til dæmis að það farið inn í innviðin okkar, það farið inn í kerfin sem stýrir raforku eða strengirnir sem að liggja í báðar áttir frá Íslandi, jarðstrengirnir. Það eru svona hlutir sem hægt að áhrif á og svo sjáum við þetta sko íblöndun eða íhlutun í lýðræðislega þáttöku og lýðræðislega umræðu með alls konar gervigreindum eða líkum eins og einhverjir kallaða gervigreindina. Þú getur lent í því að vera að rífast við einhverja vél á Facebook daginn út og daginn inn? Já, og ég held að menn þurfa að vera vakandi gagnvart þessu, þannig að það þetta sem ég að horfa á að við mögum ekki vera blái gagnvart þessu að þarna eru einhverjar ógnir sem að við þurfum að vera miskusti viðbúin. En ef þetta snýst öryggismál, ekki Evrópa bara allt og veik öryggislega? Ég meina allar þessar þjóðir eiga bara fullt í fangi með sjálf á sig, sko. Já. Þau eru bara... Þau eru bara að reyna að byggja upp herafla og byggja upp varnir og þau eru bara langt á eftir, sko. Þannig að við það því að hringja í Þjóðverja eða Svíja og biðja að hjálpa okkur ef það verður ráðist okkur. Nei. Ertu vissum að þú hafi númerið í Hvításunni, sko? Ég veit ekki. Hvort það myndi duga? Já, ef brestur sambandi við Bandaríkina, þá ég að segja að kannski bara Evrópa ekki bara í stakk búin. Nei, það kann vel að vera, en ég tel nú að það sé samt betra að eiga samstarf þar heldur en að vera algjörlega berskjölduð. Þannig að möguleikin að vera bara ævarandi hlutlaus ríki eins og var eins og draumur Íslendinga, að þú lítur svo á að það sé ekki. Við getum ekki að sömu stöðu og Írar til dæmis, að vera bara utan Atlantshafsbandalagsins. Írar eru samt í margháttuðu samstarfi við aðra þjóðir, þeir eru til dæmis inn í Evrópusambandinu, að valið það. Austurríki er náttúrulega annað dæmi ríki sem að vilja standa utan Atlantshafsbandalagsins en er samt inn í Evrópusambandinu, þannig að þau hefur ekki valið að standa utan allra bandalaga eða sambanda, heldur hafa þið valið þetta og við og Norðmenn hins vegar bæði inn í Atlantshafsbandalaginu en ekki Evrópusambandinu. Þetta eru þetta ákveðið val og hagsmuna væntanlega mat á hverjum tíma. Þannig þú ert með öryggissjónarmið en þú ert líka með að í heimi sem er á hverjaldur hveli að þá sé best fyrir okkur að vera í einhverju bandalagi, einhverju samstarfi með þeim sem eru svona líkastir okkur. Já, ég er eiginlega komin mjög inn á þá skoðun og sko hlutirnir breytast, sko, það við búum ekki í einhverju sko óbreytanlegri búblu, sko,
það eru hlutir í kringum okkur breytast, tæknin flegi fram, það eru aðrir hlutir sem verða að áskorunum og svo breytist maður kannski svolítið sjálfur líka sko, og maður umhverfið hefur áhrif á mann og upplifanir og annað slíkt sko, þannig að ég nú svolítið komið þarna, já. En árunum svona eftir hrun og þá var varnarliði farið og fleira, þá virtist utanríkisstefna Íslendinga að vera svolítið að vera bara góðu vinur allra. Við erum með fríverslunarsamningu við Kína, er ekki bara á leiðinni eða er hann búinn hann að fríverslunarsamningu við Indland. Þannig að þetta er svona Ólafs Ragnars línan svona að smáþjóðum fer best á því að vera vinir allra. Er heimurinn orðið svo háskalugur að þessi hugmynd að hún passar ekki lengur? Sko ég nefni það í minni grein og ég veit að það hafa íslenski fræðimenn í stjórnmálafræði við háskólann einmitt verið að rannsaka utanríkisstefnuna og skrifað þetta að Ísland hafi svona mjög í stórum dráttum látið afstöðu sín utanríkismálum ráðast af efnahagslegum hagsmunum. Viðskiptalegum hagsmunum og efnahagslegum hagsmunum, frekar en einhverri svona heildarmynd á því hvar við viljum vera. Ég vil ekki segja að þetta sé undantekningarlaust og þetta völdu við að fara inn í Atlantshafsbandalagið á sín tíma en áttum á sama tíma í miklum viðskiptasamningum með Sovétríkin? Já, þau komu nú kannski að örlítið seinna en gott og vel en það voru klárlega viðskiptalegir hagsmunir sem að þarna riðu ferðinni og þannig að ég held að það hafi minna farið fyrir því að menn horfi svona á þessa heildarmynd sem ég segi, sko, hvar viljum við vera. Það kemur ekkert í veg fyrir að við viðskipti og þetta í besta heimi allra heima þá væri þessi heimur frjáls og fólk bara almennt væri frjálst og við gætum átt viðskipti hér og þar við þá sem við vildum og svo framvegis. En því miður að þá er það þetta í raun og veru sem við byrjuðum á að tala það er sko, hvert er heimurinn í raun og veru að fara? Hann er því miður í mínum huga að fara í þveröfuga átt við það sem ég hefði vilja sjá. Þannig að já, þetta er flókið. Og þá þurfum við að leggja okkur fram. Eitt varandi Bandaríkin að þau virðast vera, þú veist, eitthvað lítið að búa sig undir svona átök við Kína. Nú sér maður ekki alveg í hendi sér að Bandaríkin og Evrópa hafi sömu hagsmuni gagnvart Kína, en einhvern veginn Evrópa hefur alltaf fylgt Bandaríkjunum. Heldur að geta orðið svona klofningur þarna á milli að ég held að Evrópa myndi varla lifað af að fara í eitthvað svona viðskiptastríð við Kína og ofan á að hafa mist orkuna frá Rússlandi og Nei, ég held reyndar að það sé sko ákveðin gjá að myndast eða gæti orðið á milli Evrópu og Bandaríkjanna, eins og sakir standa núna og nú veit maður ekkert hvað svona stefna sem við erum að horfa upp á í Bandaríkjunum í dag verður langlíf, hvort hún er bara undir núverandi forseta eða hvort hún jafnvel heldur áfram með nýjum forseta, það veit maður ekki. Nei, þetta getur versnað, það er líka það gleymist stundum. Já, það er eins og ég hef stundum sagt þegar ég spurður sko Rússland, ég meina verður ekki Pútín að fara og svarið við því er já, það getur vel verið en þú veist ekki hvað þú ferð. Það er ekkert gefið að það verði eitthvað betra. Þannig að hlutin geta líka versnað. Ég held að það sé augljóst að það eru svona einhverjir brestir í þessari samstöðu sem hefur verið milli Evrópu og Bandaríkjanna og bara, þú veist, orðræðan og þetta tollamál og annað slíkt, þetta segir manni það er ekki alveg sami samhljómur og verið hefur og hagsmunir geta þetta verið ólíkir, það er rétt sem hún nefnir eins og gagnvart Kína. Kína er reyndar mjög flókið, það er oft talað til dæmis að þessi samstaða milli Kína og Rússlands, það er mjög flókið mál og það er alls ekki eins beinbraut eins og menn haldast. Þetta er ekki náttúrulegir bandamenn? Nei, alls ekki. Sko. Það er frekar öfugt. Já, en þegar hagsmunir eru, þá hagsmunir ráða miklu. Já, en núna er staðan þar þannig að Rússarnir, þeir þurfa á Kína að halda, en það er ekki öfugt. Að því þú nefndi tollana, þá verði eiginlega að því þú tala um Evrópusambandið, að við erum með 10% tolla og Evrópa með 20 og hótunum 50. Af hverju ættum við að fara þangað inn? Er það ekki bara ánægður að vera með, ef að vera undir radar hjá Donald Trump? Er ekki bara að halda okkur þar?
sér til nákvæmlega. Þetta viðhorf endurspeglar akkurat það sem ég var að segja það að efnahagslegir hagsmunir ráða för í utanríkismálum. Altså, það algjör tilviljun að mínu viti. Það ekkert náttúrulegt að bak við það að Bandaríkin ákveða að setja 10% á Ísland og 20% á hvern annan. Það gæti alveg sagði orðið öfugt. Og hvað hefðu við þá sagt, skilurðu? Þannig að þessna finnst mér svo mikilvægt að menn nálgist þetta Evrópumál út frá heildarsýnin, ekki út frá einhverjum, það geta verið tollarnir í dag, er það gjaldmiðillinn á morgun, eða sjávarútvegurinn hinn daginn, Ég get ekki slepptir á hans að spyrja Rússland. Hvað heldur að Rússar og Pútín ætli sér með Úkraínu? Heldur að þeir ætli að taka landið allt? Að reyna að halda Úkrænumönnum sem eru það náttúrulega þjóðabrót Rússa þarna í austrinu en þjóð komin í vestrið að þá minna af því og heldur að þeir treysti sér til þess að halda landinu með þjóð í uppreist gegn sér? Já, það ekki víst. Það hugtaki í rússneskri í rússnesku mentaliteti sem heitir Velika Держава. Það að segja það sem að Rússar eru mjög uppteknir og þetta þýðir bara hið mikla ríki. Rússar eru mjög uppteknir af þessari sýn að Rússland sé stórveldi og þeir gera mikla kröfu og það á við bara almenningi í Rússlandi, þeim finnst að það eigi að taka Rússland þannig sem stórveldi og það hafi ekki verið gert og Rússland hafi verið niðurlægt og það þurfa að endurheimta þessa stöðu sína á alþjóðavettvangi. Almenningur upplifið að Pútín hafi gert einmitt þetta? Já, þetta mjög ríkt í rússneskri þjóðarsál. Alveg sama hvað mönnum finnst það, þetta bara þannig. Og ég held að þessi hugsun stórveldið að hún hafi átt mjög ríkan þátt í því að Pútín tók þessa ákvörðun að fara þarna inn. Síðan komaðu þessar röksemdir stækkun NATO og að það hafi aldrei átt að stækka NATO til austurs. Það sé ógn við öryggishagsmuni Rússlands. Svo frá mínu bætinu séð var aldrei neinn hætta á því að eitthvert NATO-ríki fara með hervaldi inn í Rússland. Ég tel að það sé stórlega ágert og ég hef lesið endurminningar Gorbachev sem hafa komið út í nokkrum bókum og þar sem hann meðal annars ávarpar þetta mál með stækkun NATO í tengslum við sameiningu Þýskuríkjanna og það sem sagt það í Rússlandi, það líka stórlega ýkt. Gorbachev segir þessi meintu loforð vestursins. Gorbachev segir sjálfur í einni endurminningabók sinni að hann hafi einmitt verið gagnrýndur fyrir það heima fyrir að hafa ekki gengið frá því bara nánast skriflega og þinglýst sem hann taldi ekki þörfa á að gera. Auðvitað voru aðstæðarnar aðrar á þessum tíma. Varsjárbandalagið var ennþá við lýði þannig að aðstæðarnar voru auðvitað aðrar og hann taldi það bara ekki þörfa á að gera neitt slíkt samkomla. Þessu segir hann frá sjálfur í sínum bókum þannig að maður geti alveg kynnt sér það. Og svo til dæmis önnur bábilja sem gengur mjög að Hrúsjov hafi 1954 gefið Úkraínu Krímskagan. Ég hef líka að rannsaka það bara sérstaklega og skrifað það ritgerð og það þetta bara þannig að það mál fór nákvæmlega eftir stjórnarskrá Sovétríkjanna frá 1936 og bara allan þann feril og Hrúsjov var 1954 ekki með nein þau tök á Sovétríkjunum hafandi verið við völd í 1 ára að hann gæti ráðið slíkum hlutum. Þannig að það eru fullt af svona hlutum sem bara ganga og ég sé þetta tekið upp í umræðinni, þetta var tekið strax upp á 10. áratugnum í rússnesku stjórnmálaumræðu en þetta eftir á skýringar. Já. En kannski skiptir ekki meginmáli, ég veit að það eru margir sem að leggja höfuðáherslu hvað var sagt og hvenær og fleira, en svo eru aðrir sem segja sem svo að ég meina Rússland lítur á sig sem stórveldi og við þekkjum viðbrögð Bandaríkjamanna við eldflugum á Kúbu. Það sem að lausnin var meðal annars að semjum að setja ekki eldflugar í Tyrklandi vegna þess að stórveldi lítur á það að vilja ekki hafa herlið annars stórveldis alveg upp við bæjatinnar og ég held að Mersheimr orðar þetta þannig að ef þú ert að pota priki í augun á byrninum þá endanum að slæra þig og þú getur sagt að sé honum að kenna en þú hefur ekki átt að vera að pota.
Þannig að það líka sagt, þú veist, að hvort sem þetta verið brot á ykkur sem hafa sagt eða ekki, að þá hafi þetta verið óvarlegt og ég meina Evrópa hafði ekki þann hag af þessu. Evrópa situr uppi með stríð sem bara krabbamenn í álfunni, algjört krabbamenn. Það hefur eitur áhrif út alla Evrópu, núna verið að herrvæðing Evrópu sem að mun draga fé úr velferðarkerfunum og hugsanlega bara umbreyta samfélagum Evrópu. Þannig Evrópa í stórkostlegum vanda. Já, menn segir mér hann aðhyllist stefni alþjóðamálum sem byggir á því að það sé réttur hins sterka sem að ræður. Já, hann segir það ekki sér réttlátt, hann segir bara að hann hegða sér þannig. Já, hann hegða sér þannig, það er hans skýringar á því hvernig ríki hegða sér í alþjóðasamskiptum, en þetta mál með Rússland er að mínum mati flóknara, það eru félagslegar, það er afstaða Rússlands er líka félagslega mótu, þetta er svo byggir svo mikið á sjálfsmynd og hugmyndum Rússland sem stórveldi. Þannig að þetta snýst ekki bara að reyna og klára einhvern zero sum leik í alþjóðasamskiptum eins og sumir aðhyllast. Heldur er þetta félagslega mótað að mínum mati líka og ég veit ekkert hvað Rússlandi mun takast að gera eða hvernig þetta endar og hvenar, þetta er bara skelfilegt að horfa upp á þetta en ég held að Pútín hann er komið svo langt einhvern veginn inn í þetta að hann á mjög erfitt með að bakka nema hann geti sagt að hann hafi borið sigur á hólmi eða farið með sigur á hólmi. Og í Rússlandi er eiginlega engin stjórnarandstaða og er eiginlega sáralítið svona, pólitískt kerfi. Það er ekki sterkar almannarhreyfingar, það eru ekki frjálsir fjölmiðlar. Það er búið að berja það niður. Þannig að það er ekki að sjá hvernig á að koma mótvægi upp úr þessu. Þannig að hugsanlega er Rússland að þróast hvert. Nei, ég held að það breyting í stjórnkerfi Rússlands, hún verður innanfrá. Með svona nýjum Gorbachev. Ef hún verður... Það fór ekki vel fyrir honum, hann reyndi að breyta innanfrá. Já, en ég meina, hún getur verið í hvora áttina sem hún verður ekki endli í áttina að einhverjum einstaklingi svo Gorbachev, hún getur alveg verið í þverju áttina. Ég bara segja, hún mun koma innanfrá. Það er ekkert annað. Það er ekkert annað og þegar valdastéttin er farin að horfa upp á það að henni sé stórlega ógnað, þá getur vel verið að hún tæki til sinna ráða og geri einhverja breytingar. Það kann vel að vera, en það er innanfrá. Ef við ættum ekki að horfa bara á stundarhagsmuni, þá ættum við að horfa til lengri tíma og einhvern tíma reyndi ég að orða það þannig að það verður aldrei varanlegu friður í Evrópu nema að sé gott samkomulag milli Evrópu og Rússlands. Þannig að þangað ættu það að stefna, hvort sem það er hægt eða ekki. Og er það ekki bara þannig að það er til lengri tíma, sem að við getum bara hort út fyrir okkar líftíma eftir 60 ár, þá væri eiginlega best að væri, einhver eðlileg samskipti milli Evrópu og Rússlands. Það er eiginlega grundvallaratriði fyrir frið í Evrópu. Að sjálfsögðu, ég meina og það á bara ekki bara við Evrópu og heldur bara þú horfir á heiminn allan, ég meina ef allsstaðar væri það kerfi og við völd stjórnvöld sem að raunverulega vilja bara að landsmenn þeirra geti búið við frið og öryggi og væri ekki ógna hvert öðru að þá væri við þetta á betri stað. Menn geta kannski kallað það nævisma, skilur en það er samt ákveðin sín og það er fyrir henni sem maður á að berjast ef maður hefur hana. Og það var, sömuleyti var það sín sem að dreif áfram að langan friðartíma. Það hafi allt verið eitthvað ógnarjafnvægi og eitthvað fleira en það var náttúrulega mikill vilji til þess að viðhalda friði í Evrópu. Og það var í raun og veru á tímum kaldastríðsins að þá skiptust þetta líka á kuldatímar og hlýjendarskeið. Ég meina það voru ákveðin hlýjendarskeið í samskiptum meira segja undir Brezhnev þó að það hafi líka stundum gustað og það voru mjög margir sem bundu voni við Gorbachev af því hann kemur bæði af allt annari kynslóð með allt aðra sín á það hvernig hann vil sjá Sovétríkin og hann endar með því að ganga úr sovéska kommúnistaflokknum.
það er ekki allir sem að sko hafa átt að segja á því, en það gerðan ári áður en að Sovétríkin hrundu. Og hérna en ég bjó í Moskvu á þeim tíma sem hann var við völd og ég veit alveg hvað og vinir mínir rússneski sögðu oft við mig og ég var að segja sko þarna sjáið þetta ger breytt, þið getið farið út á Rauðatorg og sagt Gorbachev fíbl á þess að vera sett í gúlækið og þá var gjarnan svara já það er fínt sko en búðurnar eru tómar. Skilur, þannig að það var svona dálítið sú sýn sem að maður svona upplifði að efnahagskerfi var í raun og veru í rúst. Já, og það er hluti af völdum sem að rússar hafa gefið Pútín byggist á því að menn upplifa efnahagslegan uppgang. Alveg sama og þau völd sem Erdogan dróð sér var í einhverju svona búmi sem að þar var sem að var kannski svolítið falskt. Það gerist auðvitað upp úr aldamótum og það er kannski tilviljun að Pútín er þá komið til valda skilur en það verður efnahagsleg uppsveifla, það verður hækkun á olíuverði og tekjur Rússlands jukust mjög mikið þannig að það varð velmegun í allan fyrsta áratuginn á þessari öld og Pútín eru þetta þakka það. Ég meina, hann á mikið stuðning. Og nýtti það líka til þess að auka völd sín. Já. Það var ekkit endilega gefið mál í upphafi að mál myndu þróast þannig með hann. En það er því miður gerst. Ríkisstjórnin er með það í sáttmálanum sínum að það verið eftir þjóðaratkvæðagreiðslu eigi síðar en 2027 Evrópusambandið og hann var ekki kannski farin í gang mikil Evrópumræða, þú verið að reyna að kveikja eitthvað, það er svona hér og þar. Já, ég er nú búin að hugsa þessi mál mjög lengi og endaði nú með því að króta eitthvað niður á blað og setja það út og það verður ekki einhver athygli og ég sé á svona viðbröðum, sko, það eru margir sem hafa haft sambandum og eru bara ánægðir en auðvitað eru líka aðrir sem eru ekkert voða kátir með þetta og stundum fer nú meira fyrir því að pota í mannin heldur en endilega að málefninu sé svarað, sko. En við þurfum að sem samfélag að fara í þessu umræðu, hvað sem okkur líka betur að vera og það hefur ekki svona alveg farið í gang. Má ég biðja að spá, heldur að þjóðin kjósi það að hefja aftur aðildarviðræður? Ég myndi halda það eins og staðan er núna og ég myndi jafnvel spá því að þessi atkvæðagreiðsla yrði fyrr heldur en að það sem að talaði í síðasta lagi. Já, getur orðið næsta ára kannski. Kemur ekkert óvart. Herðu, Árni Þór, kæra þakki fyrir að koma hingað og gefa tíma til þess að ræða hérna Evrópumál og öryggismál og ýmislegt annað og Rússland. Kæra þakki. Herðu, en við ætlum að halda einn áfram við Rauðaborðið, það er eitthvað framundan á dagskrá, við erum alltaf að reyna að skilja heiminn. Næsti kafli eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Nú þá fyrir þessu að ljúka hjá okkur. Kæra þakkir hlustendur áhorfendur fyrir að vera með okkur þennan ágæta laugardag á sumri. En eitt innslag enn ætla ég að benda ykkur á og kemur hér næst, það er innflytjenda umræða sem Gunnar Smári Egilsson stóð fyrir. Mér langar einnig að benda ykkur á það að á morgun sunnudag verður ekki þjóðmálaþátturinn Synir Egils eins og vant er, það er vegna hvítasunnu helgarinnar. Og á mánudag verður heldur ekki dagskrá við Rauðaborðið vegna helgi. En kæra þakkir fyrir samveruna, verið sæl. Við ætlum að halda áfram að tala innflytjendamál og kannski vaxandi rasisma í samfélaginu eins og við erum að gera í vikunni og hingað er komin góður hópur af fólki. Hérna er Nicole Lee Mosti sem er ekki doktorsnemi, fyrirhandi þingkona, fyrirhandi leikskólastjóri. Ég er komin aftur í leikskóla. Ertu komin aftur? Já, ég er komin í einkarekstur. Ég var að ákveða að prófa þetta, að prófa jafnræði í einkageirunum og er komin með fyrsta samning hjá framtíðu fólki í Hafnarfjörðubæ. Það er bara rosa spennandi að koma eftir á heimavettvangi. Til lukku með það.
Terrell Allen, þú ert íslensku kennari og þú ert líka ritari Pírata í Reykjavík. Já, passar. Já, og þá kannski tekið það fram, Nikóla, að þú sast á þingi fyrir Bjarta framtíð. Bjarta framtíð. Ég saknaði. Og hérna líka Jasmína Vasovits. Já, vel gert. Sem stjórnmálafræðingur. Já. Þú reyndir eitthvað fyrir þér í pólitík líka, eða ekki? Varst í, braustu fram á lista en veist ekki brautekki ekki? Hvaða flokkur var það? Viðreisn. Viðreisn. En við byrjum fyrst saman, það var okkur fyrsti kynni hjá Bjartur framtíð. Já, Nikól byrjaði hjá Bjartur framtíð, já. Það voru góða tímar. Herðu, ég ætla að ræða við ykkur hérna, við höfum svolítið verið að tala út frá þessu fundi sem var á Austurvelli á sunnudaginn. Og sumir láta svona eins og hann hafi verið eitthvað svona skref, stærra skref heldur við séð áður. Já. Má ég spyrja ykkur hvernig þið upplifðu þetta? Þetta mér óhugnulegt því að mjög mikið sem kemur fram ekki byggð á staðreyndunum. Og auðvitað mótmæli, við höfum allt rétt á okkur skoðun og okkur tilfinningu en það að mjög mikið byggð á óreiði og ekki réttar upplýsingur, það segir mér að yfirvald hefur setið of lengi í aðgerðaleysi, hvað það varðar. Innflytjendur við það ekki lengur hægt að segja að þetta fjölgandi. Við erum búin að vera að nálgast 20% í svolítinn tíma. En það sem gerist þessi skipting. Og ég tel að með þessi mótmælu, fólk, þau þurfa ekki að hafa kjark til þess að segja, við viljum ekki hafa ykkur hér lengur, því að það ekkert að óttast. Við erum svolítið sett í okkur stöðu, ef ég mætti segja það þannig. Þú meina að fólki á Austurvelli tala svona vegna þess að þið eru í veikri stöðu? Við erum í veikri stöðu, það má það. Það engin innflytjendur á Alþingi, það engin embættismenn af erlendum uppruna sem standa upp með stolti og segja bara hei, hvað með okkur? Það bara þessi stéttaskipting sem bara alltaf meira og meira að fólk þarf ekki að óttast okkar. Það má tala svona okkur. Það engin að standa upp og segja það ekki svona. Derek, hvernig virka þessi fundur á þig? Já, sko, þetta mikil afturför, greinilega, og þetta kemur mér ekki á óvart út af því að ef við lítum til nágrannalanda, ef við lítum til Evrópu, til Bandaríkjanna, þetta að gerast bara víða heiminn. Og því miður það orðið cool, orðið trendy að vera með þeim í liði, með þessu fólki, að vera fasisti, að vera rasisti, að vera heimskur og þetta því miður bara við sjáum fullt sérstaklega af ungu fólki, ég 28, fólk á mínum aldri og yngra, jafnvel, táningar sem að styðja þetta, sem í alls konar þjóðernissinni og svona og þetta hræðilegt og ég pínur hræddur fyrir komið til kynslóðir. Það þarf ekki að bera ábyrg á það sem þau segja, það það sem óttaslegin fyrirgeðu ég grípa eftir. Þú heyrir umræðin og svona, en verður varðið þetta í þínu bara persónulega lífi að þú búir við minna öryggi í dag heldur en á? Já, þegar ég var í framboði fyrir Pírata í haust, var ég að fá alls konar skilaboð, fólk var að segja mér að ég ætti bara að drepa sjálfan mig, fólk var að hóta mér og svona. Þannig að ég upplifi örugglega bara minna öryggi og frá degi til dags, þegar ég lappa út úr húsi, allt góður, en það segir kannski eitthvað að fólk kannski bara svo djarft á netinu en ekki ein persónu, en þetta samt, það eitthvað undirliggjandi sem ég þarf að vera að pæla í. Maðurinn minn sagði mér ekki að koma í viðtal í dag og hann var ekki ánægður með það að ég skrifaði grein, þó ég hef alltaf skrifað grein, hann sagði nú ekki tíma fyrir þig að vera þarna út. Þú þarf ekki að vera ábyrg. Þú hefur staðið og sagt og gert hlutunum lengi. Ég held að núna tími fyrir þig kannski að hvíla. Og mér fannst þetta svona, Garðar, hvað þetta tala en hann var að meina þetta fyrir hjartuna. Svo það eitthvað og fólk finnur þetta. Jasmína. Já, ég hef sagt fyrir ári síðan, það afturför og þetta eins og Nikól sagði, það stoppar engin þessa umræðu. Það stoppar engin að upplýsingar settar rangt fram í einhver annarlegu tilgangi til að ná einhverjum
sundrungi í samfélaginu í þessi 30 ár sem ég búið í Íslandi. Þetta fyrsta skipti sem ég svona hrætt eiginlega svona eins og Nicole sagði áðan að tjá mig og ég hef dreifið virkilega mikið tilbaka allt sem ég tjá mig og helst tjá mig ekki þessi mál. Ég hugsa í dag þegar við bausum fram hvort ég ætti koma ekki. Ég ákvað samt að gera það vegna þess að þetta í hjartanum mínum og ég tel ennþá að ég hef helling fram að færa. Og ég hef varað við þessari þróun. Þetta svona típist og kannski að því ég hef þennan bakgrunn þar sem þjóðin var sundruð og kom upp stríð. Ég ekki að segja að við eigum kannski vona því að komi stríð hérna. En þetta sama aðferðafræði til þess að sundra þjóðinni til þess að við verðum á móti hvort öðru. Það notarangar upplýsingar, það notað staðrindin, það gerðar sem staðrind sem ekki staðrindir. Það virðist vera fólk þarf ekki bera ábyrgð hvað sagt í opinberri umræðu. Það ekki einhver sem hefur vald eða hefur einhver áhrif á stöðu sem kemur fram og segir hingað ekki lengra, við verðum að stoppa þetta, það ekki hægt að nota þetta og einhvern veginn og svo náttúrulega þessi hvað maður segir, ef ég má orða bara, fólk virðist vera að hafa ekki getu til þess að nota almenn skynsemi hvað rétt og rangt í þessu málum. Þú þarft ekki tölfræði til að vita það að það ekkert allir sem koma frá Miðausturlöndum eða frá Bosníu, þar sem ég að sé nauðgarar eða glæpamenn. Það segir sig sjálft. Það ekki hægt að alhæfa heilu trúarbrögð, þjóðir, hópana. Fólk gerir það samt. Fólk gerir það og það það sem gerist. Bandaríkjanna segir að frá Mexíkó komið tómir nauðgarar. Já, og hvað ef við snúum við? Ég velti þessu fyrir mig síðustu daga, hef gaman að pæla í þið. Ef við snúum við og ef við getum sagt, já það allir Íslingar, segjum það að hér 18.000 held ég fólk sem að þiggja greiðslur frá Tryggingastofnun. Við getum sagt bara allir sem þiggja greiðslur frá Tryggingastofnun eru svikarar. Og þetta blasið einhverju forsíðu eða í fréttum eða eitthvað og ég alhæfi bara og ég get komið og sagt bara þetta. Það myndi aldrei líðast. Fólk myndi koma og segja, nei, það bara ekki rétt, allir Íslingar ekkert svona. En ég get alveg sagt það, jú, þetta bara þannig, það þessi munur, þetta almenn skynsemi. Þú veist, að þú veist svona sirka bak hvað rétt og rangt. En samt, einhvern veginn sitjum við hér og ræðum þetta aftur og aftur og notum sömu rökin aftur og aftur að benda á að hér ekkert allir flottamenn glæpamenn, hér ekki allir innflytjendur glæpamenn, ekki allir sem sækja hæli eru glæpamenn. Jú, það eru skemmdepli, en það eru skemmdepli líka innan Íslands samfélags. Og þetta endurspeglast, hvort sem það ríki, þjóð eða lítil hópur manna, þetta endurspeglist alveg svona sirkabátt upp á það svipa prósentu í öllum samfélögum. Þannig þetta bara almenn skynsemi. Þetta bara eitthvað sem þú getur álíktað. Já, svo þurfum að fara svolítið inn í. Ísland hefur, ég þóla ekki þessi opin landmæri. Það bara opin fyrir Evrópabúa. Við hafa það á hreinu. Það það eina sem kemur inn opin. Ég og Derek og Jasmína, við þurfum að fara í gegnum ákveðin ferli. Til þess að vera hér og til þess að þrífst En það að yfirvald hefur ekkert gert ráðstafana fyrir því að það að koma fólk inn og þau hér og innviði þarf vegna þess að það einn rök sem færi innviði stendi ekkert undir. Innviði ætti stend undir vegna þess að við erum allt skattgreiðendur og meira segja þeim, þau tala að þeir eru á atvinnuleysisskrá. Árættu mig ef ég ekki ránt. Fólk sem eru á atvinnuleysisskrá greiða líka skatt. Við erum þátttakendur í samfélag, en samt erum við ekki. Við fáum ekki þetta sama brautgengi. Við fáum ekki sama tækifæri. Og svo þá orð sem ekki til á íslensku, en í háskólasamfélagi farin að nota orðið jafngildi, equity. Það til fyrir
þeim sem þurfa aðstoð Tryggingastofnun að halda. Það til fyrir sjúklinga, það til fyrir þeim sem standa á báðum fætur, en þegar við komum, við þurfum tungumál að halda. Hvar okkar equity? Hvar að tryggja þess að við náum viðeigandi tök á tungumál, viðeigandi skilning á samfélag og viðeigandi móttöku samfélags. Það bara fólk í samfélag sem segir Nicole komin, hún að starfa hér og við viljum tryggja þess að henni farnist vel vegna þess að henni farnist vel í þessi samfélag farnist vel heilt yfir og það ekki að gera og það ekkert á borð hjá þessi ríkisstjórn. Það var stefna sem var unnið hjá fyrir ríkisstjórn sem það má alveg hafa skoðan á. Hún situr bara í skúfu upp í félagsmálaráðuneyti og það ekkert á þingmálaskrá hvað það varðar. Eitt það að stjórnvöld ætti að hafa stefnu til þess að eins og orðað, mæta þeim áskorunum sem að fylgir því að hinga kemur inn mikill fjöldi innflytjenda sem að atvinnulífið virðist þurfa á að halda, sogar til sín vinnuafl. Stjórnvöld hafa ekki staðið sig vel í því, ég held að það sé bara ekkert, ég held að stjórnvöld myndi að fyrir viðurkenna sjálf. En það sem að þið eru að sumuleita kalla eftir líka að þegar að kemur svona ástand í samfélaginu eins og fundurinn á Austurvelli kannski sýnir, að þá finnst ykkur að einhver stjórnvöld ætti að stíga fram og verja öryggi ykkar. Einmitt, já. Og við viljum samt sem áður, við viljum forða sýndarmennsku. Og þó að það sé mikilvægt að stíga fram og segja, herðu, þetta ekki í lagi, þetta óásættanlegt, það ekki nóg. Því þau sem eru í valdastöðu, þau sem eru á þingi, þau sem sitja í sveitarstjórnum og svo framvegis, þau eru með valdið, þau geta bara labbað inn og sagt, já, herðu, við ætlum að semja frumvarp, við ætlum að gera hitt og þetta til þess að taka sig á við þetta. En það enginn að gera það. Okkur skortir rosalega mikið þekkingu. Og það það sem ég búið að starfa í kerfi fyrir sveitarfélög í einhver 24 ár. Sko, mín niðurstaðan að okkur skorti þekkingu og bolmagn, þar að segja ekki bara peninga, heldur bara þekkingu á hlutunum, hvernig við eigum að tækla svona. Oft vilji ekki nóg og það ekki heldur nóg kannski að segja að við getum tekið á móti fjölda flóttamanna frá Úkraínu þegar bara svo dæmi sé tekið án þess að hafa skipulað það fyrirfram. Ok, við getum gert þetta svona mikið á þennan máta og svo getum við endurskoða hvað við þurfum að laga. Ákvarðanir oft teknar einhvern í flýti, það ekkert pælt úti og með þessu það gert einmitt þá upplifir fólk og ég skil það vel eins og það sé minna fyrir þau eins og þegar sé biðlistar að því slíkir einstaklingar þurfa stuðning, það segir sig bara sjálft en þá það nota gegn öllum innflytjendum sem búið að vera í fjöldamörg ár og búin vinna á vinnumarkaði og búin að skila inn, þá allt í einu þau sem einhverja blóðsugur kerfisins, en ekki eins og við höfum verið hér og borga skatta alla okkar tíð og getum hvað maður segir, nýtt okkur þetta sem við búum borga og eigum alveg fullt rétt á því. Líklega myndi ykkur á Austurvelli segja sér svo, nei, við erum ekkert á móti þeim sem að koma hinga og vilja vinna, við erum bara á móti þeim sem koma hinga og leggjast á kerfin okkar. Við skulum árætta því. Ísland með hæstu tíðni af vinnandi innflytjendur innan OECD-löndum. Og ekki bara núna á þessi ár, það búin að vera fjölda ár að við erum annað annað fyrst eða þriðji sæti hvað það varðar. Og svo það ekkert vandamál. Það ekkert vandamál. Vandamál það að innan skólakerfi hefur verið ákall frá kennurunum og stjórnendum áratugum saman þau verkfæri sem þau þurfi til þess að sinna íslenska kennslu og menningarnæmi. Því þau, bara kennarar búin að segja árum saman, við höfum áhyggju af velferð þessa nemendar og þeir geta tala bara það að þeir kunna tala íslensku og reikna það að þeim nýti félagsauðu þeirra að þeir tengist öðrum börnum að þeim líður vel. Það verið rosalega mótmælendur fóru að tala eða eitthvað viðtal, einhver að tala Breiðholtsskóla sem dæmi.
ég er búin að búa í Breiðholtið og sinna skólamál þar. Það hefur verið ákall frá kennunum og verkefnum og annað í þennan skóla áratugum. Þar sem þau vilja fá fleiri verkfæri og meiri aðstóð og það er ekki bara innan skóla, þetta er félagskerfi og allt. Og svo hitt þegar fólk segir aðlaun. Við þurfum samlaun. Við þurfum orðið inngilding eða inclusion. Við lærum að hvern annan. Við lærum að Nicole, hún hefur eitthvað styrkleiki sem nýtist okkar samfélag. Derek, hann er alveg rosalega flottur. Hann má vera hér, vegna þess að hann hefur aðlagast mér, en hann mun aldrei aðlagast samfélag vel ef hann upplifi ekki að samfélagi líka mótast í kringum honum og hann hefur sinn sér staða. Og ég held að það engin Íslendingur í útlöndum sem getur sagt það. Að mér líður vel vegna þess að nú er ég orðin bara Bandaríkjamann og er ekki lengur Íslendingur. Það er ekki satt. Ég hef farið á mörg þorublót í Bandaríkjunum. Skiluðu. Og það er ekkit að við viljum koma og breyta hlutunum. Ég vil ekki að við þurfum alltaf að horfa á hafnaboltaleiki með mér. En ég vil bara vita að það er svígrum fyrir mig að vera Nicole með hennar apple pie eða hvað það er sem einkennir mig sem Bandaríkjumenn innan því og innan það rými þar sem ég er að aðlagast Íslandi. Og það hefum við ekki gert nægilega vel. Og þá að segja krafan aðlögun sem er það að innflytjandinn verði bara eins og við, að það eiginlega býr til vandamálið vegna þess að honum er algjörlega ófært að gera það. Ekki endilega hann er ófært, það er bara, það kemur ákveðin punktur þar sem ég verð aldrei Íslendingur. Nicole, þú komst hingað ekki sem barn, þannig að þú munt tala með hreim alla þín ævi. Þannig að þú munt aldrei geta orðið eins og við að þessu leyti. En á ég segja þér, ég er líka með hreim þegar ég tala ensku núna. Svo, nei alveg, ég fer heim og fólk svo hvaðan ertu? Ég bara, hér. En svo það ég er eitthvað að aðlagast ykkur. En ég upplifa stundum að mín hreim, það heldur mig frá líka. Það sem ég er að komast að ef innflytjendur haldið frá og stórum hópum innflytjendur haldið frá, að þá getum við fengið hópa sem að upplifa þessu ekki velkomin inn í samfélagið og lifa á jaðri samfélagsins og líta svo á að þau tíðir þið ekki. Nákvæmlega, ég var að fara þar. Til þess að ég var að læra íslensku því að það er alveg sama hvað ég reyni vel að fólk horfi bara á mig og lætur mig finna fyrir því að ég gerir það ekki nógu vel. Fólk, við þekkjum það bara úr sögu Bandaríkjanna og fleira að hópar sem hafa komið inn að þeir hafa ekki fengið inn í samfélaginu og þar er líklega að fólk reyni að finna sér eitthvað svona brautargengi á eitthvað svona gráu svæði, eitthvað jaðraðsvæði, jafnvel í glæpum og öðru slíku. Þannig að krafan aðlögun, að hún býr til vandamál. Bara mér, ef við einfaldum þetta og taka innflytjendur Íslendingar og þetta út, ég vinn með börn. Og þeim börn sem standa utan hópsins og þá er ekkert fordóma, það er bara að standa utan. Það þau sem koma með neikvæðni. Það þau sem haga sig kannski illa. Það þau sem þarf meira aðstóð við að komast inn. Við þurfum að kannski taka þessi einfalda uppeldis fræði og hugsa okkur samfélag með þessum hætti. Þessi hóp, hún stendur utan. Hvað getum við gert til þess að koma þeim inni? Og félagsleg stöðu fólks, það hefur margt sýnt sig óháð uppruna. Það hefur mikið áhrif á hlutunum. Og svo það að við höfum ekki byggt upp kerfum eins hratt og við höfum flutt fólk inn. Því að mín tilfinning munið þegar kreppa kom. Og hvað var það fyrstu sem fólk sagði? Það fara innflytjendur heim. Þau fara eftir COVID, þau fara, það er alltaf atvinnulega þau fara. Við erum ekki að fara. Nei. Við höfum fjárfest og mikið í því að vera. En það er kannski ástæða fyrir að stjórnvöld hafi ekki tekið þetta alvarlega. Og við þekkjum það bara frá Þýskalandi að þegar kom mikill straumur af Tyrkjum þar, þá var alltaf litið svo á að þau færi bara heim aftur. Þau kemur bara inn að vinna, þetta voru farandarka fólk, ættir raunverulega ekki að tilheyra samfélaginu, en þeir fóru ekki. Nei, og það eru fólk þar sem tilheyra þessu hóp sem á ekki ríkisborgar. Nei, ekki ennþá. Þau eru ekki tilknæð. Það er eins og íslensk stjórnvöld hafi verið með samskonar afstöðu til innflytjenda. Það er bara fínt að fá ykkur hingað að koma og vinna og svona, en þið munu aldrei verða hluti af okkar samfélagi og svo farið þið heim og Takmarka möguleiki, þú ert komin nú langt. Það er gott í bíli. Einmitt, við erum og við notum orði vinnuafl og allskins orð, það hefur líka áhrif og þú veist, fólk kemur eins og ég hef sagt þetta fyrir mörgum árum síðan,
að þegar fólk kemur hérna, fyrsta sem þú þarft að gera hvernig ætlum við að hjálpa fólki að vera hluti af okkur. Þessi stefna hefur aldrei verið á Íslandi. Hvernig ætlum við taka þennan stóran hóp og gera að okkar. Ég hef líka sagt fyrir mörgum ár síðan, segi ennþá daginn, þetta ekkert einstefna. Þetta gengur í báðar áttir. Ef ég á aðlagast eða samlagast hennar Nicole og Darek og þér Gunnar, þú veist, þá þarf ég líka að leggja mig til vera forvitin hvað þú ert að gera, hvernig þú hefur hlutina. En Jasmína, ef að mín hugsun svo að þið verður bara aðlagast mér, ég ætla ekki að aðlagast ykkur, þá þarf ég ekki að gera neitt. Já, nákvæmlega. Og það þessi krafa sem við þurfum að setja þarna fram vegna þess, börnin minn fara í skóla. Ég gerði mig grein fyrir 30 árum síðan þegar ég búið eignast börn að þú veist, ég þarf að vera hluti af samfélagi. Hvernig ger ég það? Ég þarf að læra tungumálið. Ég þarf að eignast vini. Ég þarf að mæta á einhverja skólafundi eða leikskólafundi eða eitthvað að vera í einhverju samfélagi, þú veist, einhverju samtökum. Þetta stendur oft ekki til boða. Þetta ekki einfalt vegna þess að það bæði krafa íslensku og helst leið og kemur út úr flugvellinum að þú sett búin taka upp hefðir og síðir, þú veist, þú fær ekki tíma til þess að gera það. Síðan þegar þú fær tíma, þú veist, en þú ert upptekinn að því þú ert búin að vinna í 2-3 ár, bara sólarhringum saman, það gefst ekki rými að því íslenska bara alltaf á staðnum hérna MS eða eitthvað. Þetta búið að vera þróun, alveg sama hvað allan ég og Nicole veit ég búið að vera að kalla fram eftir sem vinna sem sérfræðingar að þetta svona þróun gengur ekki að því við munum labba á vegg. Og við erum að labba á vegg akkurat núna að því við erum ekki bregðast við því þar sem innflytjendur eru biðja Íslendingar líka. Íslendingar að biðja að við kunnum íslensku. Íslendingar að biðja að við mætum á skólafundi. Íslendingar að biðja að við verðum hluti af samfélaginu. En við verðum ekki hluti af samfélaginu vegna þess að innflytjendum hefur ekkert verið hjálpað nægilega mikið að vera hluti af samfélaginu. Þú þarf náttúrulega að vera bara fullkomin eins og ég tók dæmi af ef einhver kemur fullorðsár og þú getur aldrei talað. Nákvæmlega. En ég meina þú talar einstaklega góða íslensku og þú getur fallið inn í hópinn. Ertu viss? Derek getur það ekki. Þá þurftur að skipta lit, sko. Já, nákvæmlega og það að vera sýnilega öðruvísi, það bætir bara, það ertu trufla. Já, einmitt, bara óháð það sem ég gerir með því, ég get tala reybrandi íslensku sem ég gerir, ég kenni tungumál, ég farið á ráðstefnum erlendis að kenna íslensku og bara að vera nokkurn veginn svona fulltrú Íslands. En ég samt ekki íslenskur og hérna við tölum alltaf bara aðlögun og svona við verðum að breyta orðræðinu í kringum þetta. Úr því að þetta sko ekki að hjálpa til og hérna þetta alveg klassísk taktík bara að svelta eitthvað kerfi og svo segja, herði, kerfið gallað og við verðum þá bara að hætta að hleypa fólki inn út af því að kerfið svo gallað en hérna þið eru ekki að breyta kerfinu til hins betra. Það ekki verið að leggja púður í íslensku kennslu. Hluta mínu tilfellin, sem ég reyna að segja, grein sem ég skrifiði, það að vegna þess að fólk almenn í land, ég skil, það erfitt að aðlagast breytingar. Það það. En samfélagi breytt. Við bara segja það bara breytt. Og við þurfum einhvern veginn allir að horfa inn á og vinna svolítið með okkur viðhorf. Það mér auðvelt að stoppa. Bara börn með þetta stoppa hérna með viðhorf. Við þurfum að fara bara aðeins lengur og reyna að finna það jákvætt. Jákvætt með að fá innflytjendur hérna inni bara einfalt. Það meira þjónustu hérna en var fyrir 25 árum þegar ég kom. Ég bara gleyma aldrei. Ég bara, í alvöru, þetta bara það sem í boði að fara út að borða. Ég alla dagar niður á Himalayan Spice núna dagarna. Að það að maður getur farið út og kynnist manneskja með allt annað bakgrunn og eiga samtal með þeim og þú komin á ferðalag. Þú komin á ferðalag til Ghana. Svona hlutinum við þurfum einhvern veginn, það þarf að vera svona hvatningu fyrir fólk að ekki vera óörugg við þessar breytingar og finna það gott sem þar. Því það margt gott. Þó að vissulega, það hlutum sem við þurfum að passa upp á, við megum missa stjórn á. Eins og til dæmis glæpur. En við þurfum að munna þessi skipulag glæpastarfseminni, það ekki ein göngu
innflytjendur. Að þetta eitthvað sem og ekki innflytjendur sem búa á Íslandi. Það þetta í orðræðinni. Þetta eru innflytjendur sem búa annar staðar og eru að koma hérna og eru grípin upp á flugvelli sem burðaðir að smykla inn dóp og hvað sem er. Þetta eru túristar. Nákvæmlega, í raun og veru. Innflytjendur eru fólk sem býr hérna á landinu. Það er ekki, sko, við erum alltaf að tala að þeir sem eru hérna annars skoðan en við hér sem sittum hérna úti og að þessum mótmælum. Það eins og sé galopin landamæri og hér flæðir inn fólk eins og þeim sýnist hérna og það eru allir einhvern veginn glæpamenn. Það rang hugmynd af hérna innflytjendur vegna þess það ekkert tölfræði sem stýður við það. Við erum öruggasta land í heimi. Það langmest eins og Nicole sagði, hér vinna innflytjendur tæp 90% á vinnumarkaði, mismikið eftir þjóðurnum. Venezuela búa til dæmis eru 93%, Úkraína búa eru einhverjir kringum 60% af vinnumarkaði, svona kollakolli og það líka annað. Oft fólk ef það frá Miðausturlöndum er ekki að vinna þá þeirra sníkjudýr en það oft þannig, svarið einfaldlega að fólk vill ekki fá þau í vinnu. Þannig þessuna kannski ekki að vinnumarkaði. Þannig þetta ótrúlega margt þarna og ég skil vel þetta getur verið flókið fyrir fólk að kynna sér þetta vegna þess að ég sé fræðingur og ég mjög auðvelt að kynna mér svona hluti og hef unnið í þessu gera í mörg ár og ég skil það sé flókið en það engin ástæða, það ekkert sem bendir til þess að þú þarft vera öruggur að taka legubíl hérna eða fara á kvöldin út hérna að labba vegna þess að við búum samt sem áður öruggasta land í heimi og auðvitað vilja flesti, bæði ég og Orgla Darrik og Nicole og bara flestir í Íslandi, Derek, já fyrirgeðu Derek, þú veist að við viljum festu og reglur og við viljum að fólk fari eftir lögum. En heyrðu, það eitt sem við þurfum, ég ætla bara að grípa hérna inni. Það var svo skemmtilegt, ég var á svona inngildingu, það var norræna ráðherra dæmi og út í Danmark og það var að koma borgarstjóri frá, hann var í Belgíu, hvað heitir borð, Messelin, Bart Summers heitir hann kemur inn og hann ætla að tala inngildingu og ég gleymi því aldrei, hann lappar inn og miðaldur, hvítur kallmaður að fara að segja mig inngildingu og hann var búinn að fá bæjarstjóri verðlaun og hann gengur inn og hann segir það svo mikið blöndun í Belgíu og það var nýlega, hann tekur við nýlega eftir hryðjuverkaárás í Parísar og þá muniði, þau flúðu allt eftir til Belgíu og það þurfti bara að takast á við þessu og það var svo hátt hlutfall innflytjendur og hann sá svo mikið sundrun og annað svo hann bara fór inn til þess að finna hvað var það nauðsynlegast sem allir, ekki innflytjendur, ekki bara innfættir þurfti á að halda öryggi. Innflytjendur vilja líka upplifa öryggi þar sem þau búa. Næst var það common spaces. Staða þar sem við getum allir vera saman. Og það eitthvað sem á Íslandi, við höfum kannski ekki nóg af þar sem við náum að blanda saman. Við höfum Austurvöll, en þetta ekki alveg. Það fólk að safna saman í Kringlunni og Smáralindinni og þetta sko svolítið algengt fyrir fólk sem að velja. Sundlaugum, þetta okkur íslenska menningu og ég hef fundið það að við förum í sundlaug og ég horfi í kringum mig og það bara fallega sögur sem kemur upp þar að ég horfði svolítið í kringum mig og ég sá bara öllu þessu konur af erlendum uppruna, þeir satu bara þarna tilbaka og meðan Íslandingar voru þarna að tala saman og ég fer bara að spyrja og tala við þær voru ekki synd, þær voru hrætt, þær voru farið í sund vegna þess að börnin þeirra, þeir taka þátt í samfélag og svona og úr því voru sundnámskeið fyrir konur af erlendum uppruna og það svona þessi, það eru svona nokkra annar hluti en niðurstöðu þessi langræður hjá mér að innflytjendur, við viljum aðlagast, við viljum margt þetta sama og hinum vilja en við þurfum ekkert að setja þetta annarkort eyða. Við viljum öll að börnin okkar koma vel út úr skóla, fara í háskóla og fara að starfa við það sem þau vilja starfa við. Ég kom hingað og fyrsta starfið sem ég fekk var að skúra gólfum. Og fyrstu nokkra árum og það ekkert merkilegt við að segja þessu. Ég var 100% starf í leikskóla, ég var að skúra á 3 stöðum og var í 75% nám til þess að reyna fá eitthvað svo að mín börn sem verða halv íslensk og halv bandarísk
þau myndu ná líka þeirra brotgeng hérna. Og ég held... Þú kannski að sendast fyrir volt. Já, það ekkert merkilegt við þetta, ég veit, það fullt af Íslandingur en innflytjendur hafa þessu samansögu. En Nikol, þú kemur frá Bandaríkjunum. Já. Og þú kemur frá Bosníu. Já. Hvaðan kemur þú, Dirk? Frá Bandaríkjunum. Frá Bandaríkjunum líka. Veistu það að í ykkar landi stórkostlegt innflytjendavandamál? Það bara að taka yfir alla pólitík þar. Já. Það bara, hvað ég að segja, ég grætt bara. Já, ég meina það hefur alltaf verið eitthvað vandamál. Hérna, ég held að það sé verið að gera það að stærra vandamáli en það er örugglega undir Trump. Hann fasisti, þannig að hann vill hann vill gera innflytjendur að einhvers konar blórabugli. Og hérna, þetta Bandaríkin, þetta fjölmenningarlegt, það hefur alltaf verið og ég meina, já, út af nýlendastefnu og þess háttar, en hérna, það þannig í dag, það hefur lengi verið. En ég held að það sé samt sem áður hægt að nota Bandaríkin sem einhvers konar svona módel fyrir hvernig við getum tekist á við fjölmenningu hér á landi út af því að þetta land sem hefur lengi verið fjölmenningarlegt. Og þau óhætt að tala rasisma þó að það sé umræðan ekki alveg, umræðan logandi. Sem Evrópumenn eiga mjög erfitt með að tala rasisma. Evrópumenn eiga mjög erfitt með að tala rasisma. Einmitt. Bara hafnaði, frakkar hafnaði, Bretar eiga erfiðleikum með það, Skandinavar bara kunnaði ekki. Einmitt, og í Bandaríkjunum óháð húðlit, óháð trúarbragði, óháð hreyfimaður, maður Bandaríkjumaður, þannig séð, og það mjög misjafnt eftir manneskjunni, en það En það sem spilar gegn innflytjendur og gerir þetta svo auðvelt fyrir þessi afl sem nú við vald að gera það sem þau gerir, það að þessi stéttaskipting sem ég var að reyna að segja. Það fólk sem, ég meina, þeir eru búin að búa þarna áratugur saman án kennitala, eins og við kallum þetta hérna, ólöglegt og lifa líf, eiga hús, eiga bíl, bara komast áfram. En ég náttúrulega í þessa doktorsrannsókn núna og var að skrifa skýrslu fyrir ráðuneytinu sem var í raun og veru bara undirstöðu fyrir þess að rannsaka inngildingu og fullorðinsfræðslu. Í Bandaríkjunum, þið verða hissa hversu mörg lög verndur og setja inngilding í hápunktur. Í Bandaríkjunum, líkt og við Kanada, það ákveðin læsi sem gert til þess að gera fólk að virkar þátttakendur. En vandamáli það ekki nægilega mikið fjármagn í þetta í Bandaríkjunum, en þeim sem fara í gegnum þetta. Það var ein rannsókn, ég lista alls konar, ég nördist út á ykkur núna. Þeim sem tóka þátt í þessi inngildingaverkefni, þar sem þeir fengu tungumálakennslu, brúinám inn í það starfsvettvangur sem þeir hafði hæfni, menntun eða færni til þess að starfa í, þeir þurftu bara aðlaga það, og samfélagsfræðslu, þar sem þeir læra þessi hlutunum sem óskrifað, sem mjög mikið á Íslandi. Eftir 3 ár, þau voru farin að kjósa, þau voru komin í betra starf, þau voru komin á þína ímynda ykkur. Ég var ekkert að ná mín brotgengu fyrir 7 ár, 2027 ég komin alveg bara, ég farið að fá aðeins meira laun og ég kýs í fyrsta sinn og allt þessu, en ég gerir þetta allt sjálf. Við engin aðstoð. En það kerfi, það fyrirmyndir. Og Norðurlöndum, við viljum segja, við viljum vera líkt á Norðurlöndum, þá bara Noreg komið með álíka kerfi. Svíþjóð líka, en þau hefur vanrækt þetta og drega pening úr hér og þar heyrum þessar rattur sem á móti. Þeir hafa líka skadað mjög skólakerfi sitt í Svíþjóð. Nákvæmlega. Þannig að þau opinbera skólakerfi orðið veikara og það orðið til svona einkareknari elítuskólar sem hafa aukið stéttaskiptingu og skilið eftir hina fátækari sem oft eru innflytjendur. Í svona jaðri samfélagsins. Það gleymist oft í umræðinu Svíþjóð. Það nefnilega eitt þegar við tölum við verðum ekki farin það veg á Íslandi, en við getum lært af þessu. Að það leið til að hafa þjónustu samningar og bara alltaf hafa þetta jafnræði, gildi, þetta equity. Við erum að mæta fólk sem eru hér vegna þess að við setjum bara kapitalismi í þetta. Við viljum fá hvað mest úr fólk, við viljum að fjárfesta ung. En ég nefndi þetta með umræðu innflytjendamál í Bandaríkjunum og ég býst að það sé ekki þroskuð og góð í Bosníu. Ég býst ekki við því. Það svo skemmtilega til að ég mikið pælt í þessu að við höfum fengið flóttamenn
í Bosníu. Ótrúlega en sagt, þrátt fyrir að margir bosníumenn eru flóttamenn annars staðar, sérstaklega eftir stríð, en við hefum fengið flóttamenn og ég get ekki verið sitið hér og sagt að það tekið rosalega vel á móti þeim. Það alveg magnað hvað fólk tengir ekki við, þrátt fyrir sína eiginsögu, að við höfum ekkert og erum ekki að taka vel á móti því og viljum helst að losna við fólkið. En en þessi umræða minni, þú veist, að það sækist náttúrulega engin rosalega mikið að búa í Bosníu, nema Kínverjar. Það eru stóru hverfi að koma að spretta upp núna. Ég vildi nefna þetta því að segjum að það sé eitthvað sem var á Austurvelli og hann hefur kannski bara enga sérstakar reynslu af innflytjendum. Hann hefur ekkert unnið með innflytjendum og þekkir engan innflytjendur, aldrei bóðið innflytjenda í mat heim til sín og bara hefur enga sérstakar reynslu af innflytjendum. En hann lifir í heiminum og hann les pólitík í Bandaríkjunum sem að kvarnast innflytjendamál á stóru leyti. Það var að springa ríkisstjórn í Hollandi í gær út af innflytjendamálum. Það var verið að kjósa forseta í Póllandi. Það ekki innflytjendur, það reynda mikið flóttafólki frá Úkraínu þar, en það svona haldið til hlés. En þar verið að tala einhver ógn af einhverjum innflytjendum og hann náði að vera forseti út á það. Það frekar Pólverjir sem flytti út. Það eitt sem kemur mér alltaf óvart að þegar fólk tala innflytjendur hjá þeir bara fatt ekki að það fullt af þeir fólk sem innflytjendur annars staðar. Já, mikið. En þar kemur við eftir inn það sem ég byrjaði með af hverju þetta að blása upp svona, af hverju þetta mótmæli var hér. Við erum búin að jaðarsetta fólk. Það mjög auðvelt að setja svertumerki á fólk sem jaðarsett, sem ekkert með þeirra talsmenn, ekki með vald til þessu straight á móti. Þegar við erum með, ég meina félags, hvað þetta, 2019, það var gefur út félagshefti á vegum Hagstofans, ég held að þetta var gert fyrir innflytjendur á því, það ekki rétt hjá mér, þá voru hlutunum eins og innflytjendur voru starfa í fleiri störfum, læri laun, menntun, þá kemur þessi hugtak, hvað hugtakin eftir ofmenntað, við erum ofmenntað, vissum það, hvernig það hægt að vera ofmenntað, að allt þessi félags vísindi tölfræði sem kom, var bara það að við erum undir. En það enginn að grípa þarna inn til þess að segja, lyftið þeim upp, vegna þess að það fólk sem ofmenntað. Þetta ekkert lítið á það sem tækifæri. Það sem ég langaði til þess að spyrja ykkur að ímyndum ykkur sem stendur á Austurvelli og hann bara les blöðin og hlustar á sjónvarpsfréttirnar og þú nefndir Belgíu, þar eru fréttir erfiðleika út af ólíkum kynþáttum og alls konar í Frakklandi út af ólíku trúabrögðum og það eru stjórnmálin í Evrópu meira og minna snúast þetta og stjórnmálaflokkar að skipta stefnu. Keir Starmer í Bretlandi talar að það sé bara hætta á því að við missum samfélagið okkar út af straumi innflytjenda og það að það verður enga reynslu af innflytjendum. Þá getur við drukkið inn í þessu og sagt bara, heyrðu, við viljum ekki þetta vesen til Íslands. Við viljum bara ekki fá innflytjendur því að þá fáum við bara vesen. Alls þar sem innflytjendur eru, þar vesen. Þetta bara auðvelt að segja það. Þetta bara auðvelt að draga það upp. Það vegna þess að það ekkert andmæli á móti. Það enginn sem kemur á móti ekki sem fá sviðsljósið. Það ég og Nicole hefur alveg andmælt ansi oft. Það þú sem hefur áhuga að tala við okkur. Derek hefur gert þetta líka en það þú sem hefur áhuga að tala. Það ekkert í sjónvarpi RÚV eða Stöð 2 eða einhverju sem Haldbæri Morgunblaðið eða eitthvað sem vill kannski taka þetta svona heilstætt og sanngjarna umfjöllun þetta, en það svo fyndið, við búum í lýðræðislu ríki og það flest þessi ríki lýðræði. Hvernig getur við talist allt í einu lýðræði þegar við og lýðræðislega, ef þú hefur ekki rödd, ef þú ert ekki með komið þannig utan hópana að þau geta tjási og þau geta komið mótsviði þína þarfir þar sem þú þarft. Þar höfum við ekki haldið dampi almennilega
til þess að koma móts við þarfirnar, sko þá ég ekki að tala þarfir að greiða laun eða húsaleigu og eitthvað. Þarfir til dæmis að meta menntunina þína. Ég kom með 5 ára háskólanám búin úti. Býttu, af hverju fæ ég ekki að fara í endurmenntun? Af hverju þarf ég að taka þetta allt upp á nýtt og allt þetta? Eða af hverju fæ ég ekki læra íslensku? Af hverju fæ ég ekki tækifæri til þess? Ég lærði íslenskuna ein, líkt og Nicole nefndi áðan. Þú veist, það bara, þú veist, ef við þurfum að gera þetta, allt sem ég í dag, ég gerði þetta ein. Það var engin kerfi sem kom til mín og sagði, herri Jasmína, komdu hérna, eða eitthvað sem mér var boðið. Kannski ekki endilega bara kerfi, samfélag. Samfélag var ekki að segja bara, Derek, velkomin til Íslands. Þannig að hvað hefur þú fram að færa? Já, eins og gert í mörgum öðrum löndum. Það gert í Noregi og það gert líka í Kanada. Þeir sko eins og segi, þegar við erum að taka á móti fólki, það alveg niður frá sko nágranna, götunni, hverfinu, bænum, og svo næsta levelið, sko, annarkvort sveitarfélag eða ríki eða hvað sem. Það allir verkalýðshreyfingin, allir atvinnulífið, það allir að taka þátt, að einhvern hátt, allir vita sín hlutverk, hvað og ég held, þú veist, ef við einbeinum svolítið á þetta sem Nicole oft búin að benda hérna núna bara í þessu samtali, þú veist, við erum ekkert passa upp á að bjóða þetta jafngildi, sem mjög gott orð, by the way, eða svo ég slekta ensku, mjög gott jafngildi, að þú hefur eins og ég oft sagt, ég var einmitt að googla heimspeki, að því mér finnst gaman í heimspeki, eins og kenningar Rawls að segja, sko. Það akkurat þetta, við þurfum að lyfta þeim upp sem eru jaðarsett. Við þurfum að lyfta þeim upp og svolítið hugsa fram tíma, ef ég hefði ekkert fram að, hvernig væri framtíði mín, þú veist, og hugsa út frá hvað endapunkturinn hvað viljum við enda, þú veist, en ekki hugsa bara, já, út frá kannski eignunum og því sem maður vegna þess að þá þetta ekki jafnræði, jafngildi, þá erum við bara lyfta öllum upp, eða gefa öllum, þeim sem þurfa ekki, þú veist, það ekki jafnrétti sem við viljum kannski veita, heldur akkurat þeir sem þurfa. Ég þurfti þess ekki, en það fullt af fólki í dag sem kallar eftir þessu og þá þurfum við að bregðast við. Sem að upplifa sig, upplifa sig velkomin og fullgildan í samfélagi. Hættan svolítið svo, ef við horfum á mótmæla. Ég vil ekki gera rosalega mikið úr þau, vegna þess að við þurfum að horfa á fjölda. Varst það ekki að segja, hér í gær var bara kannski 1500 manns. Já, ég held að mín tilfinning, ég hef ekki heilt þetta tölur. Segjum 1000 til 2000 manns. Ég hef oft verið að Austurvelli og verið að reyna að meta fjölda. Já, þetta 1500 manns sem var með þetta. Og ég veit ekki hversu mörg var, ég mætti ekkert. Ég bara ákveðin, mér langar að vera talsmaður fyrir því að við verðum öll umboðsmenn breytingar. Agents of change. Við verðum, vegna þess að samfélag, hún að breyta, heimurinn að breyta. Það fólk sem að segja, ég vil ekki breytingar. Ég veit það, þið vil ekki breytingar. Þú ert alltaf að segja, ég bara að breytast, ég bara vil það ekki. Okay, þú vil ekki breyta, allt í lagi, ég býr til pláss fyrir þig að ekki breytast. En hvað með stærri mengi, þeim sem eru ekkert að tjá sig, þar áhættan. Og það það sem við erum að sjá í Bandaríkjunum. Og það þess vegna Trump fórseti eftir. Það ég ætla ekkert að trúa, ég meina í raun að vera, hann var kosin af innan við 30% af þjóðun sem hefur atkvæðisrétti. Við skulum hafa það á hreinu. Það þýðir að það voru tæplega 30% sem kaus á móti honum, sem segja okkur líka, það 40% sem eftir að gera upp sínu huga. Hvernig þetta hér á Íslandi? Við verðum að huga að þessu, að þetta og þessu sem við erum að tala þetta einn af þeim málefnum sem með eða á móti. Og það rosalega óþægilegt að vera á móti umræður sem snerti öryggi. Og allt þessi neikvætt hlutur sem dregin upp. Það rosalega erfitt að vera manneskja sem stendur inn á móti og segja, já, en það var þessi leigubílstjóri sem gerði þetta. Jú, þið veitir hvað ég meina og svona þetta stillt upp.
Ísland fer til fjandans ef það kemur fleiri innflytjendur vegna þessi vont að gerast og þetta vont að gerast. Og þá við nei, samþykja okkur, við erum frábært. Derek, má ég spyrja þig að þú ert ungur karl maður og þú nefndir áðan að væri svona bara næstum eins og það væri í tísku að vera bara rasisti og það hefur eitthvað gerst í samfélaginu að maður hélt það kannski fyrir einhverjum árum að allir verið sammála því að samfélagið er hægt og bítandi að þróast til í þeirra átt að allir hefðu frelsi og allir hefðu rétt og við værum svona á einhverju góðri leið. Svo kom allt inn í hópur sem að sagði, nei, mér langar ekki í það. Mér finnst það ekki töff og ekki eftir svona verð. Ég hef völd og áhrif sem hvítur karlmaður og ég vil nota þau og mér finnst það smart, sko. Mér finnst það ekki smart að vera að gefa frá sér einhver völd. Er þetta raunverulega þannig að meðal svona ungra, sérstaklega karla, að það er bara allt í norði tísku að vera, bara, ég veit ekki hvað það er kallað, sko. Ég veit ekki. Heimskur. Já, bara þetta margþættur vandi. Þegar ég var unglingur sjálfur lendi ég smá í þessari gryfju bara að vera í anfeminisma og svona og að hluta til það bara þá var það smá svona counterculture, það má sletta aðeins svona andmenning. Mér langar að vera svona punk, mér langar að vera flottur og á þeim tíma það að vera flottur var að vera anti-vogue. En núna það þannig, það var þannig að það var svona flott að vera vogue í smá stund en svo breytist það og það var andmenningin þá, að vera svona í anfeminisma, vera rasisti, bla bla bla. En nú það orðið svo vinsæl og þó að það sé orðið vinsæl, við erum ekki að sjá unga karlmenn fara úr þessum svona hreyfingum út af því að það er öryggi. Og þegar maður ungur, bara almennt séð, hann veit ekki alveg hvað hann á fram að færa og hann er öruggur, hann er óviss framtíðina sína og bara heiminn og svona. Þess vegna hann bara að reisa svo mikið já, herðu, ég er með tippi og ég karlmaður, ég er hvítur, bla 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 bla, ég er svo góður út af þessu. En það stenst enga skoðun. Og þetta bara út af hann er 19 ára, hann er að fara í háskóla, hann er með fyrstu kærustuna sinni, eitthvað þannig og hann veit ekki neitt, hann vill bara það besta fyrir sig og hann veit ekki hvernig á að komast að því nema að ræna öðru fólki vald. Já, ég bara sett svolítið spurning með þetta, það er allir hrætt að missa eitthvað vald. Hvað vald hafa þetta fólk? Bara afsakið, Ásgeir nýður á Austurvelli, hvað vald þetta að missa? Merkasta bók sem verið skrifuð á íslensku er Sjálfstætt fólk og fjallar Bjart í sumarhúsum sem var kúaður af öllu samfélaginu. En þegar hann kom heim, þá gat hann kúa konu og börn og hundin. Já, það setja fólk. Þannig að ef þú ætlar að taka það líka af mér, að ég megi ekki kúa neitt, ég alltaf að vera að kúa mig. Ég meina að sjösumniti fjallar Sjálfstætt fólk þetta. Þannig að þetta er þetta ekki kannski hrætt að missa það? Þetta er bara að tryggja það. Ég meina, sjáu þið með þessi ógeðslegum heimi, þar sem allir að kúa alla. Má ég ekki kúa einhvern? Þessi svona fórnarlamsvæðing á þessu leyti. Þessi 50, var þetta ekki 59 afrikanar sem fekk hæli í Bandaríkjunum og meðan þau voru að breyta lögum og henda fólk frá Haiti sem voru þar löglega og voru með leyfi að henda þeim út land sem það er ekki neitt. Það er bara að tala ekkert að lifa með öryggi en það er að gefa þeim hæli vegna þessu hvítfólki undur í Suður Afríku. Bara fyrir ekki að það. En má ég aðeins, við vorum einhvern daginn að ræða alls konar hluti. Þá var hann Bjarni Karlsson sem er prestur og í svona sálgæslu. Hann var að segja það að við værum núna í miðri svona stórri mannréttindabaráttu sem væri mannréttindabarátta innflytjenda og fólks af öðrum uppruna í löndum sem væri bara á stærð við kvennabaráttuna. Kannski henda líka inn trans og hinsegin. Ég ætla að taka það inn vegna þess að það er alveg Þá var ég að velta fyrir mér, hvernig birtist þessi mannréttindabarátta innflytjenda og fólks af öðrum uppruna? Ég get alveg séð fyrir mér kvennabaráttuna, ég get séð fyrir mér baráttu samkynhneigðra, ég get séð fyrir mér baráttu fatlaðra. Bara að fá vinnu við það sem þú ert menntaður í.
Hverjir eru fyrir þetta ykkur, kannski hverjir eru svona talsmenn þessara baráttu? Hvar hefur hún formast? Nei, veistu, leið og þú sagði þetta, ég fór að hugsa þetta, þegar MeToo var, hvað var síðustu hóp til að standa upp? Síðustu 2 hópa til að standa upp þegar MeToo kom fram. Það var fallaða konur og konur af erlendum uppruna. Og það voru verstu sögunar. Og ég bara gleymi þau aldrei. Ég satt heima og ég heyriði, vinnur minn, hann Andrés Ingi, ég held að hann sagði þetta á Alþingi eða í viðtal, bara býðið þar til konur af erlendum uppruna fyrir að segja. Og ég bara svona, erum við að segja okkur sögu? Og svo veldi fyrir mig og vegna þess að ég var í nokkrum hópum, ég var í þessu hóp með konur í pólitík og ég var með kennara og það var eitt annar og ég var að hugsa, ég var svolítið að aðlaga mín saga, ég þorði ekkert að segja of mikið því að mín upplifun og það sem gerir mig viðkvæm og það sem átti sér staði í mínu, var vegna mín upplifuna og var enginn að tala um þetta. Það voru að tala um þetta vegna okkur kyn. Svo þegar í þessari baráttu og MeToo, hún fer upp, við stöndum upp og hver stendur upp fyrst? Hásett hvíta konur stendur upp fyrst. Leikkonur sem stóðu fyrst. Leikkona en á heimsviði var þetta konur í pólitík. Það var konur með vald. Svo nú hann við í þessi baráttu og það eru góða fólk sem tala með okkur. Ég les alltaf hún Karen Kjartans, hún alltaf með rosalega góð rökfærslu og segja góða hlutunum. En hver stendur með Karen? Veist? Þannig að maður myndi halda að ef það væri þessi fundur á Austurvelli að það myndi rísa upp og það væri formaður félags innflytjenda myndi stíga fram á andbælansu. Félag innflytjenda? Það er alls konar innflytjendur. Það er svo kvenréttindafélagi. Það er alls konar innflytjendur samt, þannig að það væri kannski gott að hafa félag að vissu leyti en það væri líka áhættu samt. Það er reynd að gera regnbó, en það er nefnilega... Það er engin fulltrú okkar. Og það er, þú veist... Reyndir Pavel á þingið. Gleymdi segja það. Við bara afsaki Pavel. Vissulega erum með innflytjendu sem starfur á Alþingi. Hann var mjög ungur þegar hann kom hingað. Já, hann var mjög ungur. Þetta er aðeins öðru sé að vera fullorðin innflytjendur og fara í gegnum þetta að vera ræsti tækni. Ég var ræsti tækni. En það er líka svona ákveðin áhætta fólkin í því að vilja vera fulltrúi innflytjenda út í því að... Hver vil standa upp? Það er sko... Konur hafa gert þetta. Það er eitthvað formaður kvenréttindafélagsins. Já, einmitt. Það er formaður feministafélagsins í MH og ég mér konur gera þetta. En sko það er bara allavega mjög margir innflytjendur hugsa já, mér langar ekki að vera fulltrúi innflytjenda út í því að mér langar líka að vera Íslendingur, mér langar líka að vera í þessu samfélagi, þannig að það... Já, og þeim er fólk bakvið sig, þeim sem eru bakvið okkur, þeir, mjög oft þegar ég skrif eitthvað, ég fæ miklu meira hrós frá innflytjendum á hliðulínu, ekki upp hátt. Það eru Íslendingar sem taka undir bara flott hjá þeir, dugleg ertu og svona, en þetta bakland, hún er vissulega ekki sterk og það ekkert, eins og ég bara sagði, maðurinn minn, hann er Íslendingur, hann treystir mig, hann veit alveg hver ég er og hann sagði á þessum tímapunktum langaði virkilega að vera skotmerk og ég held að það partur af þess, við erum jaðarsett. Sjáðu, ef ég færi þetta frá innflytjendum yfir í vinkona mín, hún Freyja Haralds, sjáðu það sem hún fæ yfir hana fyrir allt sem hún gerir og Lordi, hún er með innflytjendur núna hann er svart það sem hún fæ hómskeppur yfir hana Nikoli, það ekki myndi að rauðsokkurnar það er bara ríkt í hjónaböndum og fjölskyldusögum og þær fengu yfir sig svo mikið ég man ekki bara í barnsminni en hvar endur þær og hvar eru þær samkynið komið fram, ég meina hvað fengu þeir yfir sig já, það er ekkert að segja það gerist en hvað gerist bakvið þau fengu, þú veist hópurinn stóð upp hópurinn var saman og það var meðbyrði við stendum upp okkar hóp, hún er veiklind við erum út að vinna, við erum út að græra við erum að reyna að læra tungumál og við fórum ekkert að segja hlutunum vitlaust og okkur er refsað ef við segjum eitthvað við skulum bara vera mjög hreinskilin mín reynsla segir það líka þú veist, ef þú tjáðir, ef þú ert öðruvísi ef þú ert ekki það er aðstæður við erum ekki á þingið við vildum vera á þing þú ert með manneskir þrjú sem bauð sem fram
og voru ekkert. Já, mér var bara hafnað gjörsamlega og það er, þú veist, það er líka þetta og ég get sagt bara hér beint hreint út, mér var bara sagt við ætlum ekki tala þetta hér og nú, þú veist, innflytjendamál eru ekki dagskrá. Takk fyrir pent. Og þess vegna getur þú í raun og veru með öðrum árum getur ekki farið þarna fremst og tala fyrir, þú veist, en ég skil ekki vegna þess ef okkur er haldið svona niðri, hvað er hræðsla? Hvað er fólk hrætt við að það gerist að einhverju fulltrúa eins og við þrjú hérna sem sitjum munum koma þarna og innleiða einhverja breytingar sem myndi gagnast okkur öllum? Og það er það. Það er kallað eftir því. Það er kallað eftir því. En heyrði ég ekki samt hérna hjá þér, Derek, svona ótti innflytjandans að taka málstæðin af því að raunverulega innflytjandi vill hérna fara inn í samfélagið. En leið og ég tek upp og segi við innflytjendur að þá veit ég að mér verður ýtt út. Já. Þannig að þetta er svolítið... Þetta er flókið. Má ég ekki vera innflytjandi og tala málu innflytjanda? Einmitt, já. Og það er mjög flókið út í því að, sérstaklega með við höfum öll verið svo lengi, ég hef bara verið í nokkars 9 ár, en við tölum íslensku, við erum velkomin í samfélag, þannig að við erum of íslensk á þessum tímapunkti til þess að vera svona innflytjandi, en við erum ekki... Við erum á milli svona skess og báru og við erum að reyna að fóta okkur og þess vegna fólk ekki eins gjarn að vera, já herðu, ég innflytjandi og ég ætla að vera formaður félags innflytjandi út af því að þetta er hérna línudans. Sem er. Og þú þarft að hafa breytt bakk og þykkan skráp. Þau eru bæði frá Bandaríkjunum og við vorum að bíða, við vorum frammi og ég var bara eitthvað að sækja vatn og svona eins og maður að gera. Þannig að þið voru meira og minna að tala saman. En þið eru saman á íslensku. Já, og það er það sem sameinar okkur og þetta er það sem ég og Nicolo hefum allavega rætt mikið við okkar fólk þegar við erum með fræðslu þetta. Þú veist, ég segi bara ópenskatt, af hverju, hvað sameinar okkur sjáið? Ég var einu svona í sal þar sem voru einhverja 5-6 aðilar frá ólíkum löndum og Íslendingar líka og ég segi, og hvað tungumál tölum við hér? Við tölum íslensku og það er tungumál sem sameinar okkur og það er mikið synd að við skulum ekki leggja mikla áherslu vegna þess að innflytjendar myndu upplifa sig ekki hluti samfélaginu vegna þess aðgengi íslensku er takmarkað. Ég skal bara segja, ég er ekki 1000 innflytjendur, bara 1000 að nafni. Ég hef ekki kynnst manneskja sem hefur ekki vilja læra íslensku. Sammála. Ég hef kynnst fólk sem hafa erfitt að læra tungumál því að við erum misjafn. Menna það Íslendingar sem mér erfitt að læra ensku eða spænsku eða hvað. Og ég hef kynnst allt og margir sem er bara gefist upp. Og þeir gefist upp ekki vegna þess að þeir ekkert að læra, þetta er vegna þess að þeir upplifið þeim ekkert viðurkennt að þeir að læra og þeir fæ ekki þessi móttöku og stuðning við að gera þetta áfram. Að tilgangurinn hún er bara, nei, svo og hver er með það? Því allstaðar sem hún kemur að þá færðu bara næstu fyrirlitningu að þú talar ekki nógu góð íslensku. Já, eða bara þau fara að vinna einhvers þar sem fólk bara tala ensku við þau og þú ert að reyna að tala íslensku við fólk og hver er með það að kenna? Ekki þeirra. Og það er kannski punktur með þess að allt sem þú bara ég segi jaðarsett, fólk kannski sér þetta ekki endilega vegna þess að fólk eru fungerandi á ákveðin en ekki erum við fungerandi nægilega vel að við náum að hafa okkur eigin pólitísk flokk eða við náum að koma upp í pólitísk flokkum og bara þú að læra Bjartar framtíð. Þetta er flokk sem var nóg djörf til þess að segja, heyrðu, þessi innflytjandi, hún setti í fyrsta sæti og það var gert viljandi að setja einhver sem kannski nóti meira vinsæll en mig í annað sæti til þess að ýta mig upp. Þetta er ekki gert. Þetta er ekki gert. Að það er einhverju sem segja, heyrðu, komdu innflytjandi, vertu front og ég er hérna bak við þér. Fyrir ég vil að saman við gerum gott í þessu samfélag. Og þetta er það sem við þurfum og þetta er það sem var til staða hjá Rauða Sokknum. Þetta var til staða einhver tíminn, kannski ekki í upphafin, einhver tíminn inn í hinsegin. Ég meina
Pride, maður ræði þetta er stærsta hátíð á Íslandi við þurfum svona innflytjendur Pride Day við þurfum okkur að leggja niður Ísland og hvað okkur meðbyrði þetta það sem við reyna að segja það var líka gaman að hafa innflytjenda þátt hérna á samstöðinni við höfum svo reynda eins og vorum með þátt hérna á pólsku og við vorum líka með hérna sem að var umræða á svona brotin íslensku hérna Natasja var með það kannski fyrir að leita ykkur leiðum því að þetta augljóslega innflytjendamálin á dagskrá. Og enn og eftir ég tala til þessi 40% sem á milli, kannski ekki taka afstæða til ótti og hræslu og ógni sem hérna sem segir á móti, kannski ekki kaupa það að við erum hérna reið og það þarf að breyta þessu. Vertu gaggrínandi, vertu hérna á milli, horfa inn á við og reyna að finna það jákvæð að hafa samfélag þar sem það meðbyrði. Þar sem, eins og ég sagði áðan, þau fæ að fara ferðalag með vinkonum minn frá Nepal þegar þú fer heim til hennar og hún segir hennar sögu og hún fæ að fara á ferðalag til Stykkishólma með þér því hún hefur aldrei farið þangað. Skilur, þetta þurfum við að finna. Viðhorf og við þurfum og það breytist náttúrulega hægt og rólega en það sem mér finnst oft, þú veist, ég náttúrulega hvít og í forréttindastöðu og velmenntuð og í góðri stöðu í vinnu og allt saman, þú veist, en málið samt ef ég fæ þegar ég að tala við fólk núna, ég hef ekki fengið þetta fyrir 20 árum síðan, heldur í dag, þú ert búið að eyðileggja íslenskt samfélag. Þið innflytjendur búið að eyðileggja íslenskt samfélag. Þetta sagt við mig beint svona eins og ég tala við ykkur. Núna í dag, þú veist, og ég tók umræðuna þetta og jákvæðum nótum og reyndi fræða og allt þetta. En hvað fær þá Derek eða fólk sem hérna bæði innflytjendur, kannski hinsegin og með dökka hörund. Þú veist, þetta ég hrædd Þú veist, þetta tekið, já, og mörkin færast. Þú veist, það færist. Eru börnin mín næst? Spyr ég. Og ég hef spurt þetta og þetta hræðir mig. Þú veist, hvar ætlum við? Hver ástoppa þetta? Hvar eigum við að stíga niður og segja hinga og ekki lengra? Að því við megum ekki hrópa upp rasistar af því það ekki rétt vegna þess að það fólk bara örugt, bara hrætt. Ok, ég skil það, en skilur þú mig þegar ég segi ég líka hrætt að því ég hrætt fyrir börnin mín vegna þess mörkin på að færast. Munið þegar MeToo var og hérna kallkyns þingmenn og konur í samtöki, ég man þetta var ungreifingu innan FKA, stóð fyrir barbershops. Við þurfum meira barbershops. Við þurfum aðeins að sæta okkur og læra og við þurfum að tala út frá staðreyndum. Við þurfum að geta viðurkenna það að við þurfum meiri inn í skólanum okkur svo við mætum öllum. Við þurfum meira löggæslu. Við þurfum þeim sem starfa inn í löggæslunum þeim verkfærum sem eru nauðsynleg til þess að geta þjóna og halda upp öryggi innan fjölbreytta samfélag. Ungu kallmenn sem finnst það cool að vera á móti innflytjendum og konum, þeir þurfa kannski að sitja með mig og Derek og finna bara, við erum alveg ágætt og við erum ekkert að óta. Við þurfum meira samtal eins og við höfum trú á við erum alltaf í samtali. En þið fá alltaf hrós frá mér. Ég ætla að þakka ykkur fyrir Nicole, Derek og Jasmína og takk fyrir að koma og ég fæ ykkur örugglega aftur í að halda áfram með að ræða þessi mál. Takk fyrir þessi tækifæri að tjá. Má ég segja ég var að rölva í gær því ég var að horfa á alls konar viðtölum. Hver að tala við innflytjendur og ég ætla að þakka þér fyrir og halda áfram að tala við okkur. Ekkert mál. Takk fyrir að koma öllu heldur. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.